ไปสามเลยเหรอเอ้ยบิยองของจัวใจสู้ดีกว่ายิงเองมันใจสู้ดิน้องสวัสดีครับสวัสดีน้องไมเนอร์นะผม กล้องช็อตไซเฟอร์ ยิงไปแล้ว อ้าว อ้าว โอ้โหกูถอยพอดี กับบีปะประมาณนี้ เฮ้ยพี่ป๊อปลองน้ำพี่เดี๋ยวไม่โกงน้ำเลยเหรอ ก็วับมา ไม่กลัวพี่ไปเคลียร์มาเรียบร้อยปังตาย เดี๋ยวมาเทสภาพก่อนนี่เอาเครื่อง ห้องน้ำตัว เอาเครื่องหลักยิงเข้าทวิตไม่รู้ภาพแตกเปล่า ต่อตัวหนึง น้องมาที่สวัสดีครับ โอ้วาไม่ออกไอ้เหี้ยออฟดับเฮ้ยอยู่ดอทสองมั้งออฟดับอยู่ฮอนะห้องน้ำหนึ่ง กูเซอ ห้องน้ำหนึ่ง ถ้าผมพี่เบน ภาพ เอาห้องน้ำ เอา เอ้ยเอาออฟอยู่อุ้ยห้องน้ำพี่อะไรวะกูใช่ปะ ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ พี่ป้าเป็นเยี่ยอะไร น้องแพนเตอร์สวัสดีครับ เราอยากได้ปืนเราต้องขอดีๆดิ เราจะทำตามสัญญา เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยตกใจไอ้เหี้ย โดดขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยเหรอวะ ได้ ไม่แบบว่าไม่ได้โดดแบบจากสแตนนะเมื่อกี้ ใช่โดดได้ที่เขาชอบสอนไง ตัวนี้น้องสปายนะผม เอ้ยA8 เอสโม ดี ก่อนเราล็อกห้องน้ำฮะแดดเข้าอยู่ เตต้า20วันนี้จริงครับน้องโพด โนพิกเจอร์ เฮ้ยโหบังเลนแฟดกูหมดเลย ค่อนข้างชัวร์วันนี้ ใช้ไฟดวงน้ำนะกล่องโง่ เฮียแฟดเค กล่ ยู องโง่มีเน็ตระเบิดปะ มี ไล่ โอ้โห เอ้าไอ้ควยเอ้ยหน้าดีฟอลต์ยิงอีก ยูฮอตัวเดียวยูฮอ ๆ ตัวเดี โย ยว โอ้ยิงไม่โดน เดี๋ยวจัดการให้4 ตัวเอง ไม่กล้าผีจริงหรอไม่มันเห็นหัวพี่ ติดตี้ด้วยป่ะอุ้ยฮีโร่อ่ะแม่งให้เพื่อนดรอปว่ะยึดเคแสดงว่าไอเนี่ยมันใช้แฮก เวทีแจ่มเลยเหรอ ดรอปปืน รี ให้ พอร์ต รีพอร์ต เฮียพวกมึงแม่งท็อกซิกดีว่ะกูชอบ รีพอร์ตอีกแล้ว ท็อกซิกอะไรวะ ใครคมรีพอร์ต ใครโคก็รีพอร์ตเนี่ย เอ้ย ทำไมมาซ้อน ห ผม น่ หน่ อ อย ยดิ เอาปืนไหนตึง ผมไป เกิ เล่น น นู่นน่ะ อิงขับอ่ะให้ผมสอน มันไม่รู้สึกว่าวันนี้ทีม อะไรอะ ซีเคทจะมาวะ อุ้ยจานไม่เอาจานโอ้ยจาน เรียบร้อยแล้ววะ เสร็จไป1 เดี๋ยวเลย บี ไม่โดนได้เหรอวะ พวกนี้มันไม่โยก ไม่ลองจะเดิน ใจจิตใจมันแน่วแน่ ลอง2 781สกาย96 110 เลสตัวใหม่โลครับ 781สกาย96อะไรไมโล ตัวใหม่ อ๋อ ก็45 โอ้โหแม่งสร้างเรื่องไว้เฮีย แตก เอ้ยได้ยินเสียงยูฮอนะ โอ้ยิงไม่โดนวะ ไม่ยูฮอฮุกก้าพูดผิด เอาแล้วได้ปืน อุ้ยโอ้โหคมยังแม่งคมจัด หมดแล้วตีโดนสกาย96 เก่งนะไอ้เหี้ย เก่งแล้วนะไอ้สัตว์ เก่งนะไอ้เฮีย แบนแม่ง มึงเป็นอะไรกันนะ เอาใหม่แล้วจันเพชร ไปทางสูงดีกว่า ยังไงนะ พูดดีเอก ไม่อยู่เทป 3 อะ แมป ไม่ต้องเดินนะแค่อยู่อะผมวางแท็บให้มันเดินคอนแทคโดนเลย ไม่ต้องออกก็โดน
ดูซ้ายยิงหมายผมถ้ามาขวาช่วยด้วยอาจารย์หลบสวย เอ้ยเสียแฟดไปแล้ว อย่าบายเข้า ห้องน้ำตัวฟางไซเฟอร์ อะไรวะน่ะถึกจังวะ โยฮอตัว700นึง โอ้ไม่ตายวะไม่ตาย เพื่อไซเฟอร์59ครบ38ตายเปิด กล่องโง่-60กล่องโง่-60 ตัวใหม่มาล่าเอง แข่ง3 โมงครับผม เฮ้ย วันนี้ลองยิงสตรีม นาทีชีวิต เครื่องหลักไปทวิตนะครับ ไม่รู้ภาพมันแตกเปล่าต้องรอดู วะ อ้าวเฮีย ผิดละ อ้าเต็มไปหมด ผิดละ โดนตาแดง แต่อิงรอดไปถึงนู่นได้ไงวะไอ้เหี้ย ผมยิงเสร็จแล้วผมหนีมาไง เดี๋ยวลองดูดิ น้ำเพชรผมได้ ตบอันนี้ก่อน ไม่ขอ วิยิงเกิน อีโก้ โก้ อีกู ผมขับจอแล้วนะไม่ทันนะถ้าขอตอนเนี้ย เฮ้ย มัน ดู พอ ดิ อยู่ ดูดิ การเงินน่ะ คิดไปแล้ว เจ็ดโตโคตรเท่ เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โหแดดเข้า เอ็ดแม่เตี่ยพ่อมึงเหรอ พี่บอลกระโดดเลย ตัว ทางราบ เพราะห้องน้ำตัว ปั๊ม ร้ มา อย ไหว3-2 เออ โอ้ยเฮียกระสุนไม่มีตา โอ้ย โอ้ โอ้โหเลดร้อย ถ้าไม่โดนสโมกนะ ไม่นั่นสโมกอ่ะ ไม่ ผม วา ยิ ง งช็อต หัว ให ให ญ่ ญ่จัด ยิงรถอยู่วะ ยังไม่ได้ตีเลยไอ้เฮีย เอาเลยกดเลย ไปบีนะไอ้เปรต มาแน่ เอกแล้วเจ๊อยู่เอห้องน้ำ นะครับเฮ้ยโอ้โห สอรี่กูได้ยินเสียงนกเอ้ยโอ้โหมันป๊อปปิ้งป๊อปปิ้งใส่ ไอ้เฮียมันถอดสมองแล้วว่ะตอนเนี้ย โอ้โหเฮียมันได้ตัวไงวะ ห้องน้ำตัวหนึง ไปทับเยอะเลย โอ้ อ้า วิกฤตละอิงไอ้เหี้ย พี่ป๊อปต้องมาช่วยเอ มันต้องเล่นกับอะไรนะตอนเนี้ยไอ มันมาเอ ติ๊ก แล้ว ช็อต แล้ว ติ๊กช็อต รายู่ บูสเตอร์ สง เหรอ คนมันเอามาอยู่ เลยพี่ ซื้อได้3เฮ้ยผมว่าตอนเพชรไปห้องน้ำดีกว่ามั้ย ปกติมันหมาเข้าอยู่ปะ ไม่เข้า หมา เข้า เข้า ไซส์เลย เข้าไซส์ คลิปพี่ใช่ไหม โคตรสุด ส่วนกู เหมือนมันมีตาหนึ่งรถเข้าอ่ะพี่รถเข้าแต่ว่าหมาเข้าไซส์ เดี๋ยวเอารถไปชนเอง ตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไหน ไซเฟอร์มันชอบมาช็อตที่2 เดินไปตามเพชรเดินไปอ้าวตามเพชรไปไหนอ่ะผมมาเลี้ยงให้ตามเพชรเดินอ่ะ ต้องมิมสวัสดีครับ โอ้โหไซเฟอร์ดักกู ไปเข้าแล้วเจอเข้าแล้วยิงระวังหลัง
แม่งสโมกปิดเพื่อนโอ้ย ป๊อป ไอ้เหี้ย น้องโพด เลย น้องโพด เฉย ใส่ทีเด็ดให้พี่หน่อยดิ โอ้ โอ้ พี่ป๊อปยิงไปตรงไหนอะยิงยูเหรอ เอาใส่แล้วครับ โดนแบงค์แปลกไปหลอกมาเหรอ ว่างอยู่ไหม ไม่กดเลยไปทีนึง กูจะแค่โดดขึ้นไง แม่งปล่อยไม่ ไม่ ลูกเฉย ไม่ต้องพันช็อตนะพี่เบนจานเพชรเดี๋ยวมันควันนี่ใช่ปะจานเพชรขึ้นเข้ามายืนถือแฟลชในควันพอแท็บผมติดปั๊บพี่ค่อยพีคแบบแฟลชพีคอะโอเคปะ ผมยืนข้างหลังก่อนเลย ยืนแอบไปก่อนยืนไปก่อนพอมันควันปั๊บเข้ามายืนควันเราค่อยเล่นนั้นที่ผมบอก มีไซเฟอร์ ขาวเหี้ย ปล่อยบีนะกูปล่อยบีนะถ้ามันเข้าจากรองอ่ะกูไม่เห็น ๆไม่มีหรอก เงียบเงียบเงียบ เข้าแล้วหลอกเข้าแล้วพี่เบ ทีเอส น 21แล้วกัน อะไรพวกกูไม่ตายแล้วกูแอบ ขออนุญาตส บี วน นะบีเข้าแล้วนะ จะเข้าซ้าย บีเฉย เหี้ยบุยเซอร์ โอ้บี ว่ะบุยเซอร์4เห็นเขาบอกบุยเซอร์ บี 4 วางเมียตีนะ น้องนั่นส มา วัส รี ดีครั เท บ คจากข้างหน้าด้วยกันหน่อยตามมันตีหน่อยตามมันตีหน่อย มีโดรนมีอะไรเปล่ามีสแกนเปล่า โพสตีเนี่ย ไม่ใช้สแกนอย่าเพื่อนใช้อันติอย่าใช้โดรน ไม่มีสแกนพี่ ก็เล่นเทรดน้องเจ็บสอง ไอ้ไซเฟอร์โลอยู่บีเมน 9 ตัวฮุก9 ตัว ล็อกโอ้ยเหี้ยฮุก้าพีกันป่ะจัน เอ้าไอ้เหี้ยนั่นยังอยู่เลยเอโบ 9 ตัวท้าย โมก้า โอ้โหนั่ง110อ๋อตายละ โอ้โห เสีย ร้อ ดาย ย ยี่ ไม่โดนเฉยเห็นหน้าได้สกาย ปิดเสียงก่อน Sound muted. หายแล้วบุยเซอร์ติ๊กช็อต4กูโอ้โห
แย่จัดเฮียกูแลกเซต้าเลยเอฟนอนมา งานง่าย โอ้โหชิบหายละเฮียเละเทะจัดเลย พี่เล่นมั่วจัดอะตาเนี้ย คือตอนแรกมาจะเล่นในเฮเว่นสักพัก ตัวแม่งไม่ออก I go where the trouble is. วัดโอ้โหวันโลยังไงวะบิชั่วโมงหนึ่งก็นี่แล้ว สวัสดีน้องเซเรนดิปิตี้นะครับผมวิมาว่ะออกกูดเลยอย่างงี้ออกกูดหยดน้ำเหรอ เฮ้ยหยดน้ำใส่ใครวะทำไมของเกาะกูไม่มีเลยวะหายละ คือเมื่อกี้หยิบไอเทมทอมาครับ ไม่มีอะไรที่เป็นดาเมจที่เป็น AD เลยไม่มีแต่เวทครับผมพี่ก็เลยแบบหยิบดูนานมาครับผมเนี่ยกำลังจัดอยู่นะครับน้องนุ้ยพี่เอาอะไรดีอ่ะ โหบ้านมึงหนาจัดไปเพื่อน น้องปิงแปงสวัสดีครับผม
นี่ใส่ไอ เดี๋ยวใส่กุยซูโปรเจคเตอร์วะโปรเจคเตอร์มันกาก แป๊บนึงพี่ยังโลภอยู่ ขอดูของรอบนี้ก่อน วันนี้ลองยิงสตรีมเครื่องหลังมาทวิตนะ ไม่รู้ภาพมันแตกป่ะนะ อุ้ย โอ้โห มันเอาลิงไปแล้วเนี่ยของแท้งอย่างกากครับ กากจริงครับ น้องพิชชี่สวัสดีครับ สมมุติว่าถ้าเราเล่น ถ้าเราเปลี่ยนเป็น R-Talk เนี่ย เราจะได้อิง3ด้วยนะ อุ้ยร้อนจัดครับ ที่นี่ก็ร้อนจัดเช่นกัน มันมีคนเล่นบาทหรอ มีบ้าน1-2 ดาว อ
พันแน่โอ้โหให้ส่วน DRX เพราะว่าคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหเนี่ยบ้านเขาตึงจัด เอาแทงค์ดีปะวะ ปากใส่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยถอนออก ต้องขึ้น9อ่ะ ไม่ใช่ชนะ ชิบหายละเนี่ยนี่เขาทีโม่3 ดาวได้ไงวะ โอ้โห น่าจะไม่ได้ขึ้น9ดูจากทรงละ Stick to the plan. We have a plan? หน้าเอาซันไฟมาวะผมไม่เอาซันไฟมาวะน้องจิมมี่สวัสดีครับ ค่าไฟพุ่ง ขอขึ้น9ได้ไหมแล้วเดี๋ยว ขอของแพงอันหนึ่งฮะ บ้าเปล่าลิงเลือด3,000ไอ้เหี้ยน้องเบรดี้สวัสดีครับ เ
อะไรอ่ะเฮียบ้าจัด โอ้ แชมป์แล้วน้องไม่รู้เลยครับ เอ้ย เดี๋ยวเรามาเทสกันก่อนว่าภาพมันกระตุกหรือเปล่านะ ภาพมันแตกหรือเปล่าโอเคปะ Introduction of Clove, described as the Scottish troublemaker and also described as a controller, but I feel like there's been some debate about this. They tread the line when it comes down to controller. You know, there's คือ been วัน a นี้ lot of พี่ discussion, a ยิ lot ง of ภาพ comparisons เครื่องหลักเข้า made ทวิต to, เลยนะครับ Reina in particular. ไม่ได้เล่น But เกมวันนี้ a much more คอมมันไม่ aggressive กระตุก style เดี๋ยว controller รอ is ดู Clove. And I mean, it gives you ว่าเป็นไง some opportunities to, you know, have that overheal, put vulnerabilities out into people, be able to put smokes out from beyond death. As we'll get ready to break down all of the abilities as well for those who haven't seen them. 'Cause YouTube ด้วย it's- YouTube ภาพเป็นไงบ้าง It's probably the most unique character that we have. น้อง in มี the โม game. โต้สวัสดีครับ Oh yeah, absolutely. I mean, we did have Harbor, which was compared to a initiator kind of controller, hybrid, but with yeah. Clove here, it's a very aggressive controller. I think you got to sample a little bit, Asarai. So I've kind of played against Clove a lot more than I played Clove because I haven't bought the agent yet on my account. Just got unlocked it. But anyways, if you want someone that's more aggressive than an Omen for your plays, Clove definitely is the one to pick up for. And let's talk คนใน about บ้านแดงเป็นไงบ้างครับ ภาพ abilities. คือตอนนี้ Pick บ้าน me แด up, งจะ starting with pick me ยิง up พลาดจากเท is วิตไป sort บ้านแดง of อีกทีหนึง like Reina's heal and จะดูว่ามันก overheal. ระตุกหรือเปล่า A little bit like a Devourer, you can get. You ไม่ know, ต้องบอก max มันไม่ค่อยสมูทอีกเพราะว่าคือ on top, ช่อง but I ที่ยิง think the ต่อไป biggest อีก thing ต่อหนึ่งมันจะไม่ that ค่อยส is มูท a difference maker potentially is going to be the haste that you get. วันนี้ไม่มีครับมี Have that T11 ครับ move speed, rotate around a lot ตัว faster. ใหม่เท่าที่ได้ยินเหมือนจะต้องรอ I อาทิต saw ย์หน้า a clip from Tens last night on Twitter where he basically utilized that in a pistol round and was able to pull off a 1v5 ace. So having that haste and be able to, you know, swing and really offset people's natural timing readings, that could be absolutely monstrous for you as a Clove player. Absolutely. And next up, we got Metal. Metal is a decay. It's similar to ISOs, but probably a little scarier. It definitely is. You have a flat damage of negative 90 or decay of 90. So that means that if you don't have any shields, it's basically a one-tap any part of your body kill shot, right? So it's very strong in kind of finding those situations where as long as you can hit that, you're so much more confident in chasing those kills down more than anything else. And Ruse is probably the most controller thing about Clove. Yeah. It's Yeah. น้อง the ปาย sound. สวัสดีครับอาทิตย์หน้ายังไม่ทัน Probably หรอ pretty smokes I've ever Oh. seen in Valorant. I mean, it's what Well, I makes just them, had them, you know, a controller. It's what allows you to make that argument that they are in fact a controller. But of course, the biggest thing is being able to still contribute to the team and put these smokes in while you have already been picked off. That's something that we haven't really ever ไม่ seen กระตุกแต่เห before. มือน It's something that is 720 very ครับ unique. So I'm very curious to see เหมือน A, 720 which team ใน is YouTube going to อะ be นะ picking Clove up first and which player is it going to be? Because ใช่ดิ I think collectively around the world, everybody was saying like, "Oh, Clove is made for Angel." You know, you can IGL from Beyond the Grave. You โอ้ can แม่น still ดีกว่าเยอะ contribute these smokes and whatnot. But here in Pacific, I'm curious, like, who is going to be able to pick this up first? Yeah, I didn't that's hold the a bat. question. And not dead yet. Clove's ultimate. It's sort of like the reverse of Phoenix, but also scarier. All of Clove's abilities are like scarier versions of the other agents. Yeah. So basically, again, it's a self-res. You got yourself that quick dismiss after that res that allows you to get back out of harm's way so that you can recompose yourself. You have 12 seconds to get a follow-up kill so that you can keep yourself alive, and then you're just back in the game. It's just so strong in situations where you just want do-over once more. Yeah, and I mean it's another one of those things that really kind of just pushes that aggression because it's not like a Sage res where you're just
resurrect yourself, you're back in. Like you said, you have to chase for that kill. You have to get yourself in position to be able to do that. So even though you have to have that little dismiss to be able to pull back, get yourself into a safe position, you have to go right back out into the open and try to challenge right after that. So แย่ป่ะน้อง Now we got some thoughts from our players as well, our Pacific players, on what they think about Clove. May from DFM is ก็ถึงเวลาแล้ว no way, that ain't fair. ทำคอมใหม่ละ Again, if both teams have Clove, I think it's perfectly fair because you can. 3 โมงครับ You know, if you think that it's overpowered, then you เขาประกาศเราว่าโอเปนแพทน่าจะบัฟ can อะ advantage. So there you go. And for Envy and Laz from ยังไม่ได้ลองเลยครับผม Zeta, บ้าน they ไฟฟินิ seem ก to feel Clove is น้องปานินสวัสดีครับผม just completely overpowered. In fact, Envy seems to imply Clove's น้องนายสวัสดีครับ use when allowed in tournaments. Do you think Envy's Money where secret? your mouth is. Yeah. Let's see it. I mean, you know, Bring it just out. Go ahead, bring it out. Day one. Why not? Yeah. Who do we have next? Up here, we've got Xfero and Texture. Oh, I love Texture's comment here. Actually, both of them. But Texture is like, if you don't really know how to play a controller and you're forced to play it, you know. I do want to just add that there's also some Little nifty little tricks that you magnetic. can also do with Clove. Like Kung meron na. after you use the not dead K-pop yet, ah. if you're able to win the round and you don't get any kills, but you're still alive after the round ends, you can carry over your life, your weapon. So it's very strong in that way that it's kind of like Jet's ability where the Blade Storm kind of makes you good on economy, kind of does the same for Clove where you can save a weapon into that next round if you can win that round. Yeah. I mean, as per usual, whenever we introduce, I mean, now we've introduced a new gun, so I guess we can go ahead and include the Outlaw in that. But Yeah. any new agent, any new weapon, maps, you know, we have to wait until we see these pro players bring it out to That's really know them, what the apex Oh, of well, Omen performance can is pick when it up comes the out. So I'm fight really curious, and especially, you know, if interact. it's somebody like Forsaken, who is known for their flexibility, but Fight also on the known for wheel. their aggression in their own right. I think that that's where we really start seeing what limits Clove can push. So I'm really excited to see these guys get their hands on it. And Governor was saying you just need to aim good. If you can't aim good, you can't play Clove. But I would argue If you can't aim good, It's don't play โอเค Valorant. ที่เราเปิดต้องเห็นพอไปมี for Brand Agent, that's right. Now, let's talk about this week's schedule. Every single one of the 11 teams will be playing this week. Which matchups are you guys most excited for? I mean, honestly, I'll start with today's because there's a lot of question marks surrounding DRX with some of the changes that we've been seeing so far during the downtime between kickoff and here. Team Secret, a team that had been able to best them in the past with the just solitary go A on Haven strategy last year. I think that is going to be a damn good series, and it's going to be a big insight into the growth for the side of เริ่ม Secret, 3 โมงครับ as well as คือยังไงโอเมน developments here for โอเมน DRX. ใช้อันติไปเปิด For ปิด me, ป if ระ I ตู could ได้ just อย่าง pick เงี้ยหรอ one, probably the one Genji match that we'll be having on Tuesday, just because it's the comeback into Pacific here for Yeah, buff the up. current kings of this. บัฟนิด Well, นึง the other one that I was going to highlight is, you know, speaking of comeback, Bleed, right there versus Talon coming up tomorrow. There's been so many questions. I mean, a bit of a disappointing and rough start, frankly, in kickoff. อ๋อไม่ได้ on เป็นตัว Saturday. ครับ Now being reinforced a little bit, we get the ไม่ comeback รู้เหมือนกันนะครับ ผม zest ไม่ได้ joining ตาม that squad. ที่ So โซเชียล curious อ to เล็ก see นะ what แฟน kind อ of เล็ก impact จะบ he's อก going to be able to have. And starting off today, we've got Global Esports and Zeta Division. I know a couple of you guys saw a bit of a preview of what our predictions were, and it's heavily favored towards Zeta. We'll break that down a bit more later. And Team Secret versus DRX, like you were saying, Achilleos, I think this is going to be really exciting to see this matchup. Secret was the first team to defeat DRX last year. Now, I do hear some of the players are getting ready to come in. We have Jen on standby who's going to interview a few of them. Global Esports is arriving now. Let's see what they have to say. Hi, Paul Vital. You guys are facing Zeta Division for the third time this year. What do you think? Third time's the charm? Yes. What are you listening to right now? Newton Super ครับ เฮ้ยคุณโดเน็กเซียนะครับ 29 เดือนมาไปนะครับ สวัสดีครับน้องเพนสวัสดีครับผม คลิปนี้โอเมน PVE Oh. I couldn't hear the audio from where we're sitting too well. Could you guys hear that? No? Yes, but it's sir. fine. I I like caught that she was all the dancing. awkward Yeah. from อย่างนี้มันก็วับไปเก็บปืนได้ I ดิ don't know what's happening. Kind of
wish I knew what was happening there. Were they dancing to like K-pop or something? He was. She asked what he was. What music he was listening to, and I couldn't quite catch what the band was. I couldn't see what the image was on his screen, but she's just vibing along to the song. But the one thing that I'll say off the rip, I like the new jerseys. I like the new look here from Global. Yeah. First of all, their jerseys look cool. I like their new look this year. And Zeta is on standby for their interview. I don't know if we're gonna get more dancing. มันจะจูนกันติดหรอปะ PE ดูไลน์อัพ or kumbanglade. Now Polvi over there feeling super shy today, but ยังไงก็ได้วันนี้อยากเกิน4 ทุ่ม already beat them twice this ใส่ year. ฟอกไงก็ได้ How are you feeling about today's matchup? Fearless. All right. Bum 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 bum. I mean, okay. Well, they have no fear facing Global Esports today. พอ4 ทุ่มมันไอ้นี่ Now, ต่อ Zeta อีก Division was pretty exciting to watch here and kick off with 2 new rookies on their roster, right? Yeah, Huron and Euron. I think they showcased what they were able or what they wanted to bring when they came out in อ๋อ kickoff. วันนี้ไม่มีอีเมลวะ It might be a little bit too not there yet. Still developing, but definitely looking forward to what at least now they can bring into here on stage 1. Now, these 2 teams have faced off before, and well, Yeah, a couple times. Yeah, a couple times since last พี่อยาก year. ทำตารางว่าวันไหนมีอะไรบ้างวะ And whether it's the old Zeta or the new โอ้ Zeta, อยากกินส้ม so ต far they've been หรอ pretty กันต่อ dominant หรอ against Global Esports. เนี่ย เอ้า ไม่ต้องดูแข่งมาเล่น Limited, วา but โลเว not โอ้ necessarily in a sense where the win นี่ไงวาบิอยากยิงอยู่อ่ะ got better the second time that they squared off against each other, especially on that อยาก last กินเซต้า they're one side of Yeah, the fair in favor of Zeta. ทีฟสมายอะดิ Especially บา off เบีย the grip. อื That ม first ทีม bomb กระจอกอ่ะ เว้ย was เฮ้ย frustrating. ยังไม่ได้เจอเลย We had seen Zeta, they were able to get the win in the end 13. เลย อยู่ด้วยว่าผม It always จะไป felt ถึง like หรือ it เปล่า should แค่นั้น have แหละ been a lot closer for หมายถึงก่อนดีกว่า what he was in that moment. ไม่น่าถึงอะดิตอนนี้ Questionable decision making from I'd say both teams. but บิ๊กเดมโชว์หน่อยขอ Zeta รอบ should have had an upper hand right off the rip, given that we saw Global coming out with this solo Viper controller on Old- Bind, old man, which is old not man. something that pretty much any other team has leaned into, but they still เมื่อไหร่ struggle. เราจะได้เล่น Right อะ out, we did get to see ให้ the พี่เบน improvements ไปก่อน from Zeta in the head-to-head ว่า versus มัน Global going ทำ into งาน the อยู่ second เอา series. ส้มตำก่อน But then not much else, not much other growth, not much other explosive play for them in their follow-up series. Because from there, เฮ้ยขอบคุณเว็บนัทตุนะครับผม14 เดือนมาแนะครับผม playoffs and whatnot. So I'm really curious to see น้อง how ฝ้ายไปเลยครับผม they look here today. And these highlights are not just from kickoff, but since last year as ไม่ไหวครับผมตีไม่ไหว I kind of wanted to add a little Just bit get on away what with it. Achilles has mentioned there, where teams might not be looking as sharp, but for me at least, it feels like it's because Global Esports on their end was doing as many things as possible in as many avenues as possible when they were playing here against Zeta. As to I think why Zeta just didn't really figure out that part when it was on the second half. You saw that they were struggling on, I believe that was like Icebox, but then they just kind of figured it out and then answered back against Global here. And now we're looking at our key players. Polvi, who's replaced the duelist role from SK Rossi since last year, and Depp. And there's a big disparity here, but I mean, how can you be compared to the child of God that is Depp? I mean, Depp, you know, he might not have been necessarily speaking for the entire team when he said that they were feeling Sound muted. because that's pretty much how Depp always plays. He's never really seems phased no matter who he's going up against. He always looks cool, calm, and collected and just confident. And you know, อ๋อนั่นสุดครับ this is somebody who has very much put their skill อ๋อ on เมื่อกี้ display. เมื่อกี้ทายเล่นๆเฉย Fantastic moments from him, even yes in those losses that we saw. ใครคือจานิต้าเพื่อนใครชื่อจานิต้าประเทศไทยผลลัพธ์ไปแล้วอ่ะ Kind of debuting จบอาทิตย์นี้ไม่มาเดี๋ยว squad. แจกที่ We saw what he was 2 ที่ capable of. 2 ที่ This guy 2 is ที่ 3 แทน an นะ incredibly talented player in his own right. I think that Global ยังไม่มีใครมา just needed a bit more time ahead of kickoff to get themselves ready, get themselves comfortable, get used to the the comm structure and everything else that they have going on. So I'm hoping that with this additional bit of downtime coming into today, they're going to be looking like a much more scary and dominant team. Now we have the Global Esports and Zeta data here. This is only from kickoff now, the stats from their map picks and their win-lose percentage here. And if any of you guys saw the Pacific content with the coaches being asked how important are map band pick and how does it แจก affect เฉพาะซับ the แกต้อง outcome ดู of the ซับเป็นรายงาน match? ตัวหรือเปล่า Interestingly, เพราะว่า the ที่ only ที่3มาซับ coach who said it didn't really matter was Global Esports coach Spin. Yep. Oh, sorry, yeah. I was actually waiting You're for someone like, to yeah, actually you're chip like, in. oh, cool. Oh, but, But, น้องมังกรสวัสดี sorry, ค I รับผ just ม wanted to add as well that
it did feel like they're just okay trying anything and เมื่อ everything. คืน in เจได้เม terms of จัด the มั่ว map ให้ผม sets มือ to ห why นึ่ง maybe he answered that พี่ during ตาลองใส่ลอนไป I mean, he had a fair point. In fact, we're gonna go to ต้ the องขอสวัสดีครับ mathematics right คือ now. Let's คือ see บีท what อะ we บีท got. ไลน์อัพใหม่แม่งโกงครับผม โกงจัด แม่งได้เซตมา โอ้โห ซันเซ็ตเปเปอร์เล็กจะมีคิดว่ามีครับ คิดว่ามีครับ โอ้ซัดได้อยู่11รอบหน้าก็เปลี่ยนอันดับหนึ่งเลยต้องนัดตอนนี้ครับผมพร้อมใครครับโกงไลน์อัพบีทครับผมไลน์อัพบีทชุดใหม่โหด เป็นที่ช่อง อีมีช่องก็โอ้โหสีครึ้มเหลือเกิน น่าจะไหวแล้วไม่งั้นไม่หยิบมาหรอก มันก็เล่นอยู่เรื่อยๆอ่ะเฮ้ยขอบคุณน้องเรียวนะครับ เรียวรัตน์นะครับผมซับไพ3เรียวเลยนะครับขอบคุณนะครับผม ถ้าบีไม่ไปจริงคนที่เห็นเซสนาบีใช่ คิดว่าใช่ แต่คิดว่าบีจ่ายไหวด้วย น้องเจเรนิโมสวัสดีครับผมเซต้าครับผม All right. Well, Zeta น้องตัวแทนสวัสดีครับ น้องแอดอันยองครับผม Split and Sunset. Oh, we're starting off with Sunset with Global Esports. Yeah, I mean, that's the most interesting thing, I think, for me, is the Sunset pick coming in here for Zeta Division. Not one that I kind of expected, but with Ascent as a bit of a round-out map for them, I think that I'm really curious to see how this one's going to shake out. Clearly, going to be feeling confident about Sunset, going to be thinking that they've really solidified their comps on this map, so I'm curious to see how they're going to be piloting this. Yeah, correct me if I'm wrong. I don't think Zeta has actually played Sunset before, so this is probably just because, we've been playing it inside the lab a little bit more, probably just more confident about how it is going to be, even though this is one of the maps where Global Esports has actually gotten, I think, 100% win rate, because they did get that one map off of, I believe that was T1, was it? That sounds correct to me. But yeah, I mean, we did get to see it from Zeta once, and it wasn't the greatest. You can see right there in the attack rounds. มันน่าจะไปทำมาใหม่แล้วครับผม Able to find 3 more on the back end. So I'm really curious to see if there's going to be a change up in the comp, or if they're still going to be sticking with this kind of like Fade and Breach that they were bringing out. So because Gecko, it seems like that has very much been dominating the meta on Sunset. We've been seeing that internationally. RB มันทำให้เห็นอะว่าเหมือนแบบกูแข่งอยู่พรีเมียร์ลีกอะแล้วก็ทีมแชมเปี้ยนชิพซื้อกูไปโชว์ผลงานอะไรประมาณนั้นเก็บเปอร์เฉยๆนะ ไม่ได้บอกว่ามาถึงลีกทีมแชมเปี้ยนชิพนะ It just feels like it was a one-off. สวัสดีครับน้องกิมิโนโตะ That's my bad. มาครับวันนี้กำลังเริ่มพูดแรก I think it is a little bit easier to kind of forget that they had played that map. Yeah. But I think when you see a team, only play a map once, kind of get smashed on it, and then still elect to pick it, you're either RRQ from last year orเดี๋ยวไปรีแอม picked มา up a really good strategy. I love you guys. A really good strategy to get yourself in a winnable position off the rip. So I'm very much interested in seeing what Zeta does have prepared for that one. They did have a few weeks to prepare for this, since kickoff, so I'm sure they got something. And we got to talk about predictions. I know. This is an unusual pick, and I did have a whole justification for it, but then I ran into Global Esports not once but twice in the lift. The first time I told them, I predicted them, they looked shocked. The second time I told them, I asked them how are things going, and I don't know. น่าจะต้องทำคอมใหม่แหละคอมเด็กเครื่องภาพมันกาก and I like ที่มัน that. CPU And มัน when it เก่าแล้วครับ comes to a game like Valorant, เหมือนยิงมาภาพทวิต it มัน could แบบ be มันไม่ค่อยส anything. มูท We've อะ seen crazier things happen in the history of Valorant, especially in other โอ้ regions. เซต้าอยู่แล้ว Less so เซต้านอนมา here in Pacific. So I do think at this point, I wouldn't say I'm overly confident with my prediction here, as you might expect, but there's a chance. There's a reality. There's a timeline where Global น้องฟิล Esports เลยครับผม gets it together. They หาย have ไป a ไหนมานาน very different team than last year. ตัวนี้น้องวันนี้ลาซันเดย์นะผม He's been working really hard with his team to try to make this work, and this could be it. I don't know. I think there's a multitude of นอน realities. มานอนมา I don't think that this is nearly as cut and dry as it might seem like. I think ทำไมเลย we เดี๋ยว need ผ a ม little bit more time to really continue working on compositions, especially. I think that they could become a team that is going to be a bit scary out here and that can take matches off of a lot of the other squads that you wouldn't necessarily expect. The reason that I'm going with Zeta is just because they have the math right now.
They were able to take them down twice. ไม่ออกภาคสนามมา And 2 อา I ทิตย์ think ไม่ได้ that รู้แข่ง with เลย more time for อ๋อ these rookies, they're just going to continue to get better andเป็นไง better บ้าง as well. So I'm just kind of going off น้อง of จิวสุดแล้ว the ผม recency bias that we saw from kickoff. Yeah, I think Big Global Asian Esports 1,000ครับ for sure, no matter the outcome of today, they น้อง are แพนด้าสวัสดีครับ gonna get wins in their pockets this ตอน stage นี้ one. I'm fully confident of that. เอาจริง This is a very 2-0 different ก็เหลือ than แล้วครับผม last ถ้า year. ถ้างบ Now we're จำกัด gonna นะค talk รับผม about Team Capsule sales. We do know PaperX is #1 in the world over แต่น่าจะ Ascent. จริ So ง while they didn't get ๆน่า the จะ first เข้า They might not place, have that trophy. ทีมไหนอะ it's they got Team Castle sales, so I'm sure Let's pretty go sure with it, they're huh? enjoying their dinners ตื่น right กี่โมง now ง่วง from those sales. And this 41 is about องศาอยู่ regionally, จังหวัด I was ไหน very เนี่ย curious about within our region who is who's อ๋อ top there. And บัตเดิล Zeta, จีนเหรอ maybe unsurprisingly, is second highest in sales, and the rest are Korean teams. ไม่น่าจัดบัตเดิล They're จีน really nice looking capsules though. Are you just มีแต่ looking สี at แด me ง just ว่า like บัต the เดิลจี only น one I bought was ใครรู้แดงแล้วหนึ่ง Favorite ดีจีก็แดง this is It really probably is nice why. looking, yeah. Alright. ทำไม I นึก think I've got นึกถึง like ทีมจีนมีแต่สีแดง two of วะ the ones out of our list, and then I did buy the Ascent one. Yeah. You know, I มี got คำแนะนำสำหรับเมาส์ I ด้วย don't ว่า like สี to เทมไหม collect ครับ them all. ถ้าเป็น You คน don't ชอบ have เมา that ส์ much ทรง time left to buy them. เออร์โกนอมิก And นะครับ we พวก have เด an เดอร์ครับ interview เดว่าคือคำตอบ now with Zeta Division's Coach Carlisle. So let's welcome him over to our analyst. น้องแมนด็อกวันนี้ครับผม Hello, welcome. Hola, Would good to see you. Yes, please. Oh, he'll take the Tactibear. Excellent. All right. Okay, I gotta ask you, Carlisle. I mean, this is the first day of the regular season. How เมื่ are อกี้ you? มีน้องเพิ่งบอกว่าอยู่กาญจนบุรีร้อนมาก Sometimes to fix some Atlet. kickoff like mistakes that we did. Sometimes to practice. Sometimes like to try to bring new stuffs for the table. So I'm okay. Yeah, you're looking like very ไม่ได้เปิดครับ relaxed ผม right now. You're Just a looking. เปิดแต่ motion sync We definitely wanted to ask you about the rookies on your team, As, right? I just wanted to ask here, with regards to the performance of ผมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มแล้วอะ during kickoff, it looked like นอกจากแมน they started แมน strong, ยู but ทำเหมือน then วูฟเดี๋ยวค่อยซื้อ maybe ที่ห้อย nerves เพิ่ม settled in. Is this something that you addressed during the break now coming into น้อง stage เลยแล้วประเดี๋ยวครับผม or Yeah, I think that's gonna be part of the process for the young kids, right? Like they're gonna be like good matches. ผม bad อยู่ในโลก matches. เย็นของ It's ไทย part of ครับ the อุ้ย process for the ฝากทักทายอยู่ rookies มาบ้านด้วยนะครับผม to deal with like another level performance that requires them right now. So I'm really proud of them. ขอบคุณน้อง because ส่วนห they นึ่ง have ใน like ดิ good จิบอยนะครับ stuff, bad stuff, and it's gonna be time. แปด More เดือนแล้ว time นะ to เว้ยทำไม them, ครับ they will be better. So. I do have to ask about the ทำไมแม rookies นยูโดน overall. 4-3 ครับ A lot of people have described this ต้องถาม year เทน as ทัก the ว่า year of the เปลี่ยน rookies แรดก่อน across ลงมา the เดิน board เหรอ for teams เฮ้ยขอบคุณน้อง everywhere around คิ the มิโน world. โตะ How นะครับ are you คิมิโน feeling โตะด้วยนะครับ generally how โปร your เมมเบอร์นะครับ rookies วัน are นั้นผม sitting amongst the เจ well ต้า of them? วันนี้ถาม I really like my rookies. เจต้าวามวันนี้นอนมา Understandably. I really like to work with rookies because Inferior was the same thing. Like Kisuke and Khalil was rookies like since that area. So it's things that I really like to work for. So กลับมาโคราชตอนนี้ I think 39 they're like getting better and better and better. So I can show that to the world. วันนั้นที่พี่ไปทำงานที่โคราชอะมาถึงตอนเช้า Follow up on that. Is that เฮ้ย because ที่ you โค think ราชไม่งอากาศดีแบบร่ม rookies รื่ you น can you have a bit มี more ต้นไม้ mobility ถึง and ตอน you แบบ can really เช้า guide ๆหน่อ them ย a bit better compared to somebody who สัก has พักหนึ่ง a เท่านั้นอะ veteran mindset? ออกมาตอน You know, บ่าย hasn't โอ้ been โห around the เชี่ย block before. ไม่ต่างกัน A little bit. ล Yeah, ม for ร้อน sure, เลย like the rookies are the new generation. They are like kind of like more listen to like everything that we like show them and like try to we can build them as a professional. So a little bit that, but I think the new generation that is coming is really strong, not just here in Pacific. เดี๋ยวนี้ but บอล the มัน whole มัน world. มี So ทดเจ็บพิเศ I ษ really trust แบ the บ new generations for the rookies. Believe สม in ม the ติถ้า new gen. I believe in มี that เจ็บ too, and ปล่อย I think ถ่ว we งเว see ลา that เยอะ evolution มันก็ทด happening นาน throughout VCT over the last 3 years. Now, your first match is against Global Esports. How are you feeling about that? Honestly, are you nervous, comfortable? I think like for sure Global will be a better team from the kickoff. We won them like twice, but pressure's on us, right? We have to win them because we already win twice. So I'm feeling comfortable about it, but I know it's gonna be a really hard match. I'm 100% sure they will be a better team, so we cannot make mistakes. So I'm really looking forward to it. Yeah, no, I'm glad to hear that complacency is definitely the killer สภาพเมื่อก่อนเขาเวลา 3-4 นาทีป่ะ mentality. เดี๋ยว And นี้ we have to 8 นาที ask 9 นาที this question because we all แล้วบอลแม่ง we've เตะ been กี่นัด wondering เท่ากับ this นัก since บอลแม่ง earlier ต้อง this เตะ year. Is ต้องเตะ Lotus เพิ่มอ่ะ finally gonna play the แค่นี้นักบอลแม่งก็กรอบไม่มีตัวให้เปลี่ยนลงละ Let's see. Are you thinking about it? แม่ง Like, เพิ่ม let's อีก see, เกือบ let's see. 10 นาที I think we can get surprises for this first map. Okay. Ooh, I love that. I mean, hey, I can see it. I can see it on Sunset. The chamber can work. So I I'm crossing my fingers. Yeah. เย็น Yeah, let's see. I think you got a good แต่เขาวัน surprise เหมือน today. กัน Oh, I like Alright. that. We like surprises here in Pacific. Well, thank you so much, Coach. Good luck on your match against Global Esports. Thank you so much. Yep, take Thank you. care. Best of Yeah, luck. thank you. I'm gonna take tactic. บ้านใครอะครับ จังหวัดไหนที่ยัง
ยังมีโมเมนต์แบบ
ตื่นเช้ามามีหมอกปะ Good We're luck. actually we were like, we need that back. What is he? What is he It's fine. Tip&Trick? We have plenty of We tactical got a merge barriers. stored ที่ outside. จำได้ไหมตอนที่เด็กๆอ่ะ Yeah, I mean, At that's homeอะไรเงี้ย pretty cool, and I like that, you know. คือตื่นมาตอนเช้าๆอ่ะ even ตี though 5-6 โม a งอ่ะ lot of people ออกมาหน้าบ้าน historically แล้วมันซอยที่อยู่มันจะเป็นซอยตรงยาวๆเลยยาวๆเลยใช่ไหม is, you know, สุด never ตุ้งหู gonna ลูกตา underestimate. ออกมาคืออากาศแม่งดีจัดมองไปมองไม่เห็นถนนเลยหมอกแม่งลง As soon ตรง as ถ you น say น like, อ่ะ okay, we beat these ไอ้ใน guys, ซอยไม่ใช่ถนน time and time again, that's when they คนแม่งก็ออกมา Okay, วิ่งมาเดินกัน it's โอ้โห good. อากาศแม่งโคตรดีเลย Going into this mindset, expecting that global is going to be a significantly stronger สมัย team. ก่อนหมอกครับ I fully agree with สมัย that ก่อนยังไม่มี assessment as ยังไม่ well. มีไอ้นี่ควัน So if you just kind of glided into this and said, okay, you know what, we got him twice before, we looked better even in the second one, looked better on the ตอน third นั้นน่าจะ one. ประมาณ That's probably where ไม่ you ถึง fall 10 apart. ขวบอ่ะ So we are going to go to the stage really soon, but Asarai, I do want to hear a bit about your thoughts about. ตอนนี้มีแต่ควันนะผมออกมาเช้าๆนี่ You know กลาย what, I'm just หมอกเหมือนกัน excited to see how the หมอก matchup between 2.5 Grab and Clove is going to be, because those two were just firing on all cylinders that last time, and I'm just looking forward for it. Yeah, well, I'm so excited for this first ต่อทอ split one here in ตื่นบ่าย VCT ก็มีหมอก Pacific. ตอนนี้น่าจะ Two เป็น teams 2.5 นะผม already made to the top. Let's see ตอน how นี้มีแต่ they ฝุ่น do นะ this time. Let's welcome อยู่ our เบตง players. ครับมีหมอกทุกวันให้เหรอเบตงอากาศดีเหรอแต่ที่แน่ๆหมอกจะงดงามและเยือกเย็นมาเป็นเพลงนะ20 กว่าปีที่แล้ว โอ้โหเกินครับผม เกือบ 30 ปีที่แล้วอ่ะ เอาง่ายๆ เกือบอ่ะ 20 กว่า Up to double digits, 3 rounds away. He'll turn his sights over. He's got them. He's got it done. 그래도 챔피언으로 시작을 하는 거니까 기분은 좋은 것 같아요. 킥오프 처음 신인으로 출전하면서 저는 제 플레이 많이 보여줄 수 있었던 것 같아서 되게 좋았습니다. ๆอุ้ยเชียงใหม่ตอนนั้นไป 10 กว่าปีที่แล้วไปเชียงใหม่นะปะแล้วรุ่นพี่มารับไปเที่ยว 형들 아주 นั่งรถเล่น ขับมอเตอร์ไซค์มารับ 오르는 건 DRX가 오. 될 거라고 기대하세요. ที่หนาวชิบหายเลยนั่งมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืนอ่ะเชียงใหม่อะ impressions that I got. สักพักไปอีกรอบหนึ่งไม่นานมานี้ Big match win. Seeing แม่งเหมือนกรุงเทพเดะ definitely gives me a big feeling of แค่ไม่ confidence. กี่ปี Because รถมันเยอะครับผม friendly เชียงใหม่ for เดี๋ยวนี้ every team and รถมันเยอะ strategical อากาศมันเลยแบบ options for เสีย each opponent. น้องรุ่นนี้สวัสดีครับ I'm ผม really excited. My memorable thing, I think, when I was playing against Zeta Division, I'm hitting a lot of crazy shots. โอ้ยทุกวันนี้มีแต่ควัน What a bad lad. ควัน We กับ really ฝุ่น want to make T1 one of the best team in the world. And for the upcoming stage one, it's really our first step to achieve that. เอามาเลือกตัว This is a very bad situation. เฮ้ย They have to go inside ของ into พี่มันต้น defuse ตำ it. รับครับผม After kickoff, we had a lot of reflection time. We spoke very deeply about พี่เพิ่ง18แล้ว everything and อยากจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน figured out a lot of You're things that we can use moving forward. まあ試合内容はもちろん負けてるので良かったとは言えないんですけど、最初からでかい目標は掲げずにまず1勝したいと思ってます。 When I first saw the bracket, I think ยังเพิ่งเริ่มแข่งครับผม this is a tough group. When we play against Genji, วีคแรกเลยนี่ lost to them and we won against them a map, but it's okay. We'll come back stronger next time. We've been using this time to improve our strategy, and I'm really excited to show you guys what we have for stage one. 何が問題だったのかずっと เขา 悩 อยู่ み กับ ま แก๊ง し เขาอยู่ปะ た。諦めるつもりは一切ないです。 ถ้ามันมีคนเหนือยังมา 오랜만에 또 퍼시픽 오니까 되게 아. 신나고 니 좋네요. ฮัลโหล เอ้า มาตอนไหนเนี่ย สวัสดีครับ 퍼시픽으로 네. 돌아온 계기는요. 새로운 느낌의 팀에서 해보면 어떨까 싶어가지고. ให้ใครวันนี้ให้ใคร 예의 선수랑 심어지는 ผมให้เซต้า2-1 인게임적으로 우이! 되게 잘 맞는 ก็ 것 같아요. คู่2ผม 킥오프 때 DRX 우리도 약간 피- 생각하고 경기하면은 많이 당황할 거예요. ที่ว่าคู่สองมีพลิกล็อก Kickoff was big แต่คู่แรกนี่ผมกล้าบอกว่าดีมา The Pacific teams are better this time around. We fixed some problems during this time coming up to ถือ stage ว่าคู่แรก 1. คล้ายๆกันอยู่ This time around is gonna be different. そうですね、一番はもちろん日々の練習でチーム全体でレベルアップできてる。 ตอนนี้มันชอบไปอยู่กับไกลหมอก てる方 หมอกหรือควันเอ้ยหมอกหรือฝุ่น っています。
เอาปั๊มไปเลยครับผม ステージ1では ทันครับ 一試合一試合大切に เฮ้ยในช่องตอนนี้มีใครอยู่เชียงใหม่ปะ 勝ち進んでいきたいなと思ってます คือเดี๋ยวคอนโทรลจีนะครับ น่าจะมีไปเชียงใหม่ครับผม We learned a lot from the kickoff, but I think the ไว้เจอกัน disappointment is having a tough loss. Despite the small losses in kickoff, I still think that I'm the best player flex. พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะไป2 At มอ Madrid, I don't really expect that ที่จะไปเชียงใหม่แม่งอยากแบบ to made it to top 4. อยากไปก่อนสักวันหนึง It อะ was not easy, but it was fun. Because having Jing ตอนไปโคราชแบบ like โอ้โห need to change ไปปุ๊บทำงานเลยแม่งแบบ tournament. I hope it's gonna be different, you know. หนักมากบอกเลยที่วันที่ไปโคราชแบบหนักมาก 그래도 발로란트가 좋다라는 거 하나만으로 열심히 하다 보니까 잘 버텨왔던 것 같아요. 다른 사람들의 시선은 그렇게 중요하지 않고 저희끼리 그냥 열심히 했으니까 저희가 우승한 것 같아요. 그렇게. 마스터즈 준우승은 솔직히 좀 아쉽긴 하지만 이제부터 생각을 해요. 젠지가 어디까지 강해질 수 있는지 스테이지 1에서 보여드릴게요. เลขที่อะไรนะ ที่ดังๆอ่ะจำชื่อไม่ได้ Welcome back to VCT Pacific Stage 1. Now we're starting things off with Global Esports versus Zeta Division. Hey, I'm Quack, your cast for today, and alongside me is none other than Paper Thin. เพิ่งจบไปเชียงใหม่เหรอ I'm good. I'm blocking elevators. I'm keeping players. Not just yet. Not yet. No. Okay, we're almost ready for games. I might let a few people out, but no, I'm really excited for today. Some really good matchups. อันนี้มันหมอก that weren't able to ใครว่าฝุ่น make their way to Masters อากาศน่าจะหนาว Madrid, but still had some pretty strong showings along the way. I mean, I think GE and Zeta, there's still something a little bit lacking there, as we saw Zeta felt a เอา little ไปสวัสดีครับผม GE just didn't seem to really have all their เอานี่ว่า parts วันนี้ว่า fully ผลวิทย์ integrated yet. So I think for both of these teams, there's a lot to prove here today. วันนี้ There's ไม่ a lot น่า of เทคพอร์ต progress แล้ว that they want to show. And Carlisle was already talking about it, right, during this pre-match interview, that he was saying, you know, we're not underestimating GE. We know how much they can improve because of the caliber of players that are on ฝุ่น here. จริงครับ Just เชื่อ the extra time as well. Everybody's going to get better. Yeah, it almost feels like there's some more pressure on them, a little bit higher expectations ที่ because จำได้ตอนนึง they've ที่ไป already beat GE so many ไป times ทำธุ before ระ in อะไร the สักอย่าง past. Now แล้ว they แบบ have to keep those คือ expectations สภาพ up. ป่ะแบบ But now coming เรา into ตื่น the เช้า game อ่ะ now, that's แล้ว the อยู่ thing about อยู่ Pacific. ใน You know, เมือง we อะ saw พอ kickoff ไปเชียงใหม่ก็แบบ when ไอ้เหี้ย everyone อยากออก still มา wrote สูด all อากาศ pieces เย็ are นๆตอน in เช้า place. อ่ะ And welcome นั่ง to รถ the ส stage บาย of ๆไปกิน Global แบบน้ำ Esports. เต้าหู้ Take a กิน look อะไร at เงี้ย this. อาหารเช้าอ่ะ Look โอ้ at this fight going ออก on. ไปโค้งแรกรถแม่งติดยาวแบบ แล้วแดดแรงๆตอนเช้า ไอ้คิดกูอยู่ไหนวะเนี่ย ภาพที่คิดไปในหัวตอนที่กำลังจะนอนตื่นมา กิจกรรมตอนเช้าแม่งแตกสลายอะเย็นรถติดสัตว์ ติดเหมือนกรุงเทพเลยครับผมเชียงใหม่ตอนเช้าเหลือเชื่อสัตว์ I'm really curious for both of these teams because definitely, again, something to work on. But I mean, you could see flashes of brilliance. I mean, with Zeta, you kind of always know that depth is going to be พี่เอ๋วัน that นี้พี่เอ๋ hard จะเป็นห carry. นูท He's ดลอง going to หรือ be เป that ล่า guy you can rely on. หนูทดลองอะไรอ่ะ In the during the ไม่ปิด analyst เสียง test ไง that Polby matching up with him, it โอ้ definitely ย wasn't nearly as kind of dominant, but ไม่น่า definitely โดนเลย dominant in our league since its inception. เดี๋ยวผม So ลอง that's a ดู tough ว่ามัน task ติด going up against เฮ้ย one อาร์ of ต the best ผม duelists ว่าเหมือน we เดิม have อะ here เดี๋ยวลอง in เสียง the ตัด city. อันไหนวันนั้น You อะ got to talk about Yuran and Yorodon, like very ทีม very รวม good ดาราญี่ปุ่น players coming in for their first time. They looked sharp. Kind of fell off as time went on, but I think that was more of just Zeta just kind of seemingly running out of ไปดู energy อีมี and มา running out of ideas a bit. พยายาม So I think ปิด with แล้ว some นะ time off, this should be a rejuvenated Zeta แดงหมด coming in here against GE. Yeah, right. Like everyone's always trying to improve, especially with the coaches now stepping up โอ้ onto แฟ the นติก stage. ผมเสียดายอีก They've แล้ว got a lot to แต่ provide, เฮเลติกมัน especially โหด Coach จริงครับพี่ Carlisle. You know, different perspectives from different regions. เอเนติกหมดไฟแล้ว Hopefully that adds a lot more to หมดไฟ Zeta แล้ว Division, but at the ไฟแล้ว same time, Coach Spin and Global Esports, they are that hope for South Asia. It's not just Polby. Polby is a great entry player. But we're also เล่ looking น at guys เล่น like เกมแบบหมด Russ, ใจ guys เอเนติก like lightning fast, and we want to see them step up. อาร์ต They แรงอะไร have นะอาร์ต shown us quite เอ้ย a คุณ bit. อาร์ตด้วยนะผม78เดือนนะครับ Yeah, ซับ so โปร thank you can bro they keep on this upwards trajectory? Can TFT they แรงอะไร show นะ us their เห็นเข้า improvements เกมไอออนตลอด as Pacific Stage 1 continues? Yeah, I mean, I definitely think they can. I like the caliber of player on โอ้ this สาม team. เหรอชี้อ่ะ I think they just need a little bit more รีบตามมา confidence, a little more teamwork, set Polby up nicely. It felt like sometimes they're having a little bit of trouble with their entries and things like that. Previously, it seemed like maybe the coordination wasn't always there. But you've got guys like Blaze King on here as well, who is absolutely cracked out of his mind. He can really change the dynamic of a map if he can pop off. You know, we know Benkai's super smart. We know he's going to be lurking around the map, trying to find มีสองคู่อันนี้ those weaknesses in
in your defenses and things like that. So DX ไหวแต่ DX certainly do it. พี่รู้สึกว่า DX มันกำลัง really get อยู่ใน these ช่วง guys เปลี่ยน in the ผ่าน right ครับ place ผม and in the right mindset. แล้ว But that being Secret said, มัน you're กำลัง still going up against a Zeta ฟอร์ม team ได้ that's ที่อยู่ still เลยให้ very, Secret ไป very เลย stacked. Yeah, I think that's the main story for today is the fact that they are going up against those odds. Zeta Division, they've beaten them several times before. อ๋อจะบอกว่า not just in kickoff, โบ but เตอร์ last ไม่ year สบาย as ครับ well. โบเตอร์ไม่สบาย So, I mean, can they really show us what they've... Yes! What? Yes! Yes! Oh my god, pay for this. Yes! I'm so happy right now. This is the best day ever. This is, I mean, when coming into the LCQ last year, right? Like, Zeta was kind of struggling, and I was just saying, เฮ้ย on ไอ้ the ท่านเหรอ analyst พี่ desk and คอม things, โค I was ตร like, ซิ่ง bring Laz back on Chamber. That's all แช you ม need. เบอร์ And now, especially with the slight buffs that Chamber has พร้อม gotten, ซิ่งทั้งสองทีมเลย you know, he was able to really change the dynamic of Zeta on that agent. He's back on it. He อย่างนี้ is เราจะได้ดูหนุกๆหน่อย is Chamber. He is the embodiment of Chamber is Laz. So hopefully he's, you know, hasn't lost his touch with that. Headhunters are absolutely disgusting for him. That is one of the biggest things that sets him apart is he's so good. He can get you so many early advantages. He's so good at holding the off angles for you because he's so good at trading when he's on that Chamber. For sure, but the other thing that I want to focus on as well is the fact that we've got a Phoenix pick. It's been a while since we've seen that. Has Depp ever played Phoenix? I mean, I just like all of a sudden I just had it in my head. I'm like, น้องบอลตัวนี้ครับผม not that I've seen ตัวใหม่ยังเล่นไม่ได้ครับ I know that, but he's maybe played it before. พี่โลรอน He's มา played it พี่ a few times. มาแน่ อีก27วิปีได้บทนะครับ He's played it like 5 other times, so not often, but Not often. But still, it's Depp, man. Like you know, he's generally going to be really, really solid. But with Global ผมว่า starting on GE the น่ากลัว attack, ว่ะ seemingly lining up ดี for ดีจะเป็น some ที่ kind กล้า of บอกกันเลย A hit here. You do have เป็นไปได้อยู่ Yurodot and Yuron paired up at the A side. The rookies looking at ไม่มีไซเฟอร์คิวจอยเลยเหรอ They're not gonna mess with the front of B at all. They're completely on ด่าน the นี้ other ปก side. ติมันจะมีใช่ไหม มันต้องมีไซเฟอร์ด่านเนี้ย Leaving that trade มัน mark เก่ง to ไง cover everything outside of ข้าอาจจะคิดว่าแบบเดี๋ยวนี้บอมบีมันโดนแก้ใช่ปะมันก็เลยแบบเอาไวเปอร์มาเล่นแทน There's ไว้ that hot เล่นดี hands. เท The flash comes out perfectly, but just tampering with it a little bit. Hang back for a second, going for a couple of trades, and then Depp with the swing. Spike barrier dropped. And that's a lot of information for Zeta. มันหันไปนึกว่ามันจะแดนหรือเปล่าเมื่อกี้ Trying to recover, but unfortunately Hi. shut down by that Chamber himself. Yep, this is what Laz ทำไม does รู้สึกว่าเดฟ in these คิดว่า early ตัวเอง rounds มัน in particular. เป็น He เจส can บางที really set the tone, really dictate the pace. เฮ้ยเดี๋ยว It's a fast hit ล้าน here เอาไป by 3เลย Zeta ล้านไป toward 3 mid, but it's pretty well read by GE. They honestly kind of sniffed it out pretty quickly and were able to make some good trades, but Laz was holding down the entirety of mid with that headhunter and took 3 players ผม out ไวเปอร์จะอยู่ that ทุก were แมปเลย trying ตอนนี้ to see if they could get there to bail out, to see if they could shut down Depp. Depp good for 2 as well, so already the superstars for Zeta fully online. Yeah, I didn't even notice นี่ that แล้วปืนนี้อร่อย before. อย่าโบบะ Laz was โบบะ actually จั up ด in the elevator ที่ดู position. สแกน It's a little bit tougher for Shit. Global Esports to trade that way. But back แกนบน to เชือก kind of setups. Got โอ้ถ้ามันคอนโทรลหน้าเองแม่ Well, ง the rest of Global Esports just trying to find what they can get, but สู้ยากจัดอะ straight into the blender here with the automatic โอ้ weapons. Wow. แล้วลูกแก้วมาแล้วไง Actually gonna melt Benkai as well with that fireball. So Zeta with the 2-0. Yeah, just a straight up scrap there. You know, GE trying to death ball it through, but Zeta on point with those Spectres and What are you combined gonna do? fire. Yeah, what are you going to do against that, right? No, exactly. ฟินิก Quack, ว่ะ สีกา that's ร the เงิ way น this นี่ game, มาเลย you know, it goes sometimes on these eco rounds. You're just hoping you can maybe get a couple right clicks on those classics to go in those situations. And they do get one, but yeah, it's a pretty good start here. And so far, seeing some okay things out of Depp on the Phoenix. You know, good placement with some of those curveballs and there with the hot hands, very nicely done. Now we go into the bonus for GE. Already this toxic screen for Euron, cutting off a lot of mid and front of A here. You see a lot of teams do this so they can maintain control over the front of B. You do not want to give up this front part of the site as much as you can. You want to make it really difficult for วอล teams ก to ดดัน set โคต up รดี in เล the ย post plan in this B main area. Because GE if you แบบ get จะ into a เทค solid B post main plan, it's really เสีย tough โดน to อะ dislodge teams from this spot. Definitely that pulls a lot away, especially with that mid control as well. But I think Global Esports have some options given the fact that it's really early in the round now. Just trying to get a sense for how Zeta have themselves set up. You still หน้า have อยู่ the ร้านนี้จะ toxic ไปอยู่ใน screen จอ up อยู่ around พี่ A from Benkai, and they can use that to rotate over, especially if Benkai gets a pick ใคร on this เดินมา split. ชนเก้าอี้ข้างหลัง But นี่ Zeta are เรียบร้อยเลย actually really steady right now. I mean, take a look at how they're กระ positioned. แทกไปที Yeah, they've got this pretty well read.
so far. You know, Laz can just again, he's so reliable on that chamber. มาดูครับ He can hold ถื down อว่าใช้ของกด one ดันดี angle, อยู่นะ even เซ with ต้า just a headhunter. In this case, he's got an outlaw as well. Now everybody Wow, has full Rust. armor. It's enough damage on Rust. I think one shot with the outlaw would take him out, but still, I like this setup. Here we go. He's executing in. Đồ We've nữa got ạ. flashes through. A bit of a counter flash Ôi. coming out from Sugar Zero, and that connects โอ้ all โห the แม่ง way ใช้ของโคตรดี through. อ่ะ Depp able to get a couple of shots off with that bulldog. เนี่ยตัว Yuron ฉก staying แบบ hidden เซ in ต้า the ใช่ไหม หาไวเปอร์ไม่เจอ If the timing is right, he springs out. That could be huge, but lightning fast has him covered. Pops up on top. โอ้ช็อตนี้ Picks พลาดครับ off Depp with that vandal เด็ดหน้าได้ช็อตนี้ and that gives Lightning ไม่กระโดดขึ้น Global มา Esports the site plant. Lightning fast continuing to try to push forward. Doesn't want to let them through. The doorman, ตัดยับ as it were, this time. Blaze King now back. โอ้โห เอ้าชิบหายละ Actually comes back up. The เป็นใครก็ automatic จุ่ม rifles somehow โอ้โห don't แล้ว quite ตัวนี้ work out, and it comes down to ปืนเขาไง Laz with the scope, with the shot. Zeta picks เจ๋ up งเลย bonus. Incredible stuff here from Zeta. เล่นโคตรดีเล่นโคตรดี with เซ Laz ต้า just being able to sit over on A with the trademark down through the A main side, and then him on elbow. He's able to completely control that site, keep information on what they're doing over there. They're never getting any contact, so Zeta keeps their feet planted. I gotta credit Euron with the way he plays this round, the way he maneuvers himself. He puts himself into smoke. I love this. He uses their smoke against them, wraps all the way back up to Boba to bail out Sugar Zero, and then comes through with some clutch play. So that's what you love to see from this rookie, who doesn't seem to be missing a beat. There. Doesn't feel like really, other than maybe towards the end of kickoff, that him and Hirodon seemed like rookies. They just didn't. They were just built for this, and that's another thing that they were talking about on the desk is how good the rookies are. And ดันมา how ไม่ good ดี Depp เหรอ is. พี่ Always. มัน And I think just ยังไงอ่ะ มันใช้ของแบบ get ใช้ a วอล sense ใช้ for เล่ how นดัง this ง่ายอะ toxic เมื่อกี้ comes out this time. So it's a bit of a Wall punish Viper towards นี่ Bankai, of course. Global Esports on a bit Wall of ฝั่ a งบุกด้วย meager, นะ so it's not going to be too substantial of a round, but it's just a question of how much Zeta can get away with. And right now, they're starting to feel confident. No doubt about it. And you can see they're moving pretty nicely. Although this lurk from Polvi might cause some damage. Euron is right behind him, but I don't think he's going to get there in time. โอ้โหพลาด Okay. Yeah, not เพื่อนมา quite. ส่องแม่ They could have bought enough time for Polvi to come up from behind, maybe pick up a rifle. That could have been something different, but now if nothing else, it's just going to be walking straight into them. That should be an easy headshot.จะมี Zeta with โจ๊ the กอีก fourth แล้ว win. Well, already we're seeing pretty good comms from Zeta. The fact that immediately I was watching the players on the ไอ้ mini เข้ม map ว่ะ there, เซต้า and they were immediately looking back towards the back end of the site, towards A-Link and those kind of things, knowing that there was some space left open there. So it's really good awareness, really good comms from Zeta to kind of recognize where that lurking player might be. And it's an easy shutdown there for their fourth win in a row to start ใช่ใช่ Sunset. เคยเจอครับน้องลิโอ This was kind of an interesting เคยเจอ map ตอน pick มัน from แบบ them, เด็ก right? Not really a map they ตอน were สมัยเคาน์เตอ favoring ร์ during kickoff, but they sure look good right now. That's the strangest thing, because they definitely did get rolled over by T1 a little bit. You know, it was like 13-7, but then Global Esports had a win against Bleed on this map as well. So Oh. picking it was a bit of a challenge. And the fact that they are picking it up this way, ไอ้วันเวย์ before ตรงนี้ไม่โคตร start ปัญหา just เลยจ says ริง so ใช่ much. Global Esports ก็คือเซต้าได้หน้าเอทุกวินอ่ะ You might even see a timeout if this เอฟ round บอก is not รูปปากเลย 6 เม็ดเต็ม Yeah, I'm with you, man. I really think a timeout would be needed if this one doesn't go their way. But even they have a thrash right now, yeah. Yeah. So this might catch Lads. Yeah, so he's gonna have to get out of dodge. But fortunately, he is a good agent to have in that situation with the rendezvous. Oh. Wow. เพลิน Solo entry on the other side. Hey, Iตัว guess ตัว that ลั่น works เลย as นะ well. รอบ Now ที่แล้ว have a โซ little bit วี่ of attention drawn over. You've got lightning fast with the อัน front นี้แหละไม่มี shadows teleport over. ไม่มี You พว can ก get the ไซ spike เปอร์ planted, ต้อง but we ต้อง also ระวัง need post plant ปรับไหล positions to come into play. Zeta definitely on the อุ้ยเห็นเอฟเฟกต์ on the spot. They're trying to เห็นเอฟเฟกต์ว่า come back for a retake. They've already eliminated one player, so 4-on-4. I mean, Zeta ทำไม reacting so well right now เห็น to ตีหน้า everything บิว that's going on in the นึก map. ถึงไม But ค์ฟรี again, อย่าง but เดียว getting players out of this post blind position is really tough. Okay. กูได้ครึ่งแล้วนะ Mosh pit, Sugar tapping it Oh. all the way half. Yeah, That's enough. So they have a bit of an advantage right now, and everything เราได้ครึ่งอย่างไว smoked อ่ะ off outside of main too. So this is a really tough เฮ้ย fight for มี Global ภาพ Esports แล้ว to เนี่ย beat. It's a bit of a firing range, but as soon as they โอเม can นแอบไปแตะอีกรอบ get their แล้ว position ก็แทง in, stick it all the way through, it should be enough. But อุ้ย oh, the อุ้ย sprays are too good. Hirodon, despite getting the 4K, is it เฮด enough ฮัน time เตอ for ร์ Laz? It is. Global Esports could not save the round. Zeta just going on a steamroll.
Yeah, I mean, I think GE's doing a lot of pretty good things in that situation. Blaze King, with still a couple shock darts left there in the post plan. มันเหลือ Lighting Fast ในคนเดิม Trying to do their best to delay, but Zeta's so clean right now. Their shots are so crisp. And then, of course, there's always Laz. Or the first line of defense. Either way, he's really good in that role. And Hirodon as well. That's so what we're crisp. talking about. Oh, so good. มันปล่อยจังหวะแรกเร็วเกินไป They do things like that, and now this จู is ก้า just มันมาเอาครึ่ง such a เร็ว big เกินไป advantage for Zeta Division. Look at the number of โอ้ moments they อุ้ย got. Oh, Polvi though, opening things up with Ui, an đồn upper kè of là. his own as a raise. I was curious if Laz was going to pop Du the wall door rồi first, hả? but going to hold on to that since he still got his op from the previous round. แจ่มอยู่นะ Trying to เห see ลี่ย if ม he can เหลี่ยม find แรดเหลี่ยมเนี่ย a pick of his own. Good work there by Polvi. Benkai, a double push coming at him. วิ่งเกือบโดน อุ้ย Gonna play up around Oh. delayed tiles too. But Hirodon is just doing แบบ such เมื่อ a กี้คือ good ตรง job at เป๊ะเลย denying entry around these spots. Global Esports โดน once เป็นตัวละนัด บอกขอยิงไหล่พอ extend their limbs a little bit, stretch themselves out, try to get an opening here and there. Maybe a bit of attention drawn towards mid, but it's not quite enough for the solo player Bankai to kind of push into halls. So now, elbow. So now Global Esports with that one player dropped, trying to go back in. Yeah, I mean, you can see though that Zeta's comfortable to play a little bit of post plan in this one. They're looking for a retake setup. They're going to let him use some of that utility, but good discipline here by GE, not committing a whole คือ lot. แฟนทอมมันยิ Obviously ง gonna ทะลุ use ส the โมองมา wingman แล้วมันไม่เห็น to เส้น plant ไง the spike. ใช่ The Hunter's Fury is just going to maybe it did delay the plant, so we got that. Is enough. Oh, Oh, the- counter Hunter's Fury. Oh, back yeah. from โอ้โห Hirodon now. มาแล้วว่ะ And that's him eliminated. Did he even get a tag onto Sugar Zero? Not too sure. But now it's a 3-on-4 retake. A little bit tougher for Zeta Division. Might have been a little bit overconfident on this one with a retake. นับหนึ่ง Lightning fast makes quick work. Yeah. Really nice. That was a really good ping pong in there from GE. They're looking a little more confident here in this round. It seems like they're kind of getting it on, kind of figured out. So Euron and Hirodon, man, are so crisp. เช็คไม่สุดด้วยลาสโดนหลัง Still able to get some picks. I don't know if there's enough time though. Wait, Recon trying to pull the attention away. Polvi with a showstopper, and that's going to be enough for Global Esports to pick up their ได้ first อยู่ win. เรียกกันตีมา Really good utilization there by Blaze King of his Hunter's Fury to counter the Hunter's Fury. Yeah, delayed, but I think they were expecting it because they were playing very far back. They were playing pretty safe here, and he's able to ping him out and get the 2 hits to go. And again, this ping pong right here, very, very nice from the side of GE, and then the late backstab from Blaze King, able to secure the round there. And now, indeed, the tour de force, I believe, going to be snatched up here by Laz very early. Still have to run it back for Depp, but he doesn't look to be maybe going through a mid push. Yeah, Polvi is there still with that op, but เอ้ยสวัสดีน้องแบมด้วยนะครับ ตัวใหม่มันเหมือนจะเลื่อนอีกนะอาทิตย์หน้า ก็ยังไม่ได้ You know, the past couple rounds they've let Benkai kind of lurk around this A side. If Benkai gets dropped, Zeta tends to think that this side is kind of open now because Benkai's on the lurk. But that's not the case anymore because Global Esports is trying to send a bit more reinforcements into this A แล้วมัน side. แบบ Maybe a bit of a มัน split if they manage to take top. มันเอาชีวิตไปไล่ yeah, they're doing a good job recognizing Long where the Laz rule. is kind of having tendencies to play on that chamber. ถ้าไม่ good พลาด job. นี่คือไม่ Jiggle ตายฟ peeking รี there. นะ เออ And able to go for a wide swing. Ooh, Ops missing there as well. Yeah. Still a bit of space taken, but wow, look at how Zeta responds. Hirodon just kind of falling back bound by bound. And now Depp comes back. A bit of a double, a third. บ้าจัดบ้าจัด The run it back โจ๊กเดียว is เดียว just ทั้ง so ซอย darn good, and all that's left Oh. for this round for Global Esports is just Blaze King. Can't really escape either. Able to take down Euron at the very least. 30 seconds left. He's got to save though. It just doesn't feel, there is other than him, money is a little weak on a couple players, so I don't think there's any way that he's going to get back to this. Maybe get a couple picks, but see if he can get it done. ผมเนี่ย Okay. Okay. Yeah, I don't know if Zeta wants to continue hunting this. No, they should just guard the spike at this point. There's ถือ no ว่าจริ more งเด็ reason ด to มัน commit แค่ any ไปตายเอา resources. โจ๊กพี่ Zeta's also a little bit low on money. เอาอัน All ตี right, we're good to go. That said, I mean, not too น่า bad จะ for Blaze King, but น่าจะคิด the adaptation, the adjustments คิดว่าแบบ from Zeta, อัด and it all ปืนแหละ starts off with players ใน like การเงิน Hirodon again. You know, getting ถ้า that เดฟเงินมัน information แบบว่า up รวย around ก็ไม่แน่ top มัน mid. ไม่ได้รวยข So นาดนั้น did have Global Esports kind of being aware of how Laz แต่ might เพื่อนรวย play. มาก They kind of worked into Hirodon's แชม hands. เบอร์นี่แม่ง Yeah, they just left him on site. They haven't been playing on the A site directly
when they've been going for these setups. So that was kind of a little bit of trickery there. And Depp on his own, doesn't matter what agent he's playing. He's crazy, dude. That's that child of God, you know? He is. He is. I mean, the best FPS player to come out of Japan, in my opinion, of all time, and it's not even close. 39.5 โอ้โห He's on another level. I mean, not only is he ตอนเย็นมีอะไรกินยังอ่ะเดี๋ยวได้บอกให้เลยกินอะไร arguably the best duelist we have in Pacific, on top of it. I mean, he is. Yes. I think he probably is, in terms of, like, raw skill. Like, his mechanics are just through the roof, and you saw it there on that triple kill. We've seen it so much last year on Jet as well, but now on different agents, it really shows that everyone is trying new things. In global esports as well. I thought it was a little bit smart that they tried to adjust towards this A site, but you know that's the thing because Zeta has already built up such a strong lead. ทำไมจีใส่เสื้อตัวเล็กไม่ใช่นะครับผม Information game as well. Hiroran's just doing such a good job. สีน้ำเงิน Dev เนี่ย comes in to execute and secure the deal. How can ถ้ามีแบบ global ว่าชม esports พู come back into มา this ก็สี game ไม่ใช่ at เลย this juncture? You got the time up from Coach Spin. It's round number 8. Let's see what they've got. เส้นหรือข้าวเส้นเนี่ยครับ Yeah, ผม it's going to be tough. I wouldn't be surprised if maybe they consider mid a little bit more, try to put some pressure. It's really difficult, though, with Laz there. With that op or with that tour de force or the headhunter, whatever it may be, he is such a challenge to get through when he's on chamber. He is so talented. I mean, we saw him whiff a little bit in the previous round, right? But overall, he's been really solid. อย่างที่ใหม่ 7-1. Yeah, 7-1. If he's playing it safe, you know, น้อง team เค man, สอง that's ที่ what สอง this เดี๋ยวครับผม composition does. Meanwhile, global esports composition is a really sound one too, but we haven't really quite seen the executes. Benkai ใคร again โดน trying เฟิร์ to ส take บั the ตรไป peak 2 by รอบ himself, but ไม่ it's ลง not หาย really เฮ้ย top extreme. เอ้ยโอ้โห Op shot whiff. หมูหกหมูหก Information enough, and I think global esports does not really want to challenge this, at least not solo. คือหน้าเละ Yeah, and หน้า Polvy's ของ waiting ลา for ฟิลมันมอง reinforcements. มิ That นิแมป stutter อยู่เยอะ step แล้วก็ there แบบ by Polvy saved his life. If he goes จังหวะ a few พอดี inches further, he's dead. But again, Hirodon winning these big trades by himself with that Sova. Yeah. Like Dizzy and then like Satchel in, or แหมแดงเดือดพวกนี้ครับ I mean, I think สง again สาร when you're ลิ going เวอร์พูล B, ต้องโดน especially แบบ with เจอ the เสม Gecko อแล้ว there, กัน you're trying to set up for the B main post plants, but with that paranoia, I think they bought enough space. เซตมาก็เข้าไม่ได้ติดเซน And ใบ but they're pulling up. They don't like the contact they're getting. ด่านนี้ They don't like that paranoia. มันใช้ของเบรกดี You อะ know, ดี likely จัด you're gonna have a couple players over there. So okay, maybe trying to sell a bit of a fake too. But if they don't do enough, I don't think this fake. I don't think this fake is gonna be bought. I mean, look at that simple shot from Laz, and Hiroran still hovering around the A site. 5 ต่อ 3 นี่ทิ้งสบาย They know that they have the numbers โอ้ for มี this สแกน game. ด้วย yeah, they're so good. And look at they're coming from every angle. I mean, ผ you've มว่า got ต้องมี two มี wrapping แบบ through สแกน A รี main. เทค You've อยู่แล้ got ว a couple พวกนี้ coming from top. ๆนี่มันเก็บ This is เรา gonna แล้ว be เนี่ย a really difficult post plant for GE. ตายก่อนหรือ Not เปล่า much นี้ utility to work with either for GE. Perhaps Ui. we can hold off to defender spawn คนน้อย spot. กว่าหาตัด Might ข้างหลัง just มา be ดิ able to prevent them from breaking through, but look at how Yuran หมด is coming up from behind. Something ทำ that ไมฟอร์ global สเคนมัน esports ดู did ยิง not แบบ quite expect. นิ่มๆเนี่ย And now that's going to เพิ่ be ง Zeta เพิ่ง with ขุด the กลับมาใช้เนี่ย 7-1. เซตข่าวทอง It's clean. Again, comms and awareness are really what it แต่ is น้องจริงใช้ impressive. มานานแล้วนะ We ใช่ know ไหม the individual ลอง skills กลับ there มา for ใช้อีกรอบ Zeta. Some of the problems came with like depth of strategies and things like that, especially on maps like Icebox, which is our next map. So certainly something to keep your eye on as we go along on the day. But you can see they've got a lot of great ideas. There's a lot of pushing and pulling. They're doing a really good job of reacting to different stuff. Like they're not kind of just holding pat and waiting for the plant to come down. They're being proactive. You know, they get the kill on the Blaze King. There's no follow-up behind it if it's a solo Sova kind of, just blind pushing towards sight. That kind of raises some alarms in your head. You're like, well, I kind of doubt that this is the real hit. It wouldn't be usually the Sova doing that. So I know you're a wingman. Yeah, exactly. Right? Exactly. So Exactly. it's a little bit tough now. And if anything, maybe this owl drone was a bit of a tell this time. Okay, that's definitely a tell. Thrash coming through. You don't see anything though, so this could be a good site capture by Global Esports. Zeta has to go in with their full investment to retake. Viper's pit โห up. รอบนี้ต้องได้แล้ว The นะ drone as well to try to clear that pit. จ่ายขนาดนี้ Some tools here for Zeta to work with, a counter pit of their own potentially. So far so good though. Global Oi. Esports staying hidden. Polvy sneaking out the front on towards Gova, able to get one, but last with the headhunter. แล้วแรดเดินมาแบบ Thrash able to connect, Oh but my God. Hirodon อย่าบอกนะ wrap back around Polva again. So that's the Milicon. initial คอนเปลี่ยนเกม line of defense. เอาชิปหายแล้ว เฮ้ย With the rest of them inside. Oh my Oh, the way that they're โอ้โห pushing up, Hirodon's
utility. Sugar Zero with the double at the end. Zeta ยังไม่คิด are ว่าจะมี looking คอนอัดตีเนี่ย unstoppable right now. Yeah, the protocol's just a bit off there for GE. ลุงเบนชิบหายละ Clear. That ป่าเบน recon นี่ไม่เอา dart ส่ง really มา hurts โอ้ because it immediately reveals Benkai's presence, and that's a huge advantage that Zeta has เป็น going ใคร into จะ this ให้ post ถึง lane 3 is ราว that Hiroto ลง is not only popping off ลุง with เบ his น mechanics, but he's saving that เชี่ utility ย for when he อะไร needs วะ it น่า and able to put it to great use. So it's just insane. I mean, it's so tough because Russ isn't in a position to clear it either. It goes deep enough. Yeah. A really nice recon there. And that's the thing. I mean, you've got these players from Zeta Division. Of course, we know Depp is just that good. 12-6 right now, but Hiroton a close second. ต้องยิงเองครับผมจังหวะนั้นต้องยิงเอง For this, sort of new player. Back in again though. Polvi โอ้โห trying to อันนี้ entry and หมดละ Satchel doesn't quite land. Hiroton shuts it ไม่เอาอะไรละ Trades เล่น come งี้ through anyway. You've got Depp with the run it back though. Lightning fast, able to sneak up behind. วาร์ปมาตรง Shuts โจ๊ down ก Depp, but Laz ใจร้ายมาก answers back. All of a sudden, you've got Blaze King left alone once more. Really tough here for Blaze King. The Guardian, one tap potential, but Laz, you got to feel with that op in hand, he's going to be really แลสกับไอ้ท่านนี่คือไว้ใจได้ คือถ้าเล่นแชมเบอร์เราเล่นไม่ได้แบบแรดนี่คือแบบ try to push through. ไม่คุ้ม No, จัด Laz is probably just hanging out. The player you got to worry about ไม่ potentially ใช้ is ใช้ trying to มัน pump ใช้ big. แชมเบอร์คุ้มจัด Zeta อะ this time, just going to plant their feet and wait เท this ส out เตอ again. ร์ Great คม game ชิบ sense. หาย เออ Got a lot of time. Okay, initial tap. Zeta starts to move. He's still kind of paranoid about his back though, but that recon will give him all the information he needs. พ่อ Oh, but just a bit of a shoulder. That's all Laz needs. ยักษ์จัดบอกเลย Zeta now with the 9, very close to double digits, and we are nearing the end of the first half. Paper thin. น้องคนนี้เคาน์เตอร์ดีครับเอ้ยยังทันอยู่ครับ I ผ mean, ม again, it's นี่เป็นแบบแรก on point on this A site, who gets the opening kill. It's a good attempt from Polvi, but Hiroton's able to take him out before he even lands, really. And no real hope for Polvi in that situation if the player's able to take you out of the air like that. Laz is just, nice, very good. It looks comfortable for Zeta. They have a phenomenal read right now. Now you've got that Hunter's Fury again. You do have the counters Hunter Fury บีทาล from อนนะค Blaze รับ King. ให้บี You ท do กับ have Yodan's Pit, which he hasn't felt the need to invest yet. Hasn't really had the opportunity. He got taken out Could even early. save it for a retake. Yeah, exactly. I think that's what it looks like he's thinking. Quack. And, we'll see how he wants to use it. I thought maybe he'd use it this round just to shut down one of the angles, but what does Sugar Zero do it? What? Oh my He's god. pushing along ไม่ with สน Depp. ครับ จะดัน A little bit of ยังไง information for กลับ Depp ไหม on the กลับไหม outside tiles too, because ไม่กลับเพื่อนมา screen though, อ่ะ it's just so much value. ยิงยังไง This setup โอ้โห from Zeta is just too darn ชิบ good. หายแล้ว น่าสงสาร So จัด similar to what we saw in the pistol round. A similar kind of push. This time though, just playing it even better as Zeta. I mean, they're just so dialed in. I mean, it's reads on top of that too. Oh. Previously ปล่อยแฮนด์ไหม we've seen that toxic screen อ้าว for a bit more mid control. Okay, going in for the hunt now. Sugar Zero cleans up. Classic standard stuff. But yeah, the toxic screen before, we had towards B, and then they started to get a read that maybe this round Global Esports can head towards A. Yeah, no, you're right. It's, GE's trying to dig a little bit, but it's just getting so smothered. I mean, again, it's holding down the angle towards bottom mid for Sugar Zero. This time it's Sugar Zero, you don't even need Laz to be the one to do it. And great protocols, great awareness, everybody doing the right thing at the right time, holding the correct angles for Zeta. The trades have been excellent. The อยา individual กรู้ play ว่า through ถ้า the roof. เดวิลเล็กกลับมาใช้จริงเดิมจะเล่นคอมเลย น่าจะพร้อมซิ่งเหมือนเมื่อก่อน But back into it. โอ้ Oh โห my ฮีโร god, ลอน Hiroton in a ไม่น่าได้สอง corner, จัง able to take down 2. Russ is ถือ the ว่า one คุ้มอยู่ who นะคนนี้ trades him ฮีโร out. ลอน But at this point, it's a ฮีโรลอนเล่นดี 3-on-4. This could be an 11-1 first ไม่ได้ยิน half. Is this all that Global Esports has to offer? Surely it's going to be more. Lightning fast from the shadows right behind. Depp feels a bit of that ว้า heat ไปรวมเพื่อน despite being Phoenix. Oh. The rest of them, Zeta tries to หวานๆ provide เลย that บอมตก reinforcement. Global Esports has จบแล้ววะ no idea that this is where โอ้ they're โห coming from. Yuron heads up duel onto Blaze King. No trades found. It's all down to Lightning fast. 11-1 The hope of South Asia. A bit of a crouch, but last with จิต the ใจแตกสลาย operator สัตว์ punctures through his ดี torso. 11-1. Zeta ends the first half. น้องซันจิสวัสดีครับผมน้อง You ฟิวสวัสดี already ครับ feel ผม like you're getting the answers to some questions about what อ่า was สเต happening จหนึ่ during ง the ที่ off โครบยัง season. ไม่มาใช่ไหมพี่ And ยัง you gotta like what you're seeing. จริงๆ เดี๋ยวมันจะได้มันแก้บั๊กอยู่ ตอนแรกเขาบอกว่าวีค2จะได้ แต่ว่าเหมือนออกมาล่าสุดประกาศก็ยังไม่ได้วีค2 The biggest
proponent of อันนี้ดูของที่มีมานะแต่มันน่าใช้กฎเดียวกันหมด just see what happens because he's just that good. But it's more than that, right? Like Depp on this Phoenix. Yes. He's been ซีวิเดีย insane. จะให้เห็นเป๊ปเล่น And โคบ also Hiroran and Euron too. I mean, we've seen Depp with the retakes, but the information that they gather because of Hiroran's utility, that's the thing เหมือ that น strikes me เอา the most. I เอ mean, this เจนต์ใหม่ team มา is just doing ให้ตอบโจท everything ย์เป๊ปเล็ก right. มากขึ้น They've got the advantages. They're not doing ส anything โมก too ก็ต้องซิงได้ risky. แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ Protocols are all sound. They're มันดี making แค่อัน the ตินะ best decisions โคบอะ possible. And I think that's kind of the direction ผม that ว่าไอ้ Coach สกิล Carlisle is เนี่ยก็ดี steering ไอ้ them ไอ้ดูด towards เลือด it, อะ and คือ it มัน works out great. เป๊ปเล็กมันชอบเล่นเล Global น่า Esports อยู่ on the แล้ว other แล้ว hand, แบบ ต้องมารอดูว่าแบบ มันได้ขนาดนั้นหรือเปล่า Looks พอมา like ใช้ they're จริง a อะ little bit just เพราะว่าถ้า off. เรานึกกลับกันอ่ะ Hiroran บาย was โอ so เมนมัน sharp on that A site, it made it really ค่อน difficult ข้าง to like they เออ read where people มัน were ดู going น่า to ก be ลัว or กว่า when นะ they were going to บาย be โอเมน pushing. Like I saw Benkai holding angles and just losing those fights because they're so crisp right now. I mean, that's hard to go against when players are swinging you and you're holding that angle and they still outduel you. ไม่ล่วงหรอกแต่ว่า It's just a skill. GE It's ต้อ just ง a skill diff in that situation, and that's sometimes อาจจะต้องมี happens. การเปลี่ยน Might แปล just ง be an off day, you know, mechanically for you or whatever, and that's hard to overcome in this game. เดี๋ยวนี้บายโอเมนมันไม่มีทริกเลย It ที่ can แบ be บ as เร็ good ว with the ช้า util and all those other things, the เข้ากันหมดเลย protocols, all that can be in place, and it can still just be บายโอเม a น bad ยังไง day อ่ะ for you with คือ your เมื่อก่อน individual เห็นเขาบอกว่า firepower. เวลากด That เดินแล้ว will บายมันจะเร็วขึ้น quickly snowball, especially at this level. ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย Yeah, bad first day, bad first map. But regardless, we're going into this second half now. Global Esports definitely looking for that pistol win, but it's such a tall mountain to climb. Polvi trying to get a bit of space towards B main. โอ้โหคนโทนหน้าบีโคตรดุ Zeta, but look at how comfortable Zeta are. They might as well be like, you know, making use of these steel case chairs, just leaning all the way back. Stretch out. Yeah, I'm good. Yeah, Yodan was doing it during the break, so he's one step ahead of you, man. Like he's already vibing. เดินไปข้างหน้าไม่ช่วย I เลย mean, ละ you could see Zeta sensing that there was going to be some kind of pressure, so they took a pause. They held Depp right around the door, ready for a flash in case there was a further push up through B main towards spawn, towards the lobby area. But ไม่กลับครับ GE to go อุ้ for ย it. Okay, just a little bit of damage done to Laz there. ได้ข่าวอย่าง Was เย able อะ to rendezvous. But great information, though. They sense that there's a bit of movement towards mid. Euron เก็บโจ๊กกันเลย slowly inching towards A elbow, senses that it's kind of all clear. So everyone is corralling towards this A site. And pretty soon they will have it captured. How is Global Esports going to retake this? 5-on-5 on pistols? And plus Zeta still has a ton of เฮ้ย playing utility. จะอยู่ในนี้3-4 คนจริงดิ They have everything: shock darts, recon, snake bite. I mean, wingman. Yeah, dude, it's crazy. Look at that flash. มาวะเฮ้ย Great โอ้ recon though from โอ้โห Blaze King. And, the swings come out. Depp able to get a bit of a double, but Last streaks right back. It's still a 2-on-2. Zeta still has a chance. ยัง And มี Last เพื่อน has คอร์ส the อยู่ optimal angle for this. อุ้ย The โอ้โห headshot พลาด out of a whiff, but still buying enough time for Euron to โอ้ play around โอ้ the corners. What is this tap with the ถาม classic? จริง Now coming back in. Polvi tries to stay โอ้โห down, but he's running out หม of ด time. Reload, เว swings ลา back นี้ไม่ยัง out. ปั่นป่วน Euron just clips him in the head. Just fantastic coordination here between อันนี้เซ Euron ต้า and จัด Laz. ให้แล้วนะ You พลาด know, ให้ Laz able to hold that ให้ angle ทั้ง with หลาย the ช็อต headhunter. Euron so smart, gets lit up early, takes a ton of damage, เฮ้ย and just says, okay, แต่ now I'm เมื่อ gonna กี้เห็น wait. แล้ว I'm gonna bait them into Laz's angles and then try to play off of that, and then he plays ring around the rosy on this generator on site so well. Yeah, no, I bet Laz is fired up, and he darn well should be. Force buy here has to be Oh my for God. Global. No choice. The dream is alive. It could be a 13-1 paper thin. I mean, I don't know how Global Esports is going to make their way out of this one. You've got a chance in the fact that, you know, some of the Zeta players have light shields. If they can secure some weapons, this could be a different story. But look at how safe Zeta are playing, how safe Euron was playing in that previous moment. Yeah, I think they're anticipating that there's going to be some kind of close-range weaponry due to the economy that GE would be facing. So you have to be aware that there could be things like Buckies, like Stingers in the mix. And you have to be really cautious to make sure that these tough angles are going to be easily cleared. But a great shot from Russ. รัดบอก Great พลาด opener. ช็อตนี้ Shuts down any hope of an A entry now. But also a bit of information for Zeta. They know that there are more players towards A site. They might just be able to rush down Polvi, take down B. They've managed to force him off with that paranoia. Dark covers all around. Spike gets planted. Ooh, almost. Okay. อ้าว The paint shells got ผิด there แผน time to prevent it, but not the end of the world. Okay, buy stuff for Benkai behind too. Yeah, planted for B main. Just got to deal with this, but you can't. That guy's good for it. Alright. Good chance for Global Esports to extend their rounds in this moment, but
Zeta Division actually holding themselves down too with the Bulldogs, with Sugar 0. All they need to do is to stay alive long enough, buy enough time. You've got a bit of a curveball being thrown. Oh my god, with the straight บา up, จัด he gets the quad to end the map. เอาไปเถอะยิงนี้แมปแรก Division, what an opening game. Absolutely bonkers stuff there from Zeta Division, coming in, showing us a new comp, a new look, a new Zeta for stage 1, and they look fearsome. This is just the first map too. If you end things to 1, I think it's an understatement to say that they have the momentum on their side. That they have so much more. I'm blown away. I mean, I know Zeta has it in them to be good, but to have a 13-1 to come out here to start ด่านที่ stage โดน 1. ซีเคทจัดไป13-1 I will say this: if you're a GE fan, don't get เฮ้ย super แต่ว่า worried about this because this ปล่อย happens ให้ from เลือกไอ้ time บ to ล็อกนี่ time น่าจะมี where นะ you ที่ just run into a ดู team ทรง that's อะ just way better than you on a ต้อง map เตรียม for มาอยู่ whatever reason. ต้องเตรียม That มาแหละ actually makes it easier to bounce น่าจะ back แบบ when มา you ลอง get แก้ blown มื out อ like this if you have the right mentality coming into the next map. วันนั้น You มัน know, you ฟิล think เหมือน about ไอ้นี่แน่ at เลยพี่ Champions DRX versus เป็น Fnatic, จี right? Fnatic got blown out fine. They เป็น come จี right แบบ back สุดท้าย and ฟิลแบบ reverse ไม่อยากเล่นแล้ว So บางทีมันมีฟีลอย่าง that นี้ can happen. เออ Yeah, mentally speaking, you always need to, steady yourself and go into the next map with a fresh mind, a clean slate, as it were. And that's always the kind of thing. Zeta sometimes just feels like your opponents are having that good of a day. But you know what? We're going to toss it back over to Ades to break things down. So, stage 1 is officially kicked off with Zeta Division winning 13. แต่พี่สงสัยทำไม on อี the มีมันไม่ very แข่งแบบ first map. คืนวันศุกร์คืนวัน Sunset เสาร์ด้วยวะ Carlisle did not ทำไมไม่แข่งคืน disappoint วัน with เสา the ร์อะ surprises. เสาร์อาทิตย์เลย No, I mean, ที่วันนี้ไม่มีอีมีเฉยเลย Deb, what the hell was that? This guy has played. This is the 8th time that he has played Phoenix in his career. Yeah. We haven't seen much of it from him, especially not in a very long while. But this has just been something that he's always been straying away from. Laz, we were hoping to see that chamber from him during kickoff. We did not. And you know what? Thank you, Carlisle. Thank you for not being a liar. Because when he walked off the desk, I thought for sure he was baiting us. We're going to go into this game. Laz is just going to be playing something more standard, something that we've been seeing from him for, the last couple months and whatnot. But no, they come out with this new composition and it just looks flawless. 13-1. This is just utter dominance. I mean, you look at depth. 20 and 10, a 366 ACS to kick things off. Laz, he only died 3 times. Yeah, I mean, we even noticed Sarai. Navi เขาเอา Depp ทรง had a little นี่ smirk after his multi-case. Yeah, at least at the start of the game. ก็ He was, ได้อยู่นะนาวี the first one when he was just chasing down multiple members of GE on A main, he had like a, he got like that first 3K of his. Really was very strong, and this is where it gets very interesting for Zeta Division because I felt like because they had such a concrete approach to how they were facing Global in this one, and this is a great example for the highlights, is that massive mid control utilizing the strength of the quick contact of that Phoenix. There was really no answer here from Global Esports. You saw that they were trying to match the speed of Zeta Division. Didn't work out. They started going the other direction where they were trying to, okay, let's have Obi go for those lurks. It worked maybe that one round. And then after that, Zeta Division just said, we'll do something slightly different and still, counter you out every single turn that you do. The casters are kind of talking about it during that. It felt like oftentimes Global had a decent idea of exactly what Zeta wanted to do. And it goes back to that pistol. They kind of read that was going to be the setup, that there was going to be this crunch coming through. But they just couldn't deal with it. It just felt like at every twist and turn, they were just getting diffed. And I don't like having to throw terms like that around because it feels like it's hopeless for the other team, but it really felt that way here in this opening map. Zeta were just in the driver's seat the entire way through. Timeouts called, all of that. Any adjustments they could have made, it was just perfectly counteracted by Zeta. Yeah, it was a really dominant win there, and อันนี้เพิ่งเริ่มแบบแรกไปนะครับ last year when Chamber kind of came back, like slightly upped again. When Laz went on to Chamber on Fracture, that's during LCQ. That's when they started looking really hot again. I mean, I don't think it's just because of Laz on Chamber, but it seems to be a trend there. Now, Icebox is map 2. I'm not completely surprised that Global Esports has picked this, considering how Zeta พี่ว่าจ looked ริง on ๆ EMI กับ Icebox Pacific มัน against ชน Team กันได้ Secret นะครับ a เพ couple ราะว่า weeks ago. เวลามัน It just feels like maybe they're gonna bank on the fact that they stole a couple of rounds away from
you know, when they were playing on those Icebox maps. So maybe they're just banking on that fact. I don't know. Yeah, I mean, even น่าจะให้ with คนดู Zeta พักมากกว่า losing to Secret on that map, I mean, Secret played a really close game versus G on Icebox. So I still feel pretty good for Zeta coming into this one. They at least have one of the wins under their belt here with a 33% win rate out of kickoff. It's just going to be, you know, how much improvement has really come into that defender side for both of these teams. Yeah, I mean, both of these teams did need work on their Icebox, so I'm pretty sure we're going to see different agent compositions even later on. But before any of that, guys, I know it's been a while since last year when we DE had บอกขอ our โอกาสผมจะแก้ตัว VCT บ้าง Pacific games. It's ผมจะ Achilles' 0% favorite thing to do, and the games are back, and this time we even have a ranking system. Yeah. So I know you haven't played these games yet, but you like games, Askara. I know you like games. So how this works is production has put a question out, not just for us, but for you guys at home, those of you guys in the audience, and for those of us who got our predictions correct, we get a point. And if you lose, you lose a point. You lose a rank, actually. So that's how this is going to play out. All right, the question is which team will win the second half pistol round? Second half pistol on round. Icebox. It's very specific. It's This is us flying so blind, but okay, you know what? I'm ready. So yeah, we got props. We got everything for this. So second half pistol round. Are you guys? Yeah. Are we gonna see the audience answer, or do you guys? Okay, let's give our answers. Ready? In 3, 2, 1. Hey. All right. Look, I Any mean, rationale? this is a bit of a fun, I think, either way, just given that we're predicting for second half pistol round, so we don't get to ยัง see อีกเหรอ anything. คนขวา The นี่ way ยัง that ฝืน Zeta's โชคชะ playing ตา right now, they're just aimed But differently. the fanboy LFG, will win the and if that's second going half to continue pistol. going into the second map, then I just Uh-huh, gotta go with pistol Zeta. It round. feels like they're just going to have this one in the bag. How about you, Asrai? No one can keep themselves at 100%. There's that one breaking point, and that's the second pistol round. Look, they used to be. Last year, they were the pistol princes. You know, they were the ones that were not dropping pretty much any pistol rounds. Granted, the team has changed a hell of a lot since then. But maybe they could bring some of that magic back. Maybe they could try to get some more pistol round wins here. But เฮ้ย again, ทุก I คน think that this คือ is วันนี้พี่ this is ยิง tough ภาพ to หลัก call, มา but ทวิต given อะค the รับ form right now, ภาพ you มัน just ไม่ได้ gotta แต go ก with Zeta. Yeah, my vote's Okay, because depth. Depth. I think that's the only reason why. But I mean, I don't think that really determines น้องสายป่านสวัสดีครับ the ผม outcome of Icebox completely. But here's the other question is, I mean, Carlos said that they had surprises for us today, not necessarily just for Sunset. So I'm curious if there's more adjustments to be had, and if this is going to be a different Icebox comp. สรุปแล้วจริงๆไอ้ที่ภาพไม่ชัดเนี่ยแม่งเป็นที่คอมเครื่องเก่าของผม Oh, absolutely. คือตอนนี้ It is a YouTube ภาพไม่ completely. ชัดแทน It would make sense on Icebox. เหมือน I believe. CPU มันแบบ I มัน think เก่า even if เก่า you didn't เก่า plan to มากๆ do แล้ว it อะ today, you just make the adjustment because Laz, give that man a headhunter. Maybe not an operator today. There was a little bit of rough, couple of whiffy shots in there, but give that man a headhunter, and he's going to be clicking some damn heads. So I think just make the pivot, just put him on chamber again. Well, I think it's up to global. I mean, this is different than our. What do we think it's going to be a 2-1 kind of game or a 2-0 kind of game, Asarai? You're holding the thing. แต่ว่าการ์ดจอ right? การ์ดจอใช้ไอ้790สตรีมมันแบบ มันสู้ประมูลผลของเกี่ยวไม่ได้นะ Okay, fair. Okay, then 2-0. ตัวนี้ destination focus มีตรงไหน ทำไมนะ As you said that, I thought that was DFM my มา Alex. ตัวนี้ โอ้โห Yeah. Okay, but what do you guys actually อย่า think? เหมือนเดิม I think this is going to be a 2-0. I mean, เหมือนเดิมเลยอ่ะ as Paper was saying kind of at the end there, that is sort of the kind of loss that you would แต่ว่า prefer ซูป to อะ have. At น้อง least โพ the ด teams ซูป say อะ that they prefer วันที่ to ไป have คุย that มา support. คือ That เขา they ถาม prefer ว่า to have because when you are blown มัน out the ขาด water, อะไร it's บ้าง really ใช่ไหม easy แพลตฟอร์ม to อะก็คือบอกไปแล้วว่า like, oh man, ควรจะมี we พวก should've ระ done บบ this เหมือน and we would've YouTube อะครับ win. พวก You AV1 say like, okay, Sync they อะไรพวก dipped เนี้ย us there. Let's just refocus up and go. ซึ่ง into ระบบ I ส think ตรีม Global, ของทวิ they ตมันยัง certainly เป็น could have that, 2,000 but right เท่าไหร่ now, วะ with how fired up Zeta do look and how เมื่อ accurate 6-7 they're ปี being, แล้วมันยังใช้ I ระ feel บบ like this เก่า is อยู่ going to be 2-0. เอาปะ Yeah, I mean, we are going to go to agent picks now, so we're going to find out ไม่เข้าใจ exactly เหมือน what's กัน going ทำ to ไม happen. ถึง And we're ไม่ going อั to พสัก see ที Chamber again. And Asarai, I mean, เนี่ยถ้าแบบส about ตรีม this is สตรีม this is ทวิตเรา different ใช้ than AV1 last นี่ time. แม่งคือ Oh, I โคตรดี really like ภาพ this. แม่งชัด I feel like
underrated pick on Icebox has been Gecko. Yeah, So come on, strong on those angles with the dizzy. So I'm really liking this. The only thing that has ข่าวจะ changed ครึ่งปี on แล้ว the มั้ flip ง side here for Global Esports is that they're not ไม่มา using the KO anymore. It's อย่าง Zeta น้อย Division's อย่างน้อย actually ไอ้ picked มาย up. ตัว Yeah. KO picked up by them. I ไอ้ mean, ตัวการ์ดจอที่ไม่ใช่ yeah, วิว I'm มันจะมี curious to see how จะมี this team 254 กับ with this 255 ป่ะ Gecko, but I mean, so much จำไม่ได้ utility, so จำร much หัส great ไม่ได้ post plant, but as คือ well ถ้า as just, แค่ you know, ไอ้ being ตัวร able หั to สใหม่ try and มา get the diffuses off because you have the ก็ wingman into the mix, the entry on ก็ the ช่วย side ให้เครื่อง alongside กิน the ทรัพ dizzy. ยากร I และ think ภาพประ this ชัด could be ขึ้น huge แล้ว for นะ Zeta. I agree. 265 Let's see what อั other นนั้น surprises อันนั้นก็ Carlo ช่วยเย has อะแล้ว up นะ his sleeve. We're gonna go to our casters, Quack and Paper Thin. ยังไม่มาเลยคิดดูดิยังมีแค่ Well, is 264 this going to be huge or is this going to be ประมาณพฤษภาคม slightly different? I guess we'll just have to find out because it is เคยอัป kind เด of ตแล้วผล interesting. คือ You พัง do อ๋อ have that Gecko being brought out from both sides, but also lightning fast on the Sage. Yeah, that's really interesting to me. You know, it used to be that, you know, you're using that Sage to set up your plants and those kind of things, but because of the wingman, teams didn't really feel like they necessarily needed to have that Sage because Sage on this map felt like it was basically a one trick where you're just there for the wall, and then you're just hoping that your shots are crazy good. I mean, yeah, the slow orbs help a little bit, and the heals can help in certain situations, but yeah, the res too. But definitely the wall was kind of the bigger piece of the puzzle. But they're going to try to feed the alt orbs early here. 2 lightning fast on that Sage, looking to try to buy a quick res if possible, and not much. โอวี่ไม่โชว์เลยอ่ะวัน Now, นี้ on Zeta's side of the coin, this is what a lot of teams are kind of ใช่ running เนี่ย on พว this กนี้ map now with these double initiators, the heavy flash comp where you're really able to control so much space. With the extra verticality that's available to you on a map like Icebox, because you have the room to throw the dizzy up and do things like that, some over flashes from your KO. It really gives you a lot of like space taking ability to really make it difficult for your opponents to play anti-flash or to you know, turn the flashes or things like that, because it feels like there's just this volley Multiple, coming. yes. Exactly. Very attack heavy. It's great for retakes. It's even better on the attacking side. So that could be why Global Esports is kind of hanging so far back, especially on the A side เดี๋ยวนี้ too. เขาเปลี่ยน But จุด then แผ่น again, ไป it แล้ว just ตี brings ให้ us มัน back ลึกๆหน่อย It's a bit of a full-on มันอยู่ที่ pistol คอมด้วย battle, pistol firefight พี่ on เก this โค first วาง round. ลึกได้เหรอ Global has made their way through. Euron gets all of that juicy information. Hey guys, we're hearing a lot of footsteps. Just watch out for this. Dizzy gets sent out. Depp tries to reposition, but 3 players dropping down on top of him. He's not quite able to land the shot. Euron crouches down, able to cut down Blaze King, but not quite enough to fend off the เอาป่ะ rest of Global แปลก Esports. จัด Russ, reach out to the แปลก head. จัดแปลก Now จัด that's gonna be down to Laz. The wall comes up for the defuse. Polvy's just sticking all the way through. Lightning fast trying to jiggle back and forth. Hey! He gets the shot. He jumps up with the zip line and he saves the round, but not quite โอ้ enough. ถ้าทันนะ Esports managed to stick the defuse at the end. ถ้าทันนะ Absolutely ถ้าทัน insane, นี่แบบ Laz. คือสุด You genius. You genius That wall also probably not exactly placed where he wanted it. He probably wanted to completely cut เชี่ย off ไม่ that ทัน angle. อ่ะ But still, didn't matter. I mean, this is a really interesting setup here. Like, teams are really on this B site, especially with the Gecko able to give you these plants, where if you're kind of given the site for free, you want to push Snowman. Oh no. I mean, Laz still though, like absolutely just crazy stuff. But I mean, look, yeah, GE gets the round, but god dang, that's so smart from him. But you wanted to take ตู that ก้า deep ซีโร่ snowman plant, นี่เกาะ and ใหญ่ GE อ่ะหรืออะไร really able to handle that part of it nicely. It's just a little bit of a fumble there on the Sage. And Olvi doing stuff with the Outlaw. Well, that's just the outlaw Well, stuff, you know. 2 shots completely shatters you if you don't have body armor. There's the third. Maybe we get a couple more. Oh, a bit of a whip. Swaps over to the classic. Russ coming in to bail him out. He jumps forward and classic right clicks. That's going to be Global Esports securing the pistol and the subsequent round. แล้วจะมีมีดแล้วไง Very, very good stuff here with the Outlaw. I mean, why you really are going to see teams, especially in Pacific, dive into this weapon is because of how powerful it can be. On a map like Icebox, it's essentially an operator in this round, so you're able to really kind of do the same kind of plays, even better, because it is 2 shots instead of 1. Makes it so challenging on this attacker's team to try to buy any space, but now you got to dig in, and even because you have to go for the full armor here, just a Guardian, full Viperdemon. Definitely trying to make sure that Zeta can come back ซิง into the ซิงจัดซิง game. จัด But for now, it just has been Global Esports trying to play around things and trying to retain alt orb control. I mean, look at how Polvy's managed to stay all the way up on top of Nest right now.
Bit of a lurk from เรียบร้อย Laz. Manages to catch him down. But the rest of Zeta have already made their way up to the B site. Along เฮ้ย with Little โอ้โห Clove, they get the spike down. Lightning Fast, a bit of a shot through. ที่บอกมันแสบตา How much more they can get. Trying to go up the zip lines โดน now. นั่นน่ะ Lightning Fast โดน nothing but a sheriff. Unfortunately gets burned by the mosh pit. Yeah, great anticipation there by Yuran to put that ตัด mosh ไป pit สอง in a spot ตรง where ทรง he kind of recognized that likely Lightning Fast was going to get แล้วมีดมา pushed แล้วไง off that angle from the top. And ใช้สไนวะ yeah, really nice there. Laz did a great job catching the attempted lurk from Polvi. You feel like he's always good on one side of the map. Yuran with that Guardian. I mentioned it earlier that, just a แต่ little ว่าเซ bit ต้าถือเป็นทีมที่แบบ economic เปลี่ยนผู้เล่นแล้วถือว่า back เป็น into กู the ดพิก fact that นะ you had to use full armors, right? Because รู้ of สึก that ว่า caused ฮี that โร่ guy รอน to กับ come out. ยู He's ราน still ยังแบบ very good with it. Still crisp. พร้อม Picking up ใช้งาน right ไม่ where ต้อง he ปรับ left ตัว off on Sunset. We pulled you with the operator this time around though. มีคนหนึ่งคือคานหลอน โอ้โห Zeta on the attack. ของ Still ดีเลยอ่ะ ของดีเจนจี trying to get a read of how they might approach things. For the past couple rounds now, they've gotten a little bit slow. But now that they've got the Thrash, a little bit more wiggle room to push forward. Global Esports, though, actually hanging back, making use of screens, making use of rafters, and that's just going to be a little bit tougher for Zeta to hold. You got Polvi with the blades now. Lightning Fast, first shot down. Snaps to the top of the pipes, and that's going to be Polvi up in the air. We've got Benkai coming in now. ใครกูโดนอีกเหรอ Down to Sugars here, trying to stop this push, but it's not quite going to happen. ไม่ให้กูเรียนเลย And they find a really good timing, right as Zeta feels like maybe they've got some comfort to try to. แมปใครแมปมันนี่หว่า Is when GE re-aggresses and strikes and just completely catches Zeta a bit off guard, where they're just not quite ready. Lightning Fast has been looking really crisp 2-13 เว็บ so เด้ง far แล้ว on โอ้ this โห map. The Sheriffs previously เว็บไหนวะ just นะ as good น้อง here. โดนหลอก That Vandal down to 5 HP, no problem. Russ there holding the smoke angle, and there you go, some smiles now for GE. Now they're starting to feel it. Yeah, they're starting to look a lot crisper. You've got Zeta on the back foot economically once again, where they're into a few Sheriffs, a Bulldog, but the buy is very weak. That should be enough for Global Esports to take things home. And that's just kind of what we were talking about from the previous map too, right? Global Esports, it's not all doom and gloom. You come in with a clean slate, mental reset. They just might be able to push us into a third map. โอ้โหมันเซตหลังซ้ายเซตหลังซ้ายโคตรดุอ่ะ Utility from Zeta Division, they really want this site. And Euron เห็น was มอ so สคลิป ready ตัวนี้ for นึกถึ where ง Polvi would have to CGIS เลย escape to. อ๋อสูตรหลังซ้ายอะ Right, up on top of the wall now. But Global Esports kind of expects it, able to get those shots down, but Hiroran, okay. Still able to kind of ของ stand ดี his จัดตัว ground. นี้ของดีจัด Couple of kills going โอ้ his แต่ way. บนนี้ He's โดน got ว่ะ a couple บน more เสย targets to hit. เรียบร้อย Not expecting Russ up on top, so that's going to be Global with another round. น้องพี่นี่ Yeah, it's สวัส not ดี a ครับ bad round here for Zeta on an eco, but at this point, things are starting to slide in the wrong direction for them. ชื่อออฟอีกป่ะฟูวี่ Do have the no command Me, you. for Hirodon. This is nice positioning here, trying to cover as best as they can for Polvi, but using that wall against them again. I'd say if there's anything to fault GE for, which there isn't much, they've been playing very good. Some of those walls have worked against them. Zeta's able to kind of take advantage of it, but other than that, Lightning Fast, his shooting's been crisp. Polvi's been a real nuisance on that A side at times, especially with those sniper rifles in hand. Now he's going to be taking a peek down mid. Laz, though, going to be going in towards A site, so nobody available. Lightning Fast going to have to get out of dodge. Blaze King. มาดูด้วยกันได้ครับผมน้องแอดเทอร์โบ Zeta Division on เรา their ดูกันแบบ toes. You still got สงบ Laz สึก on this bit of a lurk towards A though, and that's what I'm keeping my eye on. The rest of them potentially trying to push into B and then maybe Laz to swing up from behind, but with everyone let pushed YouTube up this ด้วยครับ far ผมใช่ front, they have no idea that Polvi's เดี๋ยว down mid. เดี๋ยว It's จะ a ไป bit of a ทำ hairy คอม situation ใหม่ for Zeta Division. YouTube ช่วงนี้ภาพอาจจะแบบ No ไม่ doubt. ค่อยคม And Blaze King knew that KJ utility was going to be right there. Oh, Benkai. Try. Oh, Deb. Jeez, man. ส่วนมากปรับโลหมดครับ ปรับทุกอย่างโลหมดนะครับ แล้วก็เปิดแค่บูมอย่างเดียว เปิดบูมเพื่อให้รู้ว่าแบบโดนสแกนโซว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันอื่นปิดหมดเลยเขาไม่ค่อยเปิดกัน or orange, but coming back into it now, the โอ้ย Thrash เนียน gains all of the information. They know it's no longer going to be a B hit. What they might not know is how deep Laz is in.
30 seconds Jab left. that res. Yep, and that gets the ult back as well there for Benkai. So lockdown in play. He's gonna have to get this plant down, find some safety. Have a couple vandals. You're gonna have to go deep back towards your spawn for Zeta. Try to make this work. Laz gonna maybe try to go for an early pick. That lockdown should be coming right outside of the site here. And would definitely force Laz back away. Oh, in fact, it's just gonna be the Dizzy. They're actually running. โหยากจัดใช้ชีวิตยากจัดแรด There goes the first tap. Ow. Baits out the peek from Dep. Well played, well shot by Benkai, and then lightning fast off of the wall finds Laz, trying to stay crouched in the corner. Global Esports now with the streak. จริงๆเมื่อกี้มันเล่นข้างนอก2 คนได้นะ Need the lockdown. They're just that confident in their numbers advantage and Bad their team ability to dive take that space. Dep losing his trade early made it basically impossible there. GE great patience to make sure they don't give Laz anything to work with. You know, Dep gets able to find some space on the other side of the map, but again, the coordination here for GE starting to look so good. Certainly the fans in India have to be liking the bounce back that we've seen so far. And my concern for Zeta Quack is I'm not seeing the combinations of the KO Gecko utility that I'd really like. That's the thing, right? Because you need that to support Dep in those entries, but we haven't really seen so much of it. Even in that previous round, they were just kind of dry peeking outside of B. And, you know, with the setup from Global Esports that they had, you've got multiple targets, multiple players up on elevated angles. It's just that much more difficult for Zeta Division to hit. So great setups coming out from Global Esports. Absolutely. I really like the way they're playing. They've got a really good sense of the timing. Like they've dodged any attempts, especially on the A side and some of those util dumps that Zeta has tried, and then they found the opportunity to then strike right when they're kind of least expecting it. So it's a really good mental game that GE has coming into this map on top of much better shooting. It seems like they were able to do that reset that we were talking about at the end of map 1. And that's phenomenal. That's exactly what you want to see out of this team. Couple big ults again for Zeta Division. Still that null command. Lockdown for Laz. Blades for Dep, but it is an eco. So let's see how much they're going to be willing to invest on this. There is always that lockdown as a bailout if things start to go sideways for GE. So maybe a mid push for Zeta. They want to try to see if they can get underneath, maybe go to the B site. Early alarm bot though. Dep's going to dodge. Any vision just yet. Using that smoke to kind of push back Benkai. Trying to sneak through. ไม่น่านะ Benkai does have the angle. Alarm bot available as well. Okay, there's that Dizzy. อุ้ยโอ้ย Shooting at the after image of this. It's going to be Russ and Benkai to shut them down. Zeta Division completely lost the plot. Sugar Zero trying to make use of a little window, but Benkai ไอเดียดีอยู่นะ you know, still gotta watch your sides. มัน3 กระบอก Laz with a sheriff. A good dig on the Blaze King though. But it's definitely not quite going to be enough. All the heal from Lightning Fast as well. And we're just counting down the seconds to that final shot through Laz's skull. It's 6-1. Not much was going to happen in this round. ก็ยังใช้ได้อยู่นะ That was not what I was expecting, even with that Blaze Storm. Yeah, exactly. I didn't think he was going to go that deep. I mean, I thought he was going to sneak under tube and try to go for B. You don't see Dep whip like that on the Blade Storm very often. Generally, he's pretty clean with it, but that time around, like you said, I like the way you said it, the after image, going for the place where they were, not where they are. But yeah, on Boiler, just so hard to get any other support. I mean, he gets the flashes this time at least, but he's not able to convert on the follow-up. That's what you call the art of whiffing. It's not something that everyone can do. It's really สวัสดีครับโอ้ขึ้นรถไฟไปไหนครับ Back into it, I think one of the things that Zeta has yet to solve is really, aside from the setups, the anti-flash positions that Russ sometimes plays, and also Polvy's operator. Now trying to just full send it into the B site, along with Dap, Tailwind, they managed to get a little bit more space. Little homie actually able to get the spike plant down this time. Spike planted. It's going to dodge all that utility too, so they're able to get it down and then get the Viper's Pit as วอล well. แนวตั้งไป Behind it, you still have a lockdown if things get วอลแนว really ตั้งแล้ว dire. จุ่มไป Still the thrash, and there goes for Euron to really clear this out, to really หรื make อวอลแน sure วตั้งนี่คือแบบ this is อย่าง safe. สร้างสรรค์เลย อร่อยเลยเนี่ยวอลแนวตั้งอ่ะตอนเนี้ย Actually a little bit โอ้ tricky. ใส่ทุกอย่าง Lockdowns come เอา through. แล้ว Death though, good for one. เฮ้ย There's the 2 lockdowns now. Sugar Zero having to push forward. He actually Yeah. able to take down the initial lockdown from Benkai, but then you've got Russ.
They've managed to kill the diffuser, and that's going to be enough for. นี่วอลแนวตั้งมันชนะไปแล้วเนี่ย That's what the timeout was for. You know, although we saw a bit of a fumbled eco, a bit of a fumbled blade storm, they managed to come in with this. นี่วอลแนวตั้งมันได้นะอันเนี้ย But it's a must-win round for Zeta if they're going to ตั้ง come อาหาร back คน in ล็ this อกเหลี่ยม map เนี่ย because of the ults. ตัวมันหลบได้อยู่แล้วอะ Into this, right? Thrash, Viper's Pit, Lockdown, 3 huge ultimates that have to come through for them to get this on. Now they play it great. The spike is a bit outside of the Viper's Pit. ลำบาก I'm ไอ้ not คน sure if ที่ that's ยิงไอ้นั่น intentional ด้วย or not. Intentional. You think it's intentional? That's kind of what I've been seeing it a few times across the various regions that teams will start doing that now, and I agree. I think you can hold those angles well enough that you don't need to necessarily go that deep. You can always just spray at the generic angle. ดื้อจัดดื้อจัด I even saw like the ดื้อจัด toxic. And rely on your mollies and things like that. Exactly. Snake might throw a shot onto it. But now back in the next round, Zeta tries to randomize and swap back over onto the A side depth with the tailwind. But again, look at these anti-flash positions. Dizzy takes a second before the blind, the goo hits. So Russ is still able to shoot that down and snaps back onto depth. Great response from Global Esports. เดี๋ยวให้ดูแล้วเดี๋ยวคนอื่นขึ้นมาเห็นแล้วก็โดนดุนะ into the kitchen, but Blaze at least kind of sniffing it out. Still Laz able to outdo him before taking a fair amount of damage. ดูแค่ตอนเดียวนะ It's a bit of damage, but still alive enough. That's it. Him up against Polvi. Polvi has the operator. Polvi has a better chance. โคตรหล่อตัวมีคนตายแล้วแบบของ He's playing. Laz is sort of playing an anti-op spot, expecting this push. Has tucked himself in behind the hut. I mean, this is. It's a bit of a crossfire. ตอนเดียวแล้วพอเลยนะห้ามขออีกโอเคไหม Oh, we read it. Oh. You don't opt the original operator. You know what I'm saying? Yeah. We've got the wall now, but Rush just sticks. Wait, the wall is enough? No, you've got the mosh pit, and that takes him off of it. Sugar Zero going in for a couple more shots now. Last with a quad kill, and Zeta has managed to recover. I mean, this is Laz taking this round over for Zeta, getting so deep into kitchen. Able to get so much space and winning that really crucial battle there. The utility threw off Blaze King just enough at the exit towards the defender side of Kitchen that Laz is able to win that battle. And this is really smart positioning. That's Laz just, like you said, kind of, he knows how operators like to play. And he's able to read that. And I approve this message. Yeah, okay, there we go. He knows they're starting to figure it out now. But again, like you said, doing so good with their anti-flash positioning, making sure that Zeta can't really profit from this. Try to go for the orb, but not able to fully snatch it. And that's a great opposition and a shot for Polvi. There we go. That's what Global Esports needs now to shut down Zeta's momentum. Laz, though, up the zipline, actually gets the shot onto Russ. No more anti-flash for พี่ว่าช็อตเมื่อ you. กี้รัดงงวะ Got the barrier off to block off. ดูไม่ทันเมื่อกี้ไปเปิดการ์ตูนให้ลูกมา Into the site, but you still have Euron and the rest of them managing to push through. Depth. Use of the updraft. He goes on top of the barrier, but he's not needed. Euron's already done enough work on the other side. Depth just to finish things off. And Zeta are very much back in the game. It's 4-6. ที่มันยืนงงอยู่ข้างบนปะ Scary for มันยืน GE. แล้ว It มันแบบ looks ว่า so good for มัน so มัน long. ขึ้นเชือก Now ไว้แล้วมัน 3 in เห็ a น row แว for บๆไม่ Zeta ยิง has ทะลุ them เลย right back in this thing. Thought maybe this would be an okay time for a timeout from GE. ไหนดีเพย์ Try to figure out how you can adapt to what's going on. That's just unfair. That was that's unfair. That's just not fair. No other way to put it. I mean, Laz just going for the spray and pray, and it worked. So yeah, I think this is a great time here. I think GE had so many good reads, had so many good setups, so much anticipation of what Zeta was trying to accomplish. We're able to shut it down nicely. But this time around, I mean, Zeta denies the orb early. Yeah, they lose a player, but I mean, Laz is Laz. What are you going to do against that? And what do you do? And then they're able to get deep enough that, players like, Depp and Euron can really get in there and do some damage. What are you going to do? That's the answer that Coach Spin needs to answer because, past couple rounds now, what we've seen is that วอลให้ยิงเนี่ยใช้หลายทีมครับตอนนี้หลายทีมใช้คอมโบนี้อยู่ You've got Laz, วอลให้วิ่ง coming มา in with such antics. You've got วาง Depp วอลให้ trying วิ่ to ง throw them off, going up on top of barrier orbs or walls like that. And it just gives Zeta that much more space to work with. It's a little bit tougher for Global Esports to make use of that. So now
they've got to come back มัน into แก้ยากครับ control. ถ้าไม่ได้ You've โดน got นาโน to โดนสเนกไป dominate คน the จะมา game, แก้มันโดนเทป throw something, a bit of a curveball at Zeta that they have to adjust back to you. Fully agree. And another part of that timeout, I think, is to slow the อ๋อ momentum ครบ down ครบ to แก้บั๊ก keep อยู่ยังไม่อนุญาต Zeta ให้ from ใช้ really getting heated up because we saw it happen on Sunset once they did. Ruz gonna get spotted out. Polvi gets hit by the dizzy, but Zeta really not able to do much other than get just a little bit further towards the pipes. Polvi's gonna try to push up. He might catch him off guard. Oh, almost. But not quite gonna make it happen yet. Zeta, maybe there was a bit of movement inaccuracy, but เฮ้ย But I love this. It just gives them so much information อุ๊ย about ได้ยิน what's ปะน่ะ going on in the map. They know that Zeta can't เช็ค push หรื in, อเปล่า and they're เอางี้ all ดีกว่า shifting over to B. the situation โอ้โหเรียบร้อย Oh my. not quite able to secure the kill. Sugar Zero just kind of แบดคิงอยากจะถามบอกชูก้ามึงเดินอะไรของมึงเนี่ย Garage able to get the kill, but now it's เฮ้ย lightning fast. What a tap! A bit of a double kill rush up from Snowpile 2. And that's enough เรียบ for ร้อยแล้ว Global Esports to วินสำคัญของ CE เนี่ย secure ถ้ามีคนเดียว themselves นี่มี another หวา round. ดเสียวอะ But it's just kind of one missed thing there for Zeta on their execute, and that's the angle that Lightning Pass is holding behind Yellow. I mean, that's all it took, and that shut the round down. Russ, the great follow-up on the back of an excellent play, as he knows that Zeta's going to have to try to push Yellow to take care of Lightning Pass, and he's right there, sort of finish the job. So again, you can see that there's no awareness of it until the player dies, and then Sugar Zero is like, uh-oh, and then Benkai able to hold off the flanker. So very nicely handled here by GE. That was a really good bounce back after some rough rounds. Especially on this B side too. Zeta hasn't really had successes at pushing past some of these choke points, especially up around green, around yellow. It's all thanks to Global Esports' setups. You know, now we're seeing an adjustments in the setups, and it works out better for Global Esports. If they can take this one 8-4 as we go into the second half, might be even better for Global Esports. Oh yeah! Gotta try to find a way to deal with this op. Not gonna happen. Wow, walked right into it. Hirodan not having a better time on this second map. Hirodan maybe a little bit better, but you know that's the thing. Initiator's gone. It's gonna be a little bit tougher for Depp to work his magic. Maybe it's just Laz who walks up by himself, and that's all it takes. I think GE just had to destroy their own wall so they can get over to B where Laz is causing problems. Oh! He's unreal. Okay. What? Lockdown being pulled in. เป็นเทพเจ้าห้องครัว It was the last round. I guess trying to get a bit of space towards B-Star. Or maybe sell a bit of a fake, but not quite enough as his teammate falls as well. So, second half, 8-4, Global Esports takes the lead. Yep. This is exactly what they needed. A great bounce back, a great read on this comp. They really understand kind of the machinations of what you're trying to do with this KO Gecko. And it doesn't quite seem like Zeta's quite there yet with this comp. They actually beat GE on Icebox previously, but this time around, you know, it looks ใช้ like จอ GE's 24 ครับผม really เล่น done เกม their ต้อง homework. 24 เกม FPS The Sage, I don't know how I feel about it yet. I mean, I haven't seen that wall be super effective, to be honest. But Lightning Fast has just been so good. Like, his positioning's been great, his shots have been great, so who gives a crap what he's playing? Like, he's doing really nice, and that's what matters. So, I mean, I think it looks a little bit, that part of the puzzle for GE looks a little bit rough to me, but I don't think that it's a bad idea at all. I mean, I think Sage is still perfectly viable on this map. But that part of it, whatever, doesn't matter, because the rest of GE is playing great. That's the thing. We don't really see any, like, exceptional grim walls or any crazy spots or whatever. It's just that setup, the defensive setup from Global Esports on their defensive half worked out well against this double initiated composition from Zeta แล้ว Division. ตั้งคัดจะมาให้ป๊าป๊าดูด้วย Previously, เลยครับ we saw ไว้ Zeta ไหนอะ Division playing like something ไม่เล่น interesting เสร็จ like ก่อน a เนอะ harbor. เอาขึ้นมาข้างบน Didn't bring it out Viper, this time, so I don't know. Maybe that's one of the things that kind of throws them off a little bit. The double initiative isn't quite working out for them. Like you mentioned before, we don't see that combo utility. Yeah, I think the Harbor Viper started to get read by the other teams as kickoff went on. So I think absolutely you need to make a change. This is absolutely not a bad comp at all. A lot of teams in the world are running this exact same comp on this map, but it just doesn't quite feel like they've got a real good feel. Like you said earlier, sometimes not able to support depth, sometimes getting caught in positions where they think they've got the flash and they can push forward, but Polvi's still able to hold the angle with the op, things like that. Spicy. There was that dizzy, but the blind. Shut down, yeah. Yeah.
very easily dealt with. Yep, it's great cover, and I mean Polvy's just expecting it. You know, the depth trying to make some hero plays, trying to get Zeta back into สงสัย things. เซต้าต้องไปทำคอมมาใหม่ให้ Reading it และ again is จับ GE. แชมเบ They อร์ have แบ a บนี้ great feel for this map. แชมเบอร์ Both sides trying to throw jabs at each other. ผมว่าแชมเบอร์เล่นได้นะไอ้บอก แบบนี้เล่นได้ไอ้บอก Better อะ job at ผมเล่นบ่อยด้วย kind of ไม่แค่ slipping แถบ and ค getting รัว a read อยู่ for ดีก็ these ได้ punches being thrown at them. อยู่ได้หมด hanging เลยผม back, ว่า they're อยู่ได้หมดเลย waiting for a movement from Zeta to counter. But it's not really needed. They're just trying to play it safe. Yeah, they're expecting a lurk from someone, whether it be Laz or Sugar Zero. Right there. But that information right there, really huge for Zeta to get. So Hirodon with a nicely timed knife. You can kind of really start anticipating 30 seconds left. that this is going to be a... But still, nobody comfortable to fully shift over it. It's lightning fast again. He's been so good. I mean, look at how they approach the site from both sides. Some on top of pipes, some coming out from the other end of 410. Laz now trying to hold up under Heaven, and it's just not quite enough. Sugar Zero. Spike planted. Trying to sneak in. He's got a classic. He's got 3 targets to hit, though. He is Sugar Hero. Is it time? แต่ลองหนึ่งที You gotta put on your เฮ้ย cape. Gotta change your costume. You managed to stick it half. Oh my god! โอ้ What a connection, not to lightning fast, พลาดนัดหนึ่ง to extend just by a bit. Gets his head offline. It's almost the same thing that happened in the last Sủn một. pistol, basically. Jeez Louise. Still, GE gets it. That's... I mean, again, they're showing great patience here. That they're really being diligent about catching Zeta off guard in the beginning of the round and making sure that Zeta doesn't get any of these flanks for free, things like that. And that was really, really darn close. 22 HP was all he had left. One more bullet from that classic and it might have been over. But Sugar Zero trying to do what he can. It's going to be a Ghost and a Marshall. Polvy, once again, with that Outlaw, a couple Bulldogs to back him up. So Zeta just gambling on the B side. A's been left wide open here for the side of GE and should be probably figuring that out pretty quick. Yeah, if utility's thrown towards green or anything, Blaze King is going to hear it. What is this? มันเลยหาข่าวคนเดียวครับ They're slowly clearing กำลังจะ out. โดนก They're ระทืบ slowly doubling น่าจะซวยจริงละ back in towards the B site. ถ้าปีนี้มันโดน Poison orb emitting. เอาแล้วไปคอเพื่อนกลับมาโอ้โห Zeta still just staying tucked away. พูดได้คำเดียวว่าเข้าแก๊ป I mean, they felt like it was a trap on A, I think. Oh, all the flashes being อุ้ย thrown. นั่นไงเข้าแก๊ป เข้าแก๊ป อุ้ย Landing their shots. Yudon and Hirodon with the classics actually able to land things เข้า down แก๊ป and ร้ with อย the pistol. I ผม thought เล่ it น was กับว่า gonna be แปลก แบทคิงบอก เฮ้ย บีเงียบเพื่อนบีเงียบมาเลยกูเคลียร์อยู่ ถ้าออกไม่มีคนเงียบสนิท I mean, เพื่อนหนึ่งสิเขาบอกได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเรารีบตามไปนะ I feel so bad for GE right now because they've been reading this map so well. And this is the one time they don't. This is the one time where they overthink it and it costs them. Because you have to, เงียบ they got คือแบบว่า zero เข้าไป contact จ่อ today ให้ได้ and that หน้า gets in มา your คอน head เฟิ and ร์ you're ม thinking it's a trap. Like they're hiding, they're playing a bunch of like Beta anti-venom being positions or something. Admiral Akbar's just whispering in your ear. Like, what? So, kind of an odd decision from โอ้โห Global มาแล้วว่ะแก้ตัวว่ะ Well, that's a good start, but they are still เมื่อกี้ sharp ทำ with เพื่อน their shots, especially on this ทำเพื่อน map. ซวย So ไป feeling some of those hot hands. There's no Phoenix though this time. No, I mean that was. I feel for GE. I think they didn't make a bad call. แต่ก็ยาก It อยู่ just อ่ะ happened to again. ทำ There's ยาก like อ่ะ gambling going on both sides, and they just they flipped the wrong side of the coin. Is basically what it boiled down to. So I don't think there's anything to be super concerned about. You know, they're still hitting shots. Blaze King and Lightning Fast in particular have looked really clean. Russ has looked good too. Polvy's on point with sniping. You look pained. Yeah, in the long run, I think that's the thing, because if you look at how Zeta Division are playing right now, the way that they're holding these defensive positions, it's so far back. Global Esports doesn't get a single lick of information. So it comes down to the executes. They make it fast, they make it heavy. It could be enough, but Wingman gets shut down. No spike plan available. You gotta play past the toxic screen too, so just swinging out, trying to find what they can get. A couple of sheriff managed to secure a couple of kills. Dep now with the Outlaw has to come back into this round. He's got 2 shots in the chamber. I don't know if that's gonna be enough though. Even the res
Gets a puncture on towards Russ. The slow on the other side to deny this one spot. Looking to possibly pick up the weapon. Tries to mask the sound with an opening shot. Hillwin's onto 410. Another cloud burst. Still a snake bite as well. Has to push through though. Oh, look at lightning fast. With the pistol, Death able to strike a quad kill and sticks the landing. Zeta Division. Just think Sports might have come back into the game. Yeah, I mean, you got to feel good about that round as GE. You do a ton of damage with those sheriffs. You have some really nice plays. A really good recognition here, though, by Zeta to quickly shut down the far left angle of that wall from their POV, because that's where you know that Wingman's going to go. He's going to get, you know, they're trying to use that edge of the wall to position the spike, and that makes Wingman go further in, so they're not able to get that plant down as quick. And if they had, that probably would have been round, because they just could have bought time, and instead it gives Depp just enough time to get in there and finish the job for Zeta. But man, that was so close. So a lot of good stuff for GE, despite having a massive weapon disadvantage. สายแตก He just knows. Oh. It's really close to it too. Global Esports having some of the right ideas, but โอ้โหลงมาก่อน again, when it comes down to how Zeta are playing, now you've got this bit of a roadblock outside of B, the rest of them walking into A site. Zeta's like, maybe if we leave the A side open again, but with that operator over there, certainly they don't want to mess with it. No damage done either way. Don't have Wingman going through yet, though. They're anticipating that Zeta might be around the corner, ready to shoot him down. Bit of fragment, secures the corner, so now they managed to go through it. Polvi able to cut them off on the rotation, making sure that nobody comes through on the entry. Sugar Zero, though, just a bit of noise, and all of a sudden Benkai has to กู watch วาง his ไม่ค่อย back. ดีนะ They got to keep that pressure on that backside, at least fake it, but okay, good thrash. ยังเหลือมอสทิสอยู่ Chubron's still เอา able เรา to พุ่ง stick ไป it แล้ว all ด้วย the way. Okay, back into it. Nobody from Global Esports is pushing now off the spike. Depp with the antics drops down, but Lightning Fast and Benkai have their boots planted firmly in the ground. Global Esports manages to defend. Just great stuff again from Lightning Fast. 17 and 10 right now on this Sage. It's very battle sagey. He's just so crisp, shutting all these attempts by Zeta on these retakes down so quickly. It's so fast. Great hold there by Polvi, able to get up, find that opener, make it that much more difficult. Yeah, three kills in that round, and he's pumped up, and he should be. He is having a whale of a map. Yeah, I want to see more Lightning Fast. I mean, you talk about Battle Sagey, that's the thing. Because he's not just, you know, using the walls for some of these cheeky angles or anything. He's actually getting into the thick of it. Yeah. And I think that's something that maybe Zeta Division doesn't quite expect. No, I think you're absolutely right. I mean, I think Zeta's a lot of times getting caught off guard by the positions of GE. You know, with certain players being pushed up further than maybe you expect. It's a lot of bait and switch. It's a lot of ping-ponging. For the side of Global Esports on this map, เล่นยากแล้วอะไอ้ time and time เซ again, ต้าตัวนั้น and that has been giving Zeta some problems. That was something they were doing pretty well on Sunset, and Zeta doesn't seem to have that same comfort here. There's a lot of things that still feel like they need some work with this new comp that Zeta's attempting. Precisely. It just almost feels like it's not fully fleshed out yet. Meanwhile, Global Esports look completely prepared. They have a lot of มันอีโคได้วินสุดท้ายแล้วครับก็หลังจากนี้ห้ามพลาดแล้วแล้ววินไม่ห่าง strat book to pull out. 10 to 6 right now, and with double digits secured for Global Esports, both sides are looking for that knockout punch. Yeah, and if it's gonna be Zeta finding their way back into this, you feel like it has to come a little bit whiffy, but gonna have to come in the back of this Blade Storm. It almost feels like this has to be that moment where Depp kind of takes over around on this eco for Zeta. Yeah, if it doesn't, then you're in danger of match point, or map point. So it's gonna be มาอีกแล้วตัวเลื้อยอุ้ยโหรอบนี้นิ่งว่ะ That's huge. Great shot. Now B is an option. Rotation's being pulled over. Let's see what kind of call IGL Russ makes. I guess she's just waiting for reinforcements and then the slow march forward into B. Yeah, it's taken quite a while. Felt like they were looking for any other lurks, but again, wall up, able to
give Wingman a little bit of safety there. That's a good wall for that plant. Really makes it difficult. Along with the toxic screen too. Yes. Retake not looking likely. Unless depth. I mean, even if you jump up with the tailwind, this is not a good angle for you. Yeah, he's out. He doesn't have any of that. Yeah. Simple shot from Polvi. Repositions. Everyone's still holding up around yellow. Just one shot from Laz is all that Zeta got. Meanwhile, Global Esports devours ไม่เปลี่ยนใจครับ everything. เติมเซต้าไปละเดี๋ยวนะเซ I mean, ต้า just absolutely, just beautiful. It takes a little bit. Zeta's able to at least get in a position, but that huge weapon advantage they have, you know, Depp has run out because Depp rushed over to Snowman to like thinking that it was going to be a really fast rotate for GE, and it just doesn't seem like Zeta has the same read on this map that they did on Sunset. It seemed like on Sunset, every maneuver that GE was trying to make was accounted for. It was red. Let's go, Blaze. Let's go, buddy. You guys are feeling it now, and you love to see it. So a little bit of a push to get up on top ดี of นะ the เล belt. เวนฮาร์ดโอ้โหเลเวนฮาร์ดเนี่ยครับผมรอเลย Oh, he gets caught by the flash. What a setup there by Hirodor. Looking a little bit better this time. Dizzy out. อุ้ยอร่อย In position to strike. เรียบร้อย Gets the double. Spike dropped. Global Esports now in a tough position between a rock and a hard place. You can't retrieve the spike. You can't get those kills. Only able to get one, maybe a second. อะไรวะน่ะ He's got 3 more targets to go through. Oh, ult action. Yeah, it's just tough. Dev swings out along with a teammate. No collateral. ดูสภาพเมื่อกี้ถ้าป่าเป็นโดน I thought maybe โดน Polvi พลิก was ไป going to สะ get บัดแล้ว something แดด done โด there. น He เลย was really crisp with that operator. เมื่อกี้เดฟมันให้เป็น Nice เม็ด job, but ไม่โดนหัว this early kind of anticipating the pressure up mid. Set up by Laz and Hirodor perfect. And Laz and Depp shutting rounds down as they are wont to do. When they can feel it, and a lot of teams are going to play behind that box. เกิดอะไร They ขึ้น like นะ Depp ติด just ครับ did ติด for that เหมือน anti-flash. โรเตอ That's ร์ the ไม่ one สบายครับ position that ร I อ see คนในทีมหมด left ไฟ unaccounted for more than I'd like, and it's not just here. It's not just in that particular round. I've seen it a lot globally. That's the thing. We saw a little bit of it on Sunset too. Some of these corners, it just works out so well. Sometimes you feel the pressure and you forget that someone might be playing around a spot like this, but now you're aware. And it's tough, right? Because there's so many angles on that A site you have to worry about. And you don't have that extra line of flashes here for GE. Similarly ขอบคุณน้องเย็นมุน to นะครับผม Yellow on 28 B เลย as นะครับ well. สวัสดี And ค I รับ think that's the thing. So trying a different approach this time. Going up from around Pipe's angle, you've got Wingman and the wall coming up. Spike plant secured. Polvi able to retrieve a weapon. Oh, but Depp punches him down. Retake with advantages from Zeta Division now. You've got so many ultimates. A lot to work with. Waiting on that lockdown. Oh, lightning fast. Time though. If lightning fast fends off for, you know, maybe one more kill. Okay. But they're not pushing in. Swarm grenade out. Slowly going through now. นี่จะวางข้างบน Trying to sneak up from behind. Russ has to stay alive, but not quite going to make it happen. Nanoswarm able to burn off the first. Yeah, that's not enough time for Zeta Division to secure a spike โอ้ any โหเป็น longer. ใคร And with that, Global Esports gets towards map point. I had to focus for a second. Brilliantly played here by Benkai. I was a little bit worried that if Russ got taken down quickly, that maybe Zeta's คือ able วางตรงเนี้ย to figure that แล้วมา plan เลิก out กลางอะ and able to shut it down, but they're not. แม่ง That แบบ tricky positioning as unpredictable you've come อะ to expect from Benkai. Been known for it for years. เซต้าไม่มีใครมองเลย Nano, and then he's able to find that nice angle. That's a great setup, great thinking through into that post-plant scenario there by GE. And Zeta never even had an iota of an idea that it was happening. I thought, you know, maybe if Zeta continues to play like a really information-starved defense, they would be able to pull something off, but it doesn't quite work out. Now Depp goes in for a bit of a preemptive strike, and Global Esports has to rethink their strategy. Hanging back in, maybe looking for a bit of a punish towards... They got the res. So they're trying to clear for it, making sure that it can't get punished easily. Yeah, nicely done. You don't know? He doesn't hear anything. Whoa! Depp getting the information now. Dude, Laz not able to secure the kill.
Lightning Fast is so good on this stage. He pretty much saved the previous round too. Now coming back up into it. I don't even know if it's the sage necessarily. It's just his skill. Oh yeah, exactly. It is really just his skill. For whatever reason, he's super comfortable. Now Ben getting a couple more kills. They managed to push into A. And then you've got Blaze King. Sneaky, all the way up around B. Zeta They're going to use that info. Has no idea. You got 30 seconds left too, and the pressure is on. Spike back towards B. 30 seconds left. You can at least recover that gun for กลับมามีลุ้นเลย potentially upgrade him to that Vandal, yeah. So that's, you got that going for you if you're Zeta, but this is going to be an extremely difficult retake. And look at where Great Blaze off King, angle. yep. He's That's doing the it one right back to him. The one that Laz was playing from before. But again, I mean, the main ใช่ครับ factor น้อง is จริงไม่เป็นท time หาร right now. 30 seconds around or so for Zeta. Hirodon checks. You got Depp coming through Garage. Something that they don't expect. Global Esports has no idea. Spots two. Simple taps. Maybe a third. And it's all too easy for Depp. กำลังหวาน It's เลย just kind of like playing ป่า a เบน stealth ทำมีลุ้น action video game, and he's just kind of like lines him up, Oh. secures the targets, taps them all too cleanly. He's playing Coach Recon. He's nuts. He played Coach Recon. Sam Fisher up in here. Enemy kill. He is Metal Gear Soliding. He's just... This is so unfortunate for GE. I love what they do in this round. It's just, you know, Zeta reads that positioning from Blaze King. They're like, มันโฟกัสด้านหน้าอยู่ไงแล้วก็คนที่ดูหน้าที่ดูหลังตายไปแล้ว and เมื่อกี้ then adapt with the lurk. I mean, That was, give him that. That's อย่าว่าแต่ easy. นักแข่งเลยคนปกติก็ไม่ค่อยดูหลังครับผม It's rounds like those that really make you believe in Zeta Division because they didn't have the numbers. Yeah, and look at this outlaw for Depp, knowing that the money's weak, so there's going to be a lot of half armors coming through. So a couple players there, you got three there. Yeah, 3 for GE on half armors. So this outlaw could find a lot of value. This with round, the Blade Storm, of course, as well. Yeah. But of course, Zeta playing a little bit further back, knowing the Thrash is available, lockdown as well. It might just come down to a bit of a retakes game. They can't let them get the lockdown in easily for free, though. But do we have the utility to shut it down? That's the thing. Hirodon tries to toss a fragment. It does land in place. But I don't think... No. Yeah, it wasn't close enough to the center. So, right, มันต้องโดน for ตร the งกลาง fragment ไม่ to เป็น clear a ใช่ lockdown, ต้องโดน it ตรงก has ลาง to be right in the center of where the fragment lands. So enough space for Blaze to now deploy the Viper's Pit. And he's got a judge inside of that thing. That's even deadlier. Depp tries to secure the surroundings of it with the Blade Storm. The Outlaw cutting down Benkai. But I'm waiting for Blaze King. Stays tucked away. โอ้โหเหลือเชื่อจัดตอน And นี้ all of a sudden, Hirodon appears in front of his face. แล้วจนด้วยดิ Zeta continues to 12-10 มี climb. ภาพ It's 12-9 now. We've got 3 rounds to go to force this into overtime. Yeah, Depp starting to heat up, getting that Blade Storm kill, and that Outlaw getting some value big time, as you would need. That's so fast from Depp. And this is the first, but that's okay. Good for the second. And look at how they're using the verticality here to get up and over the มันรี positions เทค to อัน try ติ to เว make เปอร์ sure ไง that ที่เหลือ4 whoever's still in that มัน pit ค่อยๆแบบว่า have an easy time of it. ล้อมรอบมาเรื่อย Not ๆ gonna ค่อยๆ walk แบบ in there. You're จั gonna บ clear กลุ่ม all the edges, use that กู high ให้พวกข้าง ground, นอกก่อนแฮะ those angles that you can get from up there to make sure that, okay, if there's anybody left, they're all in the pit, and then we can figure out how we're gonna deal with that. You know, do a time push or throw some utility in there, whatever it takes. That's exactly how you want to dismantle a Viper's Pit. So at this moment in time, Global Esports starting to feel that pressure. They cannot let their nerves get to them, and hence we have this timeout from Coach Spin looking for that knockout punch again to send us into a third map. But, you know, it's a bit of a double-edged sword. Calling a timeout at this point, Carlisle gets to, you know, have a breather as well, and gets a second to think for Zeta Division. What is Global Esports going to cook up? What can we do to counter against that? Yeah, it's going to be tough here off this eco. No ults to speak of. So just trying to see if you can do some damage to Zeta. But the pockets of Zeta relatively deep in terms of money, so they have another buy round in them for sure. Even if this one goes, well, it wouldn't matter if this one goes sideways. They'd be done. But even if they were to take a lot of economic damage, let's put it that way, they'd be fine. So definitely you would think that we saw it before where Spin will take a timeout on the eco, and then it'll be the follow-up after that. But not going to be able to get into any ults, really, as they invested so much in that previous round and lost it. Yurda. Nice angle. I think I saw a smile after that one.
It's very calm. Doesn't really like explode and pop off if he celebrates. น่า But จะ he's ใช่นะ apparently a ถูกท่าอีก jokester. เกม He's apparently very funny, very like Depp really. I was talking to Zeta a little bit, and Depp really likes his new players. เอ้า Not ready for Blaze King though is Depp. Wow. ผมตอนนี้ Yeah, เฮ้ย push แต่จังหวะนี้ทามมิ่ง was expecting. Laz gonna see that. เอ้า Didn't really register in his brain. Oh my Are goodness. we gonna end this map off of a thrifty and eco win? Really? Oh, that's nice mosh. Mosh kind of blocks off the plant for a second. Players trying to reposition around. You got Sugar Zero trying to wrap up from behind. But once bitten, twice shy. I feel like Russ is anticipating this now. The rest of Zeta continuing to push forward, along with that flash from Hirodon. They need to clear out yellow. The Dizzy's great, but Hirodon doubles back. A bit of a fadeaway shot. It takes down Blaze King. Timer still ticking away. Russ able to โดนว่ะ deny the back. Now all you got to worry about is the front ได้อยู่ door, but Hirodon ยังไม่ทัน steps ขาด up ค at the moment when he is needed. ยังไม่ทันขาดครับ That's unbelievable. I thought after that Dizzy he was done. That was a great play from GE. They should win that battle probably 90% of the time. But the weaker guns proved to be the detriment to them. And Hirodon's just cracked today. I mean, he's having a whale of a day. I know on this ภาพ map, โอ it was ที only เลย 15 ถ้าวินนี้ 16. ไม่ได้ On Sunset on that Sova, he was so destructive. The Young Guns coming up big again. I think we're Zeta Division. Oh my โอ้เหมือนนิ่ง god. จัดอะ It really ฮิโร just, ลอน you อะ know, crosshair placement. ตั้งแต่ตัว flash ตั้งแต่ตัวแรก initially แล้วอะ to set himself up. And then knowing, you know, the awareness to know that someone's going to swing out from the other angle. So he spray transfers. นี่เก่าจัด Depp เก่าจัด now ตอนนี้ looking for an aggressive pick. Trying to throw Global Esports off their kilter. It's just so brutal when players are able to do stuff like that against you. It just is so tough to overcome when they're just hitting shots like that time and time again today. But this round, that timeout must be for this round. อุ้ยวางเป้า Ask me. Global Esports วิ looking แล้ว to มันไม่รู้ secure ว่ารัด this ไหลเข้า round. มาดิ If they เฮ้ย don't do it on this round, they're going to go into the next โอ้ one. Smart of a half-inch buy. Russ sneaks up. Able to take down Sugar, but last trades. Players in position to take down B now, but Zeta has an inkling. ลำบากเลยไม่มีไวเปอร์ Oh, that's enough information too. Yep, absolutely. Can't put up the toxic screen because of that. Nope. Gotta wait. เออ I ถ้า really like แต่ what ถ้า Russ เล่น did รี there. เทคยากอยู่ Walk นะ through his own snake bite, his own team snake full bite to retake get that there. kill, because that's not something you expect someone to do. True. Trying to be quick. Oh, that's Does gonna it- do a lot of it does- damage. Ooh-wee. Oh my god. What? มันต้องเบรกเลยมันต้องเบรกเลย It's fine. Okay. But 30 seconds though, and we're still looking for the plant. Tosses it over. Now secures it. Teammates a bit of suppressive fire. They managed to stick it through. Now you've got a mosh. เอา pit ดียู lineup. รันเอาดี Yeah, look at this Where's this lineup gonna here. go? ใช่ปะเนี่ย Okay, and Dev has to get a bit of space too. Thresh comes in, take a couple of shots through. The Wait, flash from rid Hirodon. right. Oh no, Polvi actually Don't shuts need it time, down don't with need the time. operator. This could be it. Global Esports might just be able to secure off this round. Another shot from GG ว่ะ Polvi. It's all down to Udon trying to sneak up from the sides. จีจี Gets the angle on towards it, but not quite the landing. Polvi secures the kill and pulls Global Esports into a third map. This is exactly what you want to see from GE. A phenomenal มี bounce แน่นอน back. ครับน้องโนฟู Getting มีการ completely จัดการแน่นอน dismantled on Sunset. And it wasn't super easy, but frankly, in my mind, I felt like GE just had a much better read on this map, was able to kind of read the positioning, ครบแล้ว take a little bit more map control for the ครบ most แล้ว part, and make a lot better usage of their utility combos, their ping-ponging off of each other, all of those things. Yes, Zeta keeps it close 4 โมง 37 through แล้ว some individual heroics and things like that, but you have to feel really good. GE, when they've got a good game plan, when they've got that trust going, ไม่รู้สั่งมาหรอ like they can absolutely take this match away from Zeta. It's possible. I mean, they're definitely a lot more prepared on Icebox, but apart from that, the players themselves too. I mean, Lightning Fast was having a great game on this Icebox. But you know what? Our cast is going to break down all of that action, and we're going to go back to the desk. ยังไม่เสร็จเหรอเรียนอะไรเรียนบัลเล่ต์เหรอ Thank you so much, casters. GE is fighting. And it was a close
scoreline, but honestly, I felt like Global was very much in control of Icebox. No, they really were. I mean, เราไปตรงนี้ไม่ได้เรียนอะไร just เราไปทางนี้ streaking away with the round wins over and over again. Zeta was really struggling to find a footing there for themselves. So a bit of a rough go of it here for the side of Zeta Division. Clearly, still some things that they need to workshop to be able to bring this Icebox up to snuff. I like the compositional changes, but Global with their own is just a little bit better. So here's the thing, and I don't know if it's the thing that really affected Zeta here, but picking up the KO for Hiroron, it feels like he was struggling to create those openings with it. Granted that I think it was Paper that said that he had like 15, 16 kills somewhere in the second half. In the first half, it feels like when they were trying to entry the site, he was just diving in, jumping around, not really having those, blade lineups, those flashes out just to push away the defense of GE. And it feels like that really hurt the first half here for Zeta Division. On the flip side, the addition of Sage, Global Esports adding in Sage, taking out the KO, definitely paid off that wall. That one Sage wall came in so clutch so many times, whether they were in defense or attack. And Lightning Fast here, obviously, on the Sage, just proving his mettle. Yeah, I mean, star-studded performance here. The one, holdover from the original GE roster of last year. He looks very well put there with that Sage. Like you said, the util, I mean, a lot of the slower percentages coming out with, we're finding a good amount of value. Depp was doing Depp things. He was still damn scary. But for the most part, I do agree. I think that Hiroron maybe just a little bit more time on that KO to find just full comfort to be able to bring that one out. It just seems like, again, there was this kind of like disconnect in a way. And there was also these points where I think like they weren't really checking their corners properly. I think you mentioned as well where Colby got flashed by the Dizzy and then they thought that, we cleared out that boost spot for the Jet, and they didn't. So he got a shot off with the Operator. There was one where Lightning Fast was holding in the back of Yellow, gets that triple kill on the B side. So there's these really good timings or just really good punishes from Global Esports that was just sprinkled throughout so many of these rounds. I just really like how cohesive Global Esports looked on Icebox, and Depp is a total menace here. He is so good at shooting and getting those kills, but when you have a team who's prepared for that, these are the results. I mean, overall, the thing that we were talking about before we came into this map was, are they going to be able to just shake off that really one-sided loss on the opening map of Sunset? And they absolutely were. So clearly, the game plan was very sound coming into this one. Zeta still looking uncomfortable when it comes down to Icebox, and Global feeling right at home here on this map. So I think it's good that they could be able to move past, a 1-13 loss to open up a series and be able to come back in. And I think I probably should have honestly got a better read of that they would be able to do that, because when we saw them after that Sunset, there was smiles on stage from Spin, Big Time, all the players. It almost felt like they were like, yeah, our Sunset's not really there yet. We kind of expected this, but it's okay because we'll run it back on Icebox. Honestly, attitude is everything. We've noticed, especially when it comes to VCT. If your head's in the right place, that could be the thing that carries you forward across the finish line. Yeah, I just love that because again, it just spans you that you don't really make that many mistakes when you're just yes, we got this on the second map. So I love that from GE here. Yeah, good vibes means trust, and you kind of need to trust your teammates in these kind of situations. And I'm happy for Global Esports, but what I'm less happy about personally is we had a little game, and I hate de-ranking. Oh, sorry. But you like ranking up. The question was, who wins the pistol round on the second half? It was a very specific question. While I did predict Global Esports to win this, I lost this one. As did I. Both did. And I hate de-ranking. I hate that. So, okay. Can I make an argument for ourselves? Yes, so, please. Yes, they lost that second pistol round, but then they won the eco immediately after. Global, they dropped it. They had the advantage. They're in the anti-eco. They end up losing the Zeta Division. I think that that's worse than losing a pistol round. So I think that we should just keep everybody right where they are, and I don't think that we should get moved down, because we might not have been correct, but at least we didn't blunder the advantage. No, I agree. I feel like we definitely at least lost less RR than a full, punishment of like 20 plus RR there. Move us down to silver. I'm just here smiling. So does this mean
Asura He goes ranks up one. Okay. We go down a peg. All right. Our first plat analyst here in VCT Pacific. Oh, silver! I hate this so much. I felt like they just heard that I did this, and then they're like, we gotta win this second pistol. The pain, the heart pain. Well, congratulations to your up rank here in Pacific. It's okay. You know, those things, it's really hard to predict something that specific, but you know what? A win's a win. Congrats. Thank you. So we are going to a map 3. So that's something that I can't say all of us have predicted. And it's Ascent. And historically, Ascent is a pretty good map for Zeta. I mean, yes, but also, like, not really. I mean, yes and no. Yeah. This is a map that, especially last year, we saw them always going to, and they were regularly picking up wins, but they were very rarely clean wins. Tons of overtimes here from Zeta Division. I mean, you think about just the monstrous amount of OTs, how many rounds they had to play to be able to scrape by wins on this map. And I mean, you can just look at kind of one of the last times that Global even played this. I think they played versus RQ, and then before that, it was versus Zeta, and that was in an overtime scenario where it was a 12-14 loss for the side of Global Esports. So we haven't seen it from them yet. So, you know, in this season from Global Esports, I'm curious to see what they have prepared for us with this squad. I mean, the only thing I can really lean on is that we're probably going to see these two players playing Jet once more. Yeah, exactly. I mean, these two have been absolutely critical in all 3 maps. And obviously for Ascent, when you have a Jet player on Ascent, I mean, this is also a make or break agent. So if I could just, like, you know, add it from experience and what I've seen as well from Polvi when I was, you know, just kind of researching about him when he was still playing, you know, not here in Pacific, in EMEA. He actually has a lot of highlight reels that's available to watch online that he's played a lot on Ascent. So at least in terms of comfortability, he's already there. Another thing that I just kind of realized when you get that last map on Ascent, when it is Ascent, is if you're a hyper-aggressive team, no matter how coordinated the opposing team can be, you can always batter into be a battering ram into a site and just brute force your way in, which is what we've seen is the specialty of Global Esports here. Yeah, I mean, I think that, you know, Global, they should have a decent jumping off position going into this map. I don't have any concerns about Polvi on the Jet going into this map. I mean, this has been the Jet map for so many years at this point. We do see that teams the try to stray wing away from that, but that Jet is kind of always centric to Ascent. I mean, we had some really good performances from Polvi there on Icebox, some really nice multi-kills. He started off that first half incredibly hot for the squad. So I think that this is going to be the big head-to-head to watch, but it's going to be what's going around the Jets that, you know, as I expect, it's going to be Jets. It's what's going around them that I'm really curious about to see from both teams. You know, what kind of big overarching adjustments do we have, if any? Yeah, definitely. I mean, this is just such an old map with a meta that we've just seen over and over again, especially from these two teams. I don't know. This is the season. This is the season where everyone's gonna shift things a little bit. I mean, again, Carlisle kept saying like we would see surprises. I hope it wasn't only on Sunset. Yeah, and I mean, if it's going to be the same comp, I think there's going to be a lot of struggles for Zeta Division because it feels like they just really can't click on, at least, you know, here on that KO. And I'm looking at the stats right here. They're not really looking too hot on Ascent. Global Esports also has shown that they might be willing to bring a different composition into Ascent, which we actually haven't seen throughout Kickoff as well as Convergence from last year. So everything is up the air in terms of like how creative they can actually be coming in to this final map. I have to ask you guys, now that we are at a 1-1 score, are your predictions still the same? And maybe how confident are you in whatever your predictions are now? I think my prediction is still the same because even though, you know, again, I said that the wins for Zeta have overall been rough when it comes down to Ascent, I think that, you know, they still usually are able to get those wins. I think that for all of the players on this team, even with the rookies coming through, this is going to be a map where they have a lot of comfort. It has been a bread and butter pick for them, so I'm sure that Carlisle has just kind of, you know, maybe reinvigorated the Ascent from the past year for the squad, but taking a look, I mean, here we go. It's just back down to just standard compositions for both teams. No surprises at all. Oh, mirror matchups, standard compositions. This is going to be really interesting. We were talking about individually. Now, when you have something like this, it's really going to come down to your ideas. But if we wanted to, we were comparing Dep and Polvi just now, and Dep is like just a little bit higher on the stat board.
Yeah, I mean, he can go nuclear if he wants to do so, and he's been able to do that without the help too much of the other player of his Zeta division, so definitely something to watch out for. All right, we are gonna go into map 3. Let's go over to our casters because we got ourselves a series. Thank you very much, Victoria, Asarai, and Achilleos. Yeah, this is exactly what we've got. Same composition, but kind of like what Achilleos said, you kind of want to focus on what is happening around the Jets as well. You do have Depp and Polvi, and we are expecting great things out of them. And I'm starting to look like there might be some kind of mid setup here for Zeta. Starting on that defender side, อุ้ยมีแต่คนลงเซต้า both the flashes, if ถือ you ว่าทำถูก include แล้วครับ paranoia in that equation, ถือว่าเราเฉียบอยู่ towards some kind of maybe tiles hit, I'm not sure. It กลับ looks มาแล้ว like ครับพี่ they're kind of thinking about it, and I เซ think ต้า this ครับ is แบ going บ to นี้ be a big time tile scratch, โอ้ especially เซ with ต้า Laz's ผู้มีประ position สบ there การ at ณ์กับ short. เซนมายาวนาน We'll see if Zeta is going to be able to pull it off. But it's been sort of anticipated. That recon dart kind of out there to see if there's going to be that early push, seeing if they could catch it. Instead, it's just a pullback right now. A little bit of caution from Zeta just on the back of that one dart. And ไอ้2ยุโรปมันตื่นแล้วดิ really pull off what they were hoping. Maybe also hoping for a mid hit where they could counter that if GE went through there. Now they're just going to fan out across the map a bit, playing really deep on B though, giving up so much space here. A little bit of info with Laz, knowing that mid is relatively clear. He hasn't had any contact. That's going to give them the info that they can slide back over to that B side. Okay. They're going to be right in GE's faces. Definitely looking to shoot down some initial, maybe 0 points as well. Polvi already diving in. Deb trying to bypass this as he tailwinds onto site. Angles are favoring Zeta Division for the time being, so a couple of shots go their way, but Benkai comes back into trade. Oh! Sugar Zero from stairs. Tetหมดแล้ว Shut down by Benkai too, and now เฮ้ยโอ้ for the shock dart. เห็นภาพ Both down to the ground. Brilliant, จ็อก absolutely ด่ากำลังคิด brilliant เลย with เมื่อ that กี้ถ้าโดน shock จ็อก dart, ด่าจะเป็น knowing ยัง เอ ไง อ it's gonna be super weak. แบบง้างมาเมื่อกี้เห็นภาพเลยอะ Unbelievable stuff. But this is the Zeta we need to see. This is the Zeta we saw on Sunset, where they're reading the map incredibly well, and that's what gives them the advantage here. Laz is never really accounted for on short, and that lack of contact เป็นใคร there เป็นเอล through ดี mid มาก kind of just gives. What is it? He What said the he was fuck, funny. man? He said a bad word. I cannot repeat that word. Something, man. But Okay, that's okay. but that's kind of the Zeta that that we're starting to see again. Almost as if it's a combination of both Ui. Sunset and Icebox, getting a good read, but ไม่กลับ also เนี่ย playing really ร้อย defensively. เอาสุดแล้ว Not เดฟเอาสุด necessarily overextending too Ui. much. It's just really early ไม่ on. You กลับ got อี the ก Marshall. มาดิมาดิไปกลับเว้ย Trying to pull it out in this skirmish. Lance has got his back. Lightning fast with the wide swing. But Huron there to back him up. ปาเชลกระบอก You're able เดีย to ว keep all the important guns, both Bulldogs, the Guardian, and a Spectre. You don't mind losing that Marshal in that round at all as Zeta Division. And yeah, Adept did a good job there, dodging that turret, sidestepping it just as it was activating, so he wasn't pinged by it. That gave GE a little bit of เฮ้ยขอบ false คุณน้องไซเนน confidence. นะครับไซเนน6เดือนนะครับผม They could ขอบคุณครับผม push forward, try to reaggress the angle. That's fine. It's the ego. Challenge Depp with the Marshal. Might get lucky, he whiffs the shot, and you can outdo him. But in that depth, they're able to buy enough time with his dash and his smoke to get back and wait for the reinforcements for the rest of his team. So solid start for Zeta. See if they can keep it up. It's also precisely why the desk was kind of discussing this. That map pick and bans are really important. The fact that this is Ascent, and Global is the one that left it open, Zeta gets to pick the site that they want to start on. And starting on defense on Ascent is such a big deal, given how the map is laid out. And they're just doing such a good job at kind of playing defensively. I mean, look at the positioning from Laz. Good angle, takes down one player. กำลังคุยกับ That's แผน kind อยู่ of enough damage, because all of a sudden, the 3 players on A are prepared for ไม่ that คิดว่ามัน A จะ hit. ดูให้นะ Yeah, and that sends GE over towards the other side of the map. Maybe feeling like if they've got that Killjoy dealt with, that's going to make the B site a lot more tenable to get into. Yeah. We do need Polvi to pop off in this moment.
Oh, but he just gets tapped. 30 Bit of a crouch. I mean, he had the outlaw, so that's what he was going for. But Yuron, impeccable performance. Now Paranoia pushes him away, but take a look at what's happening on the mini-map. Our observers caught it too. Depp ที่มันกล่าวตาย went on a bit of a journey of his own. Alarm bot catches him out. สแกนเมื่อกี้ถ้าคิวจอยโดน Rendezvous to go back with his team. Lightning Flash pushes out though. โอ้ Lightning Fast And still feeling sharp. A great flash from Russ to set him up. อ้าว Oh, เรียบร้อย Depp เลย can outdo him again. Russ though, quick for the trade. แต่ไลติ้งดูเป้าดู 2 on มันเล่นดีขึ้นเยอะ Yuron still has utility, not to mention Sugar Zero as well. Everything available. Meanwhile, Global Esports, they only have their positioning. Rusto with the shot. Swings out a little, catches Hiroran after hearing that flash getting popped. Sugar Zero now, Paranoia, just to buy a bit of time, a bit of space. Catches an unsuspecting Benkai, but now not enough time to defuse the spike. Walks straight into Russ, and look at that sidestep. ไว้ใจได้ Esports. And Russ is involved in every kill ตัด in ไป that 5พี่ว่าเป็นไง What a great round for him. With that flash over into the alley, setting up his teammates so nicely, able to deal with the Laz, cheeky รัด positioning, มันเอาให้กี่แล้วเราเนี่ย trading off of his teammates, playing ไม่ time โดนนี่เสียทรง very nicely. Go boys! That's a round that you definitely want to see out of your IGL for Global Esports. Tremendous round, and he's got that no command as his follow-up prize. So, Depp with the Outlaw and the Blade Storm. Of course, it's Odin time. It's Ascent. โอ้ยอยู่รัน You just know it's an inevitability. โดนไปนัดหนึ่ง Heaven. we don't mess with these. Truly, this is yes. The Guardian counter for it though is something that we've been starting to see now, and Yuron knows to walk away from it. You want to avoid that for sure. An Outlaw as well could potentially be used if you felt like it, but with half armors for side of GE, Depp's Outlaw on the other hand ฉกดาดไม่โดน could provide a ton of ยัง value. เลย But ครับ diligent space clearing, alarm bot gone. For the side of Zeta, going to use the drone to really make sure that this space is safe for Polvi to push in. Making a bit of noise too. หัวขาด If Polvi does push in, yeah, Laz is ready to greet เห็น along with Yuron เห็น as แลส well มันซูม and then เป้ามา Odin. นี่ So คือแบบ that's why ต้องมีสักศพด้วยนะ Dad made a bit of noise just to kind of bait Global Esports into peeking down this pizza/market area. Funnels them in towards A short. As long as they can block off this entrance, they don't get to come in for an easy spike plant. Zeta should have this round. And then you can pop the ult too to make this hit even harder for GE. จอเป็น ดูดิพอเบรกปุ๊บแบบเข้ามารอกัน4 คนแล้วอะ Yeah, you got one player can paranoia in. จะไหวหรือเปล่า Russ winning that. Good shot. Yuron from behind though. Great timing with this Odin. ไม่ But ไหว the ครับ double swing from Global Esports, they capture the site. They know where Yuron is, and they manage to trade him down. Laz is the only one left. Tries to make a quick move, but completely surrounded. It's Global Esports coming back in the game with a 2-2. Yeah, phenomenal stuff here from Russ. Great work using his ultimate to make it that much easier for him. เมื่อกี้มันโร Now เท you ต have มาแล้วมันน่า Benkai's จะแบบ lockdown. เข้ามาสแตนบายพร้อมกันเร็ว Answer just yet. ๆยิงไม่ค่อยดี A great recon dart there as well. Forced Laz into a bad spot where he had to try to make the drop down. Got spotted by it. Makes it even easier for Benkai to react. Everybody else is fired up, and Benkai cool as a cucumber as usual. Always. Just deadpan expressions. But who knows what's going on inside? Depp. Oh my อุ๊ยได้ยินนะ god. น่ะ They know that. Yep. We've seen this before. อุ้ย ยังไงยังไง And that's also the other thing about Ascent. It's just how much have teams figured out from each other at this point. It's imperative that Zeta Division brings new flavors, especially in this Pacific Stage 1 matchup. เด็ดเป็นอย่างคุม Still very much aware and in เด็ด position มันดื้อ around จัด this เลยอะ catwalk area. Global Esports bypasses it. They walk through main. A couple players coming to reinforce towards top mid. Door's been shut. Should be an easy spike plan any second now. เกือบมีเรื่องเมื่อกี้ Great timing on that. To buy a little bit extra time. Take that Blade Storm temporarily out of Depp's hands. Gun Dart has to be cleared. This looks like a phenomenal post plant setup for GE. Oh. Clean
and easy. You got players up around door generator as well. Russ right underneath Hell. Pulls them back in. Third kill secured. Russ is having a good game on this map. He's having an insane game. Absolutely. One of the best maps we've seen from him so far since his move over to this global esports squad. อ๋อเพิ่มยอดขายสำหรับแคม Really reading the map so well right now. RGE in general. He's not really ถูกรัดมัน allowing any นิ่ง shenanigans จัดเลยวะพี่ from that blade storm of depth to really find any value. And now รับ Depth จาก is โควี่ able อ่ะ to get into an op, but you do have Polvi ของดี with the counter op. Odin's on both sides as well, so and then didn't need to use the lockdown for GE. The round was clean enough. They were able to find those picks early. So now they can really take their time with this. Be methodical on the map. A lot of attention in towards mid for วิ่งไป Zeta. ทางไหนครับผม And now they're really crunching in towards mid. I mean, they're really expecting something to come through here. But it is sort of a feint from Global Esports where they're going to put some pressure towards B. Polvi, hoping to see if he can catch him sneaking out. He does. Good flick. You should run. Attention brought towards mid has all been for naught. Global Esports just kind of in control of things, you know? Throwing a couple of jabs, a couple of feints, trying to bait Zeta to peeking into them. The Odin now being fired off, but it just pushes Zeta Division a little bit further away as Huron reloads. Huron may be able to get one frag, but traded off by Polvi. But from the shadows, invested by Lightning Fast as well to secure Spike Plant. I think Zeta might have to consider a save pretty quickly. Especially big guns, yeah. That's the thing. Dev's still pressing forward though. I think he can't quite get out. Recon attacks him as well. Blaze King, good information. Odin is firing off. Sugar Zero a couple of kills, but now when it comes down to it, you got two targets, Depp, and you've got an operator. Not an optimal situation to be in. So, oh my God! Tries to back out, but just incoming rain of bullets catches him in the back of his head. They demand a fight. Just brilliant. GE so patient. It looked like it was going to be a fake towards B initially, but with that pick, and then the quick decision to invest the lockdown as well, you got the spike being rotated over immediately, and they're able to use that from the shadows as well to really bypass any of the danger from those big guns that Zeta had in their hands. Set up for that post plant. And honestly, I think Zeta maybe should have considered the save a lot sooner on that. That was going to be a really nasty มันอยู่คนเดียวเลยไม่ใช่เบสคิง and you can see why. You know, Blaze King with that Odin sitting in the back of boats. That's so tricky. Plus, he's been great with his utility to set himself up. It's tough to flush him out of that position unless you have the numbers to really deal with it. And Zeta just didn't have that in that scenario. So not only that, they've lost 4 rounds in a row now, Paperton. I feel like they should be bankrupt. So good timeout being called by Coach Carlisle, but he has to plan for the future. And that's the thing about this map, because Global Esports are in the lead now. This actually could be the first time that Global Esports takes down Zeta Division. First time in all of Pacific. Yeah, really starting to look that way. And in fact, you know, it was an overtime the last time these two teams played on this map, so certainly Zeta could bounce back. But right now, again, GE on these maps, with the time and preparation that they've had in the offseason, done a really good job of figuring out how they can expose the weaknesses of the way Zeta likes to play. And it felt like early on, you know, Zeta was going to be able to read the map nicely, make some good rotations, but after that, GE's been just playing with the food. They have been ต้องพักเลนเน่ด้วยนะ just completely confusing Zeta. I don't know if they expected an op in that previous round and, you know, things like that caught Laz off guard. So you really like the bounce back from GE. Sometimes it's just tough to read too. Like, what? He knows. Swings out, bit of flash. Nanostorm flush him out of position, but Russ just sprays it down. It is an anti-eco round, so all he's got to do is to pepper him full of holes. รอดได้ไง No shots found from Zeta Division, except for the one.
Now Povey comes in. Additional information. Russ online Then for I the want them, yes. ace. Give it to him. He's earned it. Although they might want to give it to someone else because he's already got the null command. So Give it to Blaze King. Yeah, exactly. You'd kind of like this to go to Blaze King if possible. Just locking out those angles. Yeah, they know he's up there. โอ้โห There's the ace. เมื่อกี้ปากที่มันพูดอยู่น่าจะบอกปล่อยกูเองกูเอง Feeling that กูเอง one, popping off on the stage. 5-2, Global Esports just having a great. 13-3 F He's been popping off. ไอ้รัฐเป็นเอาไป This is 13-3 a tricky position to be in. Getting caught in the frag. Whoa, what a transfer there. Absolutely nasty. Grabbing that up and they're fired up now. You better believe it. All right, well, this is an important round for Zeta. เมื่อกี้รัฐเก็บ3เบรกชาร์จใช่ปะ That's what the timeout was ส่งแฟลช for. ไปให้เพื่อนปาด เพื่อนยิงไม่โดนมาเก็บซากต่อ So off ปิด of เอท it, สวย the offensive flashes sounded all throughout B lobby, but not too many kills. Only the one from Sugar Zero, as Global Esports expects it. They actually cut them down all the way from Catwalk. Les comes in to reinvestigate, but by this point, information's bad. Global Esports are gone. In fact, they've wrapped around from A main, coming back in to secure the site. I mean, Laz is going to have to go nuclear here. This has to be just a multi-kill. Okay, well-timed smoke. ๆเฮียโดนบุกไปขนาดนี้ไม่น่ารอดละ After that It's just smoke, like, they're we don't considering go- going, yeah, good, exactly. Or at least waiting this out a little bit longer. Russ has flashes. Lightning fast as well. They're trying to make Zeta Division think. Look, they're making them sweat paper thin. It's really smart. Now with that knife, you kind of have a pretty good idea, but you have to be so careful. You know that op is still there. Oh, What? A triple quad! You said he was going nuclear, and he just dropped a bomb of Global Esports. I just... Can I get this? It's just unreal what Laz can do sometimes. The guy is What on earth? justเวอร์จัด unstoppable. Okay, let's break down how he just did it, though. Anticipating, crazy. thinking that they might have doubled back into นี่ B, เป็นไง steps back through, and just because of, you know, things aligning for him, the flash did not blind him, he manages to precisely pin down each and every one of his targets. You don't have to use any ults in that round. I mean, you get the win on the back of one of the craziest 4Ks we've seen today. Just, I don't know. What do you do? I mean, hopefully GE doesn't get too rattled by that. Trying to clear open some space. Okay. You do get the kill off of that. Benkai able to use that Hunter's Fury on the other side of the map. Open. Yeah. A little bit of a distraction, and Benkai wins a duel. Yeah, GE has the advantage in timing and position right now, but again, Laz is just feeling it. Walks back down in towards that market position, catches two players as they try to rotate down mid. Blaze King comes back in for the answer. A bit of pop flash from Hirodon now, and that's Blaze King down in the dumps. Benkai, 21 HP left. And แต่โจ unless นี่มันสุดยอดเลยว่ะพี่ there's not that much he can do. It's a Tries last to jump life over to throw them off guard, but it's just not quite enough. He doesn't have enough health to sustain him through all that damage. Yeah. Don't mind the idea at all, but the only thing I'm concerned about now is you lost your counter to the lockdown, the easy counter. I mean, most teams have plans, right, these days where they know where the lockdowns are going to be placed by the defenders. Lineup. Yeah, they have lineups for days. You can rely on that KO in particular. A good fragment will take down that lockdown as long as it lands. ลุงเป็นทุ่มเทเพื่อนทุ่มทิ้งเลย Yeah, absolutely a good time for a timeout. Laz is getting fired up. Can't let that happen. Got to make sure you can stem the bleeding here, but Zeta starting to throw a few different looks and getting some big hero plays, but it's going to take more than that to beat this GE squad. As we saw in Icebox, you know, the good game plans, the executions, a lot crisper for GE than we saw in kickoff. Yeah, definitely different looks from kickoff, and I think that's the biggest thing, you know, regardless of what the result is. Of course, GE fans would be hoping that Global Esports comes up with the win, but regardless, you know, it really shows that throughout that offseason, throughout Masters Madrid,
throughout Paper Thin being in the elevator with all these players, everyone has worked on all of these maps, and right now Global Esports actually look evenly matched up against Zeta Division, completely different from what we saw in kickoffs and last year. Yep, I'm really impressed. Again, it wasn't an easy start, but certainly looking amazing here. Trying to clear that alarm bot, I believe, with that nano. Just checking in. A lot of utility just dumped in towards mid. Nobody there, nobody home. So they're gonna take their time. Really spread out the map. Really try to get an idea of what Zeta's doing. See if Zeta's gonna go for any kind of aggressive pushes. Wow. And nothing being given over. So you know you have a little bit of space, but it has to feel like a trap, right? Like you have to feel like they have some kind of pinch play, some kind of setup off the back of any contact they get. They were sort of defaulty. Now they're kind of shifting back into a pretty similar position, and Depp so close with that op for a moment, but gonna move his way back up to heaven. Pretty unsettling. Both sides starting out on defaults. Zeta trying to get a good read on things, but they're not finding out ต้อง too เอาหน้า much. บีไว้มันกดดัน Global Esports on the other hand, exactly. In all of these movements, there are some tiny gaps in Zeta's defenses, and it allows for Blaze to sneak into such a prime position. If someone tries to rotate over from this, he might be able to catch a kill onto them. So a bit of attention brought towards A short now, and then กำลัง lures เดินเพลิน in towards Blaze King's crosshairs. Suddenly, Zeta Division feels the pressure, and both of the players try to hide inside of Hell. 10 seconds left for Global Esports to get the spike down, though, and Russ manages to get it done. Blaze King still in such a great spot, does the damage, still alive. Able to shut down Polvi for the time being, tries to swing out wide, but Ben Kai denies him any joy. Lockdown available, but I don't think Laz is going to be able to repeat that quad kill from before. No, there just isn't going to be enough time. มันไปดึงฝังอยู่บีสองคน Yeah, he has to มัน go เลยห for ล the วม save. โดน Just ไหลซะ not quite enough money to feel comfortable going for it just yet. Definitely the wise play here for Labs, but just too much space given by Zeta this time. Those defaults started out good, but then I'm not exactly sure, what's going through the minds of Zeta in that moment when Viperdemon shifts back to their spawn, and he's holding that down. I mean, with all that pressure into mid, I think they felt like that was going to be the weaker part of the map where GE might explore. But Blaze King, a savvy veteran. Blaze King has been around since basically day one of Valorant, guys. Like, if you don't know, he's been playing previous games and everything. He's been to international events a long time ago. Yeah, 1-3 ครับ exactly. This guy's smart as heck, and he ruins. Bro, what the fuck am I there, bro? Careful checks, right? Yeah. He has no, how did I even get in through tree into window? And just, sometimes it just happens that way. Zeta Division, a little bit unlucky in that. But like you mentioned, the main factor is still that too much space was given up. Yep. So we want to see them being a little bit more proactive, but down to the last 2 rounds of the first half now. And to try to accomplish that, they're going to put Depp in this position at short again. Trying to use this cubby to see if he can catch anybody. Getting a little bit too ambitious, seeing if maybe GE gets a little bit overconfident from the space they were able to take in the previous round. But with Polvi there, Depp might be in trouble. Ooh, okay. Good little jiggle. Managed to sneak away. But that's, again, the thing about this entire map pick is the fact that it feels a little bit defender-sided. And if you allow for Global Esports to come up with such a strong advantage, if this first half ends in an 8-4, Zeta Division might be in trouble. It's very crucial for them to come up with some wins right now. I think that's also why they're playing it really safe. They don't want to pull up any risks. If anything, minimal risk would peak at the right times. Laz is able to secure surprise kills like that in a blink of an eye. Yeah. See, they're really trying to buy a little bit of extra time. That's a great alarm bot. Deeper than normal. That's going to catch Polvi. Give him a little bit more of information on where these plays are coming from. And Laz plays it so well. Paranoia as well. They are kind of funneled in towards Alley. Laz, very safe. He pushed out too far, and he's just holding it down. Third kill coming through. Shut down by lightning fast. มาเล่นในสโมกอีก Oh,
5 seconds left. Blaze King has to push in. Yeah, Knows one is up by Boathouse. Goes in front of Plant instead. Sugar Zero just swings and gets the kill. No time for Global Esports. Zeta Division trying to even out the score. ต่อให้สมองนั้นไม่มีคนมันก็ยังเป็นสมองสงสัยอยู่ดี ใช่ มีไม่มีก็ยากอยู่ดีอะ Makes their lives a little bit easier. Great awareness here from Laz. You know, had been placing his alarm bot further up towards the stairs of mid. Pulls it back this time, and yeah, now Laz is getting fired up. Now you can see a little bit of that energy, a little bit of that passion. อยู่ดีๆแล้วก็ออนไฟ For the veteran. Yeah, that calm enemy character, you know, before that, it just doesn't need to do too much. He's happy, like, nice. 2 วินจัดไป 7 ตัว he has to show his final form. He starts to show his true colors a little bit more. Well, when Laz is popping off, which he doesn't, his pop-offs aren't like very grandiose, but when he's popping off, things are going good. Great flash. Bit of a trade. Yuran able to take down his counterpart. But that's another surprising thing about this map so far. The fact that, you know, we might have thought, you know, the head-to-head would have been between Polvi and Dep. มันจะเป็นห่วงสแปมไหมโดนมาเทรด Moments of greatness from players like Blaze King, players like Russ and Laz. Both IGLs doing so much and performing right now. Laz trying to sneak away with some of these sneaky angles. Oh, minimal risk factor. Gets away free. Wow. If he can use that lockdown, that would be huge. Odin's still firing away. So dangerous. But they're going to shut the door. This should give them, if they can clear Lightning Fast, who snuck in on the other side of it, should give them the ability to put this lockdown in. All right. Got to clear Lightning Fast first, though. That's the main thing. Good jiggle again. There's the lockdown. Lightning Fast under pressure now. Forces the paranoia out. Stuck in an animation. The rumbling of the Odin fires away, but Sugar Zero simply peeks out. เดียวมันเครียดขนาดนั้นเลย เครียดดิ Accurate moments. เครียดเลย And with the final คือมันคิดไปแล้วว่ามันจะสู้ไง secures the defuse for Zeta Division as they tie things up 6-6. ไอตัวที่มาช็อตนี้อย่างสวย I like the attempted trickery there from GE. It's just Lightning Fast, a little too fast for his own good, where he pulled the trigger just a little bit too soon, and that gave Zeta the ability to quickly recover and kind of figure out what to do there, where they're able to at least get a trade out of it. And then you force that flood where they have to get through that door, back through that door to clear that lockdown. You force those players to come through there, and Zeta knows it. They're just able to hold the crossfire. So a 6-6 half. Interestingly enough, the last time these two teams played on this map, it was 5-7 on both sides, and it went to overtime. Are we destined for yet another Zeta overtime on Ascent? Sure feels that way, doesn't it? It definitely does. Both teams feeling equally matched right now. But of course, it's a bit of a stamina game as well. Once you go into that second half, you swap sides, and Zeta Division has to attack. We've seen it before, how many executes they've got, especially when you got players like Dep. You know, he'll do things like Tailwind and updraft up to the top of Generator on A site. Perhaps even into B as well, sneaking past Alley. Well, it's one of the things. Has to be prepared. Yeah, no doubt about it. I fully agree with you, and I was going to build on what you're saying. It's one of the things that makes ผมว่าไม่แย่นะแอสเซนต์มันไม่ได้กันจ่าขนาดนั้นผม ขอบคุณน้องแจ็คนะครับ3เลยนะครับผมครับ ถ้าแผนไม่ดีก็คือแอบดูบุกหน่อย as part of his game. Now, on the other side of the coin, I really liked จริงๆแล้วก็คือด่านกัน investing in that operator early on their attacker side. It put so much pressure on Zeta, forced them to play further back than they'd probably like, and that was a big part of, I think, what allowed them to string those rounds together. So let's see if Polvi can get into another early operator and really try to shut Zeta out of this half. Especially on this defense. That's where the operator shines the most. บุกแบบ Of course, you gotta get to that part first, and the pistol is where things kick off. Polvi already trying to sneak down, but blocked off by the dark cover from Sugar Zero. Lightning Fast already with the paranoia. This could be huge. Hey. Oh, no. Last opening pick. เชอร์ลีฟ Dep just ignoring Benkai. They know they have the sight. Look at these flanks. เฮ้ย Oh, they're ready. โพวี่มันโยโล่ ซิงจัดโพวี่ที่หาย And he's still watching the angles. Dep has his back watching up towards the top as players try to rotate through from stairs. Blaze King able to come back in to take down both players. จะเจ็บหมดแล้วดิ Still 2-on-3 though. Hirodan tries to get further information, suppresses them at that 0 point.
Global Esports takes a breather. Where could these players be positioned? Great info. It's going to take some fancy shooting. โอเครู้หมดแล้วข้างบน It's these common spots as well. Definitely one around A main generator. They're all watching it. Perhaps it's a hell too. But without the kills, without any leg room, they can't make their way into sight. Global Esports, unfortunately, losing out in the pistol and what a way for Zeta Division to pick up on มี these โอกาสโดนสวน entries. เมิร์ดด้วยเหมือนกัน Yeah. ก็อยากจำจุดเลยว่าจุดตรงไหนมันควรจะ Again, สแป I ม like the idea from Global Esports. I really, really do. แต่โปรมันก็ไม่ค่อย They ทำ try to do a มันยัง really ต้อง fast จำจุด flank, but this time Zeta's got เนี่ย their ไอ้ heads มุม on. ข้างล่าง They're so ready for this. That opening shot by Laz. I thought Lightning Fast did a pretty good job with his paranoia. He got the catch onto Depp and was instantly ready for the follow-up, but Laz just able to beat him there. You know, Laz with a มันต้อง sheriff. มันต้องมีจุดยืนกับ Fearsome foe. No doubt กับ about จุด it. เล็งที่พอดี It's all ต้องไป classics. หา ใช่ใช่อาจจะต้อง No หา investment at all. ผมว่าจะไปลองหาอยู่แต่ด่านนี้จะน่าจะ In terms of ไม่นานน่าจะเอาอ full อก rifle and then a couple bulldogs. I think that's the thing too. It's just the fact that Les is starting to have a much better game. Not only the pathing and the entries, but Global Esports not quite able to retake now. It's the setups though. Again, swinging off of turret contact. Pulvi picks up the kill. That's the rifle being dropped. That's a Phantom. Yeah, they're able to get it back, but Tep a little overeager there, a little ambitious to clear that turret and pays the price. So stuck around just long enough for Pulvi to punish him. Now it's going to be shift over to the other side. Laz trying to work this door. Gonna have to wait a bit. He's starting to get in. Is he gonna read the position? Has to anticipate it. Look at Russ. So good. Pristine timing. Gets the shot onto Laz now. Still plays around the มี boxes. ภาพนะครับ3-5 Couple of shots. He's just doing enough. เป็น3 ครึ่งด้วยดิ Bit by bit. The rest of the Global Esports players are still on pistols, so they're not out of the woods yet. I thought Benkai might go through for a walkabout through B main, but instead they're just gonna deathball it. See if this can get over the line with these guns that Zeta has. Revealing area. Double back. Good recon. โอ้ยแย่ละ Tags with the ghost too. Timer still ticking away. Blind shots being fired down through that dark cover. Hirodon, another kill in. Lightning Fast trying to do as much damage as possible, but knowing where he would be, just been a pre-fired shot. Zeta picks up the second round in the ไอ้คน second ถือ half. แฟนทอมมันดันแบบ It's still a tremendous หลงเหลืออยู่ด้วย especially with just classics invested, to take, you know, so many guns away. Right, you're only able to keep 2 for the side of Zeta. So honestly, that's a pretty big win for Global Esports, in my opinion. Doing the best they can with what they had and making it very uncomfortable for Zeta throughout. I mean, again, those setups, you know, playing off of the Killjoy turret from Benkai, Russ just incredibly safe and sharp with that classic too. Global Esports are definitely making this, they're making Zeta Division work. And I talked about it before, it's this attacking side because you need to consider some of these positions. Depp cannot make such risky plays like he did. This Outlaw is going to get a ton of value. Only half armor for Laz. And everybody but Depp is below the armor threshold. เอาเราซื้อ A เลยป่ะน่ะ Starting to look like Zeta are slowing things down, similar to what we saw last year. ไม่เห็น And again, in all these tiny little gaps, tiny little lapses and moments, Global Esports pushes up. เลสกิ้งนี่แม่งตัวสแปมสโมก Starting เลย off on the Odin now. Expecting the deep push. Eventually, the shock dart comes in to clear him off that angle, but nobody holding main. ชิวแต่ว่าไม่เกาจมูก Full on. เขาใส่เสร็จเกาจมูกก่อน Try to catch them on these entries. This is usually pretty tricky to pull off without that other angle. But of course, with the weaponry, they have the stingers. ได้แค่ตัวเดียว Good smoke too. This is a very interesting one. Ow! They push Ow, downstairs, chill they out. get clipped. But that's why most of them will try to go around the Back other that. side. Depp trying to catch them on the timing. หนึ่ง Here's the reload. ว่าได้มากกว่าหนึ่งกว่าพี่ เอ้า 15 left in the magazine. รถโดนเบรกเมื่อกี้ With that phantom น่าอยู่เลยครับผมเมื่อกี้ Zeta Division อะไรวะน่ะ convert the bonus off of some smart decisions. Yeah, it looked like it might be pretty tricky. Like they might just try to hold those angles, but Depp is
no fear. See, time and time, you saw it in the previous round when he died trying to clear a turret. This round it works out because, like you said, he heard that reload as he was pushing forward and was able to capitalize on that timing. And then Hirodon, oh my word, hits Polvi right as he's coming out of the dash. Oh หรือ my มันจะแค่สแปม goodness, เฉยๆของพี่ น่าจะรอพีไฟเฉย That's bonkers. It's not ก็ easy to วางเป้ารอ play. ว่าไก่เนี่ย What? จุดหนึ่ง I don't, dude. That's some reflexes. That's that rookie advantage you have. Jeez, Louise. So again, now back into it. While we do have some rookies We have coming them. through, they've got these reflexes. You got experienced players in the form of Russ, and you can see that he's trying to command the team, delegate some tasks, and he's talking a lot right now. This Absolutely. timeout being called. Yeah, the IGL, it looks like the coaches are going to trust in Russ, who's having a phenomenal map individually, to see if he can get his team back into this one. 16, 10, and 11 is a tremendous scoreline for a KO. Maybe still some more damage to be done. Half armors and a few weaker rifles with the Guardian and the Bulldog in the mix. Yuran going to be going for the Odin as kind of interesting on the attacker side to see one this early, but the money good enough now for Zeta. I was kind of curious if Depp was going to maybe try to outduel Povey in terms of the opping battle on the และ attacker คน side. ประเทศอังกฤษครับ Just going to stick with the rifles. Lightning fast. Going to be bullied off of his angle with some util. Zeta, โบบี้ฟินแลนด์ kind of interesting setup here. Going to keep that turret there to keep โบวี่เหมือนพวก an นี้เลย eye พวกไว on กิ้ง that positioning at เอ short. อฟินแลนด์นะ Spread the map. โคตรเท่ สแกนดิเน Great เวีย alarm bot placement expecting Benkai. He wants to get out on those lurks early, and Zeta knows it. At the very least, Depp trying to stay mobile. Just trying to clear as much as possible. ผมว่ารัดแม่งเป็นไอเดียที่ค่อนข้างจะแบก I love that they're kind of rotating around towards tree, though, anticipating this kind of A-short push. The perfect agents to make it happen as well. Take flight. A lot of diligence. Be noting Oh, the turret. Okay. ถ้าดังเกินก็ลด Doesn't Just to make sure. ไม่ได้ข่าว Yeah, เลย no, น่าจะเซอร์ลิต that's kind of interesting, and Depp's going to try to use that to his advantage. มันดังเกินเราก็ปรับให้มันพอดี Room they're giving. Now you still have the alarm bot, so Okay. There's a flash to make them 30 think you're seconds going left. towards A. ปืนแม่งบัง But อลัม it's หมด that V-split setup. เอ้ยแต่เดี๋ยวมัน There ใช้ they ปื go. นมือซ้ายนี่หว่า Green light is lit. Benkai, perfect position to shut มุ them มอร่อย down. โอ้โห Tries แล้ว to โดน stay มันเว tucked away under logs. Pop blast, Ow. no, he's completely blinded. ฮะ They didn't catch him. Benkai, a triple kill, goes in for the spray. Depp just sprays him down instead. Lightning fast goes in for the โอ้เป็นใคร transfer, อย่างเนี and ยน he manages to save the round for Global Esports. What a play! จะบอกว่าเนียนนะ Benkai. เป็นใครข่าวดีกว่า I know he wasn't allowed to have his little. นึกสภาพถ้าเป็นใครไม่ข่าวนะ แล้วยิงตัวแรกนะโดน He เทป just แหละ tucks himself in that corner. A great one way to set him up from lightning fast as well. แล้วไม่เช็ค They ได้ไง never วะ catch glimpse of him as they have to jump through that smoke, and they try to bully their way in and almost get it ยิงแล้วเช็คนี่คือจบอวสานเป็นใครเลยพี่ for Global Esports. Now, a little bit deeper into the pocketbook, Zeta have to go. Not quite at a point where they're not going to have a bye for the next round, but the Odin spam duel. Right here. Not going to find any value for either side, really. Shock dart as well. See if they can find any damage. Here's that turret. He wants to try to clear it. He's so close. He's so close. Not quite lining it He up. caught Laz with a little bit of damage, though. True. Consolation prize. Back into it again. I mean, there are these rounds where we just see Zeta Division like kind of getting a good read for things, good ideas, you know, baiting some players away, trying to keep them around A short, and then the execution. But it kind of falls apart when some of these tiny little corners aren't cleared, and Lightning Fast gets to cut you down as you try to cross. He gets 3 kills. 1 enemy remaining. 3. Spike down. Now Polvi chimes back in, and it's just a feast for Global Esports. Beautiful stuff. Lightning fast this time, playing a little bit further back off that angle than we'd seen previously. Just able to find the spray down. Zeta not really คนมันจะโดน trying to ว่ะ disguise their movement in that situation. The turret gets cleared on the other side of the map, and that was the go signal for Zeta. They think, okay, well maybe they're trying to flank, maybe they're trying to push space, so you know we probably got a couple of them over there.
Let's see if we can take advantage of that. Let's see if we can use these numbers advantage, but Lightning Fast just was having none of it. There it is. Lightning Fast. You know, we thought that Laz was having a good game. Now he's starting to cool off, and the other side is the one that's starting to heat up. Benkai, Lightning Fast, Russ has been just reading things all day, especially off of that previous timeout. Now, Coach Carlisle wants to have a say in this. Zeta needs to adjust something around it. Their attack, again, ideas have been good. Some tiny corners not checked. And then now, when they want to put the pedal on the metal, they want to go faster. They're not quite able to catch the right timing on it. Lightning Fast gets to cut them down as they try to cross. Exactly. It's always these one or two things that they're missing. Yeah, it is those small things, and those cost you rounds at this level. You have to be so diligent. ตอนแรกก็แปลกใจนิดนึงนะที่แบบ Tries to see if คน they อิน can เดียที่ถูกเลือกมาเป็น use ไรดิ้ง speed ฟา and some timing to get over the line, but GE ถือว่าสอบผ่าน of all the teams in Pacific we thought of in terms of like smarts, GE's got to be right up there. So many high IQ players in terms of Valorant game sense. Especially this year. Yes. Especially this year. Amazing stuff. Zeta Division trying to adjust back around it. Trying to sneak up all the way through. Maybe a bit of a fake as the spike is actually being committed towards B. A lot of movements from Depth, but they don't find anything. Russ tries to punish, catch them. หายแล้วสงสัยพลังหมด Anticipates it too. Now going in for the kill towards Benkai. The B split happening right underneath their noses. น่าจะหมดแล้ว You've got the from the shadows on Sugar Zero. He catches Lightning Fast. And all of a sudden, Global Esports and their setups have been dismantled. Yeah, it's unfortunate for us. I don't say that often, but Russ made a great read, had the right positioning, just the spray was a little bit too wild. And Yurdan has that big kill, that gets him fired up. They're able to keep Benkai at bay, using the combination of him and the updraft from Dep. That's basically them barreling in. Sugar Zero finds one along the way on site, and that's all she wrote. GE gonna have to go for the save at this point. Not much left to be done. There's enough money for another buy, sure, but you don't want to give away the bank at this point. You need to hold on to that cash. There's still a lot of rounds that are likely to be played. Good timeout from Coach Carlisle, though. Really shows. I mean, this is what Zeta was kind of missing. This is why he was the coach that's brought in for this team. They had that similar idea a couple rounds ago to sell a bit of a fake towards A short and then B split, but something was amiss. This time, being able to get the kill on towards Russ, being able to teleport towards the back of Lightning Fast, securing B side. That's what they needed. An important round. งานหนังสือ To แบบ have the ที่ไหนที่แบบ tic-tac-toe counter to that ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ย lockdown with Euron still sitting on his Hunter's Fury. Get it on. Let's have a no command. There he goes. They're gonna pop it. They're gonna really try to bully their way in through. Just running and gunning. Russ อร่อย tried to play anti-flash. Does not work out. But hello, Blaze King. นักสแปมโดนส He's แป gonna ม get คืน wall banged instead by Dep. Gonna res him. Did they not hear it? I don't think they heard it. ไอ้ผมมันกะไม่สู้เลยเหรอ Managed to pick it up. Global Esports just does not have an advantage at ต้าน all กลาง in เอารัวๆเลย this พี่ situation. It's too risky to push out of defender spawn. อุ้ยทำไมชิงนะจะเป็นใครที่ Can't เจ็บ quite หนัก use the lockdown. No kills going their way. Even have that recon going right underneath Benkai's feet. He's gonna have to back out of there. Yeah, money's getting a little bit dire for GE. And a save. Oh, he gets caught. Oh, สักหน่อยไหม last. เล่นนี่ฟัด นี่ไงสักหน่อยไหม And with that, a pulsar flawless win coming in from Zeta Division. Now the smell of the game, the smell of victory slowly, slipping away from Global Esports' grasp. They're gonna have to make an adjustment because these mid pushes have been devastating. The last two rounds have been mid hits for Zeta. That's what's broken open this B site for them. Laz so good on these off angles, so good at keeping your flank secure, time and time again. And Zeta 2 rounds away
from taking this win. Lockdown of their own, a Hunter's Fury as well, still to keep Benkai's lockdown in check. No Hunter's Fury just yet for Blaze King, a couple orbs away. You don't really want to go. Oh no, Polly! Oh no. He's not quite lining Russ, things though. up. Russ makes it a trade. ต้องมีแล้วกำแพ Indeed, ง on towards Step as well. You do have these ultimates set up for the retake, but they're trying to be a little bit proactive on it to get information as well as to deal a bit of damage towards Zeta Division. Without depth, the executes are going to be that much more difficult on the attack. Exactly. So you're really going to have to rely on this lockdown, I think, from Laz. And I think that might be why they're thinking about, tuck it in the cubby. But look who's reading this pretty well is Russ. So smart, but I think they're sort of aware. It doesn't matter. He's just better. Spike down mid. ต้องทำเกมหน่อยครับรัดบอกกำลังสุดเลยตอนนี้ Knows he's in a bit of a tough spot now. อันนี้ทำเยอะไปหน่อย ไม่ยอมกลับไง That does show that he already had a bit of an idea as He to need what more. some of these Zeta Division players are. จริงๆเมื่อกี้มันเลือกที่จะถอยกลับได้ But now that he's gone, ถ้าถอย numbers นี่โคตร even ได้เปรียบ down. นะ Zeta สี่ gets to barrel สาม through. Global Esports just don't quite have the numbers to reinforce these sites safely. You'd like to see Yorudan be so เฮ้ย careful. An early lockdown, anticipating this ชิ pressure. ว Yeah, this is a good time for it. ปากอันติตรงนี้ Yes, you can ชิว clear it, but this buys you a little bit of time to get over. 10 seconds left. Okay. Trying to make sure that you can get the spike planted safely. ๆจริงๆมันไม่ต้องยิงอันติทิ้งยังได้เลยมันจะ Laz's own lockdown now. เก็บไว้ตอนจะเข้า Esports has to push up front. They're trying to catch them by surprise along with this paranoia. Wallbangs in. บอลแบ Counter ง wallbang เอาดิ from Yuron. เอ้า Pushing out at the right แปลก time around stairs. เรียบร้อย Trades coming through. Yuron โดนเหล่าหรือเปล่า looking for the final เฮ้ย play is detained. He actually just slips right past. He doesn't know. Oh God, Ben. Oh, not enough health. มันจะโดนเหล่า ไอ้เหี้ยเกือบแล้วนะถ้าเมื่อกี้โดนสวนนี่ตายนะ Sports, but nonetheless, with the right ideas, with enough resources, Zeta Division pulls Di ba Yulan themselves man- over right to the edge of the finish line. There's two rookie things happening in that move. ทำไมมันไม่หาให้สุดอ่ะ Where Benkai could be sitting with that แต่ว่า detain. จะเล่นเอาชัวร์ The other is the flick. แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ชัวร์แล้วว่า After he got. So it works out in the end. I mean, again, Zeta anticipating. โอ้ He just Hello. gave him the hello, gave him the peace sign. Placing swarm grenade. But ไม่ไงยูรันบอกเดี๋ยวไม่แฟร์ให้ป๋าเบนเป็นผู้ good สู้ stuff หน่อย from Zeta. They're able to get into it, and the Hunter's Fury กลาง comes ส in. นามรบไม่มีคำว่าแฟร์ But Death still able to find Benkai. ไม่แฟร์เดี๋ยวไม่แฟร์ This is where Zeta Division just goes in Ulo lai full main yan. force, no fear, มุมนี้มันโดนเช็คอยู่แล้ว great execute. Spike Benkai planted. not quite able to defend all the Oh, way well. hey! Oh, what is that snap? บ้าจัดบ้าจัด Two kills back to Hindi back. ka Now onto the Oh. third. Lightning Fast shuts him down, but the damage has been done. Zeta Division right up towards the edge of it. Looking for the closing play. Shadows trapped. Lightning Fast wants to deny. Smokes off the spike. Blaze King pushing in. หนึ่ง First heads สอง up goes his way. A second kill now เอาละครับ under his Player belt. standing. Lightning Fast pushing along with his teammate who has fallen now. Sugar Zero trying to stay tucked away and hidden. Buys enough time. No defuse available. ไม่ทัน And that's gonna be จริงๆแล้ว the end of the game. Zeta Division, Sugar Zero just with the patience for it, closes out the final map 13-8. And a really interesting final map in terms of both teams having quite a bit of success on their attacker side, having really good reads. How their opponents wanted to play defense, but Zeta's โอ้โหช็อต just เด็ด a เมื่อ little กี้ bit better. That final timeout really got them going, really got the tempo pushed up for Zeta. Not something we're used to seeing. At least, you know, last year's Zeta, DRX widely recognized as our slow team, our kind of more EMEA style, let's put it that way. Like, you know, a little more patient, kind of took their time. But they started dialing up some fast hits through mid, started really putting pressure on that part of the map, and that started to throw enough chaos in that GE had to scramble, got a couple วันแรกเดี๋ยวรอ rounds ด here ครับ and ว่า there. เพลง Pacific เป็น You ไง know, Benkai tucking into that spot, and Russ having a tremendous performance here on วันนี้ Ascent. เอ็ดวัดแข่งทุ่มหนึ่ง But Zeta, just enough in the tank here to get it done on Ascent. At least, you know, this time they don't even have to go into overtime. I'm sure they're feeling a little bit better about that. I mean, getting that pistol and everything else along with it too, it just shows that
Zeta Division started Don't things have off any right, but Global Esports definitely a lot of improvements along the way as well. I mean, Lightning Fast had a lot of kills as that stage, as the Omen on ดู this ทีม map ละดูทีม too. ละ So Do both team, sides showing a lot of great performances, and just the sportsmanship is fun. Yeah, oh yeah, these players get along pretty well in Pacific. I mean, and certainly, honestly, other than Sunset, throw that map out the window. Global Esports looked really good overall today. I thought เดี๋ they ยวขอ looked ขอไป improved เช็คตาราง quite a เว bit. ลาทีมมัน You know what? We're gonna toss it over. แค่นี้ก็ to ไม่ได้ our พาลูกไปไหน Des ไม่ได้ทำอะไร to เลย break นะตอน down นั้น all of this. That was an incredible win by Zeta Division, but honestly, GE was fighting all the way through, and they had some very convincing rounds. พี่ว่ามันปรับไอ้นี่ครับปรับเบต้าโหมดนะครับผมที่มันปรับแล้วภาพชัดอะในเกม Again, I was talking about how Zeta, oftentimes they come into this map, they end up playing incredibly close series, and for I'd say like the first half, ไม่น่าจะไม่ได้ไปครับมันมีวอตปาร์ตี้อะเดี๋ยว really neck and neck play between both of these squads. พี่ว่าพี่คงไม่ได้เตะละมันตารางแบบว่าสตรีมกับ Typically over here in เตะบอล Pacific, มัน we ช see น a กัน lot หมด of เลยครับ defenders ไม่ไหว cited advantages on Ascent, but this was very much a battle of the attacking teams. Yeah, if I could just hyper focus on some of the things here, it's I think because of the fact that Heron was underperforming, I would say for Zeta Division, there were some rounds where he just feels like he kind of misplaced himself in the map, and that's where you see again, you know, the staple global esports where they like to spread themselves across the map, try to pinch as slowly as possible, but then create those lurk scenarios. One example of that was that tree position where Heron wasn't aware of the lurk that came from Global Esports, which opened up that A site, which allowed them to get into the site and bully, I believe that was Sugar Zero and Depth. So those kind of rounds happen pretty often here for Global Esports, and like Paper Thin was saying, the boop on the head where he wasn't spotted at all, gets a 3K. Very big things like that for Global was happening. Let's just say both teams coming away with this one. Zeta, they can hold their heads to get the win, but Idol League maybe go back and just check some corners. There's so many moments where I mean corners weren't being checked, comms were definitely getting muddied a little bit because you know somebody would be posted up at an angle, they'd get a kill, and then somebody else would just come swooping in 2 seconds later and then just get picked off by the same person. Depp being just stuck in hell at that one round, and then Polvi not realizing it, just getting domed by him at the end. Like things like that needs to be tightened up for both of these teams. Yeah, I think so. I think this is a really good showing from both teams, starting off the stage one. But you're right, there are some mistakes that are very fixable, and we want to see that kind of tighten up, cleaned up for Zeta Division, so you don't rely just on Depth's crazy 3-4Ks to you know to พี่มีเมนูแนะนำช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นสบายแบบนี้ไหมครับ called by each respective coaches, so I think they have a lot of good ideas. เราอยู่ประเทศอะไรครับเนี่ย Yeah, I mean I think both teams had a very solid approach to especially this last map. I mean clearly global ซอยจูแช่แข็งแล้วกันนะหนาวเลยซอยจูแล้วก็แช่แข็ง a playable level with that map, but same could be said for Zeta a bit more over on Icebox, where they continue to have a rough time. This was a lot more of an even match between these two squads, and I think that both teams came in with decent game plans, and Zeta were just able to be a little bit more clutch, have some slightly better reads, and stick to the game plan a little bit better. Yeah, I just loved how I think for the most part they had a lot more grasp on some of the tricky plays that Global Esports was trying to do. There was that pinch play that we saw on mid where it just didn't work out for Global Esports, and Zeta Division was able to sniff it out very quickly. So these kind of situations really, or those kind of quick adaptations really helped out Zeta and just evening out this entire series and this third map. And look at ตอนนี้ we just keep emphasizing this was not. I mean, ตอนนี้คอมที่ใช้เนี่ยเวลาสตรีม Ascent พีกับไปตรงกลางเนี่ยพีเหลือ100นึงเนี่ย Maybe not me, but a lot of us thought it was going to be too low. So I'm really glad to see this kind of performance here. Yeah, again, I think the rebound from Global, it shows a lot about the ability of the players to be able to just reset their meds. ถ้าลอนได้ไปมาสเตอร์ผมล้มวัวซอยจูเลยโอ้โห That's not something that feels good at all. So be able to be
be able to bounce back, be able to take วัวค away งถาม your บอก map pick อย่า and ถามกูหรือ Icebox ยัง and extend this series all the way to distance, and then again play a relatively close final map. I think that is a good showing for them, but it's unfortunately not the win that they're looking for. With this win here, that means that Zeta are now 3-0. ต้องพูดสมมติว่าตอนเนี้ยพี่ใช้การ์ดจอสตรีมแล้วบางทีพี่เล่นมันลงมันแหลกอะถ้าพี่ไปอัพ CPU เนี่ยมันจะช่วยให้มันหายแหลก But you know what? We've seen odds overcome คือถ้าคิด all the ตาม time ทฤษฎีอะ here in Pacific, and then we're now looking มัน at ใช้การ์ดจอส the ตรีม board for 2 MVPs. Russ แต่ว่า CPU มันเก่า Laz, ก่อนหน้านี้ you มัน know, ก็ we ไม่ were แหลก talking about a bit about the performance, having a debate between who's the MVP here of Zeta, Dep or Laz. Yeah, I mean, you could argue both เฮ้ย of ขอบคุณ them, น้องเกต honestly, นะครับ because again, 46 เลยนะครับผม Dep สวัสดี is ครับ multi-kill king. He's basically ไลเซน throw into a 7780 side, X3 he'll give คืออะไร you ครับผม the ให้เปลี่ยนเป็น entirety ตัว of นั้น it, หรอ but then Laz just has these moments where I know where you're gonna be pushing at. I'm gonna get these kills myself, and then he just also explodes. So both of them did really good this entire series. Yeah, I mean the คือ thing for พี่ me เห็น that เดี๋ยวนี้เขาก็สตรีม Laz กับ is FPS แบบ the 500-600 heavier บางคน favorite อะ for myself is just that he was so consistent การ์ดจอ throughout this. I mean, started things off on 7900 Chamber, XTX ครั had บผม incredible impact with the headhunters and whatnot. The ops were a little bit rough for him at the beginning on Sunset, but อย่างนี้ everything ปรับ else ภาพ about วิว his ได้เฟร play มล was ดลง just so damn clean. He only died a handful of times on that opening map. Hey, And then though. we saw, some more scenes from him on Icebox, some really nice early picks coming through, and then here on Ascent especially just looking so very comfortable, whereas Dep was, the highs are high, but we were seeing a little bit more inconsistency from him, whereas Laz was just the steady tempo, the steady impact and value that's being found for the squad. And if I could just add as well, พี่หรือว่า real ถึง quick, เว I ลา think, พี่ต้อง like, อัพค I อมแล้ว remember วะ from kickoff when he was only playing the Cypher คือ as การ์ดจอ well as อีกตัวมาส the ตรีม Killjoy. ใช่ไหม He wasn't really setting up for himself as a Sentinel, but this time you kind of see, on Ascent, he'd have his turret right in front of him. He's gonna play there. No one from Global Esports expects it. He gets a kill. So these kind of things just showcase how much more he's comfortable playing away from the chamber, even though he's an amazing chamber himself. Now, we don't have time to go through a whole power ranking or tier list here, but based on what we've seen today, คือตอนนี้คิดอยู่ว่าถ้าไปอัพคอมใช่ปะ how do these two teams อัพเป็นไลเซนใช้การ์ดจอเรดิออนตัวเดิม แล้วก็ใส่ RTX ไปอีกตัวหนึง RTX เนี่ยถ้าเอามาสตรีมอย่างเดียวนะ360 Ti พอไหม Like a very clear-cut decision to go for one team over the other. I still favored Zeta just given the historical matchups and whatnot, and that kind of just remains for me. คือของพี่อะไร I ไล think เซ that น they will still show that, like, they can be a 3900 team นะไล that เซน 9390 ใช่ปะ they do come up ตอน with some ซื้อ very มา solid แรกๆอะ ideas, and there is a lot of โห firepower FPS on แม่ง the แบบ squad. It's really just about จะพัน aligning อะ it all to be able to maximize the อะไรนะ output of it. Whereas DRX เลย Zeta, นะ we know that this is a team that can just คิดว่า immediately DRX ตอนนี้ jump อารมณ์ประมาณ way up to the Ematic top and contend with everybody, but then also หมด fall ไฟ back and have some rough games against teams that you might not anticipate. กำลังแบบว่า I think that โรยลา widely หมดไฟอยู่ they kind of remain exactly where they were for me after kickoff. Yeah. But yes, right? I mean, everybody's improving, Like right? I said, We X3 see ตัวบั๊กอะ how much 460 ดีกว่า Global Esports have really put into figuring out some of the maps here. Some of them not so much yet. It's a ไม่น่า it's an 20เนี่ยมันก็ improving 20 process, but then คือต้อง Zeta ทำเข้าใจ just ก่อนคือตอนเนี้ย also did the same thing. ไม่มีใครเขาใช้ So it's CPU kinda สตรีมกับเล่นเกม like นอกจาก that, if I could just, like, ไอ้ physically- YouTube พี่อะ Yeah, ยิ they're งภาพ moving อย่างเดียว in ใช้ parallel CPU alongside each other. แต่คือตอนนี้คิดอยู่ว่าถ้ายิงภาพอย่างเดียวตอนนี้ก็ใช้การ์ดจอดีกว่า Like CPU thumbs ป่ะ up and a star, and they both been doing really well. Now we were discussing about the rookies a bit, especially you, Asare. You were really we were observing Hiroron a little bit. สมมติ And, สม do ม you ติ have any ไอ้เครื่องเนี้ย you เครื่อง wanna ที่ share เลิกใช้เนี่ย backstage สมมติ here? เครื่องเนี้ยถอดการ์ดจอไปประกอบเครื่องใหม่ on a level แล้ว where พี่จะเอาเครื่องนี้ไปยิงสตรีม he's ส trying to ตรี do มช่อง so สอง many อ่ะ things พี่ on ก็ his ใส่การ์ด role จอแบบ that sometimes he just 4060 ไป misses เนี่ย those slight fundamentals, right? He sometimes forgets to ใส่ check การ์ดจอ his 4060 angle. ไปเอาไว้ยิงสตรีม He ใช่ไหม sometimes forget that he has to hold this certain position so that they don't lose that map control. So these tiny these ถ้าไม่ tiny รีบ bits รอซีรีส์ for Hiroron 5,000 costed some pretty crucial rounds here for Zeta Division. Yeah, I mean, I think that the KO is something that still is just going to take some ทำไมต้องรอซีรีส์ iterations 5,000 นะครับ to ตอนนี้มันไปแบบ really have it เสร็จ feel แล้วไม่ like ใช่หรอ a ไลเซน naturally 9 for him. Looks like right now 7,900 it's อะไรอย่าง a งี้ไม่ใช่หร little อ bit rough, but that's something that's, obviously going to come with time. Well, we are getting Tony ready for 3060 interview เท่าไหร่ครับผม with today's MVP เอามายิ from งสตรี Zeta มอย่างเดียว Division, and I'm just really glad. First of all, I have to say I'm really glad to see Chamber back, and I hope to see more of him this stage one. With that, let's go over to the stage with MCT Jen น่ารัก and มาก Zeta Division's MVP. เราน่าจะหมายถึงหมายถึง Nvidia 5,000 หรอ Thank you guys, and here we have Zeta Division with the W on the board after their victory against Global คือปัญหาของพี่อย่างนี้ครับผมพี่มี 7900 XTX อยู่ใช่ไหม interview, and of ซึ่ง course fans are already sending so much พี่เลยไม่อยาก love to Laz. เปลี่ยนการ์ดจอเท่าไหร่ Congratulations.
Now, I want to start with Sunset. 13-1, you completely demolished Global Esports. Dap on Phoenix, and you back on the chamber. So talk to me about why this change came through. น้องฟิวสวัสดีครับ まずは優勝おめでとうございます。3セット เอาง่ายคือไม่อยากประกอบคอมใหม่ทุกชิ้นครับคือตอนนี้ถ้าประกอบคอมมาทำงานเป็นแสนนะไม่บอกไหมคือพี่ไปนั่งคำนวณมาสมมติว่าถ้าพี่ใช้การ์ดจอตัวที่ใช้อยู่นะไปประกอบคอมเครื่องใหม่อ่ะประมาณ60,000นี่คือแบบCPU แรมทุกอย่างไม่แม็กลิมิตแล้วอะไรเงี้ยอ๋อ40ไม่ต่างกัน So we tried a lot of different comps during our practices, and we figured that the new comp that we did on Sunset was the best choice that we made. Personally, I'm glad that I get to play Chamber again at the tournaments. Yeah, as you mentioned, we love seeing you back on the chamber. Do you feel like there's extra confidence and extra oomph when you're running this agent yourself? And will we get to see more of that chamber on different maps? 我々ファンのみんなも、ラズさんのチェンバーを見れるっていうのがとても喜んでると思うんですけれども、ラズさんがチェンバーをやってる時になんか特別自信があったり、なんか気合が入るようなมันมีแบบ します。ที่ใช้พอร์ตเซอร์ออกการ์ดจอสตรีมอีกอันจะกลายเป็นมีการ์ดจอ2 อันอ๋อมันต้องมีพอร์ตพิเศษด้วยหรอ普段より打ち合いが増えてで個人的にやっぱりこういうスタイルが自分に一番合ってるので気合も入りますね。もう自然と入る感じがします。4060มี 他の AV1 でด้วยきるかどうかはちょっと今は詳しくは言えないんですけど、他の目標で出た時にお楽しみっていう感じですか。อ๋อ AV1 อันนี้คือ NVIDIA ก็มีเหรอเพิ่งรู้นะนึกว่า So I do feel that I'm a bit more aggressive. I feel more into the character and the agent when I'm playing Chamber. And regarding the other maps, you'll just have to wait and see. All right, we'll just have to wait and see. Just briefly, I want to talk about Icebox as well because I feel like that was your only struggle today. มันช่วงที่รู้มันให้แค่ What เล่น do you แปลก think went wrong and แต่ what do you ไม่ใช่ think ปัญ made หา it ครับ tricky? เพราะว่าเอามาสตรีมอย่างเดียว今日のアイスボックスについてちょっと苦戦している印象だったんですけれども、何が問題で何が原因で แล้วก็ปัญหาของการ์ดจอ Radeon นะครับไอตัว 7900 XT ก็คือพี่ต้องการเปลี่ยน CPU ให้มีการ์ดจอในตัวซึ่งจอ2อ่ะที่จะไปต่อใช้ CPU ต่อจอ2แล้วจอเล่นเกมอ่ะต่อการ์ดจอเดียวเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราใช้การ์ดจอ 7900 XT อะต่อ2 จอ resolution ในการปรับมันจะหายไปเหลือแค่ประมาณ 4-5 อันแล้วก็ไม่สามารถคัสตอมเพิ่มได้แล้วก็ภาพมันเหมือนไอ้ anti lag อะไอ้คล้ายๆ NVIDIA Reflex อะไม่ทำงานภาพมันไม่ได้สมูทซึ่งต้องยังไงก็ตามต้องต่อจอเดียวเท่านั้นอันนี้คือปัญหาของ 7900 นะนึกออกมาเห็นเขาเก็ตไหมอย่างเช่นตอนนี้พี่จะเล่นวาโลนะครับพี่จะเล่นภาพ 1280x960 อะไม่มีให้ปรับมีแค่5:4ที่เหลือเป็น 16:9 หมดเลย The way they play the game was the first time, นี่ไป especially on Icebox. So it's แต่เขาบอก something มัน that ร้อน we ไม่ใช่เหรอ really ไอ้ see at the tournament circumstance. So I think we'll be able to fix it by the next time we go against GE. But yeah, it was a มี lot ปัญ of หาร้อน surprises. อยู่ปะ Stylistic difference kind of caught you off guard, มัน but ไม่น่าใช้เลย congratulations once again, Laz. Unfortunately, that's all the time we have for this interview. So best of luck in your next match, and I'm gonna toss it off to a short break, but don't go anywhere because after this break, we have Tip&Trick taking on DRX. รอสักพอเทสจากการใช้โหลด100ของสมมติณตอนนี้เลยประกอบคอมใหม่ควรจะไปอะไรฝึกเอมอะครับก็ทำรูทีนทุกวันเลยครับบอทครึ่งชั่วโมงเดทแมทวันละกี่เกมอะไรเงี้ยทำเป็นประจำทุกวันแต่ที่พี่ดูไว้คือไกลเส้น9 79อะไรสักอย่างที่มันมี X3D อ่ะ
ช่ไหมเฮ้ยเชี่ยเหมือนรู้จะคุยอะไรอยู่ผมให้เนี่ยครับแต่เดลคือไม่ใช่คือตอนแรกกับพี่ใช้ Intel ครับเสร็จพี่มาโดนไอ้ไรเส้นยุคหลังๆอะและไอ้ PS วาโลแม่งพุ่งแบบที่มันเวอร์อะแต่ช่วงนั้นวาโลมาปีแรกนะตอนนั้นเทคโนโลยีมันยังไม่ค่อยโหดแต่พี่จะเอาการ์ดจอ CPU มีการ์ดจอตัวไอ้ไรเส้นมันก็มีการ์ดจอในตัวไม่ใช่หรอOkay, TCK. We need you guys on the stage now. Come on. ไอ้พวก X3D ก็มีการ์ดจอในตัว Let's go. Let's go. โหโหวตสูสีว่ะ Red Bull gives you wings. ตอนนี้ไรเส้นเพราะ AMD 5ยังไปได้อยู่ คือถ้าพี่เปลี่ยน CPU เนี่ยตัวเดิมเลยเหรอใช้บอร์ดเดิมได้เหรอถ้าเปลี่ยนเป็น R9 อ่ะตัวที่มีจะเป็นรหัส G ลงท้ายเหรอ立ち日グループ100周年รหัส G ลงท้ายรุ่นไหนวะนะไม่ใช่เทปเลยใช่ไหมかつてないワクワクや感動に出会う場所を作ってきましたそして今大きな夢の実現に挑戦しています立川と世界を文化、芸術、スポーツでつなぐ私たちが愛する立川を世界に愛される都市に立川と世界をつなぐ立ち日グループของพี่มันใส่การ์ดจอ2ตัวได้หรอเนี่ยเปลี่ยนถ้าใส่การ์ดจอ2ตัวได้จบเลย DRX แบบคิดว่าแบบใครแบบนั้น AMD สปอนเนี่ยคือก็การ์ดจอที่ได้มาเนี่ยของสปอนเซอร์แต่คือตอนนี้พี่รอคำตอบอยู่ว่าสรุปมันจะรับงาน AMD ของปีนี้ไงดูถามอยู่ว่าจะได้อะไรใหม่จะได้อัปเกรดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคอมฟูเซนต์ไลเซน7จะเป็นศูนย์เนี่ยอีก3ได้เห็นได้ฟิลลื่นโอเคน้องเป๊กขอบคุณนะผมถ้าจะไม่ผิด7,000 ซีรีส์มี iGPU หมดครับอ๋อเฉพาะไลเซน7,000 ใช่ไหมก็นั่นแหละที่ดูไว้คือจะเอา R9 7900นั่นก็คือ 7,000 ถูกต้องไหมอ้าวพี่คือวันนั้นไปโคราชมาแล้วพนักงาน AMD เขาอยู่หน้าบูธพี่ก็ไปคุยกับเขาอยู่เขาก็บอกว่ามีสรุปพี่ก็งงสงสัยเขาคงดูให้กูผิดมั้งเนี่ยสรุปมีนะเพราะว่าพี่เอารุ่นเก่าไปให้เขาเช็คเขาบอกไม่มีอะรุ่นที่พี่ใช้อยู่อะยังต้องไป AMD ว่ะใช่คือแค่ติดแบบเอาไว้อ่านแชทอะเอาต่อมาอ่านแชทเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย Zeta moves on up being the first to gain one championship point. Woo! Woo! Exciting. Points are being given out, handed out
all the teams here. That was a rather exciting game, though. It was a result that not many of us could have foreseen. We're going to go over to an interview with Team Secret for our next match. Secret room. Now, Envy, I'm going to talk to you a little bit, give you a little spin. Now, you guys are going up against a new iteration of DRX. Your thoughts? I think they would have like no practice, but I think the player they got is still pretty good, so I think it'll be a very close match. Who's winning then? Still us, but it will be a close match. Alright, well, good luck today, and I'm. นั่นแหละปัญหาคือ 7900 XTX ไปดูความแรงในตลาดคือ มันอยู่ท็อปบนอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมไม่มีความ Yeah, she's her eyes on Envy. The guy who likes Clove. Well, Asterai, Team Secret's lineup, you know, not much has changed, and they started coming in stronger. อันนี้ขนาดสมัย CSGO นะครับนี่ถ้าย้อนไปนานกว่านี้สมัยก่อนมันไม่มีอัดคลิปที่โหดกว่านี้ครับผม And it's because of the reason that they are the players that activate the other players of Team Secret. All right, we're gonna dig more into this later. แต่ปัญหาคือเราไม่ได้ใช้ CPU สตรีมไงเราใช้การ์ดจอสตรีม Today's the day you've been dreaming of. How do you feel? I'm feeling panda now. You're feeling panda? But what does that even mean? พูดเล่นนะฮะหยอกๆนะครับผมแต่ซีโกนี่ก็แก่แล้วผมไม่มีครับผมสมัยก่อนไม่อยากคิดถ้า1070ก็ไปหาพวกซีรีส์4ก็ได้ครับผม Poor Jen. She's just running all over the place. 4060ก็ไม่เกิน15ครับ go off of there, but I don't know. We'll see, I suppose. Now, a lot of shuffling around for the DRX roster since we last saw them in February. Now, with this roster, the question is, หลังๆ DRX มันเลือกคนเข้าทีมมันคัดหน้าตาเปล่าวะ แบบตอนไปเดบิวต์ Okay, so for those who don't know, Bane, this is a guy who has been in the DRX system for quite some time. He has been in their, kind of academy, their trainee team for a very long time, and then it's been loaned out and has played on a multitude of สมมติว่า different ถ้า teams. พี่จะเอาคอมพวกนี้เอายิงภาพสตรีมแล้วเอาการ์ดจอไปประกอบมันพี่ควรจะซื้อการ์ดจอ4060ใน Shopee ป่ะให้มาส่งแล้วพี่เข้าไปประกอบคอมใหม่ต้องไหมเพราะประมาณ 2,000 นะครับผมก็ถ้า 2,000 จริงๆอ่ะแนะนำพวกโลก้าครับราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีครับผมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสปอนนะแต่ถ้าแนะนำมาเพิ่มงบอัดเองนิดนึงถ้าไหวก็ไปหาพวกแบบดีโป2ก็ได้หรือไม่ก็แบบพวก Big X Mini พวกแบบโซล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเอาแบรนด์นอกตลาด which is take a guy who's very good at playing duelist and then make him play something else and make him good at that. What do you make of that, Asterai? I know you're not as biased, should I say? อยากได้คอมใหม่จะ Pay to Win Top Up Yeah, but at least from Pay to Win Top Up นะฮะตอนนี้สกินใหม่เติมมาหรือยังเติมมายังสกินใหม่เพิ่งไปเติมมานะของรีเซ็ตนี้ต้องจะลืมไปเติมมันที่สำคัญตอนเติมนะทีมแต่เติมเงินด้วยนะครับ This series still having that experience that they know how to cultivate ตอนนี้ใครเติมเงินนะครับเลทใน Pay to Win มันถูกมากนะแล้วก็ฝากใส่โค้ดด้วยนะ VPR1 นะครับโค้ดที่เองนะเอาโค้ดใส่ได้มาเต็มถังกำลังเมา Team Secret was the very first Pacific team to defeat DRX, and that was last year. What's the secret sauce, Asterai? What is it that gives them these moments? So the lore that they go A ได้เพื่อมาเมนสำหรับเกมแค่นั้นใช่หรอ The lore that I've gotten when they were still in the Philippines, not going international just yet, was they do like to scrimp with the Korean teams. So I think it's just more of basically diving into this type of region. They know already the ins and outs. And that's probably the reason why they just know the movements of DRX because they've been playing in this region for the very longest time.
That's really interesting information. You know, Team Secret scrimming a lot against the Korean team. ตอนนี้แรงถูก Yeah, it's something that you definitely want to do. It's something that a lot of teams have been doing in Asia for a while. But I got to give props to Jeremy here. I mean, granted, Team Secret, you know, they put up some really tough performances and some really great efforts in the kickoff. Whereas obviously we saw DRX falter a little bit. As far as like KD is concerned, I'm not shocked to see Buzz down below Jeremy in this metric. But the fact that Jeremy's beating him in pretty much every other one is a damn good sign here for Team Secret. แต่ว่าคอมตาลที่แคมป์ใช้การ์ดจอ Historically แดงหรือเขียว have ดิ really incredible moments. And you know, we Yeah, also cool. have tons of data, obviously, since last year on their map win and loss percentages. In fact, we're gonna go to the vetoes ใคร right รู้ไหม now. เมื่อกี้น้องที่บอกคอมอ่านอ่ะ ถ้าเขาโยนแล้วเหรียญหาย strongest ทำไง map that I would say for หา Secret เหรีย has ญใหม่ been, จะต้องใช้เหรียญใหม่ especially with Haven being removed, I think has been split. So maybe They have been banning Bind and not showing as well, at least in kickoff. They weren't showing as much โอ้โห splits. ใจค But อ you're ยัง right, ไม่เล่นบาย they กันเลย have เหรอ been kind of crazy on split last year. Icebox And their roster is kind of the same. Okay, but DRX The Icebox actually ticket banned came like Icebox, and I don't necessarily blame them for that, but that leaves Sunset wide open. And DRX, I mean, they haven't played this at all, nor have Team Secret, so I'm curious if DRX expected that Secret just also would just move away from Sunset here, and that both teams would just kind of leave it, and then they could ban it in the second round. I'm very curious to see if DRX does have a very solid game plan for this map coming into it, but with their own pick, they're going to be leaning on Lotus once more, and this is something that has bit them in the rear in the past. Yeah, I'm just loving the Sunset pickup here. For some reason, ทำใจ it's ไม่ the ได้ first จัดใหม่ map เครื่องตอนนี้ of each and every day, which น้องเต้ยสวัสดีค I'm รั a บ fan of, you know. I like that. I like seeing, you know, the newest maps or the newest agents being used or being played. I think it makes it really exciting, and I'm not surprised Breeze has gone straight through. Both of these teams have been okay on Breeze. And Sunset, this is the first time we're going to see Sunset from both of these teams this year. Yeah, and I mean, historically, when it comes down to debuting a new map, ก็ยังไหวอยู่นะ hasn't been great for DRX. So this does have me a little bit concerned. I think they need to be so over-prepared for this because you think about, you know, they were talking big game about their fracture all the way back at Champs in 2021. Played it, didn't look great. They didn't play Lotus for the longest time last season. Played it in the grand final. Got absolutely bodied on it. So now they're going for Sunset. ที่ไอซูเปอร์ที่มันเบากว่า I don't think any of us do, but you know what? We can ask someone. We have a guest with us. He loves cat cafes. He loves watching VODs. It's Team Secret's coach, Warbirds. Welcome. Get over here. Get your mic. Come on. Put the cats down. I know. You had to run from backstage and get yourself up here. 2 flights of stairs. That's a lot of stairs. It's actually crazy. This venue is enormous. Anyway, welcome. You know, Secret was looking really strong by the end of kickoff. And what was the game-changing factor there, the wake-up call? And what can we expect for stage 1? Yeah, so for us, I think it was just like we were playing really sloppy in our first series versus Talon. And after that, like we took us some time, like the DFM series wasn't clean at all, but like we were still able to get better as like the weeks went on or like as the matches went on. So I think for us it's just, you know, hitting the reset button, making sure that we start on time because like especially some of the maps like we went down like pretty bad early on. So yeah, just making sure we start on time and then clean up a lot of messiness. All right, and Aster had a question about NDG. Yeah, so you were, you know, mentioning about how it wasn't super clean at the start. NDG ลายเส้น feels like he had some. ลายเส้นแล้วก็ You're laughing. You see what I'm We going joke with about this a lot. Yeah. So what's up with NDG? How were you able to kind of address some of the issues that he had during kickoff? Yeah, I mean, for him, it was just a lot of nerves. So, like, you know, we even talked about this, like, a few weeks ago where, like, he was super, like, tense whenever he played. So it's like, just relax. แต่ว่าเอาแค่ R7 พอ You're ใช่ gonna ไหม mess up. No matter R7 what, like, พอ it doesn't, ไม่ต้องพูดถึง no R9 player is perfect. So you're gonna mess up, and that's okay. So, like, don't worry about it. Don't fret about it. Just โอ้ยมันไม่นิดเลยดิ Now I was curious คือ because ถ้ามันไม่มีปัญหา so เรื่ every อง single เรื่องรา time คา it การ seems จอ that เวอ I ร์ๆนะครับยังไงพี่ก็อยากได้ squad to win a match. 40 ครับผมนึกออกปะ You don't do it. แต่คือตอนนี้ราคาการราคาตลาดมัน Well, we'll get to that in a little มัน bit. เอาไปทำอะไรกันนะที่ราคาตลาดอะ Why do you think that there's ที่ sometimes ทำไมมันต้องมา these เบียดเบียน swings คน where เล่ you น come เกม in ด้วย and วะ you're so dominant when no one expects you to be, and then sometimes you're not able ไม่ to ทำการ์ดจอทำนู่นทำนี่เองวะ aeyy What do you think kind of leads to that semi-inconsistency?
Yeah, I think nerves can play a little bit into it. Like 40 you don't เบากว่าหน่อยครับ when we play to like not lose, that's when we play bad. But when we play to win, like if we lose versus Paper X, like Paper X is ก็ไม่ต่าง expected มาก like นะ last year's Paper X, like Paper X is expected to win. It's like we can there's now no 7800 nerves, nothing. Like we just play our เกิดสุ game. ดแล้ว Whereas like คือมันดี maybe มัน versus ดี the team that we're supposed to มัน be, ดีกว่า we 5-9 ใช่ like ไหม play to not lose the round. And we're not willing to take risks or like we're too much in our heads, so อุ้ยอย่างนี้ it's ก็ล just ด about ล like ดลดไปได้เยอะอ leveling ยู่นะ that out. ถ้าเป็น R7 อ่ะ Don't worry about it. We're gonna make mistakes and that's okay. But Do you find that in those kinds of games, like คือถ้ารู้ป่ะ timeouts, it's ตอนนี้ mostly ถ้าเราซื้อ just คอมอ่ะ reminding แล้ว the มัน players ไม่ about มี that ปัญหา exact เรื่องที่ yeah, เขา a เอา lot การ์ด of จอไป times ทำ we AI do นะ like การ์ดจอราคาไม่ง most แบบ of my timeouts กำลัง tend โอ to เค be เลย like okay, like it's just a tempo, like let's reset, ผม breathe กว่า for a ถ้า little ไม่ได้ bit, ใช้ and สำห then รับ we การ can go คอ on มพิว and ติ้ง fix stuff. เอามาทำอะไร And บ้าง I อย่าง have เช่น to คอม ask พิว you, ติ้ง last ทำอะไร year บ้าง you were the only team to defeat both DRX and Paper X. Now DRX is looking a little bit different this year. A lot of changes suddenly. What are your thoughts on DRX now? ไม่แต่พี่เอามา The เผื่อไว้บางที core แบบ is เล่น still there, เล่น so เกม they're พวก gonna แบบ be good no matter ยกตัวอย่าง what. As long as they have that แฮร์รี่ core, พอต they เตอร์ will อย่างเงี้ย win. นึกออกปะ So just because they had like ยกตัว some อย่าง extra นะหมายถึงพวกเกมที่ changes กินกรา last ฟิก minute, สวยๆ but ภาพสวยๆเกม we'll เกม treat แบ them บ with ฟอร์ม the same ยักษ์บางทีเอามาเล่นมาส respect. ตรีมมาเผื่อมัน Did จะ it ไหว change ก up ว่า any last second prep for you? อ๋อพวกนี้ I เนี่ย mean, VLR who's not been really, not really, just because like it's been so long to the point where you can start to phase out like anti-stratting and 40 focus more on ก็โหดอ yourself. ยู่ Like นะ you แชม can ป์ go back and look a little bit, but you don't want to delve too much into it just because it's been what, a month and a half, 2 months. So yeah, you don't want to rely too much on the anti-strat. And, yeah, just focus on it. Well, keep focusing on yourselves. You guys are looking good, looking good. Anyway, all the best on your upcoming แต่พี่มา match สตรีมด้วยไง against DRX. And take care, Warbirds. Thank you, thank you. Have a Bye good bye. one. Wait, you รอ didn't คีย์บอร์ answer. ดโล Did ก้าอย่างเดียว you เนาะ predict us? Oh, hell yeah. Oh no. It's okay. I'll balance it out. Okay, you thank know? you, thank you. I mean, this is really Achilleos' fault. They do it just to prove ถ้าไม่ได้ปรับความ Achilleos สวยปัญหา wrong. ก็ไม่ We เยอะ can't have them doing these kind of things. I truly am believing. That's the thing. Like, you know, it's up to them. I mean, look, they've come close จีน so กับเกาหลีตอนนี้เหรอ many คิดว่าจีนโหด times. กว่า You know, LCQ last year, even this year with kickoff. Anyway, let's get into it. We're gonna go over to our ไปถึงลีกในประเทศนะ masters, เขาไม่ใช่เป็นชาย Quack นะ and Paper Thin for this highly ถ้าเป็นแปซิฟิก anticipated กับจีน match. อะแปซิฟิกโหดกว่าอืม Thank you very much, Victoria, Achilleos, and Asura. Yeah, it's a big match. It's โอ a เค big one, but the R7 predictions have เท่าไหร่ seemed นะ to swing all R7 over the place. 7803 XD ใช่ไหม Meanwhile, taking a look at the map picks, น้องอายสวัสดี you ครั know, บ this is just kind of interesting, the fact that we're starting things out on Sunset. Yeah. แล้วก็ No idea 4070 Ti Super what to expect here from either คือ side. ตอนนี้ถ้าไม่ใช่แบบ Never ราคา played, กระโดดไปพวก so 4080 ต้องเป็น you know, 4070 Ti it's fun Super ใช่ coming ไหม into a match when you just get to kind of experience it, right? You get to see this for the first time, see what both teams are thinking coming into a new map. I think they're both going to have very good ideas on this map, frankly. I think it will probably be decently contested. 4080 ได้ก็ดี You know, Lotus for DRX, again, kind of up and 4080 down รา for คา them, ไม่ค่อยน่า as รักเท่าไหร่ Achilleos mentioned on the desk. Breeze as the decider, you know, can come down to a bit of an aim dually map, which has me a little bit concerned for DRX because สเปคที่บอก by the ว่า end เรา of วิ่งกับ kickoff, 1,000 เฟรม Team Secret was really popping. I mean, Jeremy in particular started to look phenomenal on the duelist. NDG got เสื้อ his เปเปอร์เล็กนะฮะ nervousness ตอน out นี้ of น่า it. จะ He ต้องสั่ง started ที่ playing เว็บ great. เว็บไซต์เลยครับผม Envy ดู is แล้ว Envy. He's always strong. Jesse Bash had some big ถ้า moments. ถ้าไม่ได้ไป Like, ซื้อตามงาน the เก whole มอะ team, even Borkham had some good moments. So like, I'm really. ผมใช้อยู่ แต่ต้อง really แคปไว้การ์ดจอ sorry, ทำงานนะ Achilleos gave me a look and it made me like, I'm really เพื่ออัพคอมไปเล่นอะไร keen ค to รับ see if ก็ we เอามา get to that ทำงาน third map นี่ and แหละครับ how they're เอามาสตรีมวาโลคือตอนนี้ relative วาโลอ่ะ firepower will shake up because พี่ Bane's not a bad สตรีม player วา at โล all. อ่ะ Like, he's been on the DRX prospect team before. พีคมาตรงกลาง He's Ascent been อ่ะ able to compete against. FPS แม่ง like, ร้อย in กว่า fact, when he was on that prospect team, they actually played against the Zeta prospect team. คือเมื่อก่อนไม่มี We ปัญหา had เพราะว่าส Yurod ตรีม and Yuran on it, ส and ตรี they ม beat them. That was quite a while ago. ใช้ but แคปเจอร์ he's ส a ตรีม very เค good รื่อง player, ใช่ but ไหม mostly แล้วเล่น known เก for ม his เครื่อง duelist. ตอน So นี้ that สตรีม kind of 2 ที่ไงสตรี an มทวิต interesting ด้วยสตรี question ม here. ยูทูบ Where ด้วย do อะไร you เงี้ย slot him? แล้วอนาคต Sentinels อะ are อนาคต often คือไง times มัน like ก็ the ต้องสตรีม easiest 2 role ที่ to kind of shift ออน into ซู for ปมา duelists. ช่วงแรก Show อะ him on ต้อ the งสตรีม 2 KJ ที่ cages. ไงคือ Let's เตรีย be มพร้อม
Lotus, not the Defensive, hardest champ. for Yeah, sure. not the hardest agent to play in the game. So, but with such little time to prepare for a team like DRX, which is usually kind of prep heavy. Right. What's this gonna look like? That's the scariest thing. I mean, that's what we are going to be focusing on for this entire matchup is can DRX, prepare to defend their title. They've been the strongest. They've been the giants. Stax said, I always go to these events. He did. He did say that. And I told him, not yet, bro. Not yet. Not this time. Not this time. Not this time. Or nope. So,
I mean, that's the thing. You ไป know, สอง will เครื่อง they พอ still be as strong as they've been before? You know, even with a prospect player joining their current roster, or will Team Secret start to go up on this upwards trajectory? Will Team Secret improve and suddenly เจเรมี่ be ไม่ the ใส่ team แมสหรอ that พี่ takes down ร่างมัน DRX เอาจริง again? เอาจริง I think they really can. แต่ตอนใส่แมสเป็นก็โหดอยู่แล้วนะพี่ You're not just jinxing them. นี่ No, โหดกว่าเดิม Not like no, Achilles. I'm the opposite of that. I'm the opposite of that. My predictions are generally better than most, although Achilles is usually right there with me. But, ตัว but X3D ดันแรมไม่ค่อยเยอะ I really think that right now the form that Team Secret showed at the end of kickoff แร really ม pushes แรมตอนนี้ GG มันเท่าไหร่อ่ะ that ควร this ใช้เท่าไหร่ should อ่ะ still อุ้ย be the favorite team here. Even สวยเกิน I บัน even เดิล think I would have picked Team Secret if Flashback was still in the lineup. So I'm very confident in this team right now. I really like the way that they started to play together. Their ideas got really good. They were able to weather some rough maps น่า like กลัวว่ะสิเคน Warbirds was talking about. And if they don't Really get off to thoseจัดให้ rough starts, ซีเคดวันนี้ 2-1 becauseเดกกำลังระส่ำเปลี่ยนตัวผู้เล่น you're looking at กลางทาง somebody like Buzz or Mako to really start popping off. เจเรมี่เปิดร่างทองวันนี้ เปิดแมสหลังจากที่ปิดมาหลายปี It's a bit of an uphill battle. I'll be honest. Bane is good. He's been on other teams like Yeah, F4 this is ideal. and Maru. Of course, he was over in China for a little while on All Gamers, but always playing Duelist. So, the real question is how do you ship Buzz off a Duelist? You probably don't. He's too good at it. And you got Foxy 9 as well. 6,000 เซอร์วิสสปอร์ตหมายความว่าคือเอาแค่ 6,000 พอ Thinker this one, 6,000 but เป๊ะ you เหร know, อ it's DRX. They are kind of like หรือ the 5,600 ไม่ pride เกิน of Korea, which is the country we are in. So they're definitely going to give it their all. We will see how they might shape up, especially as Stage 1 continues to proceed. But for now, I mean, let's just see how things start off. You know, we're starting things on a blank slate again. Sunset, never seen neither team play on this one. We've never seen any compositions that they run. How will it shape up? How will it go? I guess we're going to find out. 6,000 PL 30 I mean, my guess is that both teams run pretty similar comps. Again, this is a really good point that Asarai was bringing up, that Team Secret has scrimmed a lot against Korean teams in the past, so I think they have generally very similar ideas on how to play a map, and they're not too far off here. Some changes. It is the double initiator for Team Secret, versus the Fade only. Just stacks on the Fade for initiator. Otherwise, you have a Viper for Mako. Only one true smokes in Borkum, but of course the Cypher can provide a little bit of extra smokage for your team. Sure, on Sunset, especially if they're starting things out on defense, this composition, might give them some ways to deal with like Buzz, for example, especially if NDG has the right trips. But apart from that, curiously enough, you're talking about Bane, or we've all seen Bane being a duelist. They put him on the Omen. So I mean, that is essentially another one of those agents that duelists can easily shift into, right? I mean, everybody is thinking about tens in that role, right? Sure, as he went over to the Omen for Sentinels and was able to take Masters. คือพี่มีเซตไอ้ฟอร์ซาเคนแล้วก็เซตไอ้โซวิเลียน1ใช่ไหมมันไม่ขาวทองหมดแล้วพี่จัดเซตนี้มาแบบ that'd be interesting if Bane plays Clove. คางสวยจัดอะตอนเนี้ยของดีฟิลยิงดีด้วยอย่าลืมนะไปเติมนี้เพย์ทูวีมีโค้ดแล้วโค้ด VPR 1ถ้าเทียบกับโอนิแฟนทอมอะครับ For sure. พี่ว่าดีกว่า I feel like they definitely will. เสียงมันแน่นดิ Agents toolkit. But for now, หูฟังตอนนี้ใช้ของทัชเทียครับทัชเอียรุ่นซีโร่เลฟ The compositions wise, it's a double controller. Can DRX คือสกายมันหายไปเพราะว่านกมันไม่รีถูกต้องไหมมันหาข่าวได้3 ครั้งแล้วจบเลยเกมนั้นแต่ถ้าเป็นเฟสอะมันยังมีรีมันยังมีอะไรอยู่อะถ้าเทียบกับอินดิว Yeah, that's the real question for me. Part of the whole DRX equation is a team well known for their executes. Is that going to be something that I can see it going two ways? Either they're going to lean heavy into that because of the lack of time, where that's something that it is, we're just going to make some really good executes and use Bane as a paranoia machine, essentially, with a few smokes in there too, of course. Yeah. พี่ก็ไม่รู้ว่าแสบไม่แสบพี่ก็รอเขาต่ออยู่เหมือนกันครับน้องแพรตัวนี้ไม่ต่อเลยนี่เศร้าอยู่ Try to look for picks, those kind of things. If I had to go based on history, I'd probably say they're going to go execute heavy. But I don't know. You could convince me either way, to be perfectly honest. I mean, obviously the defender side to start, I think, แต่ถ้าใคร for them, but ถ้าใครจัดก็ยังไปใช้โค้ดได้เผื่อเขามาต่อ it's so hard to predict. Yeah, is the real truth of it. โค้ดยังใช้ไม่ได้ครับวีคหน้าก็ยังน่าจะยังใช้ไม่ได้ No,
and, เดี๋ยว and, ต้องรอ now, ประกาศ and now we are on a map, right, that we've never seen from either team as well to make things even more complicated. A lot of question marks in our minds, but the fans are definitely just rooting for them nonetheless, especially for Buzz and whatnot. And that's just it. Can DRX continue forward? วันนี้นักลงทุนแนะนำให้เล่น 3 แมตช์ครับผม Only thing. คู่นี้อันตรายอ่ะเอาง่ายๆคือคู่นี้อันตราย What I've แต่ว่า seen น่า is ส่วนเพราะว่า people tweeting at the players like, whoever wishes me a happy DRX birthday เปลี่ยนคนครับ first. That's the one I'll buy. Whoever, yeah. แล้วก็ฟอร์มแบบ Clout farming to กำลัง get แบบ castles. Amazing. สั่นคลอนอยู่ตอนนี้ There we go. Well done, social media. Microphone activated. It's the head of marketing. That's You've really outdone yourself. Yeah, he has taken over the marketing. โอ้โหแล้ว for บีท Zen, ดัน that's for sure. Well, ไปดูคลิป yeah, YouTube Team ไปใช่ไหม Secret on ฟอร์ the จูนนะครับ defender ทำ side. ไมไม่ติด Actually, no, it is DRX. ต้องมีตาฟอร์จูน2 อันครับ ทำไมแมตช์นี้มีไอ้หมวกทั้ง 2 พอ ที ได้ ม ฟอร์จู เรา น ที่แล้วไม่มี ค คิ ลิ ว ป เล เดี๋ยว นี่ ตามันดรอปเพิ่ม Ideas. If it is going to be a little bit execute อะไร heavy นะ for Cypher DRX, or if they're just รอบนี้ trying ไม่ to try to ได้เลยรอบนี้ rely มี on 2 ตัว trades เลย and a little bit of teamwork to get in there. NDG เลยนะพี่ Smoke out to mid early. Couple pieces of utility เขาบอก thrown ว่าตัว into ฮา mid and B ว่าแต่คอม main. DRX แบบ Anybody around, but a แน่นจัดอะ aggressive push. รัดกุมจัดอะ Team Secret Trapwire was there for DRX, so they know there's going to be somebody potentially nipping at their heels. เอาม่านไปคอนโทรล A แต่ว่าเขาดันมัน Mako รู้ will เลย wait, ดิ but he isn't going to be เอ้า watching the spawn angle, expecting potentially ปิดประตูตีแมวผมจังหวะนี้ timing good for him. See if they can get through this defensive setup of NDG. pretty incredible that Team Secret are pushing in for that Jip, big jip. old flank. เก็บเยอะอยู่นะ To step back and walk away from that boombot for now. โอ้โหแล้ววางตรงบันได DRX gets the spike plant. They have no idea that they are being ใช่ละ completely surrounded. They have to clear this back angle. They have to clear this. โอ้ยมีเนตโอ้ยท่านเนตลงแรงนะ เฮ้ย B main. I mean, look at this. โอ้เนตไม่ลง Right now as he gets up a double. Foxy and Mako a bit of a trade, but as they go back in, อ้าวเป็นเนต leaves themselves เนต exposed ไม่แจ่มเลยอ่ะ for that เมื่อ spike กี้ที่ defuse. เนตแบบมุมบันไดนะ เออเนตลงบันไดนี่คือ It was not easy at all for DRX. Pretty good ideas here from Team Secret. Send in 4 for the crunch, and then just leave ค Jesse ง to ต้องเน try ต to เคลียร์ให้ stick คน the ในนี่มา defuse. คนกู้ป่ะ Just ก็เลยแบบ didn't เลือก quite ไปเนต work. ตรงนู้น It was very, very close to working. ไอ้ไม่เพราะว่าเขานี่เพราะว่าเขาไม่เห็นเอ็กซเรย์แบบเราไงเขาเลยเนตตรงนั้น Jesse was involved, I don't know. But it's ไม่มีอย่างอื่นใด it's เรา spicy แค่เค for ลียร์ให้มัน sure. ลงแรงตรงนี้แต่ เอ ว่า อ And again, DRX with someต้อง good เนตตรงนั้นอยู่แล้ว diligence with those trap เพื่อให้คน trapwire กู้มันแบบ placements ว่า from Foxy กู้ 9 ได้ ครับฟอร์จูน9ถ้าทำได้คือชนะทุก in พร้อ the มครับ game for sure. เพราะว่าถ้าเกิดเนตบันไดแม่งก็ถอยไปตรงเมนนี่อาจจะยับ Push for the orb, be able to feed it over to Envy, build towards those rolling thunders. Stack's already well on his way to a nightfall. Only 3 orbs out already. Could pick up definitely a couple more kills in this round, but DRX really taking things slow, really taking their time. Yeah. จัดของ Worried ใหญ่มา because 3 it has to be in the back of your mind after that first round that Team Secret is willing to get aggressive on this defender side. They actually, contrary to what we thought, they're not going to go for that default-ish. They're going to work together as a team and really work their way in carefully, methodically, meandering, clearing out every single bit of utility, every โอ้ corner. มันไอ้นี่ไปว่ะ Then now coming into it. พัดบอ อุ้ ล ยใช้ของดีเหมือนกันนะครับ They are surrounded. The paint shells almost Yep. tagged them up, Taking a ton of damage. but they're Oh, still Oi. able to secure Oi. the site. And as it comes down into it, เอาดี only ฟ็อกซี่ one ไน kill secure, one gun stolen away by Team Secret. DRX makes it safely into the third. Yeah, a lot of damage taken, but not many kills found, so DRX able to stave off death. Foxy 9, 4-0 to start. Having some huge impact with that rifle. Oh my word, that is pretty nasty there, Foxy. Pretty interesting, like sticking him, before when he was on that duelist, he would run amok, and then I think Stacks might not have enjoyed that too much. They want to, ซีเค็ด get ยัง him ไม่ to ตื่น play ไง with the team more. If he's on a มันไม่ cypher ใช่ and สอง he ราวแรก doesn't วัด have ไม่ that ได้เดี๋ยวรอ mobility, ซี he เค็ดมัน has to ตื่ play น with ตื่น the นี่ team คือ regardless. That's true. And แต่ถ้าวินนี้ไม่ได้ก็น่าจะหลับต่อแล้วก็หลับ pretty ยาว good shift for Foxy 9. He's had reasonable amounts of success. It maybe isn't what you want entirely, but เดี๋ยวนี้เขาวันเวย์แล้วยึดหน้าเอ็น gotta be feeling like Feeling maybe it. there's a little pressure on him as well. A good fault line. Back Mako off, but tripwire gives him enough room to back โอ้ off. โห And the fire's great. หลับสนิทครับผมจังหวะนี้ Still, that's DRX a fold. With that, it's good punish. มาโก้ 3
3 players left on the side of Team Secret. DRX. อันนี้ต้องชม DRX มันบริหารการเงินดีว่ะ Very well looking that way, and with that toxic green set up towards A. Yeah, NDG's getting too far ahead of himself. โอ้โห NDG Simple burst from Foxy โยกจัด Got our ultimates. Euro theft coming underway. โยกจัดบอกเลย 40 seconds left. Now, whichever site they decide to go towards, they'll have numbers advantage. And a lot going in for them. As long as they don't get stabbed in the back somehow, DRX should pick up this round. อุ้ย It's full เปลี่ยน upgrade พิ on ดิกได้ไหม rifles, though. The back of those early picks. เปลี่ยนตัวนี้ทันไหม So the discipline paying dividends. Jesse Bash, though. ไม่มีทรงเลย Takes down Foxy. Spike planted. Last player Fade standing. picks up Jesse Bash. Envy with a bit of a sneaky hop up, catches onto Buzz, tries to reroute his pathing in towards Market. But nah, he's got to think about a save. There's just not much left to be done. Precisely. Even with the utility. And you're never quite sure where these DRX players could be positioned on the site. There could be a crossfire on the other side of Market too. Where are you? Especially if they play around Pillar. So he's not going to want to get too courageous in this moment. Opting for the save, DRX picks up the bonus. It would not surprise me at all to see Bane TP up on top of that box and Market at least once, just because Tens does it all the time. And like, all the players ทำไมมันถึงเล่นแบบเล่นเซอร์ไพรส์ have a lot of respect for Tens, the way he plays. So that it's got to be in your ยัง mind มี the สั่ง way that ซัดเลยเหรอ he's able to punish people right there on top of that pillar in there. มันเป็นโบนัสนะ So มัน what น่า we're จะเล่น seeing แบบ from ว่า DRX so มันน่าจะเล่นแบบรัดกุมหน่อย เมื่อกี้ดันมาก็แบบจังหวะก็กล้ากลัวๆแบบ It's not exactly ประมาณ execute 2 คน heavy. It's more that they're just expecting aggression from Team Secret, and 2 จุด times บอด out อ of ย่างเดียวตรง 3, นั้นนะ they've been right. So now I think definitely, Warbirds is probably going to tell them. เฮ้ยเทคพอดหรือไทม์เอาท์ Play a little bit. โอ้โหออดิโออีกจู This is going to be a timeout. I was not going to say my anything. god สามทีมนี่ไม่ได้ First ไป day and เหรอ everything. ขอจบวิก 1ก่อนได้ไหมถามอีกรอบ Here comes Tech เดา Pause. ตอนนี้ดูตอนนี้มัน Welcome เดา to เลย the Ham Quack ยังไม่ได้ดู Paper ฟอร์ม Fan เลย Podcast. I was gonna ask you if you're feeling Panda today. Panda? Yeah, when Bane earlier. จบวิก 1มาถามอีกรอบไหม The คือคลิปตอนนี้มันคือมั่วครับผม interview, he said, when Jen asked him how he was feeling, he just said, I'm feeling Panda, and held up Like, a what little. does that น้อยก็ mean? แค่ I 2-3 know, นา that's ที what she said. Nobody knows. โบนัสที่เดกมันนะคะเขาบอกก็ใช่ You're feeling ก็ต้องอันนี้ก็ต้องชมเดกว่า lethargic บริ and หารเงินดีครับเขา hungry ทำมา for ดี bamboo. I don't know. I mean, Roll down bamboo's some actually hills. pretty delicious. Really? Yeah, sure. Why อ๋อ not? ทำไมวันนี้มันซึม But ซึม yeah, I ลื mean- มกินกาแฟนี่ว่า Thinking about the game, that's precisely like you said. DRX is going for that slow but steady style, and as long as they, gainลืม control เลย over certain areas, they're หิวเด prepared ย์ enough. They can go in for their executes. They can secure the sites pretty much freely. Team Secret, on the other hand, also a bit prep heavy, relying on a lot of ผู้แรกไม่ counter มีเทค strats พอ and ร์ต anti-strats. If it's a map like Sunset where they haven't encountered any of this before, they're gonna have to adapt on Why the you, why you? fly. Oh my god, this fast hit from Okay. Jeremy. He's going ham. Flashes. โอ้โหว่ะมาเอาคืนตรงนี้ Evades it. Buzz making a quick แล้วพอ push เอ in เยอะ towards ปุ๊บ the เข้า B บี side. เลยนะ Team Secret still playing it safe. อ่ะวางบันไดตามสูตรครับ Able to get the plant down. Very similar to the last eco Spike planted. in a lot of ways. Team Secret's going to have all oi, 5 oi. members, but this time around not nearly as much damage. Stack's still sitting on a Nightfall in case things look a little bit difficult. Again, when you're in this B main area, so difficult to Great defuse. Nightfall. Yeah. Going for it. It's going to connect onto all of them. Paranoia's out too. He's trying to go for some blind sprays. But Jeremy keeps them at bay with his interesting แค่ angle. ลูกนี้มัน Good ตั้ม fault ๆดีก line ว่า from นะ mid เฮ้ย as well. Borkham starts เอา to ดี defuse. Mako able What? to spray all of them Wait, what up? down. It is just Boxing one eye. heck of a firing squad. Yeah. I mean, DRX seems to be making all the right decisions to avoid any of this early contact play that Team Secret's trying to go for. เด็ก This ใหม่ is an ดี eco, ครับ so น่าจะเป็นสโมก whatever. Not as really impactful. But jeez, Foxy. Foxy Crowd loves it. going absolutely nuts right now. Shots through. There's the timeout. Now Okay. for realsies. Yeah, now that they get to buy up.
That's what I'm thinking about. Like, I mean, for the past 4 rounds now, you know, we saw this from Team Secret last year where they just repeatedly went to อ๋อเร็วนี่วันนี้ครับ especially on เฮ้ย Haven. That's not in เอ็น rotation วี DRX NV เพื่อน are repeatedly เอาแมส heading มาใส่ into ไหม B. Yep, and they've just เขิน much กล้อง been หรือ doing เป the ล่า same เนี่ยเราถอด things. แมสอะ Plant out เนี่ in ย the open, เราเอา double แมส back มาใส่ to เหมื B อนเดิม main, ดีกว่าไหม make it a firing range. Yeah, and it's part of the nice part about having a fade in there is you have a lot of ability to clear some of those ไอ้ close นี่แบบ angles of where a ไม่มีอะไร Cypher ทำ or นะดมมือ utility or ดมกลิ่น Power มือตัว through, เอง yeah. exactly. And so I think Cool. definitely Good that's mind. got to be part of the idea behind that. Is stacks on that fade is maybe going to be a little more impactful on this side of the map versus A. And if you can kind of disrupt NDG, keep him off balance, and make it a retake heavy idea for Team Secret, you know, if you have that B main control, it's so difficult to undo it. It reminds me of, you know, some of the other sites like, you know, Bind B or something like that, where it's really challenging if you're able to get comfortable to deal with it. And you can see every round they've got that trip there as well, right outside of the B main door. This time around it's going to get cleared though, I believe. Okay. Oh. Trying to think some Nice. plays around the smokes. Bus just satchels in though, along Ooh. with the Move gets a bit more information, but some Wow. sprays coming through Jesse Vashman Wow. inside Jesse of the Ulat. cover. Ui. Not something that DRX expected. Pushes ลูก out, พี่ gets ว่ะ one ลูก more พี่มา tap onto Bane ต้องให้ as ถึง well. มือ Rookie does not expect it whatsoever. A is suddenly no longer a viable option, along with the Away. operator sounding off. ลูกพี่กลับมาแล้วอ่ะพอสเดียว Marco has quite an impossible task ahead of him. Yeah, this is near impossible. I mean, yeah, he can get the spike. หน้ามาโก้แม่ง He's ไม่ got เห็น a เห็นใน time. จอ He could, you know, go to the other side of the map, but he's going to be walking into death. Yeah, as soon as that poison cloud ran out, he was just done. They knew exactly where he was. Good มัน job คงไม่ there ยอม by ให้กด Team ดันหน้า Secret. เอง Good ง่าย recovery, ๆว่ะ and you can see why the A site maybe not, you know, where they're really comfortable going. You got to try a change up, so you got to go for something a little different, make them respect it. But great plays here by Jesse, really crispy. That third kill in particular. I think that was the big things too. I mean, apart from third kill, hiding inside of the smoke, And I reading think- the movements. I think Jesse, I wanted to จ see น this. มือ I แบบ think บู he's ท a บูท shot แบบ card หมด lineup ใจ to จัด clear อะ this trip outside มื of อ B ไม้ main. อ่อน And I'm pretty sure that's what he's going for. ยังไม่ได้โชว์อะไรครับผมเด็กใหม่ดีเอง Yep. There I it saw it is. in the last round. I saw it get cleared on the map, and I'm like, Jesse has a lineup for this. ชัดเลยหรือเปล่า Love to see it. Oh wow, Hunter's Fury as well. Actually catches Buzz for a อุ้ย second. Not quite the final beam though. โอ้รีบใช้จังวะ Tried to Now get a little, DRX. yeah, a little help on the ping from NDG to try to get that final Hunter's Fury to go, but it's not quite there. Envy one away from the Rolling Thunder though, Quack. They got it. They got the order. Very big tool. โอ้โห DRX slowly doubling ชิบ back หาย into แล้ว his feet. อุ้ย Kind of a bit อุ้ย more เอา split push. ไปแล้ว Jesse Vash traded out. Stacks now peeking outside of market. Trying to soften up the site, soften up some of these อุ้ย blows. คัมมิ่ง The rest of the team now looking in for that spike plant. แย่ว่ะ It is that retake scheme, but like you mentioned, Paperthin, it is that rolling thunder. Oh! Man, oh man. Okay, fired off. จังหวะนี้ครับ Borkum trying หนึ่ง to provide some additional support. Paranoia, although it does connect, ผมไม่ได้ว่ะ timing a little bit off. Able to take down Mako, but วาร์ปหลอก one-on-one หลอกใคร versus Pain, where Borkum has low HP. ถึงเวลาครับผมพิสูจน์ตัวเอง to seal the deal. เด็กใหม่ Lane around the smoke. Just โอ้ right up โอ้โห with the weaponry though, it's just nothing but a dink. Bane secures it. ปืนไม่ไหวปืนไม่ไหว With that, DRX back in the lead. It was so close. He got the headshot, but he was just outside of the Bokum. insta-kill range with the Phantom. And Mako steady as ever. Foxy doing a great job here on point. These crossfires have been brutal that DRX is able to find, whether it's the crunch from B main and market, setting up outside of Boba, making things really difficult for Team Secret. This is the problem, like, if you get into retakes against ฟ็อกซี่ DRX, เป้ามันไอ้นี่ไปว่ะ very few teams ดุไป can find a lot of success breaking them. They're so well disciplined, no matter who's playing for them. This is something Termi has done well since he's been around. Ever, yeah. Yes. Vision Strikers days. Yes. He's good at getting people into crossfires, into post plants, being patient and disciplined with their utility usually. And you're seeing it
on full display here on Sunset. ก็เสียได้เหมือนกันไม่เห็นแฟลชแบ็กได้ไปต่อ Making use of all the utilities. รู้สึกมันแบบ Once you get the sites, they know how to เป้า hold มัน those น่าจะคลีนสุดละ chokes ในเกาหลี Don't let their opponents go through. Team Secret now back onto a bit of a half buy and เฮ้ย just trying to get a feel for things, holding some positions, not quite able to catch anything though. Wise Jeremy to get out of there quickly with his DX blast จะทำบอยแบนด์เหรอครับ after ปัด that หน้าตา prowler. จริงครับ DRX is looking to set up a play. มัน Not able to find it, so good discipline from Team Secret. And now the entire force of DRX is shifting over towards the A site. Getting ready. คม And, อุ้ย oh, Jeremy! อุ้ย เฮ้ย Jeremy! Okay. เจอร์มี่ บาจัดบาจัด He thankfully trades it right back. This is not a round that DRX เมื่อกี้ should ถ้า be กดอันติ losing, ต่อ but นี่ some individual heroics, Silent. and all of a sudden you might be looking at tables turned upside down. Envy Oh. now with the Ui. Guardian taps away. All that's left is going to be Ui. Buzz. Ma, mình đang Orca hấp makes cái it a bọn này. trade, and this Xu mừ, round xu that mừ. should not have been won was แต่ดูเอาทรงแล้วน่าจะได้ taken แค่สู้ over มื by อ Team เฉย Secret. ไอ้ตันบีทนี่แม่ง It's just the ตร good งนี้เลย patience now แก้ไม่ from ได้ Team มัน Secret. You're seeing that they're being a little less aggressive on some of those moments, and it works a treat. That is a snap. ปล่อยมา Oh, ก God, ดอัน that ติ first one was At the fault line really from good. Envy as well. That's good reads. Very good stuff. One nice! Let's go, boys! That one got Envy fired up. And you know, you heard Warbirds talk about it in the pre-match interview, right? Where he was saying we need to not get off to a slow start. And if they could turn it around right here, right now, if they could string a few more rounds together, then you've mostly averted that crisis. It was only a minor crisis this time. If they can รอ find จังหวะ their เซอ footing. ร์ไพรส์เลยช็อต You have a นี้ showstopper, กล้องคอนแทค you ส have ตัน the อัน Earth ติ left, got Borkum's TP, got a lot to play with, but Mako and Buzz only one away from their ults as well, so อุ้ยทำไม team's มัน gonna be looking to มันเหมือนรู้เลยว่ามันระวังอะไรขนาดนั้นวะ steamroll some of these ults into a win. And DRX doesn't ดูดิ like what they see. เหมือนมันได้กลินอ่ะ Gonna go on a little bit of an explore. Got some good coverage in mid. รู้ป่าวว่าเป็นเลส Be a little มัน bit of ก็ a ไม่ได้ duel. ส่งเสียงอะไรนะ เออ Proxy coming up is เหมือนได้กลินอ่ะ รู้ว่าจะโดนคอมโบอะไรสักอย่างหน้าบีอ่ะ ดูดิ gonna stack up. Same, yeah, stacking up, trying to get a good feel for things, but wow, NDG with the positioning up Ui. around market, the trip enabled damn. him to wallbang down onto Combo another đấy. player. And then of course Jeremy coming in to support as well. Setups coming in from Team Secret denies DRX the entry. B is no longer, a viable option. Yeah, the spikes down in แล้ว market. จังหวะ so แรก make พาวเริ่ม matters worse, มันไม่ติด so แท็บหรอเมื่อกี้ great setup there from NDG. Wire เบียด working a treat. His ไม่ให้เก็บ positioning ไม่ให้เก็บ able to avoid the prowler. Now they're gonna body block it because of the TP. This is very, very smart. This is something that I think I've only ever seen one other time in Valorant history, where you have to 10 stack up seconds players on top of the spike to make sure that เซ the ฟไม่ opponent เอา Cannot, yeah. can't TP on it and grab it. I don't think they're gonna go for it either. Just a bit of a save. ผมเคยเล่นอ่ะแล้วมีคนมาเบียดกัน That's ของ what เปเปอร์เล็ก DRX กว่า is ที่ไป gonna เจอ do ผมไปดู for แล้วก็ now. 2-on-4 still a little bit สุด tough, ท้ายเขา even ไม่ if วาง they เขา do มา get ยิง the spike โดน point. 3 คน Perhaps with Marco's Viper it might have been different, but ระวัง yeah, แต่วาร์ป given มัน the จะระวังโด body นยิง block, that no way that round was gonna be DRX's. Yeah, fantastic awareness from Team Secret. And yep, counter timeout, right? Incredible. Should be, I believe. น้อง Okay. พี่น้องคนนี้ครับผม I was worried that that was not going to be a countdown, and it was going to say 2 words that I will not mention. อ๋ออีนาที Remain unspoken. Do not, yes. Words that shall not be named. But yeah, I mean, this is also a little bit interesting because again, this is not something that Termi did really often last year. Right? DRX just often having a good time and being very much in control of things. But now this year, especially with the roster being shuffled around so much, they look a little bit lost. Termi has to intervene, give them some instruction. Yeah, and it's just, the way that Team Secret is now absorbing the initial contact of DRX. They aren't kind of getting too overextended. They aren't getting trapped in some of these crossfires that DRX was able to find earlier. Now they're forcing DRX to get into bad positions where they're able to punish them either with utility or ภาพ their คลิป own เหรอ just phenomenal shots like we saw พวก with ไฟนอล Jeremy เมา with ส์ that บีด X Sheriff play, things like that. So now is DRX. Now you เมาส์ gotta try เล็กๆอะ something ครับหมอหมด different. What you came into the map with, that kind of death ball-y style where they were just sort of
working the map, kind of anticipating some of that pressure is no longer แต่ going มัน to be สู้ there. ถ้าจับเขาคลิปมันต้องเป็นเมาส์ส่วนมากจะเป็นเมาส์ที่ไม่ใช่เมาส์ตลาดอะครับ Spreading things just a little bit. ผม Mako ชอบ again สแกนของไอ้นี่มากเลยที่มันลงไอ้เนี่ย ลงบนสายใช่ปะ ข้างบนลงบนเส้น lurks that are going to be attempted Jab. by Team Secret. So they are going to be drifting in this direction. Okay. สแกนเซต้า Smokes though. They are good. Some counters coming up now, and it just calls for the signal to spray through. Buzz managed to capitalize on that to punish down on towards Envy. So a bit of a TP away, and Borgum tries to stay alive, but still, how long can you really keep yourself alive if DRX is trying to pull off a bit of a split Buzz, trying to go in for this quick 180. Doesn't quite go through. Jeremy, even with a showstopper, gets shut down mid-air by Mako. Stacks now coming back into it too. And all that's left is none other than NDG. Tries to walk up. Toxic screen down allows him to creep forward. But again, look at the positioning, the crossfires. Stacks can easily wrap back around elbow, and NDG would be none the wiser. Able to get the spray down though. ดู DRX เล่นดิ Yeah, got caught by that vulnerable. แต่เมื่อกี้พิษเฟลนั้นอะ Easier to find the kill. This is a pretty ไปแป๊บปัญหาส่วนตัวครับ interesting start. I เมื่อ don't กี้ mind DRX at พิษ all เฟล what นะ Team Secret does here, ถ้า where ไอ้นี่จุ่ม smokes นี่ come up ได้ and ลุ้น they อยู่ just นะ kind of let loose. Oh, there's just enough of a gap มี there. ไอ้นั่นมาดิพิษ But Borkum does a great job here behind Jen. Getting 2 kills. Jesse tries to step in, just couldn't find the spray in time to take down his opponent. And then Mako is Mako. You know he's always good for one. If that showstopper would have ripped off, you know, it might have been a different story, but that's the shot. So back into it, A main again. Initial contact. Not really feeling all too much, but still watching in case there are potential. มาเบิลลองหาร้านซ่อมดูนะครับตอนเดี๋ยวนี้ร้านซ่อมมันทำค่อนข้างดีอ่ะแบบแกะเมาส์มาถ่ายรูปให้เราดูแบบทำถึงขั้นตอนไหนอะร้านดีๆมี Pings coming down สวิตช์ดี already ด้วย from เลือกได้ Team Secret, so they're reasonably aware of this attempted pressure. Jeremy, only one to initially take contact, and he's shot right down by Buzz. That's that Jing peek. Satchel into the kill. Off of it, onto the next. Buzz is looking to tear this round up. Paint shells ทำไม land ไม่มีภาพมัน right สู้ on ได้ the เลยวะ dot too. 2 players left, and they're probably going to go in for that save. ไฟพาวเวอร์แปลกๆว่ะ I ซี mean, เค็ด the วันนี้ pathing อัน and นั้นเมลเบิร์นครับผม everything แน่ trying to condition Team Secret to focus a lot of their resources into this A main position, and then doubling back into B. Yeah, this is Buzz's round. I mean, the way he anticipates these positions of his opponents is so good, and then the immediate grenade to counter the Boba push from Jesse, the icing on the cake there. That's the thing about DRX. I mean, you might have some of these new players, but the greats. I mean, Buzz, Stacks, Mako. You can always expect a lot out of them. Yes, absolutely, and that's, you know, again, been why they've been at so many international events, why they're constantly talked about, why people kind of scratch your heads a มาเบิล little ใน bit การประมาณไหน if ก็ you predict against them. You กด know, คลิกไปครั้งหนึ่งปุ๊บ they have been really มัน good ออก for a มัน long ออก time. I รัว just ๆปกติเรากดสเปรย์มันอาจจะแบบสเปรย์ so เลยใช่ป่ะ impressed อัน with นี้ Team มันแบบ Secret, a little กดสเปรย์แล้วมันอาจจะกระตุกแบบ Buzz, and he's อะไร getting เงี้ย fired up as หรือว่า well. กดคลิกหนึ่งครั้ง To see if they can string a few more together, make this อย่าง attacker เช่นเรากด side โฟลเดอร์วินโดว์เงี้ยกดคลิกหนึ่งจะเลือกโฟลเดอร์ใช่ไหมอาจจะกดคลิกหนึ่งปุ๊บมันเข้าโฟล going เดอร์ไป under เลย again นะ for อาการ Envy, เราเด้ง something to worry about here as DRX. แผนนี้ They're waiting to see if there's a big hit. In a really good position หน้า to เจเรมี่ set เหมือน Jeremy แย่ up ง as ๆตลอด well. เวลา Exactly. But if Mako can get that Viper's pit down, could be a lot trickier for Team Secret to play retake on. มีสวนว่ะ Incredible, okay. So they know that there's some players on the other side of B main. Buvat goes out. There was Paranoia as well. Thought they were going to try to maybe sell a bit of a fake double back into A, but เซตอัพไวเปอร์ของ I think DRX exactly right. I กด think ดัน initially ก here ดดัน A DRX โคตร was ดี considering just kind of double pumping and just holding at B and waiting it out a little bit, see if they could get some rotates, but Stacks
for whatever reason, thinks, okay, well, maybe A is going to be the better option. หมายว่าอย่างนี้ต้องย้ายไซเฟอร์มา Enough เอง attention over there. We really don't have a lot of information. หล่อนไปหมดแล้วเนี่ย Maybe it is still going to be a ไอ B ตัว hit. โซวากับ Got โอเมน out mid and smokes are up and the door is down. As soon as they break the door, though, look at 30 this, the seconds left. instant response from Team Secret. They've got to watch market. Wow. Oh, there's the perfect rolling thunder, but Buzz shuts it down with a shorty. It'd be a good double spray, but then Mako comes back in for the trade. Buzz tagged down 8 HP. From the shadows denied, and Borkum is here and ready to play. น่าสงสารจัด And DG just stays tucked away in the corner. 10 seconds left. Mako and Bane have to shoot their way out of this one. And they managed to do it. Borkum not quite arriving on time. Mako invests the Viper's Pit to secure this round indefinitely. How's Borkum going to work his way around? มีที่ให้หายใจไหม Dark ให้หลบ cover. Good peek into it. But again, crossfire, 2 players set up right in front of him. Impossible round, virtually impossible for Borkum to work his way out of. Oh, that's 93แล้วพี่ so hard as an Omen player. You just don't really have much to work with, you know, especially if you don't have a paranoia. It's near impossible. Love the idea here from Team Secret, but the counter reaction from Buzz, once again, so strong, having the wherewithal to immediately switch to that shorty, that push on the back of it. ไอเด็กนี่ก็เอาเรื่องเนี่ยทำเป็นเล่น So Fire smart. rate affected, like doesn't matter. ใช้ได้ Oh, shorty. One pump, that's หรื it. อว่ายิง Yeah, อยู่ exactly, dude. Like you don't need to be. Doesn't matter if you're stunned or not with that thing. น่าจะไม่ใช่เรื่องมาโดนครับ You ผม just got to get him close แม enough. ปไหนก็โดนเล่นอย่างนี้ And now ults again, cycling well for DRX. อุ้ย Judge, though, ปืนเปลี่ยนเกม Will execute. Oh wait, didn't connect. And allows for รอดได้ไงอะ just Evash and NDG to walk away with a bit of a steal. Stacks and Foxy9 thankfully trade back up though. That was a little bit odd. But nonetheless, here comes Team Secret with a bit of a retake attempt. Good double peeks out. Envy managing to trade for Jeremy. 2-on-2. Sneaking back up around the One, pillar. yep. Stacks comes up from behind. Mako able to hold his own as well. จังหวะนี้ Once เคิร์ดก็เอา again, ไม่อยู่เล่ the นอย่างนี้ mainstays of DRX stay consistent throughout this first half. This is ถ้าบัตมัน very 1,210 impressive. Again, 960 you know, Bane hasn't had to do a ton on the Omen, but again, it's Omen can be pretty flexible as long as you kind of have the right smokes at the right time and you've got some good paranoias. You know, you're getting a lot of value for your team. Bane's had a couple of nice kills, but this is a team effort. Foxy popped off early, then Buzz showed up. Had some good moments from Mako and Stacks and everybody. So this is a team effort, and you've got to be really impressed with what DRX has done so far. The map, you've never seen it from both teams, but never seen it from them. And on top of that, you know, having to switch out a player on short notice, you just gotta like what you're seeing. And again, this is where Termi, I think, really shines, is he does a good job with new talent, with young talent. I think it's something that a lot of people don't give him credit for. You know, yeah, there was some stumbling with Foxy, but in the past, he's been really good about integrating new players into this roster really quickly, so. Certainly, last year it was working pretty darn well. At first, yeah. Stumbled a little bit, but you can see that they are still steady enough to pull off performances such as this. And mind you, this is Team Secret's map pick. I think they were perhaps trying to pull a surprise one up against DRX. DRX did leave this open though, so definitely showing that they are here to play this year. Yeah. Even though they didn't make it into Masters Madrid. Right. I mean, certainly that's got to weigh on them. You know, that they don't miss many international events. They want to get right back into it, right back into the swing of things. Don't care who's on the team, don't care how. You got to be feeling that you're good enough to get there. Like stoic, studious kind of vibe that I get from, you know, the coach and the entire team sometimes. Yes, absolutely. Termi is both of those things. You hit the nail on the head. กล้องอะไรวะน่ะ There. Secret, on the other hand, though, sometimes a little bit whimsical. Always good with the preparation. Now that they are on the attack, will they be able to dictate the pace of the game? Starting things off with a bit of paint shells, a bit of utility invested, pulled the rotations over from DRX, now cutting noise, trying to... Ooh. And that Mako utility might have actually been too good because they totally ไม่น่าบักแต่ went เห็น over เห็น to B, เห็นตรง and กลาง I ด้วย think, ปะ yeah, I think Team Secret's going to re-explore the map here เลยวางไว้ตรงไหน and either re-aggress through market or shift all the way over to A. มัน It's definitely
seemingly มันอยู่กลางแมปอะ move potentially because all of ไอ้ DRX except for จะ Foxy บอกไงเดี๋ยว stuck นะ in Boba. เหมือนอยู่บนหอระฆังกลางแมปอะตรงท็อปมิดอะ You also got that toxic screen. 30 That is seconds a little left. bit pesky, but right now it's not up. Team Secret gets to walk in. Footsteps being heard now. Foxy calls the rotations over. Oh, look at Oh, that wire. great trip. Doesn't quite connect it or convert into the initial kill. Gets Jeremy. A bit of a team kill by Buzz. พัดบอกกันเที่ยว But มา as แล้ they ว continue to push โอ้โห forward, Borkum can't quite make his way through. I mean, Foxy 9's damage has been done. Dark cover in front of NDG as well. And wow, he's not even on the defuse, just knows that NDG would push past it. It's both pistols on this map going the way of DRX, and definitely felt like maybe a must-win for Team Secret in this situation, given how one-sided the first half was. You know, that follow-up pistol after you get kind of bullied like that when it's like a 9-3 or a 10-2 or even an 8-4 to some degree. That pistol round has so much more pressure on it. Love those wires from Foxy, man. Yeah. Low to the ground, not anticipating that. Yeah. เรียกชั่นไวอยู่ Would เนี่ย not พี่ know unless like you have dealt with it before. Maybe then you'll send a Oh, that- boom bot towards that just to clear it. But whatever it is, now DRX definitely in the lead. And expecting maybe some kind of B entry, quick B entry here as Foxy setting up those wires right where maybe players are going to be sprinting into the site, but a little bit slow to start here from Team Secret. Doesn't look like they're fully committed to coming in just through B main. They're way into mid. Just looking to punish a little with these sheriffs. They can secure a weapon or two. DRX May definitely end knows to Loom. anticipate this, so playing extremely safe. Buzz with the outlaw. Punches right through two players. Bulldog now swung over the One head. enemy remaining. Oh my. Spike down B. And again, the crossfires are so good. Buzz เราจะมองไป reliable. ที่แมป2เลย With the outlaw ไม่ as เรา well. เราจะมองไปที่ DRX คู่พวกนี้แหละ 11 to 3. It's เรามองข้ามไปเลยดีกว่าคู่เนี้ย maybe we're just GG go อื next. ม Over to Lotus. Certainly NDG ครับผมวันนี้ก็ตลกนิดหน่อย not the way they would have wanted ไปทางกลาง to start, I don't think. It's a little bit unfortunate for Team Secret, given that this is ๆเรายัง their ที map เอส look and ได้ it's อยู่ not ไหม quite พี่ going the way โอ้ that โห they want to. But who knows? Perhaps this is ใคร the จะอยู่ round ก็ they อยู่ stick ครับผม around. จังหวะ You've got นี้ that full buy. You've got Jeremy going in for a bit more rehearsed plan as they stream in towards elbow. They need more utility to clear this angle right off of this Mako. Great positioning, great shots too. Able to catch on the first, a good dink, but nonetheless better coming out from One mid. enemy remaining. There you Team go. Secret deal against DRX with Brimstone and Fury. Spike planted. Not the agent Brimstone. Oh yeah, yeah. I liked your saying though. I really did. I mean, I like Brimstone as an agent, but maybe not so much on this map. You cosplay as a good Brimstone. I could. I wish I had Steve Bloom's voice. resolution แบบบ้า to สอ pull off the Brimstone lines, but No, just หนึ่ say งสองแปดศูนย์เก้าหกศูนย์ Bub. He has done some Wolverine. Oh my God. Ui. Okay. หัวตัวที่สาม บ้าจัด Okay. ตัวที่3ลิงด้วยอ่ะ not quite gonna happen, but I did not expect a double kill like that. Even a dink on the third one. Yeah, that was โหมันกาคัดเลยนะเมื่อกี้ Foxy. He หนึ่ง is สี่ feeling it on this โคตร map. บ้า 18 and 10 right now. Bane 13 and 5, playing so safe, so cautious, really steady in the back line. The game plan here, I think, really smart as well for a new player coming into a roster. Don't put a lot of pressure on them. เจสซี่งง TP อะไร all วะ over the place and break open sites and stuff. A lot of times he's just in the back line, just covering his teammates, playing for trades, They do playing their cautiously. Yes, exactly. And that sometimes is enough. You don't necessarily need to outshine your teammates or anything. Definitely talented players nonetheless. Sometimes ลูกกิ้ง it's a พัง bit of ครับ a culture fit มี as well. มี and ซ่อม we'll เหมือน see กันครับ how ลูกกิ้งก็ซ่อมได้ครับ DRX really utilizes น้อง some of คิว these วี่ players, Microphone at activated. least for this series. DRX has to play way back because of this rolling thunder. You can see they're already kind of trying to find a way to get ahead of it. No. Oh, Ui. be a 1-for-1. Stacks
able to play around it. Foxy9, look at this. Cyber Cage just blocks off so much. Great rolling thunder from Invito allows for the rest of Team Secret to break past this initial defense. Now you've got Stacks and Buzz, the duo. So this time, try and make use of some of these positions. NDG though able to catch out against Stacks, and now looking like much more of a bit of a tricky situation for DRX.ๆต้องให้ลูกพี่จัดการอยู่เรื่อยเลยน้องๆไม่เอาอะไรเลยตอนนี้ And a really good kind of test of patience for both teams on that. Knowing that rolling thunder is in play, you could see that DRX was feeling it out, just seeing if they were going to maybe just send it at the site initially to try to go for the execute. But it's patience from Team Secret, and then once they started getting contact, DRX tried to press back. Right? They tried to say, okay, we're going to get ahead of this rolling thunder if we're going to do anything about this. ถ้าประกันไม่หมดรอไปเคมดูเผื่อได้ตัวใหม่ holds tight, and then they send the rolling thunder, and Jesse gets just enough ahead of it that he's able to find that corner that Foxy was hiding in. Really nice stuff from Team Secret. That's kind of what we expect from them, especially if they have the reads, they know the timings. It's always fun to watch how they just let their plans rip. Stacks is, of course, way out here. Pushing all the way out. Yeah, he doesn't have this tripwire to deal with. There's not a lot he can do to clear it other than shoot it, but he's trying to find an angle, trying to see if somebody won't be ready for his position. Doesn't quite see all too much. He's got all this info, right? Yes, he knows it's going to be an A hit for the team. Great pick off by Jesse. Foxy has to break that trip, and there he goes. The rest of the team now just trying to play around some of these closer range duels. Team Secret respects it. They don't want to mess with Mako's corner. He did some damage the last time from his position. So now they're waiting out the smokes. Toxic Screen is going to come back up. Bane's able to take down one. Wow. No way. Okay. เกือบนะเมื่อกี้บัตได้ตั้งหลักหน่อยที่โดนนะ 30 seconds left. Spike planted. I just noticed that his keyboard shortcuts, it says VCT. Oh my gosh, it does. That's adorable. That's nice. Nice pickup there. That's something I never look at. Like I know. I don't normally look at it, but just because it's a virtually impossible 1-on-3. But hey, 6-11. Team Secret slowly picking up steam now. They're looking good on this attack side. What a drive-by by Jesse there. Yeah, Bane gets one, but this time the corner is accounted for. That paint shells, the swing to follow. Nice job. Nice job here by Team Secret. And who knows, maybe it's just an attacker-sided affair here for both squads. A lot of ults. ใกล้เข้ามาเรื่อย Showstoppers in, or Hunter's Fury. For Team Secret, a couple ults on the other side as well. Showstopper and a girl of them. If anything, I'd say looking a little bit more likely for Team Secret as they anticipate this วิน push สำคัญด้วยดิ Jesse Vash with 2 Hunter's Fury kills. Mako trying to spot some heads, but not quite any เห็นหมด connections. อยู่ที่ฟ็อกซี่แล้วครับจังหวะนี้ The stab off. เฮ้ย Initial onslaught. Good sprays, but นี่ได้ตัวที่3นี่ เกือบนะ do it all by himself. So 1-on-3 now, Mako. อุ้ยหัวแทบหลุด Initial flick, spots the head, gets tagged by the Owl drone too though. If he gets peeked by some of these players together, that's เรายังมองเห็นพวกนี้อยู่ครับผม in fact they're just gonna play it safe. Ow. Tries to sneak through, but spotted by the recon. Plays around the pillar. Double dips back in, and that's how he gets punished by Jesse Vash. Fantastic discipline from Team Secret on that post plant. Jesse almost gave up a kill to Mako there. Wisely just got crouched, stayed crouched, waited for his moment so he could get out, regroup with the rest of the team, and don't give Mako any of those easy 1v1s. There's only one given up, and then Nice one, boys. double held. Peace bump, peace bump. Fist bump Just fist bump, yeah. Yeah, Jesse. Really chill. เหมือนโค้ชมันกำชับไปเลยว่าให้ฟิตบัมด้วยโดนบังคับ This อ่ะ is just the definition of chill. I'm surprised that ตั้ง DRX แต่ตอนไอ้ I don't know, นี่ละไอ้เจ calling เรมี่ละ timeout or not feeling so chill. Yeah, I mean, I think. Oh, wow, Ăn Mako, that stinger. Okay. มาแล้วไอ้ช็อตแปลก Right out. แม่งเล่นคนเดียวไง Don't need it. โดน Just ดิ getting a read against Team Secret now. Look at this push and pull with the utility there. What? A drive-by, a paranoia right after it, and มองไป then ถึ a งพวกนี้เลย follow-up. แล้วกัน
That's great synergy. มาแล้ว Sensing the timings too, but now that his teammates fall, ดูว่าลูกพี่จะเอาให้ไหม to back up, holds น้อง the ไม่ไหว off แล้วให้ angle น้องมง instead. รัวๆเลย He's got teammates watching the other entrance if needed. อยู่ที่ฟ็อกซี่อ่ะฟ็อกซี่มันไม่รู้ว่าบีไหลเข้ามาแล้วเจสซี่ก็ไม่รู้ฟ็อกซี่อยู่ไหน Foxy 9 then would have to be the difference maker here. If he falls, B falls along with him. He might just walk into this. Hey! Oh my god. Alright. As they say, squeaky bum time. มันก็ต้องรู้บอกว่าเคลียร์ไงเพื่อน Jesse still staying tucked away. If then Foxy pushes out. And every ult. เรียบร้อย Now the neural theft can come. Huge. There it is. Picks up the Vandal. Spots them through his cyber cage. Sneaks under their noses. They have no idea. Oh, they heard the อุ้ย footsteps. ไก่จัด Buys time for his team to arrive on the scene. Stacks with the Oh. nightfall. Bane up from behind. It'd be down at 1 HP. It's the headshot from Foxy 9. ไอ้ฟ็อกซี่แม่งเกิน Thrifty ไปว่ะ win for DRX. It starts off with Mako's stinger kill around B. I mean, around A. Yeah, great adjustments here on the fly by DRX. Not having a timeout called by Termi. And I know Termi gets a lot of flack for the lack of timeout calling, but I think people need to understand that there's a lot of good reasons behind why he was doing that for so long. And he's now able to have a lot of trust in Stacks because he was forcing Stacks last year to have to adapt on the fly. Now you can have a little bit more trust. You can have a little bit more comfort, a little bit more cushion before you decide to start calling your own timeout. You can maybe wait an extra round or two to see if your team can do it themselves, to give them that confidence, to have that trust in an IGL, to be able to kind of figure things out as he goes. So yes, it at time was frustrating if you were a DRX fan last year, but believe me, I personally feel like there was really good reason behind it, and I'll stand on that. I'll die on that hill. Heck yeah, we'll trust in IGL Stacks. And it really shows, I mean, if he's able to adjust mid-game like that on his own. Now the calls are going their way. Oh, Flick just shy of an inch. Jeremy able to see the entry through. A blind showstopper even connects onto Mako. มาโกบอกกูไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย Looking to capture the sights. Jeremy overextending his welcome just for a second. Stacks able to shut him down. Didn't even hit a bullet. Deploying drone. Unfortunate. But at the very least, the team is here. Vash still on the op. Nobody's able to go for any sneaky peeks. Scanning ahead. Great spot for his recons to connect. Stacks ducked it though. They might not realize Stacks is coming out of market. Oh, Jesse where? อุ้ยโดนนั่นน่ะโอ้โห Stacks though. What? And all of a sudden, เฮ้ย it'd be โอ้โห เกือบ Rolling Thunder just to secure that one more round. โอ้โหเกือบหลบโรลลิ่งได้เมื่อกี้ Let's go. ไม่เอาส่งเลย Had to, or it was map over potentially. Nice try there from DRX on that retake. Stacks being so sneaky, but Buzz just overstaying his welcome in B main. Pays the price for it. Jeremy with a great follow-up from his showstopper, but a little bit off the mark after that. But you can forgive him for that. The first two were quite good. Yeah. Just trying to keep things alive. One more round. One more always extends to one more. But DRX looking to close this one out. Jeremy อุ้ย going for the ปืน quick นี้แหละ entries. ปืนเปลี่ยนเกมด้วย อุ้ยอ้าวนี่ชิบหายแล้วครับผมแล้วรู้ด้วย Capture elbow. Mako trying to stay hidden. NDG deals with him just quick. And that's going to be the spike down pretty soon. What is Foxy 9's game plan here? Yeah, that time Team Secret turns up the tempo and it catches Mako off guard enough. He thought maybe he had enough time to use that utility. Jeremy takes Bane off the top of that box. Really nice. โอ้ตาย เรียบร้อย Very close. Oh, what? เฮ้ย Two snaps. แปลกมาก แปลกมาก Gives him all he needs. He even gets a wallbang onto Borkum past that box. Pops the showstopper. This could be it. NDG dodges. เฮ้ย Goes back in for the third kill. Stacks now playing off of the defuse. Secures the round for DRX. I mean, you gotta like what you're seeing here from DRX. You know, being dealt kind of a tough hand coming into this match. ผมว่ามันต้อง They handle it ไปปลุกเบ very, น very ก่อน nicely. แมตช์หน้า ไม่มันต้อง Popping off, Bane หลับไปเลยดีกว่า so well with his first น่าจะ match. ปลุกไม่ตื่นเลยทรงนี้ The
ที่มี The ทรงอ tier ยู่แล้ว 1 พี่ DRX team, he's again played มัน for their มัน prospect มัน team ตื่น before, ช้า but ไปหน่อย ตอนหลังมัน DX มันรีบแล้วมันไม่เน้นแล้วไง a slow start. ก็เลยโดนไง มันเลยได้เล่นอยู่ไงตอนแรกโอ้โหไม่ได้เล่นเลยอ่ะ Let's see if they can Yeah, turn it you around should, here. Seems like this has been a problem that Warbirds identified coming into this match, and yet his players haven't quite figured it out. Yeah, that's it. I mean, we've got some great แล้วมันไม่แก้ด้วยตอนมันรับอ่ะ performances that Desk will break down. มันเล่นเหมือนเดิมเลย Well, looks like Yeah. we Yeah, have oh, you. seen a little peek into sunset for these two Yeah, teams well, for the first time. น่าจะ And เบ DRX, เอ็น you พี่ก็ไม่รู้ know, เหมือน the กันอ่านว่าอะไร predictions doubt them. And yes, they didn't make their first international event, but they are not to be trifled with or underestimated. Yeah, gotta say, Bien. I think just across the Ben. board, a lot cleaner than I was anticipating from DRX. คือ Both Sunset คือบอมเอ่ะมันโดนเซตอัพของ DX กดดันแบบ2 คนต้องมาดูอะแล้วลกลักตลอดเลยโซว่ากับโอเมนน้องก็ปล่อยไปอย่างนี้ทุกวินเลย retakes and just staving off attacks and everything. So plays that one perfectly smoothly. Checking all boxes. And then everybody else is just playing absolutely gorgeously. Foxy9, what a beginning to the map for him especially. Yeah. And because of that, this Team Secret just could not find that rhythm that they were kind of hoping for. I was talking about how it was so important that Vash and Envy become the enablers here, but even then, when you can see them setting up, it still wasn't enough for players like Jeremy and DG to kind of feed off of. When Vash and Envy are already out of the equation, they just can't seemingly connect themselves into that round win. Yeah, I mean, again, one of the things, this is kind of what we are used to talking about with, last year's and previous iterations of DRX is even when they're not getting those first kills, they're starting the rounds down a player. The 4v5 conversion rate continuing to be good for them. Secret, coming out with 12 first kills over top of DRX, but then only getting 8-round wins. That just speaks to this clutch potential and just how well DRX can pivot when they do lose somebody early on. But as I mentioned, like Fox, ขอบคุณน้องคุณไนนะครับ21 เดือนนะครับผม this is one of those kind of performances that you want to see from a player that has been in question for this squad. Has had these rough showings, has ตอนแรกพี่เกือบ moved over into this เท central ใจ position. เกลียด WL เมาส์แล้วนึกว่าเมาส์เบิ้ลสรุปมันต้องไปปรับในไดเวอร์ I mean, moving him onto a cipher that looks มันเป็นสวิตช์แบบใหม่ pretty เป็น damn สวิตช์ good. อะไร I เม mean, คานิก game ของเมาส์ aside, he made some really smart ซึ่ง decisions. เมาส์มันจะเร็วมาก I just wanna- แล้ว I just love ไปปรับเป็น how very energetic ความเร็วคลิกอะ he is 0 when we always ms go for that แม่ง player เลเบิล that's like, รัว "Woo, let's get ๆสรุปไป this." ปรับเป็นแบบ Everyone's now ms realizing 2 you อะ have to have a กลายเป็น vibe. เมาส์ปกติละโค You ตร have ดี to have somebody that's keeping the spirits high. That has been proven across the board. Zelsis is the one who's very much instilling that. Rossi as well for Team 1. And it looks like Foxy9 says, you know what? ก็เมื่อวานมีคนมาสอนพี่ปรับไดเวอร์เมาส์แล้วกลับมาใช้แล้วครับผม Probably all of them. ตอนแรกแข่ง You know what? มา I'd สง say กรานต์ it's เปลี่ยนเมาส์ทุกวันเลย If you've seen some of the games where he's like, "Woo." ใช่ครับดีเบลไทม์ต้องปรับเป็น ms Yeah, he's 2ตอนแรกพี่ไม่รู้ไงพี่ปรับเป็น Do 0 เล that ย one more time. What was it? พี่เล่น TFT อ่ะ Okay. ขายตัวละครเบิ้ลเล่นเกมอะไรเบิ้ลมั่วซั่วหมดเลยครับผมตอนแรกอ่ะ I appreciate the effort. But ก็ yeah, ง I ง mean, ว่า we ที่ see ทำไม how เมาส์ important กาก that can เบิ้ล be, ไหวจัง especially ส if รุป you're starting to พี่เอง get อ่ะ beat down, being able to just get the vibes back up so you can try to rally back. But there was some just really nasty moments. I'd say a decent win-back attempt from the side of Secret there on the back end. It was looking like maybe they'd be able to make this a little bit closer, maybe get themselves up into those upper double digits and threaten for an overtime. But the start, I mean, 9-3, แต่เบิ้ล 9-9 นะครับ on ถ้า both ไม่ได้ sides ปรับ of ดีเบล DRX ไทม์ is อ่ะ just เมาส์ such ก็ a เนี่ย damn near flawless attack. ใช่อ่ะตัวมินิไม่ได้ใช้ออ I ปติ just คอล wanted to ส add วิต as หรอ well, like, อัน if นี้ you're ไม่ looking รู้ at the อ่ะ highlights แต่ here, ว่าดีนะ it seems like there's so many rounds พี่ว่า where คลิกดีกว่าตัวไอ้นี่ certain players of Secret would kind of just double peek to chase down the slight map เฮ้ยขอบคุณน้อง position that ซา they โม lost, จิ you นะครับ know, เมมเบอร์ when, ใน YouTube นะครับขอบคุณนะ Jeremy ครับ got pushed back because of the Prowler. He can start to just re-peek it again with the Operator. That one with Borka with the pistol, he gets knocked out. And this happens so many แต่ times. พี่ on ว่า Secret จะ that ปล่อย I ตัว think OG it อยู่ just มีใครสนใจปะหลัง second ไม้ nature ได้ right นะ now to ที่เกียจไป DRX โพส like ถ่ายอ่ะ they're gonna keep doing this. คือวางอยู่ไม่ได้ใช้เลย It's a thing that they've been doing over and over again. Let's just keep punishing it. And they've been doing that. That's why we see that 9-3 happen on that first half. Now this was a Team Secret map pick, and yes, in the past across the board for VCT, we often see teams lose their map pick, but we didn't actually see much of that happening during kickoff. So this, I would say, is a pretty big blow considering this was Secret's pick. Now the second map is DRX's pick, Lotus. Yeah, and like I said, Lotus has had its ups and downs for DRX. From the time that they first debuted it, it is
night and day. It was absolutely abysmal when they first brought it out last season, but it has been a hell of a lot better for them. Even just going into Champions, I think it was still in question, and that's where they were able to pull off that 210 run back against Billy to be able to get the win. So this map overall has been pretty steady for DRX, but in kickoff we did see some wishy-washy. เมาส์ยี่ห้อนี้มันเพิ่งมีสองตัวนี้2รุ่นแรกใช่ไหมไม่เคยมีมาก่อนใช่ปะ And they come away with the 50% win. ยี่ห้อนี้ไม่ว่า The same โอ could เค be said for Secret. เดี๋ยวมานะห้องนะแป๊บนึง Did stray away from what we were used to seeing from the team. They decided not to go for the solo, which was one of the things that I think was giving a lot of other squads difficulty against them when they were playing Lotus, because a lot of teams weren't used to playing against that. Those Sovital waves, when the recon darts are going to be coming at you, having the ไอตัวดองเกอร์ตัวใหญ่ก็สวยเป็นลูกเต๋า plant เดี๋ยวมา utility and the shock darts as well as that Hunter's Fury. So I'm curious if Secret are going to pivot back to that or if they stay with the Sky. Yeah, there's so many options still available here for Secret. But aside from that, it just feels like this is a map that they have to prove themselves on once more with, what Warbirds was mentioning about how, we just got into our heads. This is a match that we should be winning, but then not. That kind of showed itself with the Genji and then the DFM match. So moving forward into this one, there's still so many things that is still up in the air here for Team C. Yeah, and it looks like they're really going to need to clean up their defense side as well. Yeah. Going to now, it's game time again for Pacific, where we rank up or lose a rank. And this time for the guessing game question is the map score difference. The round difference, will it be more than 4 or less than 5? So basically, whatever the final score is going to be at the end of this map. Yes. So the round difference, is it going to be pretty big or not, or will it be pretty close? I'm going to go... Where's mine? I got mine. We'll wait. We can do a grand reveal together. You want to do a grand reveal? Yeah. Okay, and I definitely want you guys to make your case. Wait, let me think. Yeah, I'll stick to this. Okay. All right, 3, 2, 1. Oh. Less than 5. Oh. Okay. I didn't even look what you guys picked up. Well, Yeah. I think that Secret, I think that they're a team that we know that they can kind of brush off map losses. So even if they do drop Sunset and it's their pick, I think that overall, Lotus is still a very strong map for them. I think especially if they pivot back over to Jesse Bash and the Sova, I think that could be something that maybe DRX doesn't really expect anymore, given that they showed him playing twice with the Sky in the mix and whatnot. So I expect that they're going to come in. I think they're going to be able to play a pretty close map here on Lotus. So I think that it's going to be less than 5 between them. Okay, I think for me, Envy's still on a ticking time bomb. He was doing fairly well on that first map, and I'm looking that on a map that they're a lot more versed in is going to be able to help carry over this team over that hurdle. Yeah, I think this is going to be a lot closer this time around. Secret is definitely... I feel like they're a slow to start kind of team, except for that one match in kickoff where they just had this crazy revenge thing against Zeta. Run it down. Yeah, that was crazy. That was a crazy game for Secret. So yeah, I think it'll be a lot closer this time. If we looked at historically the 1 or 2 times that they played, they're both kind of evenly matched. So yeah, I think it'll be pretty even. I think this is also just another map where it's like it takes a lot more team coordination going into Lotus, given that you do have just the triple sites and everything like that. And I think that with Bane coming into the mix, that's where things could be a little bit shakier for DRX. So while I do think that they still have the upper hand coming into this map, I think that that's going to lend itself to being a little bit closer. Yeah. I also did ask Jen. She was lamenting our stage host that she never gets to do a pick, and I think she agreed with us actually. And let's find out what the agent picks are. It looks like they like to play double controller on this map, understandably. So let's see what it is. Curious to see roll. Where we're going to go, and it looks like Secret just going to be sticking with the same stuff. Obviously, there's some change-ups in quotations for DRX because it's going to be Mako going over to the Viper, and then we get Bane here on the Omen, but Stacks just gets back-to-back games of Fade. So Classic and Comfort widely here, I'd say, for DRX. And Secret just still believing in this composition, not wanting to go back to something that I guess has a million hours of tape on it. But I'm curious to see how improved this can look for them. So something that I've seen, DRX be very good in Lotus is just those link control plus that swinging doorway outside of Mound. That's such a strong point for them. So Secret definitely has to contest that.
All right, we are ready to go into map 2 Lotus. Quack and Paper Thin, what are your votes for the round differential? Thank you very much, Victoria, Kilios, and Aserai. I'm going to go with less than 5. I do think that this is going to be a close game. I think it should be pretty close. If this attacker side for Team Secret is as potent as it was previously, then certainly you got to give a slight edge to them. They did some real damage on this side of the map. So, you know, for DRX, it's all about weathering this early storm. No, Mako over on the Viper. You know, if you guys remember, he's pretty darn good at Viper. Pretty darn good. Pretty darn good. You know, I think back to some of the way he would play Pearl on Viper, really kind of ratty, yeah, and really ratty, and also saves his Viper's pits for retakes and things like that. So, kind of curious. That hasn't been the MO for them on this map so far this year, where they'll use those Viper pits early to take space and things like that. But, you know, Mako's style, a little bit different than some, but maybe more of a team idea. Just a tap of the spike. Truly is going to be popping through. Who is? Mako. Oh, yeah. Actually, I'm just going to change my answer, because we're not on that rank board thing. We don't have our ranks yet. We haven't gone for our placement. So I'm just going to change my answer just to mess around with Victoria and say that I think this is going to be a quick game. DRX is going to take this really quickly. Bane is going to start things off with an initial kill onto Jeremy. A hop over and he just clicks away. Stacks now with a bit of a double two. And all of a sudden it's going to be Envy, who's not quite able to do all too ปะ much. เรามองภาพไปที่ ทารอน And บีทพรุ่งนี้เลยที่ C approached ทรงละ fumbled. Yeah, and this is all 3 pistols so far going the way of DRX, and certainly a concerning start once again for Team Secret. Really just locking things down. Foxy continues to be very sharp, getting that 1 kill when that player barely showed their head. Just enough time for him to pop it. Got 3 Bulldogs, Spectre, and the Ghost for stacks. Full classics for the side of Team Secret. No investment whatsoever. Trying to use this toxic screen. Sneak up past Rubble. Door already open for Bane. Trying to see if he can spray someone down, but just enough time there for Team Secret to squeak on through. They're just going to try to death ball it. Buzz going to have to put down some good shooting. He's got stacks there. A little bit across. Oh man. Well, the death ball gets received, gets taken really quickly. NDG even getting hit by the paranoia now. He knows that he's going to be surrounded. Tries to swing around, but Bane makes quick work of him. 2-0. Bane, what a phenomenal way to start his VCT Pacific career on Sunset. Like, pretty solid, yeah. Yeah, really good. I mean, he was the highest rated player. He had so many assists, 16 and 10 in the scoreline. So nobody missing a beat here for DRX so far. And they've got a great follow-up here for their bonus, especially again on this defender side. Such an attacker-sided map at times. The more damage they do, this is going. Look at that! Look at that snake bite. Just really making sure that if anybody pushes that corner, it's a little bit easier for Buzz if he goes deep. Bane as well, moving up on top. This is covering that A door. Yeah. A being blocked off. That's right. Team Secret has to go through either B or C. And B is a side that's pretty tough to defend against. I mean, once you get the spike down, that is. So, wow, good C's coming in from stacks as well. Incredibly well timed. DRX are controlling the pace of this. Again, though, even with Team Secret's guns, now that Buzz has pulled away from A, Rubble. Ouch. Cover going It's all down to Bane. Took a tick of damage there. Most of that was from the decay. Oh, was. Oh my god. Set up. Spike down A. Both of them are down. มาละ It's not impossible for Team Secret to recover ต่อ from จิ๊ก that. ซอว์ให้ลูกมา And you don't have any of that KJ utility on มาละ 30 seconds left. You lost NDG in that exchange to check for Mako's late lurk. You can just set this up. You got plenty of time here. Envy trying to get ahead of it, but actually, in fact, เฮ้ยน้องสโมกิตื่นสายอ่ะ picked out by DRX. เมื่อ So คืนดู aware that ดู somebody ดึก could อ่ะ be pushing this. Okay, Foxy.
Spots out the barrels, tries to go in for the spray with the Spectre, knows that he doesn't quite have the optimal range for that duel. Runs up around the other side. Team instantly here to receive and help him out. Jesse Vash, although he did get the first 2 kills, Foxy9 will put him in a coffin. It's just spectacular awareness from DRX to know that somebody was likely to push through the top A area. And they're just โบนัสดาวก็ไม่เอาเลยเหรอ well realizes he's got 2 players there. He doesn't get the initial spray to go. Has to back out. Throws the turret behind him just to make sure nobody can chase. มองมุมนี้โคตรเหนื่อยอัดเลย I mean, the thing คิดเหมือนกัน so good, dude. that was the one that really เกี่ยวเบื่อชิง set it up for me. I mean, you start things off with Buzz and Bane and that beautiful combo. Very oppressing stuff just to take control of a rubble. If Team Secret ever wants to reapproach the A side, they have to walk through that. And unless they're able to take out Bane somehow, who is tucked away really safely, it's just really tough. Same thing now going in this round. It's a bit of an anti-eco. Death Ball works out for the time being. They take down Buzz. Paranoia does connect onto Bane as well. Borkum doing great work with this. However, Mako well-timed on the Toxic Screen, just able to clear them off, and he even gets a collat. Exactly. Bane trying to fire off away as well. Team Secret having to hang back for a second. They did manage to retrieve a weapon though, I think. Phantom in the hands of Envy. ทานลอนบีทเลยแล้วกันพี่ Again, no KJ. All that util's dead. This is so brutal. Okay. Bane just has to stay tucked away. Foxy9 in case they try to rotate back. Team Secret gonna tap the spike any second now. This is just giving Foxy more. ถ้าใครได้ไปฟังทีมมาพี่เดาว่ายังไงก็เลนนี่ก็สำรองผม Stacks now making his way off of B. มันไม่ได้ครับผม Very tough for มัน Team Secret. อินเกม2 คนอยู่ด้วยกัน Microphone activated. Blocked off. Everyone's here and ready to party. Envy trying to play close contact, able to take down Mako. That's quick. เอ้า The angle onto Foxy9 แปลก as จัด well. แปลกจัด Taking things เอ้า into his own hands. Just does the อุ้ย run for his ตื่นแล้ว entire team. Incredible decision making. That's incredible shooting from Envy. I mean, this guy, we know how good เล่ he นเกม can เพลิน be. เกมอะไรครับผมช่วงนี้ไม่เกมอะไรนะเล่นบ้าง Taking วา matters โล into his own hands for Team Secret. โอ้ยหลวงพ่อมาโกดีครับน้องมุชัยสวัสดีครับ Crazy good round. I mean, you expect them, you know, you get the spike down, you'll probably stay on site to defend it. Envy actually pushes out front, actually catches Foxy9, and then anticipates the player peeking out from stairs as well. หมดแล้ว Sensing from that. มันยืนของหมดแล้ว Deserved pop off. I'm surprised he didn't say the other word that Asura was laughing at last time. We go back into it. Next round, it's going to be DRX on a bit of a half buy. And he's got a pit here on the back of that 4K, so this could be a really, really difficult round for DRX and put Team Secret right back into it. And that's so needed. Again. Oh my god, Jeremy. Quick moves. Double kill already for Team Secret. Make that a third as everyone starts to chime in. Buzz, despite having the Vandal, is going to have his work cut out for him. Not quite able to retake by himself. 3-2. Team Secret definitely not out of this game. Yeah, a huge breath of fresh air for Team Secret. Able to hang on to that Viper's pit. Now you've also got Seekers. Buzz does have a showstopper, one away from a Nightfall for stacks, so out of charges. There could be some counter ultimates in the cycles. Envy's just so fired up right โอ้ now. อินวี่มันมาแล้ววะ นี่มันตื่นแล้วพี่ Oh my goodness. นี่มันมาจับเลยนะยิงอ่ะ So we got DRX buying back up. Are they going to go for that same rubble hold? No, not พี่ too เลยรู้พอ aggressive จะรู้ this จักผู้ time. เล่นที่แบบว่าเสมอต้นเสมอปลายแบบแม่งมาตลอดไม่ค่อยแบบแผ่ว มาตลอดไม่ค่อยแผ่วหรอก Snakebite in the same place. เอาปีนี้ก็ได้ Team 2024 Secret this time. ปีนี้ใช่ไหม Deal with that crossfire if they decide to push that way. Caution Already here. going to take down the baby door. Head on in, thinking that without any contact out of A already, gotta worry about Jeremy. แข่งรายการล่าสุดเลยไหมมันจะมีอยู่คนหนึ่งอะไร VPDM AA ทั้งอย่างน่ะ Team Secret knows like ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยก็ได้ นี่เพิ่งแข่งมาไม่นาน That's huge.
ไวเปอร์เดมอน They might just be able to, if they can take this site, DRX doesn't quite have enough utility for the retake. Actually doubling back into Stex not prepared. Showstopper will connect for Buzz though. Not able to plant the spike, but Jeremy turns back around. Bad Buzz answers back. Mako getting one for himself as well, and that's all down to Jeremy now at 2 HP. 30 seconds on the clock. Opponents could be anywhere. Just when you think Team Secret น่าจะเลยวิ่งๆจัด got some หน้าเหมือน momentum, มันเที่ยว Buzz ตลอด just เลย shuts it right down in that round. Not much time to work with here. Has to grab the spike and plant 10 it seconds left. immediately. I have the spike. ถ้าอ้างอิงตามสถิติอ่ะนันเลศของ KC เล่นดีไม่แผ่วเลยสักนัด Time at this point. ฮะ Tries to bait out Buzz, but yeah, he's not feeling it. เป็นผมแพนเอาตังค์แม่ง แต่ถ้าดูผ่านๆนะคารอน Yeah, I mean, stable risk it, but he decides to go to see if they're going to try to push him instead during the plant. Bit of a gamble there. Doesn't quite pay off. Not quite in this zone. Oh, Buzz. Oh, my goodness. Buzz is dialed in. He's on one today. As usual. As usual. And that's again the thing about DRX. We're seeing great and solid stuff from Bane. You know, he's doing his job. Nothing too flashy. Foxy9 on the Sentinel now, not quite allowed to go for his usual antics. It kind of allows for the team to work. Team Secret, on the other hand, you know, they've managed to break through, but usually that's off of the back of Envy so far. You've got all of these ultimates now, though, and they should be able to make something happen. Envy with the Viper's Pit available. If they invest a bunch of ults into this and it doesn't work, there is a lockdown as well if things go real bad. Yeah, Nightfall could be invested by DRX. พี่ว่ามีโอกาสที่ไวเปอร์จะโดนเลยดีกว่า Foxy's one away from a ไม่ lockdown. น่าแล้วนะ You should run. แต่มันเป็นเอเจนต์ที่มีทุกด่านเลยนะต้องมีมันอะ Brings the timer down to 20 seconds. Pinged. But they might turn off. Foxy's kind of aware of it. Yep. Caught. Nightfall out at the right time too. Buzz going in along with it. Initially found Envy. But Envy's still a menace. Staying inside of the Viper's Pit. He goes in all around the corners. Now outside he slipped around. DX บอกหายไปไหนวะ They bought enough time. They pushed DRX away. They taken down Stacks. Team Secret again. The younger players shine. They're probably a little closer than you'd like, but you invest the ultimates, you get the น่าจะเนิร์ฟไม่ได้แล้วมันเนิร์ฟไปแล้วอ่ะ That's fine. ถ้าจะทำก็จะแก้ใช่ป่ะบัฟเถอะ Unreal. Honestly, yeah. บัฟตัวอื่น With how quick he is. น่าต้องบัฟฮาร์เบอร์ Look at him. He is trying. เพราะว่าถ้าในโลไวเปอร์อะฮาร์เบอร์มันแบบเล่นคล้ายๆกันเนี่ย Single-handedly doing it, it feels like. แล้วพี่ว่าระหว่าง The awareness that this guy has. อีโซกับเดนล็อกอะใครจะไอ้นี่ก่อนกัน I mean, I might actually just say he's the best โด player น on the field. แบบว่าแก้เพื่อมาเล่นใน อีโซน่าจะต้องแก้ก่อน I'd agree with you. โหอีโซไม่ไหวจริง Alright. Oh boy. Good flash. Well, no, that was a team flash. Allows for a bit of an initial kill, but because it's just บัฟฮาร์เบอร์ใช้วอเตอร์พิษได้walk away with a kill. เขา บัฟ To turn away บั from ฟอี that โซไงแบบว่าเวลาปล่อยวอลมันปล่อยวอลแบบฮาร์เบอร์แล้วก็กันกระสุน โอ้โห บอลใหญ่ๆอย่างนั้นไปเลย ถ่ายแล้วเกมพังเลยนะ เลือดจริง One player as long as the rest of this is clean. เอ้า Wait. เฮ้ย Player standing. อะไรวะน่ะ Just a stinger for Foxy. โดนนะปืนขึ้นมือนะมีอันติด้วย Foxy did pick up the weapon now, playing around with แต่ไม่น่าใช้ positioning, just tapping that door. It makes him think. Foxy9 is starting to feel very uncomfortable in this position, and he walks into the double stack. Team Secret tie things up 4-4. Yeah, maybe a little bit spicier than you'd like for Team Secret, but still, job done. Still plenty of money. เมื่อกี้มันเดินหาบอมหรือเปล่า Some decent bankrolls มันเหยียบของซ้ายที่ขวาทีอะ Vash taking up for a little bit of a team flash, finding some big impact kills at the end of the round, and that double stack. There's a little laugh out of Jesse. That's adorable. Probably about that team flash potentially, but hey, that's okay. That's all right. It happens to the best. It does. Still got the round, and now aggressively taking back into กระดาษ its นี้ rebel ที control. เด็ดที DRX มันอยู่ที่บุกกันดิ
Do have การบุก Mako's ไปเลย pit to ใช่ work against though, but what is อุ้ย this from Buzz? โห Oh, ซิง he จัด goes- ซิงจัด goes in. เฮ้ย Stopper connects onto a third. บ้าจัดบ้าจัด Overheated for a second. โอ้ Down, but Mako coming back in. Holy Asking shit. Team Secret to take a seat, please. Dude, Buzz, man, he's put up some น้องพี่แมนยอมครับผม kills for DRX, and this is how. Again, I mean, โอ้ DRX is really happy to เอา try โคตร to คีนครับ take this space แต่ by พี่ว่ายังไม่เท่าแฟดแบ็คครับ Sword Day main. The utility there from Stacks. It's like, or excuse me, from Bane backing him up. That is nasty from Mako. Playing with the timing off of it, especially, you know, working along with Bane, because they know that Team Secret's going to take control over it. Team Secret's going to set up for something. Just as they're about to set up, Buzz goes in. That Haunt checking for the deeper push, but it's all stuck on the side. They move their way sneakily forward. Buzz this time going to be playing back with Bane, going to show him a bit of a different look as this A push continues. Just Bane on site. Buzz going to try to hold the door. See what they've got. This is everybody thinking about making their way over, but DRX kind of pulls off all of a sudden. The contact maybe not as quick as they were expecting. Makes them check B, but without baby door cleared, you gotta know that they backed way off and they wrapped all the way around to B. That's what you have to be careful of here as DRX, but let's see if they can make another crunch work. Oh, that spot. Oh, there's that wraparound now. Buzz starting to make a move. He knows that they could be rotating over onto B. Foxy9 knows it's too risky to peek out, so he just doubles back, lets the lockdown go, ยิงล็อกดาวน์แม่ง and Team Secret gets the site. Look at Mako though. Dodging all that utility. เฮ้ยเห็น Oh, saw the barrel. That's gonna be DRX securing yet another kill. Jeremy's gonna be the one that blocks off baby door. มันยิงได้ด้วยเหรอพี่บัต ได้ Push through, but not quite able to swing past Jeremy. Oh, NDG now chiming in. Foxy9 out from behind. Jeremy swaps over the classic just to keep himself alive, เกิน but หนาซะด้วย DRX takes them apart. โดนดึงจนกระสุนหมดอะ It's just, again, showing a different look. It's just been A aggression, right towards Rubble. Just fighting for that space. Every single round it felt like for DRX. And this time they pull back. This time they pull off. And it gives enough of a pause here for Team Secret that DRX can kind of put themselves into good positions, never really ceding control over B. And that's eventually where they try to make their way into. And Foxy9 not having any of it. Mako clean as heck. Mako with a Viper's Pit and a Judge. Oh, this is scary, scary, scary. I think I'm really curious again if Mako's just gonna hold on to that Viper's Pit. And it looks like he is this time. This time, Team Secret's aware. They know what DRX is trying to do. They find that little. ขอรีเพย์ได้ปะ Yep, that's sick. เฮียลาวาด้า Still, they have to know that they are on a bit of a half buy, so just trying to play it safe. เซ็งจัดอะช็อตเนี้ย DRX knows that they shouldn't be pushing out too far too. Yeah, But pit now. what? So you don't have A, you don't have C. Yeah. You go into B, that's all the Killjoy utility. Yeah. It's going to be tough one way or another for Team Secret. Certainly they can get it done, but not making it easier for them, especially with the low buy on Team Secret's side. A Judge and a Stinger and a couple Sheriffs. That's all you got to work with. Pinged out, the choke points are up around B as well. So that's Link blocked off, Heaven blocked off too. Stacks just disrespecting the smokes, walks out front, picks up the triple. Foxy9 getting a couple himself. DRX picks up the 7th win. They've got 3 rounds in a row now. It's just brilliant stuff. And again, I've said in the past that Mako is a kind of guy who likes to hold on to those Viper's Pits sometimes for retakes and stuff like that. But in this case, this is what we've been seeing from DRX so far this year, where it's the Viper's Pit to control space, to give information, and they work a treat off of it. What did he say? I didn't hear it. All right. I don't know if he said Kaja, which is like, let's go. That's what I think he said. But I wasn't listening very close. พี่ว่าถ้าบัตมันโดนเชอรี่อีกรอบนึงรอบที่3มันจะโดน Starting to celebrate a little bit. ถ้า It is still 7-4. ถ้าโค้ชสั่งก็ต้องไป Able to come back if they แล้วมัน play โดน their รอบ cards 3 right. ช็อกกัน Have the full buy in this round. Jesse Vash still on the Seekers. Stacks on the Nightfall. น่าจะจับไม่ทันเลย Oh,
So aggressive. He has been hopping up just to check. This just makes it so much easier for these rotates to come through for DRX, where they could swap sides of the map because they have so much pressure on one side or another. They know what's happening. Pressure being felt up around A. พวกนี้เดี๋ยวบางทีมันก็มีเก็บของครับผมถ้าช็อตมันสวยจริงอะ Gives the warning signal to Team Secret that they should fall back. Now they know that Bane is in a bit of a tough spot. Eating it patiently. Envy knows the swing is about to come. Takes down both Buzz and Bane. So good. The way that Team Secret takes their time on this A hit this time, they get themselves in a position where they're ready for where Buzz and Bane have been playing. One behind rubble, one next to the door. 30 seconds left. Envy's just so fast with that transfer too. Absolutely insane. Spike planted. Figured it out. Now DRX, whatever they try in this retake, dropping off of heaven, walks right to welcome and open arms of Jeremy. Okay, Foxy 9. Man. Starts off with a bit of a double. Team Secret knows where he's about to approach from. What are you gonna do? Drop your turret? They're like just waiting for him to drop. Oh, he's gonna use that. I was like, he's gonna use that toxic screen against him, but Borkum not fooled in the slightest by it. And we switch sides. A pretty exciting half. Good comeback here from Team Secret with what looked like it might be DRX kind of running away with it, but is it good enough? You know what I mean? That's their attacker side. Yeah, I don't know. It could be. It's kind of like sometimes. I think people forget that sometimes Pacific is like upside down land with like what side on the map is actually better. Yeah. Like we've had this like last year. Different styles. Yeah. Like Ascent was just attacker sided earlier today. Like, I mean, you never know what you're going to get. It's like a box of chocolates. But that's what's fun. I mean, I think that if we can expect the same level of success for players like Buzz and Bane, then it would work out on the attacking side because they have worked together pretty darn well. And then, of course, you got Stacks with the exceptional calling today. Foxy 9, you know, he's just doing incredible stuff because he's fundamentally that strong, mechanically that strong. But we are also starting to see Team Secret adapt to some of these things, where especially up around A rubble, you've got players adapting to the timing of things. That round previously, Envy shut down both Bane and Buzz because of such reads. It feels like about 3 of those rounds for Team Secret that they won were Envy. Yeah. Envy won those rounds. Yes. So that's great for Team Secret. Envy is, I fully agree with you, the best player from the Philippines that we've seen so far, and he's showing you why. He can go toe-to-toe with anybody and make a meal of them. There. And he's so fun to watch. So looking at the guns, Jeremy looks like he's going to go for a Sheriff. Goes for Jesse. 3 classics otherwise. A little bit of utility. So Jesse not going to be getting the heal. It's going to be the dog and the bird. Not just the dog, really. The bird's free. But the whole zoo. Yeah, and as usual, DRX the whole zoo. Well, we're not playing the zoo comp here yet. No, not yet. Okay, DRX. Mako, it's about half damage there. Has to concede the territory for now, but DRX certainly with all these ghosts wouldn't mind a little bit of a longer range skirmish. Not gonna be that long though. Okay. Team Secret. เฮ้ยขอบคุณน้องเบคคุณไลน์นะครับเบคคุณไลน์28เดือนนะครับเดี๋ยว8นะครับ 50 seconds left. เฮ้ยขอบคุณฟิกด้วยอยู่ปะเนี่ยที่ไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้63เดือนอยู่ปะ Tap on towards the door for DRX, but they're not fully walking through tree. Yeah, they're really being diligent about this. They're expecting some kind of trap to be sprung on them. This is going to be tougher. RB มันก็เตะไปเรื่อยครับผม They're not going to realize it, but 30 seconds left. There we go. 30 seconds left though. Paint cells well timed by Jeremy. Sheriff shot fired off as well. Bane. Pinpoint headshot coming in. Doesn't quite swap over to the Sheriff and his strike doesn't work out. Now picks up the Sheriff. He's going John Wick. Jesse Vash. เดี๋ยวมันมีตัวตนอยู่ Not quite able to fight back as มันจบแล้ววะ kills 3 men with a pencil. And that's another pistol round. Flawless pistols for DRX today in terms of their round score on it. Haven't dropped a single one.
And now they're gonna. Are they really gonna grab like? แต่ขี้ขวามันอย่างนั้นอยู่แล้ว They're just going all in here. Like it looks like they were really gonna try to swing this game, try to end it, try to throw that knockout blow. อันนี้แหละคือขี้ขวาที่ถูกต้อง Bane so tricky, great movement, making it hard to find those right clicks. Stacks is getting into it. He's fired up. Yeah, 3 rifles and then a sheriff and a ghost for DRX. Really interesting purchase. You don't see this too often from them. Usually it's like bulldogs and some other stuff. Feeling confident. ไม่เคยครับผม They ต่อ can โค้ง close the door on this map. เซอร์ไพรส์มาละช็อตเซอร์ไพรส์ You still want to respect Team Secret. You never know, especially what if they force. Of course, right now it's just Jeremy on the sheriff, but for the time being, DRX feeling confident in their choices. Even in the previous round, getting a good sense for things. Jesse gets all of this delicious information right now. เอาละครับ Pulls out the Titan Mail Mace. จังหวะนี้ละครับ Slip by the turret. มันเป็นคลาสสิกนะพี่ Alright, first pick. Bane answers back with the Vandal. รีบไปหน่อย When in doubt, Bane is on rubble. There we go. That's what the duelist showman players do, but Morgan now comes back in for a bit of a right click. ภาพมาเลยครับจังหวะนี้ มีปืนด้วย Mako still pretty much in แต่รอหนึ่งที with his snake bites. Forces them off the defense. มาโกบอกเฮียเฟลวะยิงไปก่อนยิงอีกที Got Bane just here to support as well. Going for a bit of a tap. Secondary dark cover coming out. One enemy remaining. Got to do is just continue to spray. Got it at the right time. มันน่าเอาไปสักครึ่งนึงก่อน Good ปะ amount of weapons taken away from DRX โอ้ though. โหเยอะมาก Yeah, this isn't the end of the world. They're able to keep 2 of the Vandals, but Jesse maybe could have got a little bit more value, but just did not expect Bane to be up ทุกคน there. อยู่เนี่ยพี่กินขนมกินขนมปังอะไรแบบ Again, ไม่หยุดเลยเว้ย he's been แม่ง so จัด good at that this year in particular, like especially on this map. Sino Right? lang How many times have we pakamahay. seen him just completely bamboozle his opponents? กินหมดนี่น่าจะ Get อืด these อะ great kills. Yeah, well, he's no Someone doubt get about them that. all. He's smart. พี่จะสัตว์พี่โคตรเยอะ That's it. I do think, like, economically speaking, because, you know, a couple of players from before on DRX were on those pistols, they're able to buy back up a little คือ bit, แม่บ้าน making แม่บ้าน this คน round เก่า pretty competitive for Team ลาเดือน Secret. นึงครับ DRX Ni looking toคนมา secure yet another bonus. โหจัดให้แบบจุ And ก if you push Team Secret off this round, they're on an eco. So you can see the methodology ๆเห็นแล้วสยองเลย that DRX is working with in these anti-eco buys, and how they've been able to bank up even still a ton of money. And who knows, Bane's got a from the shadows. You could play around with that potentially a little bit, try to get into the back, get into their heads. ว่าแล้วขออนุญาตกินก่อน A B hit maybe, and it's completely red by Team Secret so far. Let's see if this is going to be a commit or if they're going to maybe shift towards C and shift towards the door. Turret there. It's got to give you. Now. Yeah. But does DRX know? They Mako, figured it out. Mako might just call for that C. He does. Yeah, door open. Now it's going to be NDG quickly rushing over, trying to keep them at bay, but there's not much that he can do. If they plant out in the open for him, then he might be able to spray them down, but nah, these days, going for that plant up around the stairs. Perfect snake bite, direct impact. But that's, you know, just a little bit of chip damage. I'd love to see Bane TP behind them when they try to make the retake. I think that would be just so funny to watch. Okay. Alright, a little bit of paranoia. Buzz on the other side, watching for those peaks. Stacks and Buzz, the mainstays, taking what is theirs. It's DRX 10-5. Don't even need a TP. Just a solid hold by the guys on the site. Bane just watching the off angle to see if there's any lurkers, and there are not. This is just so clean. We've seen this sort of approach from DRX a couple of rounds now, especially on the second half, where they create a bit of presence on one side, cut noise, start to rotate over, even if Team Secret gets a bit of a read. They make the quick move to, you know, head over onto C. Yeah, and I mean, Stacks is making some really good calls here today. That decision to move off of B after they got the turret contact, and of course it helps that Mako's kind of taking a little bit of space as well, but still, the coordination, the communication looking really, really solid for DRX. Still, yes, fundamental DRX stuff, and
I gotta say, you know, ผมว่าน้อง Stacks คนนี้นี่ IGL, อิมแพคอยู่นะ maybe a พี่ bit of credit to Coach ใครนะ Turner, but everyone's playing Ben. their part. And that's always อ๋อ textbook. สมมติว่าถ้าได้ DRX แฟลชแบ็กกลับ Valorant มา styles. ใครออก Exactly. แฟดแบ็กแฟดแบ็กเป็นเซนติเนล Anything Turney's good at, it's getting people into the right positions to try to do their jobs. Do their job. The I salap. mean, again, I mean, like holding โค crossfires, ตรยากอะตอนเนี้ you ย know, putting your utility in the right places, Truly. all that stuff is certainly superb at. And Bane's, you know, been around the team long enough. He ค่อน has ข้าง a ที่ good จะกด idea ดั as น well. นิดๆนะเพราะว่า Oh my God, Stacks. ตอนนั้นมันเป็น RB และ RB แม่งใน DRX แม่งก็คือ Keep them away ตึ for ง a อยู่แล้ว second. Jeremy with the classic actually connecting onto Foxy. Borkum says, Oi. no, you're not Ow. going to go through Link. Envy now with the Sheriff of double อย่างงั้นไป connection. Only a bit of a trade, and that's going to be the thrifty win for Team Secret. Something that we did not expect. เพราะว่าถ้าแฟลชแบ็กอะคือเขาบอกว่า AM ดีที่สุดในเกาหลีแล้ว Massive, คือถ้ากลับมายังไง massive ก็ต้องได้เล่น for อะ Team Secret. They desperately needed that. They're able to kind of bait DRX into these close quarter battles. อาจจะเป็น Wow. Put คนนี้แหละมั้งอาจ Stinger จะ of เป็ the นสลับกัน classics to good use. เพ The ราะว่า sheriffs สุด as ท้าย well. คอนโทรลเลอร์ก็ Not มาโก้ ready ก็ for ยังโห Envy ด to be tucked into that corner at all. So a good repeat, a good comeback for Team น่าจะเป็น Secret. ส Let's แต็ see ก if กว่า they can พี่ get something rolling. ไม่ได้เดี๋ยวสตักสั่ง Three rounds of the half were not great. สตักสั่งแผนได้ดิ Try to set up a push, but yeah, they're able to get the Omen into the rubble position. And DRX is ให้มาโกดสั่งก็น่าจะยาก Okay, มีคน Buzz has made his เก่ง way อยู่ในทีม through. เยอะยาก Slipped right underneath them. Tries to deliver the uppercut, but NDG shuts him down instead. Perfectly read. And then as we come back into it, it's going to be Foxy9 going in for a couple more. They're relentlessly pushing forward into the C site. Jeremy answers back with a bit of a showstopper as well. Jesse Vash falling off of it. Picks up the head of Bane. Now it's all down to Foxy9 to hold on to it with two players staring down his barrel, not quite able to นี่ push ต้องให้ back. there we go, Jesse. เจสซี่แบกเนี่ยนะ น้องๆชิบหายแล้ว Snappy shooting PS from the veteran. And now it seems like Team Secret's starting to get a read on things. DRX tried to change up the tempo. I don't mind this call at all from DRX, but it's just handled so well. You know, NDG on point, quick backup to help him out. Jesse there to clean up the job. So มันมีช่วงหนึ่งที่เอาฟ็อกซี่ไนลงแทนบัค timeout warranted, I think, for DRX to try to reassess things a little bit. อ๋อ Try to get their heads back in the game. Just ช่วงนั้นลอง just a skosh. That's what I can say where แค่ I'm เอาทรง from, อยู่ which นะ means ตอ a นนั้น little. It's very Midwestern kind of อยาก dialect. เห็นบลีดว่ะพวก A นี้ skosh. ได้เซฟไป Spell that. I have no. You know what? I actually have no idea, dude. แต่ถ้ามันเปลี่ยนเด็ก3คนมันต้อง น่าจะต้องปีหน้า เปลี่ยน3คนเลย But เดี๋ยวทรง relentless, ทีม I หาย mean, regardless, excuse me, it is just อ่ะ DRX พี่เคยดู EMA Right มา now- เบนจี้เป็นยังไงบ้าง pretty much having a good plan for the second หือ half. เลยอ่ะ Team Secret able to fight back for a second and then wanting to definitely close things out. ของ The แสลง timeout เนี่ย has เป็น been สติก called. ยังโดน And a good time for one, for sure. Try to see if you can maybe find a way to punish some of this, you know, They early A aggression that Team Secret's been doing, just like they were doing. You know, maybe something like that. You're really close to a couple ultimates. That's right. Yeah. If they can go towards those alt points, alt orbs. You can get like 2 alts online if you can work the map a little bit here. Okay, but there's all that utility. อ๋อแบบนี้เมื่อกี้ขึ้นมา All ช้า thrown ยัง in ไม่ได้ for เปิด trouble. DRX hears it, and then now we're just gonna go Ui, straight to B. ui. Oh, Buzz, good idea on the pathing, but it's gonna be Jesse Vash who takes him down instead. A little bit more prepared for this one. Even with the game plan, even with the ecos, DRX not quite able to land their shots for now. The firepower still prevailing for Team Secret. Spike has been lost. Are you gonna stack it again? Try to block the TV? That's what I'm thinking. I don't know if they can. They're a little worried that he's gonna push that angle. They're just gonna kind of deny it. Yeah, try to deny it. 50 seconds. I mean, what is cover going out? What are Bane's options? มันต้องเดินไปยิงว่ะ He's got to get to a site. TP play. Yeah, that's it. There's not a lot of other hope. I mean, he's got some time. He could just try to work Sneak this through door. Yeah. Does he want to go through stairs? Try to work the link. He's running out of time. 30 seconds Goes in left. just to check link.
Clear so far. Jeremy spotted. Not quite able to get the initial duel. So that's it, yeah. Not bad. Now it's starting to really feel it. Multiple fingers. An idea for now. That's again the thing about rubble control so far. Both teams make great use of this one spot. Yeah, it took a while for Team Secret to figure it out, and I mean this was an equal round, and DRX wasn't even really messing with it. Let's see if this time though, maybe they try มันเห็น a 3มันคง counterplay, but เลยไม่ they're ทำ being อ่ะ pinged out here, so Team Secret ถ้าเมื่อกี้มัน expecting ตัดได้ some หนึ่ง kind of น่าจะทำ attempted aggression, and there's just too much util for really DRX to do much about it anyway. Trying to make their way through towards C, trying to clear any of that util that they can and get the alarm bot, but the Nano's still there for NDG, right in that landing zone where the Razes like to go. Wow, that's aggressive. Flight path does not allow you to head into C. Meanwhile, Team Secret pushing out on the other end of the map too, going in towards A main now. A lobby, excuse me. And you'd love to get ahead of DRX so they can't put these ultimates into play. Like if you can do that, if you can shut the round down before it even really begins, that's why they go for a play like that there. Don't let them set up and everything, but here comes the lockdown for now. Bane setting up for that deep push. Everyone from Team Secret is trying to respect this. So easy pathing for Buzz to go through. Catches an unsuspecting Jesse Vash. Forces him to take a seat as compared to the previous round now. Viper's Pit comes up as well. Envy has one of his own. Not quite able to use it for the time being. A Paranoia being sent out by Bane to connect in towards B-Link. Envy now takes a step forward into the fray. Mako just fires down. The one choke point catches onto all of them. Buzz and Bane chiming in as well. It's DRX securing yet another round. And this kind of becomes the problem for Team Secret now, is that the ult cycle kind of favors DRX a little bit, right? With this lead, they can invest a lot into that round, and maybe, you know, if Team Secret's able to pull it back close again, maybe get a few more into cycle towards the end of the half, and get that extra little oomph they need to get over the line potentially. We're getting close to that less than 5 score line, you know what I mean? Like, we're not too far away. Getting close to it. Not yet. It is already that score line. Even if DRX makes it a 13-8, it's already pretty much less than 5. But that said, Team Secret does have a chance in making this really competitive. You still have those two defensive ultimates from Envy as well as NDG. Either for a retake or to push them off. You got an op now for Jeremy as well. So, diligence being done here by DRX. I always want to watch out for Buzz, though. Yeah, no, I know. You all, yeah, especially with a showstopper, right? Exactly. Just watching towards door. Jesse Vash trying to gain information, but nobody's there for now. Door opened, tapped again. Borkum knows they haven't pushed into B yet, so it's very likely going to be A. Here comes the showstopper. จับคนช้าหนึ่งรายครับ Jesse in the back. ฝังแอนแล้วยิงโอ้โห Great follow-up off the back of that เข้าของไม่ทัน combo ปาดวาย Borkum gonna get Bane down. Alright. Good initial pick. Counter lockdown coming in. โอ้โหถ้ามันปาระเบิดข้างล่างนี่จบเลยนะ Just waiting for the optimal time to peek out. Maybe going for a tap around the door to make them think that nobody's playing around tree any longer. Mako knows that Borkum is there. Still able to find a couple kills as Team Secret tries to rotate back up the site. It's all down to Envy now. ผัดปวดหัวใจมากเลย ทำไมป้อมอันนี้มันดูแบบแข็งแรงจังอะ Stack shuts down the entirety of Team Secret along with Mako. Yeah, the discipline here from DRX is just so good. Getting close to the site, kind of working their way up, immediately anticipating that lockdown, falling right back in a tree. Buzz there, again, the combo with him and Stacks sets that up. I mean, it was brilliant. Mako, okay, Mako. Okay. That was through the smoke. The time, he senses it. Yeah, that's just one of those where you just gotta shrug your shoulders as Team Secret and say, what can we do? You know, when they're reading the timings and reading
pace of the game that well. ทารอนพรุ่งนี้ครับผม Making use of those ultimates. 3 โมงเอ้ย 6 โมง So down to it, 8-12. Team Secret in danger of losing this first matchup now. I did not certainly expect this to be a 2-0 3 โมง DRX. We're one round away from it being the case. See if we can ไทยเจอไทยครับพวกนี้ push to an overtime for Team Secret. But I thought, really, in my head, I thought Team Secret at worst would lose like 1-2. แต่บีทแบบ Because I thought they looked so good at the end of kickoff. Thought they kind of figured it all out, but it's yet again another slow start. That thing that Warbirds was so worried about, and they just can't seem to quite find their footing at the beginning of stage 1. Because they've always been a team that does really well when they have tape to study, when they are prepared for it. Right, but DRX are pulling out these different plays now. You've got the combo of Buzz and Bane up around Rubble. Even on the attack, they kind of tamper with Team Secret's aggression onto his Rubble. And we're watching it right now as Bane just sidesteps everything with a shrouded step in towards Jeremy. Mako and Buzz securing each and every single one of their own angles. Envy so far has been the hero for Team Secret. Can he do it again? Only for the time being until Foxy9 and Mako arrive on the scene. 13-8 DRX opens things up in stage 1, day 1 against Team Secret. And that's finally the round where DRX decides to challenge that rubble area. Bane TP's deep. เมื่อวานไปนั่งดูช่องอาติเปิด TikTok พวกแบบคนเหมือนคนไปจับใบเกณฑ์อาหารแล้วแบบมันเหมือนเขาอัดคลิปไว้อะเชี่ยมันแบบเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบไม่อยากเป็นมากๆป่ะแล้วแบบไม่ต้องจับอ่ะ Doesn't seem to be missing โอ้ much swapping in Bane here and you gotta really tip your cap ปั่นสลายอ่ะ Yeah. Just the way that they're going into this. I mean, ปีที่แล้วขอเพลงแบบนี้มาแดง he's not going to be too flashy. We're waiting for that TP perhaps because he used to be a duelist. It's only in the final round that he actually TPs in towards someone. รุ่นผมคนสมัครจนเหลือใบแดง Very solid, safe. Controlling ยังไม่ได้ขอทีมเลยครับผม plays, to get him that space. It's not like he's ไม่ตอนแรกพี่คิดว่า That's it for now ที as มี we มัน head on มี over to our เสาร์อาทิต analyst ย์ด้วย desk to break เลยไม่ได้ down ขอ what just จริง happened. เห็นแล้วครับผม It is all smiles for DRX. Even with a little bit of a shuffle on the roster, you cannot doubt these guys. And they're here to take their crown back. No, they really are. And look, I got to catch up with Ken Young right before this series began. And one of the things that he was saying to me is that after witnessing Gen G's performance in Madrid, he was saying that the team was more ผมคิด motivated. ว่าเหมือนไปเล่นสวนสนุก2 ปี They have now been surpassed ไหนลองขยายความหน่อยมันเป็นสวนสนุกยังไง to be that team that is once again leading the region. They want to be the ones that get Pacific, get Korea the first trophy. And he said even with some of the swaps, the circumstances, etc., the players were still looking to persevere, and they definitely did today. Is it just me or เรามาจัด is ส the เปค energy คอม from มาดีกว่า DRX, in terms of when we look at the player cam, so different? ต้องเป็นอะไรนะ R7 เหรอ ต้องเป็น R7 ใช่ไหม R7 ตัวนี้เหรอ 16,000 นี่เหรอ X3D เนี่ยนะ มันสมมติถ้ามีงบอ่ะ ไม่โนนีใช่ไหมอันเนี้ยเพราะมันเพิ่มอีกไม่เยอะเอง Hey, wake up. ยิง Channel switch. ฮัลโหล เดี๋ยวจัดสเปคคอมแป๊บนึง จัดอะไรล่ะ จัดสเปคคอมโธ่มันกระตุกแล้วอ่ะ โอ้ยพี่จัดพี่ก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ จัดตอนไหนก็ได้ แม่งกระตุกชิบหายเลย AMD ครับ พี่เอ๋ยอยากอัพคอมเฮี้ย อยากสัตว์เลยอยากเฮี้ยไม่ไหวแล้วกระตุกชิบหายเลยออกไอเซนไปตรงกลางไอพีเลย100ยิงก็บ่นดูก็บ่นไม่รู้บ่นหาอะไรนักหนาเมื่อไหร่จะได้งานครับ Enter แม่งเลยไปเย้ย คือเล่นไอเซนนะออกไปท็อปมิดอะไอ้เหี้ยไอเพชรหรือ100ไอ้เหี้ยไม่ถูกต้องอะ มาจ้า เป็นแหละไปทำฟันมา มาร์กหน้าอยู่ ถามแล้วมีอัปเดตไหมครับ
ถ้าไม่มี ก็ต้อง ไม่มีก็ต้องซื้อ ก็ต้องรอ ถ้าไม่มีก็ต้องรอ ทาง FPS ก็มีรับงานเหมือนกันครับแอบเข้าเฉยแค่อิ่มว่ะเหมือนแบบกินผัดมาม่าไป3 ห่อเมื่อกี้แล้วกินขนมปังทั้งวันเลยชวนเลยอยากได้ขาจับจอที่มันเสียบกับนี้ได้วะ เนี่ยเฮียจอแม่งต้องปรับจอใหม่แล้วจัดระเบียบจอใหม่แล้วได้เอาจอเสียบ CPU ดิเข้าดิพี่เอ๋กดดีกว่าข้างในนั้นอ่ะคือ3900มันน่าจะตกรุ่นไปไกลแล้วเพราะตอนนี้มันไปรุ่น7แล้วอะใช่ไหมวาซาบิกดดี Microphone muted. ไม่อยู่ซะละ สปอนเหรอก็ CPU เนี่ย CPU จากสปอนกับ I have นี่แหละครับผมเมื่อก่อนอะไม่ผมเป็นหัว เป็นมานานแล้วพี่บ๊อบ ต้อง X3D เท่านั้นใช่ไหมเอามาเล่นเกม เอ้ย ใครเป็นหัวไม่ต้องยิงนะที่ตอนได้คอมมาใหม่ FPS แม่ง700อ่ะแต่ว่าตอนนั้นมันสตรีมสตรีมเครื่องยิงสตรีมเครื่องหนึ่งเล่นเกมเครื่องหนึ่งแยกกันตอนนี้พี่เอามาเล่นเกมด้วยสตรีมด้วยไงมัน FPS มันเลยตกครับ Match found. เดี๋ยวทักทายในกล้องหน่อยพี่ผมว่าเขารอพี่อยู่นะ ใครไม่ดี AMD ครับผมใครไม่ดี AMD ครับผม เอาโคบหรือว่าเอาโอเมน หมายถึงคนที่สไนป์หรอตามผมนะครับ โอ้แน่นว่ะเมื่อกี้มาม่าที่ให้ดูในกล้องคือเสกเข้าท้องหมดละแบบรวดเร็วอุ้ยอย่าทันเลยครับผมน้องเซเลรอสอย่าไปนู่นเลยเอ้ยวาซาบิ QTPP ว่ะฮะ What if we set up some fake radio night? Imagine our faces when we unload a bunch of useless rocks. เกิดเป็นลมแบบ This goes here. That goes there. What? Yes, this you know. มือหนึ่งจริงไหมล่ะสวัสดีครับฝากตัวด้วยครับเฮ้ยลมบอลเบอร์ 1
แล้วทีมกู AFK 2 คน เฮ้ย AFK อะไรพี่ไอ้หมี เสียงบีครับ B 2 ตัวครับ แล้วผมเอาให้หมดแค่นั้นแหละ ห้องแตกครับ ไหนอ่ะ I found my wire เฮ้ยมันรู้ เหี้ยมึงทำลายแท็บด้วยเหรอ อัน เหี้ นี้ ย สไนด์แล้วพี่อันนี้สไนด์แล้ว มีคนดูช็อตให้มิน Cage trigger ไม่มีครับ กูตายแน่ เขาอยู่บีครับ อยู่นี่ตัวหนึง บีเต็มไปหมดเลยครับ เหมือนกำลังยกกลับครับเสียงเงียบไปแล้วครับ camera taken out มาเก็บออฟ ไซ อะ เฟอร์ มันให้ฟินิกฟาร์มออฟอะสโมกบี โอ้โหผมไม่สมองไม่ถึงว่ะ ตัว สบายดอกฟินิกมันแฟดไปยังอะ อ๋อไปทะลุเฉย เห็นกล้องปะพี่ไม้ คงสายยืนนิ่งๆแท็กวิมินไปดักตรงนั้นนะตรงนั้นอะตรงนั้นอะ เอาท็อปมิดฟังเสียง เฮ้ยเห็น 30 seconds left. เหมือนจะมี2นะโคบไม่รู้อยู่ไหน คิดว่ามันเอาบีเว้ย เพราะตอนแรกไซเฟอร์มันคานมา เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว One enemy remaining. เฮ้ยอยู่ Down B. หมาลูกหมา ไม่ยังไม่ออก ไม่เอาหรอ เฮ้ย ได้ยินมิน 10 seconds left. โนทามทูรีแหละ เหี้ย เล่นโดนทางกูเลยแหละเขาละ pretty boy โอ้มันในนี่ไปว่ะพี่เกมมันไม่ได้อัปเดตอ่ะ มันเป็นลูปเลยแบบมันมีสูตรอะถ้าเล่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เล่นเหมือนเดิมก็ได้เหมือนเดิ จ ม ริงๆเป็นคนเล่นกลางปะ ไม่อะ แต่ครับ สมกไม่ถึงดิ แต่ ก็ ครั เล่ บ นช็อตไง หรือไม่ก็เล่นช็อต เล่นช็อต แต่ต้องมีคนมาดูเมนแทน เนี่ยเซ็งว่ะแม่งทำลายแท็บ ตัวละ ด้วย ครเราไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย ทำไมบูลลี่เหรอ อะไรวะ crush your eyes เป็น Amir ใจอ่ะ คอนเว โอ้ ย์ โห น่ะ แย่จัดวันเวย์ยังไงวะโคปอะ เหมือนบิมไม่ใช่หรอ ไม่เหมือน คลิปเอ้ยมีบิลลิงด้วยบอกว่า เจ็บอ่ะ มินดูดเลือด นี่ทำอะไรวะ กดผิดนึกว่า เหี้ย หนู เอ้ย เลือก งงไปหมดเลยว่ะ ไปยิงดิ แล้วใจเย็น ของตัวเองนี่แหละ ทำไง เฮ้ยเจนตัวหนึ่ง ขอความช่วยเหลือครับ ฮะอยู่ในเจนเหรอ อยู่พี่ตรงนี้ตรงกลางอะ โตว่า ฟินิกอยู่ด้วย อะไรอยู่ สอง ไม่ วิ เจ ส อ แก อยู่ น ด้วยกัน2 ตัวนี่ใช่ปะ ใช่ ยังไม่เข้าเอใช่ไหม 2 ตัวอยู่ด้วยกันเลยหน้าข้างหน้า2 ตัวเลย Here. เนี่ยอยู่2 ตัวเนี่ย Enemy remaining. enemy spotted A Spike down ลึก A. ไอ้เหี้ยชื่ออะไรอะวาย มันเล่น2 เฮ้ยขอบคุณน้องโอมนะครับน้องโอม47เดือนนะครับเป็นแฟนนะครับ they're usually distracted inside of evil make sure you take advantage เอ้ย ย่าวิโซกุด oh this is a nice spot ง่าย มันรัดเอแน่ that goes พี่ there ขอเล่นช็อต yes เอาวันเวย์เมนปะ มันเรียนทุกตาเลยก็ได้ where this เปลื goes อง here ลดความเร็วมาลงมันจะเล่นไงอ่ะมันไม่มีตัวกันไฟอ่ะ ผมว่ามิดลิง ไปเล่นกลางเดี๋ยวเอากล้องดูกลางให้กล้องเห็นเป็นวันเวย์อยู่ นี่ช็อต ๆก็เป็นสโมกกลาง กล้องเห็นอยู่มันเคลียร์แถบตรงกลางด้วยไอ้ยมึงซ้อมทีมปะเนี่ย ยังไม่ผ่าน ผมเนียนนะ ถ้ามันเช็คก็คือผมตายเลย โอเค ช็อตฟินิกสองตัว โยกมันลงผมไปกันนะ เฮ้ยฟินิกของตัวเลยเหรอ ใช่ มันโกงเหรอ ที่เขาเล่นซ้ำได้ไงวะ เฮ้ยกลาง มันโกงไง กลางอยู่นี่แล้วพิซซ่ายังอยู่พิซซ่าอยู่แอบดูมันอยู่แต่มันไม่รู้มันจะเข้าบีมันเข้าบี2 ตัว3 แล้วฟินิกมันนี่ครับ wait a moment ยังอยู่พิซซ่าอยู่ตัวนึง พบอยู่นี่ด้วย โอ้มาร์เก็ต cage trigger they found my wire
30 seconds left. เข้ายังอ่ะ ดูหมากับ ในท้ายตัวนึง เล่น หมายังอยู่ Spike planted. กล้องโดนทะลุ เปิดขวา โอ้โห Outside of this game, immortality doesn't have as many benefits as you think. ทำไมทุกคนรวยจัง พิมซื้ออะไรตาที่แล้ว ก็ใช้ได้ก็ได้ปืนเลยไม่ใช่ซื้อก่อใหญ่ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่เด็กมันจนเลยนะ Wow, this is a nice spot. That goes there. This goes here. Wow, this is a nice spot. หน้าบีมีไฟเฟอร์ปิดแท็บหน้าบี นี่ดูบีลิงใช่ไหม สวย Spike down mid. อีกตัวสองตัวมิด2 ตัวมิด สไปดอกอ่ะ ตู้เย็นตัวหนึ่ง ตู้เย็นเหรอ เมื่อกี้ฟินิกกับไซเฟอร์อยู่กลาง เงียบจัด บอมบี เน้นเกิน เมื่อยแล้ว เมื่อไหร่วะ ไอเสียง เพราะ กลา ว่าง กลาง ควันเขาอาจจะเข้ามาเก็ตผมมองไม่ได้ตัวจิตควันแล้ว ดูอยู่เดี๋ยวขึ้นช็อต กลางใกล้3 ตัว พี่ไม้เดินมาช่วยหน่อย เดินมาละ2 ตัว 2 ตัว Destroyed. Joke's over! You're dead! Cage triggered. มาร์เก็ตยังอยู่ เฮ้ยอยู่ที่ โอ้โหหน้าบีเข้า เพราะว่า62 เอาเฮียโอ้เฮียพี่ไม้นั่งผีอยู่ -62อยู่ในไซ Spike ส์ down mid. เฮ้ยมันปิดประตูไม่ใช่เหรอ 10 seconds left. ปิดประตูไม่ทันแล้วไม่แตกชนะแล้ว จะตาย โอ้โหเฮียจังหวะออกไปรับกระสุนแทน Use แล้วตาผมไปมองไอ้นั่นแล้ว CTB แล้วไง stay alive. อุ้ยตอบได้ปะ I need this. My thanks. เอ้ยพี่เอ๋ยอยากเป็นน้องเอ๋ยหรือพี่เอ๋ย Yeah, this เป็น should น้อง do. สิครับ This goes here. โคตรแก่เลย อ้าวเฮ้ย ปกติมีแต่คนแก่นะพี่อยากให้เรียก บูลลี่เหรอบูลลี่พี่เอ๋ยเหรอ อ้าวบุรีอ่ะ เอ็มเป็นตัวหนึ่งสมองช็อต เอ้า เอ็มเป็นตัวห FK นึ่ง เหรอ FK ร เรีย อก ดู ด จออยู่ด้วยวะ เช็คออฟ ดูช็อต เป็นนี่เหมือนฟาร์มออฟ จอห์นเกมโม ผมง่ายขึ้นเยอะเลยพี่เอ๋ยแท็ก ไซเฟอร์ฟินิกเอเมน บ้าน My eyes are เราว่า down. อยู่นี่ คอยรายงานเพื่อนหนึ่ง I must wait a moment. โดนเหรอ เอเมนอีกตัวหนึ่งไซเฟอร์เอเมน นะ ท็อปมิดแล้วส่งเอเมนกับท็อปมิด ลองเข้าช็อต มันยิงมิดจากไหนท็อปมิดใกล้ๆเลยหรือเดินมา ใช่ท็อปมิดไกล แค่หน้าเอ เอเมนตัว ไลอัพ เจอโคตรเท่ เมนโซว่าด้วยปะ ใช่ โอ้ยสองตัว เลย สองตัวซ้ายขวา 30 seconds left. เอาช่วยเหลือกำลังไปครับ เข้าแล้ว ถึงประตู ตัววางร้อยกล่องเขียว Spike อ้าว planted. ใต้ตีน อ้าว โอ้ยอยู่ด้วยกันสองตัว เลย รอแบบเดี๋ยวเปิดฉีกแดชฉีกให้ อ้า แปลก เล่นปะแต่แดชฉีกเล่น โอ้ยเหี้ย ๆ โอ้โหไปยิงตัวหลัง เล่นดี ก ก ล่อ ว่า ง30ไม่เล่นเลยโอ้น้องป๊อปไม่รอน้องอิงเลยอ่ะ บอส
ฟใจร้อน เดินออกช็อตมาเจอปัง4-2ใช่ไหม ใช่ I'm not the most enemy Clove. I would be caught. มันเน้นจัด แดกนะไอเดนล็อกเนียนติตายแน่ เดี๋ยวหน้าเบียนมาปะมันแฟดคนแรกปะ เดี๋ยวเอากล้องดูให้ Let's get set up. เปิดกล้องไว้ผมจะเดินไปล็อกข้างหน้าเลยถ้ามันไม่มี ไม่เห็น ไปได้ เปิดดื้อ อุ้ย3 ตัวอยู่มิดลิงก์สโมคให้ได้นะถ้าเอา เปิดกล้อง 2 ตัว เปิดกล้อง 3 ตัว Territory, my rules. ไม่โดน บิ๊กแมน Down B. ไม่พ้น พี่ไม้คานดิ Exactly where you are. จ้าสปอตหน่อยดิ ไม่เห็น เฮ้ยอยู่ กลับ บีเมน ได้ อยู่ แกนไปไหนไม่รอดแล้ว กลับไปหามีแล้วมั้ง One time, but I เรเดียนเยอะจังวะโลกนี้ จอกิโม Yes, this should do. That goes there. This goes here. Track them down. Wow, this is a nice spot. เป็นเอเมนตัวหนึ่ง บีเมนไม่เห็น ตัวนี้ เพ เท่า ราะ กั ว่า บเย ท็อ อะ ปมิด ไปละอุ้ยชิบหายละ 2 ตัวไซเฟอร์ด้วย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย ดีนะผมมา 4 ตัว ประมาณเยอะอะเยอะเลยเอเมน เยอะ 4 ตัวไอเมน4 ตัว Cage triggered. ไม่ได้สโมคนะจะเอาล็อกออฟใช่ไหม ไม่ล็อก มันรู้ว่าโยกมาแล้วอะ ยาก เดี๋ยวมันวิ่งกลับท็อปมิด ไงตรงนี้ผมดูตรงนี้ ดูกล้องอยู่ตอนนี้ กล้องไหนวะ ดูบีไงกล้องบีอะ แล้วมาขัดกันคนคุยคุยกันอยู่ โดน พี่ไม้หลบได้ปะ หลบได้ เข้ามาละเข้าจบ Spike down A. One enemy สวย remaining. จ้า เมน วาย เอาแล้วจุดเริ่มต้น ไม่ว่าวันแท็บ เริ่มต้น ในเริ่มต้นที่ เดี๋ยวสอนครับ ก่อนเลยเอาไว้หันขวาอย่างมั่นใจ เอ้าคนเรามันก็ต้องเลือกทาง ที่คนเราต้องเลือกทาง Yes, this should do. โอ้ย6,100ไม่จบ นี่เลงดำๆเนี่ยมา ผม6,900เดี๋ยว ดำ That goes there. เจ๊กล้องไหนพี่ ทำไมไม่ไปอยู่ใส่ Are you asleep? This goes here. จังหวะแรก 2 ตัว 3-4 Camera taken. ขัดอะไรโซว่าเหรอ โอ้พีไฟหน้าเหี้ย Cage triggered. เพราะว่าก็ต้องอยู่โน่นนี่มันสแกนเมื่อกี้ On my way. เฮ้ย 5 ไซเฟอร์ ไซเฟอร์เลย อ้าวอะไรของมึงวะ อ้าว
เล่นของไม่รู้ โอ้ยกระสุนหมดเลนล่าสุด อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหพอกันที เฮียดู พี่เด ดี ช แต่ผมพี่เอ๋ดอกมาไม่ต้องหลังพอโอ้เอามาดีกว่ามันบาลานซ์นะ I need this. โดนสแปมสวนมาเข้าหัวผู้เล่นตัด ยูวาซาบิไม่ดรอปเลย That goes there. ถูกข้าว โอ้ยกินบ้างได้ไหมล่ะ กินส้มตำเลย นี่กินไปแล้วเมื่อกี้ จะกิน ยังไม่ ส้ ห ม มด ตำหรือจะกินส้มตีนกู This is a nice spot. กินต้นตีนครับ มันทำไรวะ อุ้ยมาเบะ เอมี เห็นป่ะ ฟินิกเอ เมื่อกี้ตรงกลางสแกนมา เอควัน เข้าละ ไม่โดนเข้ามาลึกละ โอ้ย ออกเจ็บแตก ช็อตนี้ป่ะ Spike ไม่ planted. รู้ ตบอยู่ไหนจะได้ดูหมวก ก็ยิงประตูให้ผมนะ รอหน่อยพี่ข้างบนยังออกไม่ได้เลย มีสแกนปะ ไม่มีเลือดเยอะจังวะ Cage 3. Standing ahead. ขอโทษมีตัวใกล้ เอว เฮลตัวนึงเล่นไหมหรือไม่เล่น เล่นว้าว มาสัตว์ Aye, where to? อีโค โอเควิลลี่เจ็ด วีกูด วิกึด ผมเราไม่มีแฟลชเลยนี่หว่า แข่งวันที่11ครับ เดือนหน้า โอ้พิกกิ้ง พี่ป๊อปปี้ตอนรีเทครอโดนแล้วหนึ่งเลย ได้ เอ้ยมีดีไหมมี ไปแล้วนะไม่รอแล้ว มีไซเฟอร์ติดแท็บ เคลียร์แถบแล้วกลับได้พี่ป๊อปเล่นกันได้ โอ้ยกลางขา ไม่ได้เล่น 3หรอเฮ้ยผมว่ามันเอาบีว่ะ มันเหมือนจะเอากลับเลย Found my ขึ้น มัน อยู่ กลับ บี ได้ อ่ะโดนกลางผมให้มันเห็นนะพี่หยก อุ้ยอีกตัวเกมหนึ่งกลางหนึ่งกลาง กลางคู่ปั้นเม็ดเลยดิ ลองไหลนะไหม Drop in a smoke. เจอโคปะ ไม่รู้ เหมือนจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะ ครบ50ตัวว่า พิต้า มาเก็ตของเรา เมก เข้าไปแล้ว เข้าซ้ายหรอ เออ เมก ใช่เปล่า เยอะ ได้ยินเสียงไปทางนี้วิ่งไปทางเลน กด โอ้ ซ้ายเลย มีคนโกหกครับจาน อ้าวเข้าไซส์แบบว่า มีลูก ไซส์ การนี่แม่งเรื่องฟังเสียงนี่ไว้ใจเขาจริงนะ ไม่มันเข้าไซส์แบบอย่างเงี้ย Right here. เข้าไซส์แบบ50%เดี๋ยวถามจริงเปล่า ขอรีจ้า แสดงว่าพี่เอ๋ยนี่ก็ถือว่าจากรู้จักชื่อเสียงมินูก้าเรื่องการฟังเสียงจริงป่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเชื่อคนแล้ว This goes here. แหมตัวเองน่าเชื่อ อันนี้พี่เอ๋ยไม่เชื่อทุกคนเราชอบไปแกล้งพี่เอ๋ย ใครแกล้ง เชื่อไม่ได้แล้วนี่ 2 ตัว3แล้วแหละกูสับมาแล้วฟินิกอัน โย ตี ดเดทเดี๋ยวลองเงี้ยสีนะ ดันช็อต เมกกับตัวว่า นี่ฟังจูยัง ประตูมันยังไม่ปิด อ้าว ล็อกเปิดได้เป็นตัวนึง โอ้ย มาเด้ เวอร์สัตว์ อีโคซีเลอร์จัด เนี่ยไม่ยิงละแม่งเลย Round before the switch. ยิงก็หาว่าอีโคคิลเลอร์ ผมพูดผิดเฉยๆพี่ โอ้โห That goes there. ใครว่าผิดกันวะข้ามได้ไหมพี่เอ๋ย ไม่ได้ ข้ามได้ This เลย is a nice spot.
This goes here. That goes there. เฮ้ยพี่ป๊อปขอมาดีกว่าพี่ ฮะ เอามา น้ำตาไทย เขาบอกพี่รวยแล้วน้องมิ้นไม่ต้อง แล้วพี่ก็มีอีกหนึ่งกระบอก ซื้อผิดปืน ปานกลาง Here. เอเมนตัวหนึ่งเทคออฟไอฟินิก ก็เขามินเดินได้ ได้ไอโซว่าเมื่ออีกแล้วนะ ครับ ขอโทษครับ 2 ตัว นี่ไง อุ้ย2 ตัวช็อต เดนล็อก78 บอมดอกช็อต มี Spike down mid. ครบช็อตไซเฟอร์อันโนน แต่เพื่อเอเมน โอ้ โอเค คุย พอ เอาไป แล้ว รออินโฟไอแฮปโนนแท็ก สวย มีผักปืนด้วยโดเรมอน อ่ะ เขาแบบปันแท็บแล้ว มือมันลั่น Switching มันลั่น เมื่อกี้ได้ยิงไม่โดนก็คือตายเองแล้ว เอาโดนดิ ภาพมันจินตนาการไว้แล้ว จินตนาการแต่กดสับปืนได้เหรอ ใช่ มันเหลืออยู่2 นัดไง เอาเท่เลยสิเอ้ย ต้องมีกันบ้าง เอาไหนพี่เดินด้วยกันไหม ไม่เดี๋ยวไปเดินแยก หาเดนล็อกแล้วค่อยตีอีกบอลมัน ตีบอมเป็นไซเฟอร์นะ ก็ขี้เกียจไปยิงไอ้โกงส้นตีนมันนะ นี่หมิ่นเดนล็อกเหรอหนีเด ตั น ว ล็อก ตัว อะ มันเก่งวิทาลิตี้มึงหยิบมาแข่งเลยตัวแม่ง เออ ต้องโค้งมาดูเลยว่าเอ้ยยิงดูดิยิงก็เห็นเลยโคตรเก่ง เยอะแม่งเสือกแพ้ไอ้สัตว์เลย เพราะว่าเอ เฮ้ยบีเคลียร์เฮ้ยทำไมบีเงียบจัดเลยอ่ะ มาบีเดเมน มันเพิ่งสโมกอ่ะ ให้สโมช็อตเปล่า อ๋อไซเฟอร์อยู่บีมาร์เก็ตตัวหนึ่งครบ เตะไอตัวปัญญาอ่อนนั้นตายแล้ว แต่ว่าเอเมนนะมันดันเอเมน ตายแล้วดับเครื่องช ตัวน กากตายไปแล้วตัวกากตายไปแล้ว ดับเครื่องชน เอ็ด เอ็ดอะไรตัวแรกไม่ได้ยิง เจ็บการได้เจ็บจัด60 สองตัวอ๋อมันดูดเลือด ชิบหายแล้วกูชิบหายจริง อย่าตายประตูปิดหรือเปิด ปิดเปียเปล่า ไม่เดี๋ยวพี่รอให้ ต้องแดดไปเอามัน One enemy remaining. ยัง Last ได้ครึ่ง player แล้ว standing. Just wait a moment. เนี่ยงงจัด อ้าควันเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ มันมินพี่อันเนี้ยชัวร์100%ไม่วันเมโดนเราแทน โอ้ แม่งคนละสีมิ้นแม่งใช้ชัวร์แม่งเกือบหวังดี ใช่คือไม่คิดว่าพี่จะเล่นเอ็นช็อตด้วยแล้วถ้ามันกูมันก็จะ วันเที่ยอะไรเนี่ยเลยถาม โอ้ ใครได้หรือเปล่าพี่ ตื่นจากน้ำเสียงแล้ว ได้ วันเที่ยอะไร แม่งไอ้ไม่น่าเลยตัวนี้แม่งสุด ผมยิง ไอ้ตัวเออ สวยอันนั้นมันเป็น ได้ รถเดินอะไรวะน่ะ เนี่ยตัวมันวิ่งเร็วดีว่ะ มีใครมีพกอะไรไหมเฮ้ยเฮียอะไรในสมองเอ้าไม่สมองมีให้มันยืนอ๋อมีที่ให้มันยืน มาดึงสติก่อนเฮ้ย Wow, this is a nice spot. Embarrassed. ไซเฟอร์มันน่าจะเล่นกล้องว่ะ เอาสมองมีปะ สมองมิติช็อตมา มันสโมกช็อตอาจารย์ โอ้เดนล็อกปิดไอ้นี่ว่ะ ปิดช็อตเหรอ ปิดช็อต ไปเดินมีปะล่ะ มาพังด้วยกันไหมล่ะ
ไปมีเลยไปอ่ะ มิ้นถือปืน เฮ้ย สวย ไม่สนแล้ว มันไม่สนมิ้นวิ่งมา เฮ้ย เราก็ไม่สนแล้ว One เรา enemy เรื่องอยู่ remaining. เหลือไปไหมอ่ะไอ้เดนล็อกก็อยู่จะมาอยู่เลยเยอะแยะ ไซเปอร์อยู่บี ไม่สนแล้วพี่บ๊อบไม่สนแล้ว กับเครื่องชนใครเดือดโคตรดังเลยเนี่ย เฮ้ยพี่กลัวปะเนี่ย การเด่นหรือเปล่าการเด่นหรือเปล่า อะไรวะ มันติดแทบหนึ่งคู่เลย โดน เอาจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น เฮ้ยเดี๋ยวมิ้นฟันให้เอาไหม ลูกกูไม่ได้ยินมั้ง เย้ยิงเสร็จต้องแบบขิงด้วย ก็เก่ง จับหน่อยจ้าคนที่รวยที่สุด ไม่มีตังค์ This goes here. ไปไหนดีอ่ะ ไซเปอร์เล่นบีอ่ะพี่เลย ใช่ มันแถบข้างหน้า2 อันเลยเมื่อกี้โบสอันหนึ่งแล้วก็ตรงทางออกอันหนึ่ง เรามีช็อกดาร์ท ป๊อปมาพี่ แต่ช็อกดาร์ทอยู่เอ ซึ่งติดกล้อง ไม่ได้เซนทีเดียววะ ติดกล้องบนนี่เดี๋ยว Here. เฮ้ยของเส้นอยู่นี่ โอ้ยเดินไปไม่ถึงฝั่งฝัน ถอยดิ หายใจไม่ถึงลบไป My camera is destroyed. มันจะเปรย์นี่ด้วยมันเดินเข้ากลางไป เป็นล็อกช็อตอยู่พี่ระวังท็อปนิดเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสี เสียงที่อะไรวะ นี่ช็อตตัวนึงเพราะว่าจับไม่ได้อยู่ขวา Enemy in the แล้วมีอะไรฆ่ามันไหมล่ะ บีโล่ง ตัวนี้อยู่เอป่ะ บีโล่งดิทั้งนั้นอ่ะเปิดเสียงวิ่งด้วยกันไปเลยเย็นก้อนอ่ะ One enemy remaining. ช็อตสุดท้ายนี่ ช็อต ต้องรับ ไปละ ไปเลย ไม่ต้องปิดประตู บ๊ายบาย เฮ้ย เที่ยว มันไม่เห็นได้ไงวะ เที่ยว ก็เพิ่งติดเนี่ยไอ้เหี้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ เหวอเลย Need a drop. ทำไมครับ Thanks. อะไรวะน่ะ Yes, this should do. ไปไหนดีจ้าพี่ไม่ซื้อก่อนเต็มเหรอรวย ไอ้พวกนี้เอาพี่ไม่ลง มาเรามาทำดีแบบเมื่อกี้กัน ย่องก่อน เฮ้ยใกล้มาเล่นใกล้เราดิ Revealing area. ใช่ขวาพี่ไหมพี่แม่ใช่ขวานะผมเคลียร์ของ พร้อมปะ ปั๊บได้เลยปะเฮ้ยโอ้โห พร้อมแล้วบอก แต่เข้าไซส์ หนึ่งสอง รอแกนไซส์หน่อยเอ้าโดนเหรอ โอ้ยไอ้เหี้ยโดน โอ้ ตาย ย โอ้ย ขา เฮ้ยกดเลยเหรอเอาเหรอ แล้วคุณ Last player standing. เป็นแมส โอ้โห ไม่มินรู้เปล่าว่ามันกดออกจากสถานะนั้นได้อะ เอาเหรอ กดอีกทีนึงอะ กดได้อีกทีนึง เหมือนเลน่า ไม่รู้ I need to set back up. หมายถึงว่าตัวใสๆใช่ไหมไม่ต้องรอจนจบถูกปะ ไม่ต้องรอหลอดมันหมด เรากดออกเหมือนเลน่าได้เลย เทน่าก็กดออกได้ด้วยเหรอ Oh, goes there. เฮ้ย ได้เลย เจออยู่เฮ้ย อย่าไปบอกใครนะ เล่นเกมเดียวคุยหรือเปล่าต้องเลย ถ้ามันเยอะจังวะมีเป็นล้าน มาเก็ต มีแท็บปะ ฮะไปเลยกันทูบีหรืออะไรแทน ไม่เดินไม่ได้ ฝัดดัน เดินได้พี่เดินได้เนี่ย
อันนี้เดินได้แล้ว แต่มันให้เดินหรือเปล่าไม่รู้โอ้กูกระโดดแม่งให้นัดเดียวที่หัว เพราะว่ามันแฟนออกมาจากควันคือท็อปมินไม่ได้แท็บไปเนาะเอาไหนเนี่ยเดี๋ยวจะ โดนกลาง กลางก็ได้ หายละ โอ้ชิต บ้านมันมาเก็ตเคลียร์เอาปะเอาบีปะ เอาดิ มา ไปดิ โอ้ยเฮีย เพราะว่าอยู่4 ปะ ใช่ เพราะว่าโดนดึงขา เล่น Player standing. โอ้ย ว่าอย่างไม่ผ่าน ไอ้เหี้ยไม่ดึงขากูบีไม่ได้ละมัน คอนโทรลดีกว่าพี่ไปทำให้มันเสียของไปพวกผมแมนดีเล่น ได้ ง่ายกว่า ซื้อเลยป่ะ นับได้นี่จะซื้อเหรอ อ้าวเดี๋ยวไปเล่นยิงหน้าแล้ว เฮ้ยกดผิด Wow, this is a nice spot. สแกนกลางพันช็อตป่ะ I will find it. ยูโก ไอคอนช็อตอ่ะ ตอดเหลือ100ฟินิกจะเอาวะน่ะ มันแถบช็อตนะเอาไปช็อตหรอ ไปฟัน กลาง จะได้ โอ้โห Last player standing. เอา Listen up, you muckers. If I don't get back up, just ยื give me รัด a เลย nudge. I might not be ไซเฟอร์เล่นบีใช่ปะใช่ ได้ปกติเล่นดี ไม่กินเล่นเอง เอ้ามันแถบไหนรู้ปะอ๋อมึงไปแถบช็อตเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้แถบช็อต เราจะรัดเอใช่ไหม That goes เล่ there. นจะคอนโทรลไหมล่ะแล้วก็เอ Camera taken out. พี่จอยเดดล็อกอยู่นี่ ตีเดนล็อกง่ายกว่าปะ เดดล็อกอยู่สแตร์เมื่อกี้ ไปดิ อยู่เนี่ย Here. เดียวอะไรปะฟันที่พี่มินไม่ หนึ่ง ฟัน ไม่ ฟัน ถึ ลู ง กเดียวฟันซีทีลูกเดียวไม่ต้องละที่เลยเข้าไปละ On high. แต่คนเดียวไปเลย แถวคอนซีทีนะ โอ้โห-40 I know exactly. You're dead. I know exactly. not ready yet. Spike's planted. ยิงนะ อุ้ย เฮ้ย I never left. โอ้โห เอ้ยแดดหลบอันติโซว่าไปโดนอันติฟินิกซ์ หนังหมา One of my cameras is broken. เป็นไงดีครับพี่เอ๋ย Oh, wait. บอสถูกครับ It's fine. ครับ มิดทูบีมันดูง่ายปะมาเริ่มบีลิงอ่ะ ต้องมีทูบี4 คนเนี่ยเดี๋ยวเดินหน้าบีให้ เพราะว่ามันเล่นแค่มาร์เก็ตวะเรานะ เดี๋ยว พี่ไหมเดี๋ยวตา นี่ ตอนถึงนี่ตาเข้ามานะผมจะแดดไปฉีกปันช็อตก่อนนะสแกนมิด โอ้ยเฮีย ง่ายเฮีย เจ็บนะเนี่ย เงียบจัด พี่ป๊อปมาโดนนี่มาพี่ ได้ละ บีเงียบจัด โดนแกมาแก้หนั โดน มันเพิ่ง8 อ แถ ยู่ บ ในไซส์บีตัวนึง My eyes พี่ไหม are ลองมา down. ตาหน่อยถ้าเจอ พีตรง โอ้ย มาเก็ตเกียร์ 65พี่บ๊อบ65 เอามาช่วยหลังได้ป่ะมิน หลังสอง Spike down mid. Last player standing. เหี้ยไม่ตาย
way they go this way. เอา ยาก สิ จังวะยากเพราะว่าไม่ต้องหนีไซเฟอร์แล้วผมว่าเคลียร์ของไซเฟอร์ดีกว่า This goes here. พี่ไม้กับมินไปเล่นกลางแล้วแหละผมไปเล่นเองกับพี่ป๊อป เอ๊ะฝากบอมไว้หน่อยจ้าแต่สโมกมินนะ ได้สแกนก่อนพี่ป๊อป หนึ่งนะ I must wait a moment. ไปโดนกล้า จอยในไซส์ไม่ต้องโดนเรามาเก็บของพี่ เฮ้ยพี่ไหมหลบหน่อยปะ ช็อกโกแลตไปของพี่มาช็อกโกแลต สวยกลางโซว่าเชี่ยไม่ยิงทะลุมิน แตกอันนึงบนหัวขวามีกล้อง เฮ้ยการเด่นตัวหนึ่ง โดนดีกว่า ขวา ประเด็น ให้ สอง พี่ ตั ไห ว ม1 2 3 หมดรอบเล็ดล็อกกับโซว่าอยู่นี่ การเด่น ผ่านเข้าไซส์เลยดิ สวย โซว่าเพิ่งโรเทตไป ปิดประตูนะ เล็ดล็อกเพิ่งโรเทตไปสวยอยู่ สโมกซีทีสโมกให้เป็นไง ก็เป็นตัวหนึ่ง ออกมาแล้ว My territory, my rules. One enemy remaining. ลูกควันควันโด Last player standing. พี่ไอเดินไหมอ้าวไม่รู้พี่เหรอ เก่ง รู้พี่ มาก เหรอ ไวเปอร์ โอ้โห รู้ดีดูจอ แตก ไอ้เหี้ยสแต็กช็อต2 ตาที่กูไปเดินเลยเหรอ Let's go there. ว่ะ อะไรอ่ะ เองว่ะตาที่เดินช็อตไปแล้วพี่ยิงกินเจ็บนี่ไซเฟอร์เรามีจุดแคปเมื่อกี้เรามีทูบีโดนดันควันออกมา2 คน เอาเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนั่นแหละ โอโจ้ด้วย เอาเหมือนเดิมแต่ว่าจะไม่เหมือนเดิม Camera taken out. ไม่คิดว่ารอบนี้ไม่จะแฟดออก ที่เดิม มินมองช็อตอยู่ มองอยู่เหมือนกัน มันเล่นช็อตลึกมันเล่นช็อตลึก รอก่อนหลบ เอาบ้านเดี๋ยวจะ แป๊บนึง ใส่ 2 คนนั้นเล่น เอาวะ เจ๊อยู่ไหมปะ ก็ว่าอยู่กับพี่เอ๋ย สโมกให้นะเอาไหม เราคอนแทคไหมล่ะ เฮ้ยกลาง เราคอนแทคป่ะเราคอนแทคเข้าทันป่ะ เฮ้ยกลางไหน พี่ไม้เราคอนแทคเข้า Where is เดี๋ยว everyone? เราโอ้ย โอ้มาเลย หมดแล้วพี่ป๊อป มินเด่นไปกันเลย แท็บอะไรของมัน พี่บอมมีเบคอนกี่วิอ่ะ ต้อง มีแล้ว เข้ามันมีดีสอง Gadget following. My อุ้ยสองคนเล่น One enemy remaining. สวย โอ้ถึงก็แม่งลงไปแล้วเฮียข้างบนไม่มีใคร Match point. ไปไหนดีจ้า Yes, this should do. มีอันติ สีเดิม เรามีอันติเยอะ พี่บีเอาพี่เอ๋ยไม่ลงอ่ะดิ ได้ สั่งบอมหน่อยจ้าปุ๊บปุ๊บ เมื่อไหร่มันจะแฟดช็อตวะ ไอมินจะเดินก่อน โอ้2 ตัวอยู่นี่มันเอาลูกพี่มาช่วยฝากมีความกันมีรอ ไปซ้ายระวังช็อต มีช็อตตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง อ๋อโดนซักเนี่ยไปโดนเอเมนปะสมกช็อตสมก Last player standing. ไหว Spike down ไป A. เล่นหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวถังมาไม่เป็นไร got the spike. เฮียโคบ มีวาซาบิทักปุ๊บแม่งเอาลูกพี่มา2 คนเนี่ย โอ้โห มันรู้ไงว่าพี่โหด Switching sides. มันต้องเป็นลุม Overtime. เดี๋ยวแท็บไปติด A ดีกว่า I want their แต่ว่าติดอันนึงแล้วไปเล่น B ให้แท็บ A เหรอไม่ติดแท็บแบบว่าเผื่อ A มันแทบจะตีไม่ได้เลยนะใช่เหรอ
แพ็คเนี่ยดีอยู่แล้วนะตัวละครเรามันแพ็คมันเล่นไฟไม่ค่อยเก่งจะได้ไปแพ็คไซ This goes here. This is a nice spot. สองตัวไอ้ตัวเดียว อุ้ยแค่มีลิงก์2 เฮ้ยสามกลาง3 กันว่าจะเข้ากลาง ปล่อยเอเมน พี่ไม้ดูหน่อยพี่ไม้ระวัง ปล่อยเอเมนเลยพี่เดี๋ยวดูให้ เฮ้ยเสียงแม่งมันนี่วะ ใช่ดูอยู่ดูด้วยกันเนี่ยอย่าไป เดนล็อกพี่ต้นผมยิง 2 ตัวว่ะ สวย ผมโดนฟัน สวย One enemy remaining. ก็แค่นั้นแหละไม่ไหวแล้วกู Defender ทะลุควัน spawn. นี่ไงแม่งไหวกับกูตลอดทะลุควันนี่เฮียกด ตอนดูให้ เก็บปืนแทง ทะลุได้ Switching sides. Match point. That goes there. เต้นเหมือนเดิมไหม เป็นที่ซ้อม ได้แบบไหน คุณโจด้วย อยากกินเลย เราซ้อมคนละทีมนี่หว่า เฮ้ยมีซ้อมทีมด้วยเหรอ แต่ว่าก็โดนดีเคตบหมดอ่ะแถวนี้อย่าให้ผ่านไปได้แล้วกัน Camera taken out. บีนี่เป็นเอา เมื่อกี้ฟินิกมันออกช็อตอะเอ้ยออกมิดอะ มันเอาลูกพี่มาสู้ถอยมา เชี่ยหล่น ถอยมา ไม่เป็นไรนะ เอาไปละพี่ป๊อปรอใช้โดจากเมนคนเดียว ทำโมกาเดนให้ได้ถ้าจะเดินช็อต อย่าเพิ่งเราเล่นช็อต3 คนรอผมเลย อยู่กลางซ้ายตัวหนึ่ง หัวกลางว่ะ ไปพี่ Found my wire. บีดัน ไม่มาหรอก 2 ตัวมี โอ้โหไอ้เหี้ย โดนได้ปะ ตอนนี้ ได้ My ult's ready. หน้าอิงตัวหนึ่งใช่ดิการเล่นไม่ใช่หรอ Revealing area. Enemy spotted. ยิงสู้ ไม่ลองเดี๋ยวนะเพราะมันมีตัวดันบีตอนแรกเอเมน Player ป่วย standing. เลย ระวังซุ่ม ไม่สนิท ไม่รู้พี่มันไม่รู้ มัน พี่ ไม่รู้อย่าเหยียบโกงนะ เอ้ย Enemy remaining. อ๋อเมียหนูแม่งเฮียจะปิดมุมไม่เห็นก่อน ๆไปกันต่อ You're dead. เฮ้ยหมุนล็อกตัวน้องลูปี้สวัสดีครับ Switching sides. Microphone activated. เอ้ย Overtime. Need a drop. One downside to being immortal. ดับ This goes here. This is a nice spot. Yes, this should do. มันออกมีลิงก์ตลอด That goes there. มาควันปะไม่ค่อยปะ มันไม่ควันออกแบบแห้งๆเลยอะ มันพีคสวิง มันจะสแกนมาก่อน มันสวิงหรือว่ามัน สวิง หน้าบี1 ตัวที่มาเจาะไซเฟอร์ โอ้ยเหี้ยเลย ยิงกล้องทิ้งละ ฟินิกซ์แฟลชที่ไหนวะ ขึ้นช็อตระวัง กลางสอง ทำไมไปดูยิงกล้อง เพราะว่า อย่าเปิดมุมช็อตนะ ไซเฟอร์อยู่นี่สว่าอยู่นี่ เพราะว่ากลับไปนู่นเหรอ Cage taken. ก็น่าจะบีแล้วทั้งนั้นนะ ในล็อกอยู่กลางอะตอนที่ยิงเยอะ อยากสมอง ฟินิกกลางเข้ามาร์เก็ตแล้วพี่ไม้ดูหน่อยรูหมาเลย ทางแก้ เล่ ตัวน ล็อกกลาง
การตัวนึงการตัวนึง น่าจะมีทิ้งกลางไว้ตัวนึงเพราะมันติดแท็บ โอ้โห โอ้เล่นสอง ตัวเล่นสองตัวเล่นสองตัว ยืนทำคุยอะไรอยู่อ่ะยัดแม่มันได้ยินเสียงเหรอ Not ready yet. โคก70 เฮียสโมกสวย Spike planted. ปิดประตูดีกว่า สายคู่100 ล้าน%ลองโดนทะลุลองดีโดนทะลุอันนึงนะ Enemy Wait. remaining. 80 Standing. ด่านกัน Switching sides. Match point. แผนอะไรแปลกๆไหมให้มันตกใจ ยิงมัน5 ตัว โห เพราะว่าแต่มันตกใจเลยเราก็ตกใจเหมือนกันก็จะ5 ตัว เราจะคอนโทรลเหมือนเดิมเหรอ จะมีทูบี สโมกช็อตไหมเอาปะ ใช่ครับ หรือว่ามิดทูบีแล้วก็สโมกนี่ด้วยดี ไม่ หรือให้สโมก CTB มันต้องสมองซีทีมันเข้ายาก ให้พี่ป๊อปสแกนกลางใกล้ สมองมันก็น้อยอยู่แหละ แต่แม่งหมดเร็วจริง ไปเปิดเสียงเลยไม่ต้องโดนไม่ต้องโดนมาเลยไม่ต้องโดนโดนกูพวกมึงอะ ไซเฟอร์อยู่นี่นะไซเฟอร์อยู่นี่ โคบ สวยโอ๊ย หวยห้องตายเหี้ย ไซเฟอร์อยู่ในไซอะ Last player. ดีสอง สมองรู้2มีรูแม่งเขียวแม่งเขียวไป2 Switching sides. เสมอ Overtime. หน้าบีแม่งเลยโคตรยากเลยยี่ฟินิกพีไฟตลอดเลย Yes, this should do. Wow, this is a nice spot. Let's go ต่อไป here. ครับ That goes there. Yes, this should do. เพราะว่าท็อปมิด เอ้ยจอฟินิชจอมา2 ตัวเก็บลูกแก้วกลับไปตัวนึงฟินิชกลับไปยังฟาร์มแน่เลยฟาร์มเฉยๆจบ มันไม่รู้ว่าเรากลับว่าเรารู้มันกลับมันหายไปแล้ว ที่พูดอะไรวะเนี่ยมันไม่รู้ว่าเรารู้ว่ามันกลับ แม่งลิ้นพันกันไปหมดเดี๋ยวพี่ซื้อว่ะ3 ล้าน%จริงพี่สรุปพี่ป๊อปโดน มันเก็บออฟไอ ตัว ฟิ อะไร นิช เก็บ เซต สมอง เอ มิ้นปลาดีเคปลาเจนมีโอ้ติดไฟ รอนะไม่รอนะ โอ้โหเข้ามาแล้วเฮ้ย3 ตัวเลยเฮ้ยเดดล็อกกระโดดขึ้นเดดล็อกครึ่งหลอดใจเย็นทุกคนเลย โอ้เข้ามาก่อนครบ40 พี่ป๊อปยิงนี่ Spike เฮ้ย planted. One enemy remaining. ติด เดี๋ยว เอ้า สวย โอ้เหี้ยควันในเหี้ยนี่แม่งทำสับสนดีว่ะ มันไม่รู้ของใครเป็นของใครหรอก เมื่อกี้หัวแม่งคิด มันอยู่เลยครับ ว่าแบบประมาณว่าโคบยังไม่ตายแล้วแม่งอยู่ เบื่ออะไรนะโม ไซส์จะฟันกันเลยมันแต่ลืมไปว่าแม่งตายแล้วแม่งใช้ได้ Switching sides. Match point. When they try the same old tricks. น่าจะต้องเปลี่ยนสีว่ะ เปลี่ยนสีศัตรูกับเราใช่ไหม มันก็เปลี่ยนมันคนละสีมันก็เป็นคนละสีอยู่แล้วแต่ว่าก็ยากอยู่มันมีแดงๆขึ้นมานิดนึงอะของศัตรูอะ เอาไงเนี่ย ไม่รู้แล้วครับแยกจิ้มเลย แยกจิ้มเหรอ แต่เก็บไปได้จบไป หาเพื่อน โอเค ต้องการแบบนั้นเลย
เกือบตายนะโซว่า แอกโซว่าไปแล้วเอเล่นลึก แท็กเกอร์อยู่นี่ สตีช็อตเปล่าหรือไง Camera taken เฮ้ย out. สมองมีแก๊ป ถ้ามีไลน์แมนนะ นี่ครับเนี่ยเห็นว่ามันจะแดง ว่ะก็ยากจริง ๆแต่ก็ยากอ ที่ ยู่ จะโดนเนี่ย โง่ดิ เหี้ย เดดล็อกขึ้นมาช่วยยิงหน่อยเดี๋ยวมีสแกนไซด์ปะเฮ้ยรีโหลดไม่เสร็จแป๊บนึง เฮ้ย อยู่ในซ้ายมั้งเล่นล็อก เจนเฮเว่นเอ้า อีกตัวช้าอยู่บี ไซแมน ลงมาแล้วตายแล้ว Cage trigger. One enemy ร้อย remaining. ข้างบนเขียว เฮ้ย Last ลบ99ลบ99 ตื่นเต้นดีว่ะ โอ้มิ้นเมื่อกี้ตอนที่เดินหันหลังมาแม่งอยู่แบบไอ้เหี้ยจะพีคมาอยู่แล้วอะมันจะยัดอยู่แล้วดีแล้วมันเสียงมันคือแบบมันพีคแล้วอะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น ตื่นเต้นยิ่งกว่าเกมผีอีก ตื่นเต้นยิ่งกว่าสโมกลูกแรก Microphone muted. ต้องวอร์มเยอะๆครับผมจะได้นิ่งๆโดนบ่อย เล่นตั้งนานบวกๆเหมือนกดไป2 เกมจริง 15ก็จริง พูดอีกก็ถูกอีก ก่อนมอครับ ไหนนะเกมมันที่เรารีพอร์ตไอบ็อกปะมันจะชื่อเขายังอยู่เลยอ่ะ ไม่เห็นขึ้นเลยวะ ถ้าสมมติ เพชรบอกโดนอะ ไอห้องมันต้องหายไปเลยไม่ใช่หรอ ไม่แคเรียนะพี่แคเรียไม่หายพี่ อ๋อไม่หายหรอ ไอเฮีย looking for team ไอสัตว์ คนไหนแฮกอะไอเจดหรอ looking for team ด้วยนะเอ็มมาล่อยัง เห็นไหมเราแล้ว เยี่ยเอ็มอะไรแล้วพี่ M เท่าไหร่วะ4 กว่าแล้ว เยี่ยเขามาMatch found.พี่บ๊อบเปิดโซวายังไม่เคยเบื่อ It's not an option.
โอ้ยคืนนี้มันไม่มีครับผม You have me. That is good for you. มันอะไรวะมันเท่าไหร่วะพุธพฤหัสศุกร์ครับผม ถามถึง NA ป่ะพี่ อ๋อ NA ไม่ได้วัดเลย ไม่เอา NA ซะหน่อยหรอโอ้ ไม่เคยคิด วันปาร์ตี้แบบ24 ชั่วโมง เฮียตานี้เราแพ้เราทุกคนวิทาลิตี้ยังแพ้เลย เฮ้ยปีเข้าแล้ว สวยๆพี่ว่าแล้วสวยๆพี่สวย โดนไม่ดี อ๋อชิคเก้นอันยองครับผม เฮ้ยเป็นไรว่าเล่นแต่โขก อ่อนจัด อ่อนจริงอ่อนจริงกูเนี่ย ใครรัดวะ โอ้ถ้าเมื่อกี้ได้ตัวที่4นะมีกำลังใจเอ็ดแล้วโดนล้าง ไม่ได้ร้านนะพี่ Tell us where they are. ปรับโคตรโหด ร้อนตัวไว้ก่อน เกิดแล้วว่าไอ้ช็อตโดนกู พี่ไงจะไปไหนปะ น่าดิเราจะทำไมให้แพ้อะ นั่นสิ กำลังคิดอยู่ พี่เอ๋ยไปบีสลับกับผมไหมให้ไปเล่นกัน2 คนไหม วินหน้าเก็บวิ่งไปละไก่ ก็ชอบแล้ว หน้าหูก้า ฮะ ไม่ใช่ช็อตหรอ เสียงไอ้ช็อต ไอ้ที่ยิงคลาสสิกอะ อ้าวพี่มิ้นหูเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้ถามดู เป็นคนอินเดียฮูรีนางสาวฮูรี เฮ้ยโดนลงมา ห้องน้ำตัว ห้องน้ำมีเก็บก่อนเล่นไก่ก่อน กระโดดยิงอยู่อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โห มัน ยิง ทำ ไม่ อะ โด ไร น อะ กูห้องน้ำตัวนึง down A. โอ้ย เฮ้ยแฟงตัวห้องน้ำตัว คอมดับคอมดับ นั่นไงว่าละ พี่ไม้อยากไปได้ไหมเนี่ยโอ้ย ไม่เมื่อกี้พี่ปักพี่ปัก ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวา ฝาพี่ล่าสุด ได้สเปกเตอร์ ไม่ได้สเปกเตอร์พี่ป๊อป สติงเกอร์ตัดภาพมาที่ TFT Player เฮ้ยทดลองท่า ดู ก่อ ห้อน งน้ำบอกให้เผื่ออ้อม 30 seconds left. ไหลมา ทำไมพี่ป๊อปไม่ไปภาควะ เฮ้ยมองห้องน้ ตัวเดียวพี่ เมื่อกี้มันเดินผ่านช็อตไปนะพี่ มองห้องน้ำเพื่ออะไรวะ Go and meet your maker. ำมองให้งง สมองหลอกเด็ก Just let them try to catch you. ขอปืนหน่อยจ้า นี่ไง เอาไปเลย ว้าวเดี๋ยวคนมาเสิร์ฟ คลาสสิกอะนะ แนวนี้ปะ Listening. นี่ทำไมวะเนี่ย Scanning ahead. อะไรวะ My ult is ready. เฮ้ยโดนช็อตใช้เพื่อ ติด ช็อต กล้องด้วย ผมเก็บกล้องกลับ มันเหมือนจะสโมกเดินผ่านเนโดดเข้ามาเข้ารูมนะได้กล่องหมาเซน่าทาวเวอร์โอ้โห 101เลย เพราะว่า40 โอ้ย เฮ้ยดึงขาที่วางอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย โดนดึงขาด้วยมึง ตัวนี้อยู่ตรงนี้ล่าสุด คุ้มเฮีย คุ้มไหมคัดไป Spike planted. บูลด็อกตก ไม่ต้องใครก็ได้พี่ไม่เป็นไรเฮ้ย เห็นป่ะเนี่ย มันเห็นเห็น กูก็เห็นมึงเหมือนกัน เฮ้ย ทำอะไรนะ น่าจะไม่เห็นว่ะถ้ามันทำกันครับ มันเห็นมันสแปมอยู่นะ มันจะสโมกแล้วมันเล่นในสโมกแต่ปืนขึ้นช้าไง Do not hunt. Scanning ออก ahead. ไมเตอร์ ไม่ไหวกันพี่ป๊อปก็กด Our
was told this was a challenging mission. ไอพวกนักแข่งก็เหมือนกันแหละดีนะที่พี่ป๊อปเลือกทำงานหลังบ้านอ่ะไม่งั้นโดนกันหมดอ่ะ Sound sensor up. Barrier deployed. แต่หน้าหรอก ดูห้องน้ำกับไฮเบนนะ Take flight. โดนทำไม No escape. ไป Spike down B. ไปด้วยอ้าวไปก็ไป มันปืนมุ้ย เลือด ซื้อปืน2กระบอก Enemies close. Eyes up. ยาวๆยาว 11 ๆ ครับผม โอ้มันเล่นด่านนี้ได้จริงๆเหรอ เหมือนบีมไงพี่ ที่มัน3 ลูกไง แต่โคโคมัน โคมัน คอม มี โบ แค่ หม สอ ด ง ก่อนเพื่อนอีก แล้วสโมก็แป๊บเดียว คิดว่ามันจะบัฟปะ เนิร์ฟ บัฟ เนิ ส ร์ฟ โมกเนิร์ฟตัวละครเนิร์ฟอันติอะไรอย่างงี้ป่ะ เออโดนช็อต Revealing area. อันเตียจะต้องเวลาน้อยลง แล้วมีสิทธิ์ A สูงมีสิทธิ์ A สูง เข้าจะเข้าโดนเบรก อยู่หน้าห้องน้ำอ่ะอิงระวังนะ โอเค โอ้ยมึงสแปมเก่งดีเข้าอยู่หอเพราะว่าอยู่หอ Spike planted. สวยนี่ปะ ไปคอ สวย One enemy remaining. เกิดมาดิทำไม Returning to พี่ post. ไม่เรียกผม Reloading. อ๋อ ไม่ได้ดู คนตักครับ ไม่มีคนตายอ้าวมีคนตายด้วยเหรอ ใช่เอง Scanning ahead. Blocking movement. อุ๊ยแหลก ให้อยู่หอ Throwing nets. เอ้ยหน้าอะไรนะพี่ตาคล้ายๆกันอ่ะ นอกจากฟังเสียงจิตแล้วพูดดีด้วยสมุก้ามีแล้วสมุก้าได้ปะ ได้ ลองดูครับไซเฟอร์แปด เข้าอย่างพี่ เก้า เอ้าโหมกระโดดเข้าอีกเนี่ย ไซเฟอร์แป ฟั ด ง Spike planted. One enemy remaining. ไซ ไป เฟอร์ ซ้ายเอ้า เอาพี่ Player standing. สนุกดีวันเลย ของดีครับผมแฟนนอมนี้เปลี่ยนเสียงถ่าย Shoot the bad guys. How's that? ขอโทษเลยครับ Sound sensor up. Sound barrier deployed. โอ้โห ตัวนึง Launching smoke. พี่ปอลระวังฮูก้าโดดลงมา I know แข่ง exactly ที่11ครับผม โอเค
โลภไปหน่อยกันกับเอบอกยงหนังสโมกเอไซเฟอร์โคบเข้าแล้ววางละยูฮอเฮ้ยหนีก็ได้นะจริงๆอ่ะหนีไม่ต้องไปเล่นกับเฮ้ย โอ้โห อย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิง เฮ้ยไอ้หูดับอีกด้วยเนี่ย นึกว่าเลนยังไม่ตายเว้ยก็เลยอันติมาอยู่พร้อมกับมัน นี่กำลังจะเดี๋ยวคอมโบวินหน้าเลย อดเลย no อันติหายฟรีโยนจัด คิดซะว่ามันคือไฟบินละกัน ไฟบินไฟใหญ่จัง ไฟวงอย่างกว้าง แม่งเรียกไฟจากอวกาศ นี่มาดูอันนี้นี่เนี่ยคืออิงเหมือนมาก บูลลี่ว่ะสตรีมเมอร์แม่งแต่ไม่ดีกูยิงเหี้ยอะไรเนี่ย เอาสมมติว่า ลองเดินตัวนึงกลับมาบีตัวนึงบีลอง3ตัวมาเติมอีก1เอฟมันแค่ช็อตไม่เหรอพุ่งมาเหรอ พี่ไอ้1 2 3ไม่มี โอ้ย เจอเลนยัง จะแล้ว Enemy remaining. มีลูกสอง ว้าว I got your backs. Just, you know, from the front. เอาได้ไหมวะเลยครั ตอนนี้ บ มันรัดเอแน่ไอเลนกระโดดข้ามมาอันติที่แบ็กไซด์ Sound sensor up. Sound sensor up. พี่ใหม่จะดันไปเล่นห้องน้ำปะเอาสโมกห้องน้ำไหม ไม่เอา ได้ โดนช็อตดีกว่าเว้ย เอาดิ อุ้ย Spike down A. เมาเร็วจัด เฮ้ย อีกตัวไม่รู้ บีคนเดียวนะครับ 2 ตัวอยู่ ส นี่ องซ้ายขวา ยังไม่เข้าตอนละ โดนล็อกขาเนี่ยพวกมึง Throwing net. One enemy remaining. Spike down A. กลางซ้ายเจ็บยังดึงไม่เด็ดนี่ Looks like I. My ult's ready. เดนล็อกตัวโคตรโกง แน่นอน เหี้ยตัวแม่งถ้าไม่ใช่เดล็อกไม่90นะ ได้ พูดดีก็ถูกอีก ทำไมเจอ4เลนไม่มีใครคิดสู้เลยวะวิ่งหนีกันหมดเลย Listening. หันหลังหมดเลยเมื่อกี้ Sound sensor up. ใครจะอยู่ก็อยู่ คือหันมองก็ได้ ถ้าจริงๆด้านซ้ายมองอยู่เมื่อกี้ตายฟรี มันก็ต่างคนต่างเอาตัวรอดไง ไม่มีคนเสียสละ ไก เล ปู ยจริงว่ะ Deployed. พอดพอ1 ตัวอ่า มันเอาคื แบ็ น กไซด์ซีพี จะหายแล้วถึงบ้าน ถึงบ้าน โอ้ยเขาอยู่ หายแล้ว ดันซีพีต่อ เล่นซีรีส์หรอ ลบ68นั่นแหละ Spike planted. มึงตายโดว่า เอาเด็กเหรอ Ultimate ready. เดินหมวกพี่ อัลติเมทเลดี้ เดินหมวก One enemy remaining. อัลติเมทเลดี้บอกหายเลย พี่อย่าเนียน แบ็กไซด์โอ้โห เนี่ยพ่อยังให้อันนี้ยิงแล้ว หาให้แล้วยิงให้ด้วย เป็นปุยมุ้ย ล็อกขาโกงจัดพี่บอส โอ้ โดนล็อกขา ใครจะเข้าได้ เดี๋ยวถ้าคุณกล้ามาเดี๋ยวเข้าวับไปเลยนะแบบปลาดึงขา โอเค ติดใจนะมีคนชมเยอะ ตอบหน่อยจ้าพี่ป๊อป Sound sensor up. เดี๋ยวมันจะยิงวอลแล้วก็เข้ามาเลย ขาดจัด
มีควันห้องน้ำไกลไหมไอ้ห้องน้ำมุมเอาแล้วมึงโดนแน่มึงโดนแน่ ใช่ อยู่ด้านซ้าย มีเซฟเฟอร์อีกตัวมีเซฟเฟอร์อีกตัว ลองเลน่าครับ โอ้เหี้ยแล้วเข้ามาได้เราเข้ามา เลน่าครับ กลับไปไกลจัด ใคร แบ็ค แต ไซด์ ก แล้วแบ็คไซด์แล้ว I know exactly. 2 ตัวอยู่ในไซส์ Spike planted. สวยเฮ้ย Last สอง player ตัว standing. ฮูก้า นี่นึกว่าอยู่รออีกตัวอุ้ยโดนนั่นน่ะโดนเลย แขนขาดเลย โซว่าโลชัวร์ไซเฟอร์ลบ80นะโซว่าลบ40 One enemy remaining. เฮ้ยเอ้ามันหัวแม่งเสือกไปคิดว่าแม่งทะลุไปตรงนั้นปะวะโดดลงมาแล้วเหรอ เพราะว่าโดน In the half. ไม่โดนเฮ้ยหอมปืน I เลย could เหรอ use a drop. Thank you. โอ้โหอยากเล่นออฟอะไรกันขนาดนี้เนี่ย Listening. อ้าวอิงไม่เล่นเหรอ เยอะแล้ว เอาสมองห้องน้ำปะ อันนั้นเขาเล่นเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะ Spike down. เฮ้ย โอ้โห ดีเลยนี่สบายเลยพี่ไอ้นั่นล็อกไป เล แล้ว น่าช็อตตัวเดียว กลั อุ้ บ ย แล้ว มันย่องอยู่ล่อให้ ปีดีกว่า เฮ้ย2 ตัวน่ะ Sensor trip. ดีแล้ว No. One enemy remaining. Spike. โอ้ยลบ60เอ้าทำอะไรอ่ะทำไม ขอดีพอร์ตดีกว่าซับพอร์ต Switching โอ้โห sides. โยนดีพอร์ต เฮ้ยโยนอะไรเอาไป Demands สาม our attention. โยนจัด ถ้าโดนนี่ได้ฮาเหรอ อันนี้ตาทายแล้วใช่ไหม ไม่รู้ พี่ไหมกดตั้งแต่เที่ยงได้ไงวะ ถ้าเราชนะ2 ตาแล้วเราพักอ่ะมันจะเป็นวันที่ดี โอเคพี่ ดีพี่ผมรู้พี่อยากเล่น DFT เอ้าก็ใช่ไง ก็ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรงั้นแพ้ดีกว่าเว้ย แพ้ไม่ได้แล้วเอา แต่ ตัว วัน เก่ นี้ ง พี่ไหม มา แพ้มากี่ตานะ Let's rush. เอา They're เมื่อกี้ว่าชนะมั่งเลยดิผมก็ชนะว่ามันแพ้มาต่อยกันมาเฉย อ๋อ อุ้ยเด้งดึงเป็นยังยืด อยู่หัวต้นนึงครับ เฮ้ยห้องน้ำ3โอ้หันมาทำคุยอะไรวะ ไซเฟอร์อยู่นี่นะเฮ้ยไซเฟอร์อยู่นู่นดิไซเฟอร์อยู่นู่น Last player standing. อะไรอ่ะ อยู่5ดิทั้งนั้นนะไซเฟอร์อยู่ A ด้วย ไม่ตัวว่าอยู่ B ตัวเดียวเมื่อกี้ยิงพี่ป๊อป You're จากรอ all more important than words in a brief. ห้องน้ำ3อยู่ฮอ1โอ้ เราไปเดินบีลองกันหมดไหม 13ไม่ใช่ LT คอนเฟิร์ม แต่13นี่เหรอเรายอมแพ้ตอนนี้เลยได้ไหมอ่ะ มันนานจัง ตาท้ายแล้วเล่นนานๆหน่อยก็ดี นานไป มันโอทีก็ได้โอทีอะ เลี้ยงไข่เด็กหน่อยเว้ย เฮ้ยเด็กนี่หมายถึงมันหรือเราวะ เราเนี่ยแหละ โอ้ยอยู่ด้านซ้ายกลับไม่ได้โอ้ย โอ้ยกูเดินผ่านมาแล้ว Throwing net. โดนเหรอพี่เฮ้ย โอ้โหโซว่า36โซว่า36 Last player standing. 4 A แล้ว B4 4B เฮ้ยมันเจอปะเนี่ยมันเจอแหล่งปะเนี่ย เจอช่องก็เหรอ เออ ไม่แต่มันน่าจะโยกไปเปล่า มันเห็นบอมไง หลัง เดิน เพื่ ก อ ลั น บ หลัง นะอันนี้เดินกลับมายิงนะ เดินกลับไปยิงอ่ะเราพิสูจน์ไง Headshot. โซว่านัดเดียวหัวนัดเดียวนี้36 สเปกเตอร์ก็มีโอ้ทำไม
หัว2 เมตร Remember to talk to each โอ้ other. เว้ย We communicate, win. อย่าบอกนะ พี่เคยเพราะว่าเท่าไหร่นะเหลือ36 ได้ เหรอ ได้ แหมบอกนัดเดียว อ้าว สิ่งดาเมจที่ โหนัดเดียวไง 6ได้ หาข่าวก่อนไหมเรา นัดเดียว ค่ ทุ อก ตัวเลยเว้ย ได้ ตอน ได้ นี้ เลยเรียกข่าวพี่เอ๋ยแม่งไม่เคยได้เรื่อง ให้กำลังใจเพื่อน เฮ้ยมันใช้ของ A เยอะจัดอะไรวะไซเฟอร์อยู่ A นะมาถึงสโลว์ช็อตเลย ไม่ มันโดนไม่ถึง ถึงแค่เนี้ยหมดแล้ว โดนเอลโบ กูแท็กโดนมาด้วยอ่ะ มาได้ฮูก้าแล้วไปปะ เดี๋ยวดึงขาในซ้ายให้ เก็บเสียงเลยดิ เฮ้ยเอโบตัวหนึ่ง เอาแล้วบอก เอาเลย ฟัน เฮ้ย โดนดึงขา ตาย เอโบตัวหนึ่งเอโบตัวหนึ่ง ก็มีไซเฟอร์อีกตัวใช่ปะ ไซเฟอร์อยู่เองรอฮูก้านะรอฮูก้าโดดลงได้นะ สโมคทำไมสโมคไข่อ่ะ One enemy remaining. วันนี้ไม่สิทธิ์ตุ๋ยเล่น A เล่น A เดินออกได้ วองวอง ตองแตง วอง วอง 1 2 3ปุ๊บปุ๊บ มันมาแล้ว นี่พี่ไม้ได้กินอะไรวะทำไมเสียงมันแปลกๆวะ ที่ใหม่เนี่ย มันขึ้นใหม่เหรอ ใช่ ไปกินกระดูกใช่ปะ ฮะ ฮะ จะกินดาบเองอัพสีขาวมา อ๋อ กินกระดูกไหนวะ ไปกินกระดูกอันนึงไง กระดูกนั้นเก่าแล้ว เราไม่คุยกันถึงจะกินเก่า เสียระยองจริงๆว่ะ มีทุกสกิน แต่ไม่มีการกินข้าว อุ้ย ธรรมดา อะไรครับพี่ว่าอะไร FC อ่ะ อะไรอยู่เดนล็อกอุ๊ย หันหัวเรือ เอาแล้วเขาพิมพ์อะไรอยู่เดนล็อกพี่พิมพ์อีอะนะ ตาย Remaining. Attackers win. อะไรว่าเลสอยู่ที่1ไม่เห็นชอบมั้ง วินนี้มันได้เพราะว่าเดนล็อกไงเกมเนี้ย ใช่ ยิงไป2อะนะ ไม่แบบเกมนี้ชนะเพราะเดนล็อกเลยพี่ อันติโซว่าก็จับขาให้ ยอด ไม่ให้เครดิตเลย ตัวโคตรเก่งเลยว่ะ ชมไม่จริงใจเลยอ่ะ ตัวพูดยังไง ไม่จริงใจเลยอ่ะ ตัวแม่งโคตรเก่งเลยครับพี่เอ๋ยผมแม่งชอบพี่เวลาพี่เล่นตัวนี้มากเลย ผมถามใครก็รู้ไม่จริงใจเลย อะไรวะถามใครก็รู้ใช่พี่ มา ถามใครก็รู้ พี่ ตัวเฮี้ยเนี่ย กันรู้ๆกันอยู่ในแข่งก็แพ้ เฮียไวเทลิตี้สัตว์มึงไม่เอาเฮียเลยกากหาย ไวทิลิตี้อากาศ ใช่ พี่เอ๋ยบอกว่าเดนล็อกเก่งไอ้เฮียคิกกากาใช่ไหม ใช่ แม่งเอ้ยระดับโปรเพลเยอร์ไม่ไหวกับพี่กู ถ้าเฮเลติกหยิบมาเล่นนะก็ชนะ ใช่ ใช่หมด ความจริงใจอยู่ตรงไหนวะพี่พี่เอ๋ยเหมือนแบบ หลงแบบหลงเริงอะหลงแบบหลงผิดอะ แล้วขอบคุณนะคิวโซติกนะครับผม19 เดือนนะครับแบกนะครับ Microphone activated. ยิงมาเตอร์แล้วมั้งได้1เอง มาเด้ ก็อีกไม่กี่ตายเองนะพี่อะไรกับพี่เอ๋ยลากกูมาตบไปแกตบไดมอนด์ล็อบบี้หน่อย แหมแล้วอย่างงี้คือบูทแรงเลยนะพี่เอ๋ยอะไดมอนด์2 คนอะชนะก็อิ่มๆอะพี่เอ๋ย วันนี้เล่นมั่วจัดแบบมั่วมาเริ่มมั่วจัดแล้วไปจบที่4บรูเซอร์4ทิกเตอร์เฮียโกชิบหาย ทิกช็อต ทิกช็อต ทิกเตอร์ เนี่ยคนแย่งเล่นในนี่เยอะชิบหายเลยพี่
ไคสะกับดากอนลอดอ่ะ เก่งเหรอพี่เล่นแต่สตอรี่เป็นหลักอย่างอื่นเฟกเอา ก็นั่นแหละ มั พี่ ชิล ไอเรเลีย คนแม่งเล่นกันเยอะชิบหายเลย ผมไปเจออยู่รอบหนึ่งอะเวล 9ตั้งแต่ประมาณ52มั้งจนถึง61อะไอเรเลียแม่งมีแค่2ตัว ตังค์หมด คือแม่งโลหมดตัว เล่นเหมื เพื่ อ อน หา กัน ไอเรเลีย2อะแต่คือบ้านอื่นเวล 8 2 บ้าน ไอเรเลีย 3ไอเรเลีย 2 บ้านที่คนน่าสงสารอะ เอ๊ะนั่นการพูดถึงพี่อยู่หรือเปล่าวะ ไม่ ไอ้ ใช่ ภาพนั้นแม่งภาพพี่เลยวะ เหมือนที่พี่สตรีมคืนนั้นเหรอนะ ปกสตอรี่วีเวอร์ไอ้ที่หาไอเรียไม่ได้บ้านนี่แม้แต่ไอเรียสองบ้านอะ แพทแล้วมันเอ็มปะ แพทแล้วเอ็มใช่ แล้ว M พี่ เฮ้ยโอ้โหเพิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวลืมซะแล้ว ลืม โอ้ ซะ โห แล้ว มันขึ้นมาหลายวันแล้วไม่ได้เล่น นี่ ไอ้เหี้ยก็มันแค่ขึ้นมากับเอ็มเฉย โทษทีครับ มี น้อ เขิ ง นมีเขินนิดนึง เวอร์เดมอนเดมอนนะครับ ถ้ามาเตอร์ค่อยคุยครับ พี่ยุทธก็ แก เอ็ม น ละ มาร์ทไปเลยพี่เอ้ยแกนมาร์ทค่อยคุยดีกว่าแต่ผมไม่ถึงนะ ผมบอกเลย มาสเตอร์ปุ๊บเลิก เล่นแค่มาสเตอร์พอ พี่บูมแม่งเล่นเฮียอะไรวะเนี่ย เนี่ยบูมไปแพท3แล้วนะ พี่บูมกับพี่เอ็มเขาเล่นตามไอ้นี่ใช่ป่ะพี่อิงเล่นตามเหมือนพวก เอ็มไหน เล่นตามเว็บ ซี ปะ อะนะ ใช่ ใช่ดิเอ็มมันจะเล่นไม่เป็น เฮ้ย ขออนุญาตเฮ้ย น้องกัสไปไหน พี่เอ้ย มานี่ แปด3 รอบแล้วพี่เล่น มานี่เลยมานี่ ไม่ โอ้ พี่เอาเลยขออนุญาต ไอ้เหี้ยไม่ใจเลย กดก็กดมาด้วยกันเนาะ พี่ดูพี่อิงก่อนดีกว่ายืนนิ่งเลย อันนั้น AFK ไม่เกี่ยว โอ้โหเฮีย โดนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าพี่เลยอย่าเลย อันนั้นมันก็ได้โหเอาเป็นกากจัดเลยซิลเวอร์ ติดโอ้ขึ้นมาทำไงอะพี่ เอาแล้วก็เล่นดิ หมายถึงคนอื่นโผล่นะไม่ใช่ผมด้วย โอ้เราได้วอลเลย์แบร์2 ตัว โอเค รอกลางวง กลางวงมีบริแบร์ผมหยิบแค่นั้นแหละเฮียปะ ไม่เล่นอยู่แล้วกาลิแบร์วอลเลย์แบร์ กูสตาร์ทครับกูสตาร์ท เ
สตอรี่ขายดีจัด User disconnected from your channel. พลังชีวิตพลังโจมตีพลังเวทหมีมันเวทนี่หว่าหรือพลังชีวิตดีวะ อะไรอะอะไรสีทองลอยไปอ๋อไฟล์วินเทจเฮียมีคนได้ไฟล์วินเทจเป็นที่ดีที่สุด ชิดโบร ดีที่สุดในซิลเวอร์ โอ้โหแล้วมันได้ไฟล์วินเทจตอนเริ่มเกมครับต้องได้คาถาต้องได้ล็อตสวยทำไมได้ใส่ดูมัน7 ตัวแล้ววะ
ออกแต่อะไรวะเนี่ยพูดถึงเมื่อกี้แม่งน่าเอาเลือดมาว่ะเอาเลือดมาว่ะเลือดมันบวกทุกตัวเวทแม่งบวกแค่ไม่กี่ตัวที่ได้ใช้โหจัดดาบเกาะมาไปโอ้โหสับเข้าไปต้องถึงกว่านี้โอ้การซื้อขายยูนิตของคุณตอนนี้จะมีราคาศูนย์ทอง เฮ้ย การซื้อราคายูนิตของคุณตอนนี้แล้วพี่ ทั้งเกมปะวันนี้เพิ่งเห็นในกลุ่มคุยกันไม่ชัวร์ว่ะพี่อาร์คเมนต์ใหม่ปะผมยังไม่เคยเห็นนะไม่ได้ดูในกลุ่มนะเหมือนคนบ่นว่าโกงไอ้เหี้ยยิงไปเล่นบาทแล้วอาเฟใส่ลาดปิดลงครับน้องอาร์มไม่โอ้โหมาแล้วหนึ่งตัววอยสปอนต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยวะเนี่ย
อ๋อของใครวะ ของมัน อุ้ยเฮีย แล้วไง มันมีดูไอลิตวัสสปาตูล่านะ ไม่มีพี่ โอ้ยโอ้โหนี่อยากได้ตัวเมื่อกี้อะโอ้โหเลือดแม่งห่างกันนิดเดียวแต่แม่งไม่ได้เฮี้ยอะไรเลยโอ้โหแล้วเล่นดูไอลิตเอาใส่อะไรอะทีเนี้ยโอ้โหแย่จัดเนี่ยโอ้โหน่าต้องเป็นเฮเวนลี่วะหรือไม่ก็รอตะหลิวอีกอันหนึ่ง ก็มีคนเล่นเฟส3 บ้านรวมผมด้วย ดีไม่ต้องเล่นละมั้งตอนเนี้ย ขออนุญาตโอ้ไม่ไหวครับผมโซโล่เลวิล
500เหรอเฮ้ยขอบคุณน้องโบ๊ทนะครับน้องโบ๊ท22 เดือนนะครับครับผมนี่ดาเลียถูออกไปไหนวะเฮ้ยมาให้ทุบดิโอ้ยตัวนึงไม่ได้หรอโอ้โหทำไมเสือกเป็นลิงวะอีกตัวนึงอะไม่น่าเป็นลิงเลยไม่เป็นไอริเลียวะไอริเลียนี่รู้เรื่องบอกเลยรู้เรื่องเลยอะไม่รู้เรื่องหรอกพี่เพราะผมเอาไอเรียถ้ามีมาก็เอาตอนนี้ผมไม่ต้องเอาทุกอย่างแล้วอะชิบหายละออกเต็มเลยเฮ้ยใครมันเล่นก็ไม่มีไม่ใช่เหรอวะแล้วไปยิงสามแล้วโอ้โหคืออะไรวะหมี0,000หมดแล้วมั้งไหนที่อ่ะ
เล่นอะไรอ่ะโอลิเวอร์เหรออ้าวแล้วพี่ไม่สแลมเลเซอร์แชมป์ไปเลยอ่ะนี่ไงมันเพิ่งได้มาเมื่อกี้เล่นตับไม่ใช่มันหายไปไหนตัวนึงวะครับที่แทนสปีดเยอะชิบหายไม่น่าทำ2คุยซูเลยถ้าจะได้ของตีเร็วเยอะขนาดนี้เฮียถ้าทำแจ๊สนั่นนี้คือแชมป์เลยเฮียดาเลียหายปะไม่งั้นดูไปที่6แหละตัว1 บาทที่8โอ้โห14 15 18เว้ยเอ้ยพี่ดาเลียไปไหนวะเอาไปดิเอาไปดิครับนั่งอยู่กับ3 แพนอ่ะพี่ตอนนั้นยังไม่อัปเกรดสักตัวเฮียโอ้โหรอดอีกตาหนึ่งก็ท็อป4แล้วว่าเจอพี่อิงหรือเปล่าไม่มีครับวันนี้อีมีไม่มีแข่งครับ วันพุธนะครับวันพุธนะคิดดูตอนแรกอ่ะผมไปเช็คใช่ปะมีแค่บ้านเดียวที่เล่นเอาไปมีหลายบ้านนี่ไม่ใช่หรอไม่ต้นเกมอ่ะมันมีคนถือนี่พี่มันมีคนถือยาสุโอะแต่ว่าเขาเล่นสตอรี่เขาเล่น3 สตอรี่อยู่มั้งตอนแรกอ่ะผมก็เลยสแลมไปเลยไอ้เหี้ยสรุปแม่งเล่นเรียบร้อยหยิบที่หายแล้วแม่งมีอีกบ้านหนึ่งอยู่ดีๆผมมาเล่นเจอเทส2 ตัวแม่งเล่นเลยเจอเทส2 ตัวตอนแรกไม่มีสักตัวเลยไม่มีเฟสสักตัวเลยในเบนซ์มันอ่ะโอ้โหถ้าเขาหลุดมาถึงตรงนี้นะกูบอกเลยจะโดนผมเขี่ยลงไปอยู่ดีไม่โดนไอ้เหี้ยของครบหมดแล้วด้วยเหี้ยหน่อยหน้าเราอุ้ยโอ้โหหน้าเอามาเลยโลเหี้ยลืมดูโอ้ไม่ค่อยมีใครอยู่เท่าไหร่พี่เช็คดีๆบ้านใครอ่ะไหนอ่ะก็บ้านพี่นี่หว่ามีฮิวเยอะอะไอ้เหี้ยได้บอกไงไม่ค่อยมีโอ้แล้วตัว5 บาทผมแพ้มาแบบ4-5 รอบแล้วไอ้เหี้ยยังดีที่ไม่เจอพี่อิงก็เจอพี่อิงผมแตกแน่พี่เจอบ้านโกดกัดไปโอ้ตอนแรกผมนึกว่าผมไปเจอพี่แล้วไอ้เหี้ยที่ออกเมนตีชิ่งเพิ่มนี่แม่งตับบาทนะเดี๋ยวแล้วไอ้นั่นแตกไปไหนแล้ววะไฟวินเทจแพ้มึงทำไงวะนะไฟวินเทจคือบ้านชื่ออะไรอะพี่ JV ผมเองมันเล่นอะไรมันแพ้ได้ไงมันแม่งไม่ควรมีภาพแพ้เลยคอมแม่งทุเรศมาหยิบทะเลทอนออฟสตาร์เนี่ยเฮียโอ้โดนนี่เฮียโดนแม่งยกไอ้สัตว์ที่เซตอะไรวะเบบี้เต้โอ้เปด3 บ้านเฮียเล่นกันยังไงวะอบอุ่นชิบหายรออะไรอะพี่โอ้เนี่ยถ้าผมใส่ของไอเทมไม่ผิดอะผมการันตีแชมป์เลยไอ้เหี้ยละเทส3นี่เปลี่ยนคุยซัวหนึ่งเป็น Giant Slayer แชมป์แบบชิวจัดของไม่ใช่สปีดเยอะเฮี้ยผมยังไม่เจอพิงผมไปเจอที่โลเจอลงแรงเจอเฮี้ยแล้วไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ไม่เจอตัวที่อยากได้
ฮึมยิงเอาอีก2 คนลงไว้หน่อย โดนมา ขอให้อีก2 คนพี่ผมพร้อมเป็นเป๊ปเลย เอาไฟ พี่ผมไม่เห็น เยี่ยม ภาพ มาก พี่ผมจะตีพี่ตายเลยว่ะ เออ ไอ้เหี้ยแล้วถ้ากินดัมมี่พี่ได้ขอแบบตีไวอีกอะ แต่ก็ไม่ได้ดี เพราะว่าไอเทมไอการกลายเป็นไอเทมที่ไม่ดี ได้ชาวมาอันเดียวเองพี่ ตีไวก็ยังโอเค อื่นมันดีกว่าไงอืม ของอย่างเหี้ย ขยับว่ะ นะผมไม่เปลี่ยนที่ด้วย เออไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกันปัญหาคือเซตเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยความจริงผมน่าเอา GS ไปให้ซินด้าว่ะไอ้เหี้ยให้มานาเพิ่มมานิดนึง เซเซอร์บีมโอ้โหเหี้ยอะไรวะนะ สุดท้ายก็ต้องโลยิงเอาอีกบ้านหนึงให้หน่อยดิ เหนื่อยไหมน้องแอลวันนี้ก็ตื่นมาวัดปาร์ตี้แล้วก็กดเกมมา2 เกมเมื่อกี้โคตรสนุกเลยวันเราแล้วมาพักผ่อนทีที โอ้สนุกขึ้น9เดือขึ้น9หรือโซยี่3เดี๋ยวขึ้น9เดือชิวๆเลือดเยอะ เหลือมึงปิงไปเหอะไอ้เหี้ย จริงแล้ววะ ไม่รู้มึงปิงผมทำไมก็ไม่รู้นะ อ๋อวางผิด ไม่เห็นเซต2แล้วปิงกูจังเลยปิงเอามันออกให้หน่อย พี่แพ้บ้านมัน พี่ชนะรอบเนี้ยเชื่อดิ ภาพเดิมเลยเนี่ยไอ้เฮียเซตของเยอะขึ้นแล้วพี่ชนะไงวะ แพ้แล้วเนี่ย โอ้ไม่3 ดาว โอ้ยเกือบ ไม่ชนะดิ เอามาหน่อยพี่เอามาหน่อย อุ้ย นะเอ้ยอ้าวสกิลไม่ออก ไอ้เหี้ยใครซ่ามันไม่ใช่แอฟเฟลิออส อฟิลิออสไอ้เหี้ยสกิลออกแม่งตาย โอ้ กัดตบวันนี้น้อง โอ้พี่ บอกแล้วพี่แพ้บ้านมัน ตบอะไรวะพี่โดนตบหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เอ้า1 ตัวอีกเจอขอ แล้วผมเจอพี่ไงพี่เอาโซอี้ลงแทนบาทให้หน่อยดิ โอ้โห โอ้โห พี่เจ็บหนักเลยนะโอ้พี่เจอเซตพี่แพ้เลยพี่แพ้ได้ พี่แพ้พี่กับแพ้สูงเลย มัน เนี่ยคนเก่งก็คุยกันว่ะแปลกๆก็รอไปก่อน เซตตึ้ม มีเซตแรงจัด โดนบาทได้ไงอ่ะ แต่ว่าปัญหาคือไม่มี เอาทำไมบาทไม่โดนเซตอ่ะ งง มันใช้ใส่นั่นไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ไม่ ทำไม คือมันโดนทุกตัวยกเว้นบาท เฮ้ย ล มัน พี่ บั๊กปะเนี่ย 3 รอบแล้วเนี่ย มันบั๊กปะเนี่ย เนี่ย คือดาเมจไม่ถึงบาทเลยเว้ยแม้แต่รอบเดียว ดาเมจถึงแต่ไม่โดนซีซี ไม่ดาเมจไม่ถึงที่บาทเลือดไม่ลด เคยลองครับ แต่พี่การ์ดจอเสียบ2 จอเปิดไม่ได้ โดนอะไรวะนะ ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะอิงโกงผมละ เฮเวลลี่ เฮ้ยเฮเวลลี่ดิ เฮเวลลี่อะไรตัดฮิวนี่ เฮเวลลี่ดิ พี่อิงต้องมีตัด เถอะพี่ ไม่งั้นพี่อิงสู้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยนั่น มันฮิวแบบบ้า แล้วมันเซต มาก 2 บ้านไงแล้วเซตมันเคาน์เตอร์คอมเฮียนี่แบบนรกหมา
พี่ว่าผมตบเขาได้ปะ ได้สิครับยิงน่าจะได้เนี่ยมิติก5แล้ว ใช้คำว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้นแล้วกันเนี่ย อย่า ถ้าชนะคือโพซิชันดิฟ หา6เลือด5,001นั่นแหละพี่มันเลยจะแพ้ไง เอาเลยมาแพ้ดูคางคกยืนแบบยืนถึงเช้าอ่ะ ไม่เกี่ยวผมโพซิชันดิฟอันนี้ชนะเพราะโพซิชันเมื่อกี้เซตที่ไม่เห็นเซตมันนี่เหรอ โอ้โหเฮียแพ้พี่ไม่เอาให้อ่ะ ก็พี่แพ้มันพี่ยังแพ้กัดอยู่เลย โอ้ยมันเหลือ9มาตั้งนานแล้วพี่เอาให้หน่อยก็ไม่ได้ ถือเซตอ่ะแย่มาดิ เซตกลับเข้าภูไป3 ตัวพี่แต่มันตังค์หมดแล้ว ราคาดีกว่า หรือว่าทิเก็ต ราคาหรือ5มิติวะ 5 เมติกเดี๋ย 5 เมติก อย่าบวกโคตรเยอะ พี่อิงไม่เอาไม่เลยเบื่อพี่อิงวะขอแค่แบบวินเดียวอ่ะเดียวให้น้องก็ไม่ได้ พี่ยังโดนอยู่เลยพี่จะมาเอาได้ไงล่ะ พี่กับแพ้มันยังไงดีกว่า ไม่ตอนแรกพี่ยังไม่โซยี่ตอนแรกพี่โซยี่1ไงไอโซยี่ ของ 2 มันอยู่ที่อาเฟหมดเลยที่อาเฟ2 ดาวมันไม่ พี่แพ้มัน โอ้ยิงแกล้งกันที่ผ่านเลย เอ้าแพ้จริง มันคือการกลั่นแกล้งพี่เลี้ยงใครเขา ไม่พี่โซยี่2แล้วมันในเที่ยเนี่ยมันเซตอะ ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันกดไม่ต้องเถียงกันไอ้เหี้ยกูแตกแปลกคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยสัตว์ปะ โอ้-42 65ไม่ค้างอ่ะแป๊บนึงกดเลยไปแล้วดีกว่า2 เกมขอ2 เกมเลยได้ไหมตานี้อิงแชมป์ไม่ได้นะหว่า ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเล่นด้วยกันไม่ได้ เฮ้ยให้ผมแชมป์ไปเถอะแชมป์อีก2 เกมอ่ะได้เลย บอกถึงเหรอพี่อิง อะไรนะ บอกถึงเหรอ ตามเมื่อกี้บวก44อ่ะเนี่ยผมกดคนเดียวผมได้ที่2 บอก 30มันขึ้นอยู่กับห้องไง ไม่แล้วห้องนั้นอ่ะพี่ห้องไอ้นี่มันเป็นห้องไอ้นี่ห้องไดมอนด์มาสเตอร์ด้วย แต่บวกน้อยอ่ะ ไดมอนด์มี2 คนมีผมกับอีกคนนึงยังไม่รู้เว้ยนอนพี่อิง ไม่มีครับผม วันนี้อีมีไม่มีครับผม อะไรวะ มีทีมพุธพฤหัสศุกร์3 วัน พูดถึงตอนไปเชียงใหม่นี่ก็น่านั่งรถไฟไปเหมือนกันนะ เฮ้ยรถไฟแอร์ปะ รถไฟตู้อ่ะ เหี้ยชิวจัดอ่ะ น่าสนใจเหมือนกันนะ คอนเทนต์เลยอ่ะ คือถ้าเขานั่งรถตู้ไปพี่ไปอย่างอื่นอ่ะพี่ไม่นั่งแล้วบอกก่อนรถตู้อะ รถไฟแอร์น่าไปนะ มันไม่แพงด้วยไง มันรถไฟดูคลิปบ่อยน้องแอลคือพวกที่เขาไปเชียงใหม่นั่งรถไฟมันโอเคอ่ะมันแบบมันโออ่ะมันมันนอนได้มันสมมตินั่งรถตู้รถทัวร์มันถนนมันแบบ มันไม่สบายเท่า รถไฟมันชิลอ่ะ นั่งก็ไม่สบายเท่า พ
อพ็อกเก็ต Wi-Fi อันหนึงอยู่ยาวเลย แล้วก็โน้ตบุ๊กไปเล่น TFT ใช่ นี่งานกลุ่ม เฮียเขาเฮียทำเลยวะ ตอนนี้แบบมันส่วนรวมเหรอ ใช่สิ ส่วนรวมนี่งาน เอ้าก ไอ้ ลุ่ม เฮียเพิ่งรู้กูขยันตั้งนาน พี่สันนี่ดูดิ ไหนว่ะ ขยันอยู่คนเนี้ยขยันจัดเลย ขอสั่งไม่มีเอฟเฟกต์จากประตูมิติในเกมนี้ หน้าแอนออกน้ำไงพี่ลบไป ฮะ 1 อันอะที่ไอที่ไปยืนกันเมื่อกี้มันให้อันนั้นแทน เอ้าไอ้เฮียกูเล่นบ่ายก็เนี่ย แล้วเทปมาเฮียอะไรอ่ะ เกมเมื่อกี้ก็อะไรก็ไม่รู้เฮียเกมนี้ก็อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว อุ้ยเฮียเปิดมามี30 บาท ฮะ อ๋อ ว่ะ ไม่มัน เฮียผลของงานกลุ่ม เฮียทุกคนตั้งใจทำงานดีวะเมื่อกี้พี่เอกตั้งใจทำงานหรือเปล่าครับ ทำครับทำทุกงานเมื่อกี้ไม่พลาด เก่งมาก น้องแอนยอมผม คือรถไฟมันต้องจองล่วงหน้านานเลยใช่ไหมถ้าแบบดีๆอ่ะไม่เอา พี่ย้ายไปห้องด้านบนนะปะพี่ไอ้บ่นว่าไม่เห็นใครเลย อยากเข้ามาจอยด้วย เอ้าทำไมไม่เห็นล่ะ ห้องพี่ป๊อปเขาปิดไว้พี่ โอเค ความลับเขาเยอะพี่ป๊อปอะ น้องป๊อปไม่รับคนชื่อ อุ้ยที่อะไรวะน่ะ Channel switched. User was joined to your channel. เล่นเลยดีวะ บาท User joined your channel. เฮ้ยเปลี่ยนไปเล่นบาทดีกว่าเว้ย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ นี่จะเล่น ทั้ ติ๊ก งไอเทมทั้งตัวเลยเนี่ยผมอะ จะเล่นเหมือนกันไง ไกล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  ไอ้คัตเตอร์อ่ะ นี่ผมได้กันเบสอันนึงเลยนะถ้าผมเล่นอะ เหี้ยกูฮีโร่อีกแก๊ปแบ็กแม่งเลยมาดิ อาคาร ฟอร์จูนที่ตาฟอร์จูนมาเฉยเลยแล้วกูเอาไง ต้องคิด1 เงิน 40 ชีวิตโคตรดีอะพี่ ไม่ทำไมคุณถึง30หมดเลยวะเนะ ผมไม่ได้เมคอีคอนไง พี่ก็ไม่ได้เมคนะ เฮ้ยกูโกงปะเนี่ย อ๋อไม่ ถ้างั้นพี่คือของพี่คือได้เงินเยอะกว่าคนอื่นปะ ไม่รู้อ่ะ ไอเทม แต่ตอนนี้พี่อัพเวล 3 4ไอเทม3 ชิ้น อ๋อออก ไอ้เหี้ย ได้เงิน โกง ไม่ฮีโร่อีกแก๊ปแบงค์ได้เงินอีก4 บาท ไม่พี่โกง เฮ้ยพี่สันไอ้เฮียพี่สัน ไอ้การพิมพ์ใหม่วะเฮ้ยคนอื่นมันรู้กันหมดเลยพี่จบนี่แต่การออก เยอะแหละ ลบเพื่อนกันด้วย โอเค โอ้โหพี่ก็เอามันสุดเกิน เมื่อกี้มาด้วยกันบอกให้โหวตด้วยกันไม่ไว้โหวตอีกอันหนึ่งเฮีย ใครการ์ดเหรอ ก็พี่เลยจะเอา3แบบจะเอา ผม 3 ไม่ได้โหวตอะไรเลย ผมไม่อยู่ ผมทำอะไรอยู่ไม่รู้อะมาอีกทีแม่งไอ้นี่แล้วอะเฮ้ย เอา3เอมโบครับ น้องเอ๋ยฟอร์จูนหรอ ใช่ เฮียน้องเอ๋ยเขาจะฟอร์จูน5แล้วปะเนี่ยอุ้ยเฮียขายแค่โซอี้ เดี๋ยวค่าอีกตัวเดียว ถ้าพี่ฟอร์จูนเฮียผมแค้นเลย ผมได้ฟอร์จูน5ผมได้ฟอร์จูนตาฟอร์จูนเสร็จใช่ปะออกเมนต่อไปผมได้เลือดบวก30ผมแบบโอ้โหแบบแชมป์เฮีย
สแต็ก80สแต็กของไอ้ต้นไม้อะออกมาได้ของไอเทมออน3ชิ้นที่โคตรกากเลยอุ้ยไอ้เหี้ยเกมไม่ใช่เกมนี้จะเกมไหนวะ อะไร ไม่ วะ ใช่เกม ดูดิ นี้หรอกพี่คิดเอง อย่าทำ เฮ้ย ก็มา อีเหี้ย ไอ้คิดทั้งไอเทมทั้งตัวละครเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ไปแวะดูหน่อยเว้ยแวะดูหน่อย ไม่มาได้ไงวะไอ้เหี้ยผมลบเพื่อนทุกคนเลยถ้ามีคนแย่งผมตอนเนี้ยโอ้โหไอ้หนังหมานี่มี Eternal Winter ไอ้สัตว์ ผมก็โดน ไม่เคยเลยนะไม่เอาเฮ้ยสั่นก็เล่นทิ้งของมากเหมือนกัน ไม่พี่สันเขากดออกเมนต์อื่นมา คือถ้าพี่สันเล่นออกถ้ากดออกเมนต์มานั้นมาแล้วเล่นบาทนะคือผมขับรถไปต่อยพี่สันเลยอะ อ้าวเหี้ย บุกถึงบ้านหรอ ออกเมนต์แม่งแบบบอดได้เดอร์อะไอ้เหี้ยโอ้ควยยีเท่าวินเทอร์สตีน ก็อาจจะทำเมตาใหม่ก็ได้ชอบวิจัยอยู่แล้ว ไปวิจัยวาโลไอ้เหี้ยอีเทอร์นอลวินเทอร์แม่งสตรองเกินว่ะหยิบเอาเฟก่อนแค่นั้นแหละ พี่สันสตรีมอยู่ปะวะเหี้ย ถูกต้องเลยเหรอพี่ ไม่ถ้าพี่สันซื้อบาทอีกกูโทรหากูคอลเฟซหาเลย ป่าเถื่อนเดียวทีเนี้ย โอ้อัพเวลแพ้อีกส้นตีนเนอะเบื่อเลยว่ะเกมมันจะมีตาฟอร์จูนอีกสักอันมาว่าตานี้ ก้าวเหรอพี่ ถ้าพี่ก้าววอจูนนะแล้วแบบเหลือ2-3คนอ่ะผมกดไอเป๊ปไล่เลยเดียวไปเลย เห็นวันนั้นแล้วแม่งแบบ ไม่มี ใจเสีย ภาพ พี่ เลยอะ ใครจะไปชนะวะ แต่งงคือฝั่งตรงข้ามมัน5 บาท 3 ดาวมันแพ้อะ ใช่เหรอวันนั้น5 บาท 3 ดาวอ่ะ ใช่ไอ้ฝั่งตรงข้ามมัน แต่พี่ก็5 บาท 3 ดาวปะ ยัง ยัง ตัว วันนั้น อะไรวะ มันเป็นอาเซียพี่ แต่พี่ไอรีเลียไอเทมทอง3 ชิ้นอะมันสะบัดทีหายหมดเลย เฮ้ยดิเสียสบัดอ๋อกูจำได้แล้วบอกให้เลิกทำไอเทม บอกว่าให้โล ไอ้ ตัว เหี้ยโคตรดื้อ พี่กูดื้อเหี้ยไอเปิดแอร์26-27 องศาแล้วเปิดพัดลมนี่มันประหยัดจริงปะแชทมีใครรู้ปะพี่ไอเปิดเท่าไหร่ เปิด18 ฮะ เปิด18 ตกใจนึกว่าพูดแล้ว28ได้ยินแค่คำว่า8ว่าจะแนะนำให้ปิด ไม่ต้องนอนกันแล้วพี่ ว่าจะแนะนำให้ปิดพัดลมเอ้ยปิดแอร์ ปิดแอร์แล้วเปิดแต่พัดลมนอนกันได้ทั้งนั้นอะ อากาศน่าจะพอๆกันอยากไปเกาหลีอีกว่ะ ไปอีกแล้วอะพี่ ชอบเกาหลี รอบอากาศ ก็อากาศครับ ใช่ครับ อากาศสิครับ ใช่ไหมพี่เอ๋ย ใช่ เข้ากันเป็นปีเป็นคุย มันต้อง30ถึงจะได้ตาเพิ่ม มูลค่าทอง ใช่เหรอ เพราะเลย30มันถึงจะได้แบบของแร่อะ 80ผมมันนั่นมันฉุดไปเลยวะโหรวยเฮียอะไรขนาดนี้วะเนี่ยกูอุ้ยตอนนี้ผมฟาด9ได้แบบชิลจัดเลยนะถ้าเล่นอะ จริง ว่าไง ผ่านแล้วพี่ ทำไม ได้
ไอเทมทองมา เอาซิกดีกว่าพี่ซิกเอจิต ซัพพอร์ตเลยเทมซัพพอร์ตเหรอ ใช่ เล่นอันนี้เล่นอะไรอ่ะ เล่นอาเฟ เอจิตน่าจะดีสุดตอนนี้ นั่นแหละพี่ แรม everything เฮียแล้วโอ้โหแค่แชมเปี้ยนดูปอันหนึ่งเลเซอร์ดูปอีก2 อัน ยังไงกูต้องได้3 ดาวว่าตอนเนี้ยกัดมีเงินกัดเวล6กี่ AP อ่ะ 2พี่เงิน 2 6 เองเหรอ 7เงิน6 7เงิน6 7 เมื่อกี้แม่งก็ดรอปเงินเยอะทำไมกูได้ดรอปเงินในจังหวะตอนเนี้ย ผมได้ไอเทมมา2 ชิ้นนี่อยู่ในเบนซ์อะ พี่ก็ได้มา2 ชิ้น ไอ้เหี้ยพี่อิงโกง เฮียกูงงจริงอะเนี่ยเมื่อกี้ได้ ตัง เนี่ย ก็ได้เยอะกว่าคนอื่นเขา เออ ไอเทมก็ได้เท่ากัน ตอนนี้ โกงให้ชัด เฮ้ยกูได้ทีมบิวดิ้งอีกอันหนึ่งไม่เอาดีกว่า แอมเบิลแบบสุ่ม อ้าวชอบเลยดิ เอ้าฟอร์จูนดิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย อ้าวพี่ ได้เหรอ ถามจริง ยังซ้อมมาเฉย แต่แหกแต่ความ อุ้ยเฮียอุ้ยอะไรวะเนี่ยโล1 ทีได้บาท2 ตัวโอ้โหเกม อิงโกง เฮีย อิงโกง ทำไมมันไม่ออกอะ โอ้ยไอเลิฟยูอะ TFT ไม่มีอย่างอื่นแล้วพี่ ขอมาเรื่อยขอมาเรื่อยอย่าหยุดโกงทุก โอ้โห ตา พี่ดูบ้านเขาดิ บ้านใคร เวล7ฮาร์ดี้มาไงอ่ะ ใคร ออนก็มา เนี่ยพี่ซันเฟสออนอ่ะไอ้เหี้ย5 บาทตัวหนึ่ง4 บาทตัวหนึ่งเวล7 อ้าวเขาเรียนจากไหนเนี่ย เชื่อแล้วตอนแรกผมนึกว่าผมจะเจอเขาผมเลยไม่อัพเวลเพราะถ้าอัพเวลตังค์ไม่พอเยอะเฉยๆนะติฟรี เอ้าเฮียเจอพี่ชาย โอ้ย เหลือ3 ตัวกำลังดีพี่ เหี้ย อุ้ยพี่เหลือ50แล้วเหรอวะทำไมมันเยอะจังอะทำไมน้อยจังอะ ฟอร์จูน5เดี๋ยวเลือกก็เพิ่ม เย้เดี๋ยวต้องเกี่ยวฝักแมนเดี๋ยวเลือดกู เยอะเราโด เพิ่ น ม โกงพี่ยิงโกงเหรอ อุ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ต้องแล้วอัพไซล่าดีปะวะอัพไซล่าเงินหาย1 บาทอัพไปพี่เล่นโซอี้กูเล่นอะไรอะโซลกาแครี่เหรอ หน้าตานี้ลืมสปอตเลยมีใครแย่งกูก่อนนะ เล่นตาวิบเบอร์มา ไม่แย่มันเล่นกับฟอร์จูนได้ ใช่ เอ้าก็พี่มีโซอี้อยู่แล้วไงถูกปะล่ะ อืม หรือจะเปลี่ยนกันแล้วแต่ เพี่เอางี้พี่แตก8โลกสงบสุข อะไรแตกแปดใครจะแตก ต้อง แปด เอมเมอรัลด์ดิสันกลัวจัดผมสันกลัว โอ้ จัด พี่สันไอ้เหี้ยเพิ่มแม่งเข้าไปเทมซัพพอร์ตโอ้โหพี่เอ๋ยกูต้องเอาอะไรดีนะได้อยู่แบ็คคีเวอร์อุ้ยขาดธนูเลยโอ้ยเฮียโอเคแบ็คคีเวอร์ให้ใครดีวะไซล่าเหรอไซล่าได้อยู่โซอี้มาแบ็คคีเวอร์โซอี้ได้ปะวะตัวประกาศน่าจะดีสุด เป็นลิงมา โซอี้ได้อยู่ โอ้
เกมหมา โอ้ย Eternal Winter ไอ้สัตว์ฤดูหนาวตลอดไปหนาวเหี้ยหนาวมากทำไมมันเจ็บๆวะไอ้เหี้ยกูเหลือ58แล้วหรอกูอยู่ที่กูอยู่ที่7ที่ผมโรไป10 ทีอ่ะพี่อาเฟไม่ออก คนเล่นเยอะป่ะ ไม่มี พี่สันก็เล่นอาเฟย์อ๋อแค่ถือของ พี่สันถือสองตัว ที่เหลือผมไม่เจอ งง สปีดดีเหี้ย เดี๋ยวเวลาว่ะ ออกไปแล้วเหี้ยวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆว้าวอยากเจอพี่เอ๋ยจัง เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ทำกันงั้นนะ ไม่บ้านผมมันไม่เก่งพี่ โอ้โห โอ้พี่แพ้บ้านผมแค่ตัวสองตัวเองพี่เจอผมมาเซฟสุดแล้วผมหวังดีกับพี่เสมอพี่เอ๋ยวะ เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมตานี้มันเจ็บแปลกๆวะกูต้องที่มันแปลกๆกว่ากัน 48 แล้วนะพี่ ทำไมบ้านอื่นมันแข่งจังวะ แม่งแข่งกันทุกบ้านนะพี่ แข่งเกินไปอ่ะ ยกเว้นเรา4 คนที่อยู่ด้านล่างอะนอกนั้นแม่งแข่งกันทุกบ้านเลย เริ่มงง หมายถึงไอ้อันไหนครับของ Pacific เหรอขอจูน5จะทำอะไรไม่ได้เราจัดชีวิตไอเทมกูจะไปฟ้องแม่กูแค่นั้นแหละ เหี้ยกูไม่ได้ของใช้เลยเหรอ เซตมาให้ต้นเกมตัวหนึ่งที่เหลือไม่ออก โตดาวดีกว่าวะ ไอเทมเยอะชิบหายไม่มีที่อะไรให้ใช้ดีจิตดีอูเดียสุดทางบอกเลยเทเราอูเดียจัดโอ้ยเราดาวเหลือ20แต่ตัวไม่มาจ้าเทส2 นาทีเนี่ยจนเอามูมูจะ3แล้วเทสเพิ่งมาดีเขียนดีหยิดหัวพี่ ใจเย็นหน้า เดี๋ยวโดนพี่อิงตบอีกกูค่อยจ้า เห็นอนาคตเลย เฮียบ้านพี่กากอย่างขี้ไม่เห็นนะ บ้านผมก็พอๆกับพี่อ่ะ โอ้โหไซเบอร์นาติกเบิร์กอีก พี่ยังมีเว่ยนะ เพิ่งได้ก็โลเหลือ20 บาทแต่เราต้องมา คู่แรกวีทารอนครับ เดี๋ยวพี่เอ๋ยเจขอชนะหน่อยพี่โอ้โห เฮียดูเลือดกูขอชนะ พรุ่งนี้วีทารอนแล้วก็ทีวันไปประเด็ครับผม แล้วใครสะ2เล่นงี้ใครเล่นด้วยครับพี่เอ๋ย
ตัวแทงดาวเดียวหมดเลย เฮ้ยมึงทำควยอะไรวะเนี่ยลาบาดอนโมเรโลไคซะกูเหลือ36เฮ้ยไอ้แค่กูไม่เข้าใจเกมนี้ว่ะกูได้เงินเยอะกว่าคนอื่นไอเทมเยอะไอเทมเท่าคนอื่นแต่เงินเยอะกว่าทำไมสภาพกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เกมมันอาจจะจำได้ว่าพี่ชอบเล่นในนี่เปล่าพี่ไอ้ฟาส9แล้วก็ไก่พี่ฟาส9เลยแม่งกัดกูฟาด9แต่มันไม่สุดเลยดิตอนเนี้ยเหี้ยแล้วไง โพซิชั่นผมต้องเป็นยังไงครับพี่ เย้ยพี่ไอ้ที่บัฟพี่มันไว้เอาไว้ตรงแทนไคศาสตร์พี่ไอ้ซ้ายขวามันจะได้เท่ากันมันได้5 ช่องนี่ อ้าว พี่ตีไวพี่เอ๋ยอ่ะ ไคสะก็ไม่เร็วดิ ไคศาสตร์ก็ไม่เร็วไม่มันได้5 ช่องอ่ะซ้าย2 มันซ้าย2ขวา2พี่ต้องสลับกับไคศาสตร์หรือไม่พี่ก็เอาโซอี้มาไว้ซ้ายสุดอ่ะอย่างนี้ไคสะมันก็ไม่ได้บัฟของเคลดิ พี่ต้องเอาโซอี้มาไว้ซ้ายสุดดิเพราะว่าโซอี้พี่ไม่ได้บัฟตอนเนี้ย แต่โซอี้มันก็ได้เคลด้วยไง พี่จะเอาเคลอย่างนั้นเหรอถ้างั้น ไอเคลมันได้น้อยกว่าปะ เดี๋ยวขยับเคล เดี๋ยวก็ได้น้อยกว่า ก็งงตอนแรกจะให้ขยับไคสะทำแบบพวกเน้นไคสะ โอ้ยแย่ว่ะผมแย่ว่ะโอ้ไม่มีตัวด้วยเร็วต้องเดินออกมาระวัง โอ้พอจูน5กูดีไหมเนี่ย พี่เอง พี่ว่าโยนี้มันใส่อะไรชิ้นที่3ดีสุด2ไททัน1บัตเติร์ดไม่ก็กุยซูไททันบัตเติร์ดตอนนี้ผมมีไททันกับบัตเติร์ดก็ไททันอีกอันนะจริงๆมันขึ้นอยู่ออกเมนต์นะขึ้นอยู่กับอยากลองดูอีกก็น่าดูอยู่นะครับอีกที ผมไม่ได้ไออาร์เมนนี่เดี๋ยวอาร์เมนไททัน40เลยผมเลยว่าจะไม่ใส่2 อันเกมกูต้องโดนดาวสูงเนาะพี่เอาของไม่เอามูดีกว่าพี่ทำเกนอีก4 ตัวฟักเฮียเคนเดินไปเดินมาชนตัวได้อยู่มั้งอยากได้อามูมู3 ดาวอ่ะผมขาดอีกตัวหนึ่ง ฮะผมขาดอามูมูอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ทีโม่ขึ้น9ดีกว่าวะสตอรี่วิวเวอร์5 7พี่ไหวคิวใช่7ปุ๊บอีกช็อต4เลยชนะกับพี่เลยโอ้โหอะไรเลือดพี่อิง เดี๋ยวเล่นด้วยกันไม่ได้ยังเล่นได้อยู่ไม่ได้ใกล้วินเอายังใกล้แคทเอายังโอ้แคทเอาไปนานละพี่ไม่ได้เล่นสุดหรอพี่ไม่ได้สุดพี่แคทเอาหลายรอบแล้วแคทเอาแล้วเบิกทุกตาตอนเนี้ยเบิกทุกตาไม่เบ่ง5อยู่ปะยังปั๊มเลือดได้อยู่นี่มาได้เรียกว่าเจ็บไม่หนักถ้าไม่ปั๊มน่าจะไปแล้วนีโกะขอแชมเปี้ยนขอเลเซอร์แชมเปี้ยนเพิ่มอีกกี่อันดี3 อันไปแคทเอาไปรอบหนึ่งไม่ให้ลิงมาสัตว์เจี๊ยกเลยวะเจี๊ยกเลยมาถึงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เจี๊ยกขอตาฟอร์จูนได้ปะล่ะเดียวเองเกมพี่เอาชนะเลยเนอะพี่ต้องเอาชนะเลยดิ
แผงหน้ากูแข็งมากแผงหลังไม่มีดาเมจในที่สุด ไม่ชอบคำนี้เลย ไม่ชอบเลยจริง เจอกันก็โชคดีพี่ ๆเสือกมาเจอตอนนี้อะชัดเจน จะโลทำไมวะกัส เพื่อนเราก็เหลือใกล้ๆกันยี่เลิกใส่เทมน้องโอ้โหไอ้เหี้ยแบบบาไอ้เหี้ยนั้นมันไม่สามาดีทำเทียน่าเลิกยิงกัส โอ้โหแล้วพี่มาเจอตอนผมแบบหมด50 บาทเลยอ่ะ นั่นน่ะดิทำไมเป็นงั้นล่ะน้องเวยเจอใครอีกต้องเจอใครอีกต้องโดนใครตบอีกชีวิตแม่งเศร้า โอ้เหี้ยวินาทีสุดท้ายไม่ให้กูตายเลยปะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยคุยเฮ้ยเดี๋ยวเหลือเรื่องโอเค ไปพี่อิงตายเถอะจะได้อยู่ด้วยกันนาน ๆการถูกปาก สติการอย่าเตะน้องพี่อิง ไม่มีน้องเฮียอย่างนั้น มีคนใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบ อย่าเตะน้องพี่อิง ไม่มีน้องเฮียอะไรทั้งนั้น ไม่คิดผิดคิดถูกแล้วกว่าไอ้นี่มันสตอรี่7ไม่ได้วะอ๋อกูขายโซอี้ออกสตอรี่ลิมิต7ถ่ายละ แล้วบักไม่เห็นเลือดดิเยอะเจอเลเจนดารี่บอร์ดลูก9ผมก็เจอพี่เอ๋ย โอ้โหเฮียจัดบอร์ดผิดตานี้แตกเลยโอ้ยคุย โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น เม่ง โอ้พี่7ขอบคุณมากพี่สันกูขอไปดูรถแต้มรถเลย อะไรกันนะ รถ42เอ้ยโอเคเหลือโอ้โหเดี๋ยวนะรถเท่าที่กูได้ที่1เมื่อกี้เลยนี่ โอ้โหเหี้ยเลยเดี๋ยวนะทำไมห้องนี้มันถึงเก่งจังวะกูบาด2ไวมากแต่สู้เหี้ยอะไรไม่ได้เลยข้อผิดพลาดเกมนี้คืออะไรวะแม่งน่าจะเป็นเรื่องเงินแน่เลยแม่งดรอปเงินเยอะแล้วแม่งขึ้น9น่าเล่นฟาด9กว่ามันดรอปเงินเยอะแล้วมันไม่ได้ไอเทมเหรอพี่ไม่ใช่พี่ได้ทุกอย่างเยอะคนอื่นหมดเลยแต่ว่าคนอื่นมันก็ได้เงินเยอะอยู่ดีบอร์ดมันเลยแข็งไวทีนี้พอจะเล่นตัว3 บาท3 ดาวแม่งช่วงเล่นมันสั้นไปมันเล่นได้แค่สเตจน่าจะแค่ต้นสเตจ4แต่เสือกไปแพ้ตอนสเตจ4นี่ข้อผิดพลาด นี่เงยถ้าเมื่อกี้มีตังอัพวิวนะต้องเสียวอินสติเสียกับอะไรแบบนี้เซ็งจอม แล้วโลไม่ฮิตด้วยเมื่อกี้ไอ้เฮียโลแบบเยอะเฮียแต่ไม่ฮิตรวยสุดในห้องแต่โลไม่ฮิตพี่ไอ้กูชิวจัด พี่จะแพ้เพราะพี่เลยหาตัวอีไม่เจอเนี่ย ต อนนี้พี่ไม่เจ็บเลย เฮียอะไรนะ
อิงเคยลองอิงชาโดว์7ยัง ไม่เคยแทบไม่เล่นเลย แพทใหม่มันบัฟมาโหดอยู่นะแต่มันต้องได้ตาสัญลักษณ์อะถ้าไม่ได้ตาสัญลักษณ์มันเล่นไม่ได้อะ พี่ไม่ขายพวกไอ้นั่นไปวะไอ้ไคสะเราด้วยลองหาวิธีจัดลงสตอรี่7อยู่ จริงๆพี่ควรโลนะอ๋อจะจัดสตอรี่7หรอพี่ก็เอาฟอร์จูนออกไปเลยไม่จำเป็นฟอร์จูนไม่จำเป็นละ ไม่มีตาใส่ไม่มีตัวใส่ของเต็ม คืออะไรวะ จะเอาทิศหน้าออกแต่ว่า ตอนแรกพี่น่าโซอี้ให้เจอก่อนตัวเนี้ย พี่ต้องเอาซีเวียไปยืนใกล้แครี่เวลามันสกิลมัน ว่ะพี่ลืม อ๋อผมเข้าใจความคำพูดของพี่เอ๋ยและพี่ยิงคือพี่เอ๋ยอ่ะไม่มีตัวที่จะสามารถใส่ตาสตอรี่วีเวอร์ได้ใช่ไหมพี่ ใช่ ปัญหาคือ อ๋ ต อ รง ไอ นี้ เท แห ม ละ เต็มเหรอ ใช่เต็ม ก็เดี๋ยวนะ มันใช้แค่2 ที่ไม่ใช่เหรอ2 ที่ เดี๋ยวนะแล้วอ๋อพี่เล่นทิกช็อต4เหรอ ใช่พี่เล่นที่ช็อต โอ้ 4ไม่มีตังค์ ยากเลย ยากไปพี่เล่นทิกช็อต4บูยเซอร์4พี่ไม่มีทางหาที่ลงได้อยู่แล้วจะลงไงอะพี่เล่นแค่5 ตอรี่ก็โกงแล้วทำอะไรไม่ได้พี่ นอกจากว่าพี่ไอเรีย2แล้วอยากฟอสก็ต้องเปลี่ยนออกอะพี่ต้องเปลี่ยนราคาไปเป็นตัวเปลี่ยนไซย่าเป็นราคาแล้วเอาฟอร์จูนออกเอาเลยเหรอไปข้างบนนี่โอ้พี่ไม่ต้องใส่ลาวิปเปอร์ให้ไอเรียเพราะมันเจาะก่ออยู่แล้วพี่ต้องใส่เป็นเฮกเทคไอแล้วก็ละเอียดบัฟที่เพิ่งมาแค่นี้ก็บุญละ จำไว้พี่เพราะว่าไอเรียมันไม่ใส่แบบเขามันเสียสล็อตฟรี พี่ผมมีอีกหนึ่งคำถามพี่ว่าสตอรี่วีเวอร์7เนี่ยพี่ว่าสีอะไรดีสุด สีฟ้าวันนั้นผมไปเล่นสตอรี่วีเวอร์7เหมือนกันนี่แหละผมเจอแดงเขียวอ่ะไอ้ที่ผมตีมันไม่ตายเว้ยตายมันชุบขึ้นมาใหม่ไงมันชุบขึ้นมาหน่อยอ่ะไอ้ที่ผมแพ้ผมงงมากเลยแม่งลอกไป42ฉันว่าเอาคุณน่วมผมจะอยู่ถึงอัพเวล9กดแพ้เลยก็ได้ครับถ้างั้นนะเอาโปรแล้วกันเจนได้เลยเอาโปรแล้วกดแพ้ได้เลยเฮ้ยพี่ไอ้อุปากโอ้ย42ตัวเลขแม่งบาดตาบาดใจจัดถ้ามันเป็นอาร์คแองเจิลสตาร์ฟนะโดนน้ำไหม้อะพี่โดนน้ำไหม้ถ้าเป็นอาร์คสตาร์ขึ้นมาเมื่อกี้รู้สึกแม่งไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องเล่นเอวะแม่งเนี่ยแม่งสเกลแม่งสู้ตัวเอดีไม่ได้อะพวกนักเวทโอเวอร์ไทม์โดนเอดียิงร่วงหมดเมื่อไหร่เขาจะบัฟไปคอมเวทสักทีอะคันนี้เดี๋ยวนะบัฟลักมาแล้วนี่8มันทำยากอ่ะผมว่าหัวมันไม่เก่งอ่ะมันต้อง8เท่านั้นถึงมันจะสู้ได้อ่ะเรียกว่าแต่หน้า3ได้ตาคานิสมาใส่ให้มูมูอ่ะโคตรโหดตอนแรกอะอาร์คเมน3มันก็เป็นอาคานิสแหละพี่แต่แม่งไม่คุ้มเท่าไหร่หรอกเพราะผมยังเวล7อยู่ตอนนั้นนะยังโลไม่ฮิตเลยยิงแรงหน่อยถ้ามันพูดได้อะพี่มันก็ได้จะบอกว่ากูยิงแรงได้แค่นี้
เฮียฟอร์จูนเฮียตาไม่มาสัตว์น้องฟูมิสวัสดีครับ วันนั้นแม่งแจ็คพอตอะหาตามาในออกเมนต์2 รอบ เหลือเชื่อ พี่อิงพี่ไม่มีไอเทมกันเวทเลย มีแต่เลือดกระกอกขอวินสติ๊กแล้วค่อยอัพเวลได้เปล่า เหลือ5โหดครับ พร้อมบาทยังโหดอยู่ ตัวเล็กลง 50%สแตทอะไรมันลดปะวะ ไอพี่มันแค่ตีเร็วขึ้น 50% โอ้ ไอตีเร็วขึ้น30%ดูไอเวลาตอน โหดอยู่นะ โหดที่ โอ้ยแล้วกูมาเจอมันเรีย3 ใจเย็นทุกคนอย่าทุบกัน เก่งเลย เฮียโบเคนสัตว์ปีเรีย3 พี่อิงพี่ทุกมาอย่างนี้เรียแตก 2 เว้ย ของ 2 บ้าน เว้ย โค้ด อีกทีนึง ที่ 2 ไว้กัดน้อย พรุ่งนี้มี3 โมงนะครับ 3 โมงบีทกับทารอนพลาดไม่ได้ แล้วก็เปเปอร์เล็กกับอีวันครับ เฮ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้มันแมตช์มันฟิกมาแล้วบอกว่าวะเนี่ยแต่ละคู่แบบไอ้ยาบีททารอนอะแล้วอีกคู่หนึ่งเป็น2 พี่น้องซูซันโตอะไอ้เหี้ยทำไมมันอะไรวะล่ะ เขาน่าจะจัดมาแบบนั้นหรือเปล่าพี่ ว่าไทยเจอไทยพี่น้องเจอกันอย่างเงี้ย เอาสรุปว่าออกมาแล้วเหรอรอเล่นอยู่ทวินเทเลอร์รักโคตรเขาบอกโคตรโกง ใช่พี่ทวินเทอร์เลอร์เอาออกไปแล้ว อะไรวะ เพราะมันบั๊กพี่เขาบอกมันบั๊ก เอาบั๊กยังไงครับนี่อยากเล่นถ้วยชาหกว่ะ แต่ผมพี่ต้องมีไอ้เนี่ย โอ้โหรอบนี้แพ้ ถ้าเล่นถ้วยชาหกอีก2 ตัวต้องอะไรอ่ะไอตัวแท้งของโกและตัวหนึ่ง3 บาทอ่ะ ไอ้นี่ไงไอ้ถ้วยไงพี่ถ้วยอีกอันหนึ่ง ไม่2 ตัวใส่อะไรอ่ะเกตลินกับไอ้นี่หรอ เอ็ดลินกับไอ้ตัว5 บาทไงนี่เลยนะ มันต้องเคทลินกับตัวโกส3 บาทดิมันได้อาคานิตอีก1ไงอ๋อไม่ต้องเลยนี่หว่าอาคานิตเป็นไอ้นี่เลยนี่หว่า มันใส่อะไรดีซินไม่ใช่ดิไอดีซันได้พี่ มิสด้ามันถ้วยอยู่แล้วอินด้า
จะชนะแล้วเท่ๆไม่เจอลิเลียสามเกม ฟังเลยอัด ว่าไงพี่ ถ้าเว่ยสมมติถ้าตัว5 บาทมันมีตอนนี้มันมี3 6มันมี9 ตัวแล้วเว่ยมันยังวาดได้อยู่ไหม คือ9 ตัวแล้ว ใช่ตอนนี้คือมี9 ตัวคือเขามี6พี่มี3ไง ไม่แน่ใจพี่ ผมไม่ได้เล่นเว่ยบ่อยขนาดนั้นอะต้องลองถามพี่อิงว่าว าด วาดใช่ไหม หมายถึงวาดออกไม่ออกนะ ใช่ผมอยากรู้ว่าผมอยาก ออก รู้ว่า หมดออกหมด ไม่รู้ว่ามันยังวาดออกอยู่ไหม วาดออก แต่แพ้แล้วสิทำที่เรือ3 ดาว เคยลองฟอร์จูน9ใหม่ไปดูคลิป YouTube ล่าสุดเลยครับ แปะลิงก์นะครับ นั่นแหละครับผม อ้าวโทรมาอย่างนี้ รอฮีอะไรอ่ะ เพิ่งลงไปอ่ะน้องเราจะพี่เถียงเอาคนดูอยู่ว่า9ใช่เหรอ เขาบอกคอมลับเอ้าเบื่อเฉยเลยงงวะ ก็พี่โกงอะ โคตรโกงอะ พี่เอ้ยโกงอะมีแต่คนโกงใส่กันเสียใจปะ เปลี่ยนดิหนุก นามยังเก่งอยู่พี่ มันไม่ได้ปรับเลยปะ ใครนะ นา ถ้าเล่นนารีโลแบบนา3อะไรเงี้ย มันต้องได้นาไวๆวะพี่ว่า คือมันต้องได้อาร์เมนต์ตอนนี้รู้พี่ มันไอ้นี่สแต็กมันโกงอ่ะคือถ้าได้หลังๆมันไม่เก่งมันต้องได้สแต็กเยอะๆถึงมันจะเก่ง โอ้ไม่ไหวดิพี่ชายเว้ยตาคือทันแล้วเว้ยไอพี่เอยทันละ มันคิดอันสี่ตีโดนดาเมจแล้วแจกตังค์เอาใช่เหรอ เหมือนรอทำไมอ่ะทำไมไม่เห็นเซนไปเซี่ยงไฮ้อ่ะ ใช่เหรอสตรีมเทนถามโอ้โหถึงจะต้องพักยาวเลยเหรอ
เก็บได้ใช่ไหมแต้มสุ่มน่ะ ไม่น่าป่ะพี่ มันเขียนว่าให้กับคุณในรอบนี้อ่ะ ไม่ได้พี่ถ้าเป็นเคทลินไม่ได้ มันเคทลินไหม ต้องมีไออีกตัวหนึ่งอะที่ได้อะ ให้แม่งหน้าย้ายไปเล่นทิกสเตอร์ผ่านตัวไม่ออกดีหรออุ้ยโอ้ที่ทำไมกูไม่เอาตัวเมื่อกี้มาวะที่ละเอียดมาวะไอ้เหี้ยทำอะไรวะเนี่ยตัวโค้ดเต็มเลยมึนจัดกูโกดีโลเหรอพี่โกดีโลเหรอ Never a dull moment. Death is not always a release. คนเล่นไอ้1 บาทรีโลไอ้เฮเวอรี่อ่ะตัดตัวเดียว โอ้โหพี่เขาขยันผสมของเร็วจังวะสวยดีงี้ Never a dull moment. แค่แล้วครับ3 โมงน้องแอลคันนี้ครับผมใช่ตอนเสร็จสุดท้ายทำอะไรไม่ถูกโลกลากไปหมดโหน่าเล่น Exalt จัดอะได้อะไรมาสีทองเมื่อกี้ให้รองเท้าเรามาพี่
ฮะ ไม่ได้อะไรเลย มันเอามาหลอกเฉยๆเพื่อกะ รองเท้ามีก้างปลาพี่ที่ไม่ได้อะไรเลย แบบเอาไมาให้เห็นเฉยๆว่าแบบจะให้นะ แต่ก็ไม่ให้ เกลือเอาง่ายๆคือเกลือ โอ้โหเอาตัวนี้มาแป๊บเดียวฮิวปุ้งเลยวะ แล้วก็รีโอหิวแรงด้วย ของเลยเปล่ามันเลยแพ้ครับน้องเซราลอดอุ้ยสไนเปอร์เจ็ดลินตัวเดียวตัด2 ตัว ไอเชนมันเนิร์ฟแล้วอ่ะ กับเอลีอ่ะถ้าเอลีมาไว้ให้เอลีถือของดีกว่าปะ ใช่พี่อีลีถือถ้า2 ดาวก่อนผมว่าควรให้ตัวนั้นซื้อของก่อน แต่ไม่มันอยู่ที่พี่ว่าพี่จะเล่นอะไรอ่ะ ถ้าพี่เล่นรีโล6ใช่ไหมพี่ก็ต้องใส่เชนอยู่ดีเพราะเชนมีโอกาส3 ดาวมากกว่า แต่ถ้าพี่เอาแค่2 ดาวแล้วพี่ขึ้น8อ่ะใส่อีลีดีกว่า อันนี้คือมันอยู่ที่พี่เลยว่าพี่จะเล่นอะไร คือถ้าพี่ทำ3 ดาวทุกตัวพี่ที่เป็น2 บาทกับ1 บาทใช่ปะยังไงอ่ะเป็นพี่ไม่พออยู่แล้วพี่ยกเว้นแบบจะ3 ดาวไวตัวหนึ่งอะ คืออยู่ที่พี่เลยว่าพี่จะเล่นแบบไหน จะเล่นไป8หรือว่าจะอยู่แค่6 กูเล่นตัว1 บาท จริงๆแล้วนะ มันไม่ได้อยู่ที่พี่หรอกมันอยู่ที่ว่าเกมมันจะให้หรือเปล่า ใช่แต่ถ้าพี่เรียกอันนี้2 บาทแล้วพี่ก็ต้องอยู่2 บาทแล้วแหละก็ต้องไป6แล้วแหละ ถ้าผมเล่นตัว1 บาท1 บาททั้งบอร์ดเลย3 ดาวไปแล้ว3 ตัวโคตรทำร้ายจิตใจ โอ้โหวาดแมนดีว่ะ ของดรอปมา3 ชิ้นให้เกาะมา3 ชิ้นดีก็ไอเกาะปกติ2ไอบัมเบิล2อ่ะอีกชิ้นหนึ่งที่เอาไปทำมันซันไฟหรืออะไรก็ได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่ แต่คือจะเล่นโยนนี้อ่ะดิปัญหาคือจะเล่นโยนนี้แหละ
เหี้ยสแลมของก็แล้วอะไรก็แล้วแพ้อะไรวะอยากเพื่อความมั่นใจว่ามันมีคนเล่นใช่ไหมโอ้โหเฮเบอรี่ลีโลดูคาเซ่พี่ดูคาซิงมันตีดิผีมันกัดแรงอะดิเนี่ยเว้ยตัวดาเมจไม่มาแต่ตัวแท้ง พี่ถือเคสลินเท่ากับผมเลยแหละขาดคนละ2 ตัว ขายสิครับแย่งกันทำไมต้องทำพี่ไม่งั้นดาเมจไม่พอพกมาเอาตัวเดียวมันปิดไม่ได้พี่ใช่ไม่ได้ ตัวแกรี่พี่ยังดูปิดได้มากกว่าผมเลยแค่หาของแข็งอย่างเดียวก็พอพี่ก็ชนะละแต่ต้อง3 ดาวแล้วเด้อคิดโคตรหนักอ่ะเหี้ยหรือว่าให้เคสดินน้องกัดอยู่วะเคสลินบาทเดี๋ยวมันทำ2 ดาวได้2 คนใช่ปะน่าจะถึงนะพี่ถ้ากูเวล7เพราะว่าภูเท่าเดิมผมเจอเซนหน้าไป5 ตัวพี่เลยจากอาร์คเมนต์อะมีเพนโดล่ามาอีกไม่ใช่ละของอุ้ยเฮียอิงชาโดว์สัตว์บาทหนึ่งมี20มึงขายแจ็คไปแจ็คมาแล้วผมขึ้นมาเวล7แล้วเผื่อไม่เจอนะสไนเปอร์เคสลินเนี่ยและอาร์คเมนต์แม่ง อะไรลงไปอยู่เด้อชอบว่ะชอบคนที่รัดว่ะโจกาตัวใหญ่ไปหรือเปล่าไอโจกากัดตัวใหญ่ไปหรือเปล่าเลือดอย่างน้อยหนามตัวใหญ่ไปหรือเปล่าโอ้แล้วพี่เอ้ยโคตรสวยพี่เอ้ยต้องโลแล้วพี่เกือบไปเฮียเกือบไปเกือบไม่ได้อยู่ชีวิตรอดขอเคสลิน2 ตัวได้ไหมซื้อ3 บาทไว้ตัวหนึ่งก็ดีนะเผื่อมันเป็นดาวมาอีกตัวหนึ่งซื้อละซื้อให้มันเป็น2 ดาวพี่
ในนาพี่อะแล้วไปลุ้นเอาว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่าแต่ผมว่าแยกกันอ่ะดีแล้ว เพราะว่าพี่เอ๋ยมันขาดอย่างละตัวไง ขอให้ถูกตัว จะเป็นตัวอะไรก็ได้ ชอบวันนั้นพูดต่างของคนว่ะชอบว่ะทำ7 มิติได้เลยเอาไปทำไมนี้เอาไปทำไมนี้ ยี่กูน้ำมาทำไมวะจะ5 บาทมาสุ่มไหมจะเอาไปเฮมมอดไม่ได้ดูเขาผมเลยเป็นแทนโลภปะของไม่ตรงแต่จะเอาตัวมาสุ่มไปเฮมมอด พี่เอ๋ยจะไปอีชาโด7มันผิดตัวไปหน่อย โอ้ที่1แม่งยั่วมือดีป่ะ ไม่ได้อยากได้ของนะ ไอ แต่ แฮ เห็น น กูจะหยิบก็เลยหยิบตาม ไอหมัดแสงนี่มันแทงบัตรเตอร์ได้ใช่ปะ บัตเตอร์PT หมัดแสงคือมันชื่ออะไรวะมันไม่ใช่แอนออฟจะติดหรอมันเป็นชื่อหรอ อ๋อ มันสำหรับผมมันต่างกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วพี่ เพราะว่าบัตเตอร์อ่ะมันเด้งเกาะให้ป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่แต่ว่าของแฮนอจะติสมันไม่เด้งอะไรให้ไงมันเพิ่มดาเมจแทนเพราะงั้นผมว่าจุดประสงค์การใช้มันต่างกันตั้งแต่แรกอ่ะพี่ต้องเลือกว่ะมันไปแทนได้หรอวะชอบว่ะไอเรียจะทำให้ร้านค้า6 ครั้งทำเป็นของคุณประกอบด้วยยูนิตแบบเรียงทุกราคาอย่างละ1 ตัวก็คือพี่จะมีตั้งแต่1 บาทถึง5 บาทเรียง5 บาทแล้วพี่ก็ซื้อ5 บาทไปโลก็ได้ถ้าพี่ต้องใช้5 บาทขอเว้ยหน่อยเว้ยเพื่อพื้นที่ตัดเกาะเฮ้ยชอบว่ะคนเรามันดื้อรั้นดีว่ะเฮียละเซต2 ดาวเพื่อซื้อพี่ละขึ้น7เอาเซตลง ฮะซื้อ2 ดาวแล้วก็ขึ้น7เอาเซตลงมาแปะก่อน เซตสุ่มด้วยเอาดิ โอ้โหเอาดิพี่กูห้ามเอา2 ดาวสุ่มด้วยถ้าได้อูเดีย2 ดาวนี่คือเกมจบนะใช่โอ้โหปุ๊บอะไรอ่ะอุ้ยนี่ไอเรียไปหน่อยเดี๋ยวนะไอพี่เอ๋ยพี่อ๋อโทษก็ตกใจว่าทำไมพี่ไม่ห่วงทำไมพี่เจอ5 บาทอุ้ยเฮียได้ของแท้งแบบตึงอันนี้มันยังสุ่มอีกก็วะหรือว่าหมดละหมดแล้วพี่ไอ้กรอบม่วงหายแล้วเฮียไอเรียเฉยกู
โอ้ยยังไม่หมดเลย โอ้เพิ่งหมด โอ้จบเลยที่แม่งมาเสิร์ฟมาเป็นพระคุมหายแล้วจะขึ้นไอ้อิงเจ็ดได้ป่าวะ อันเนี้ยที่พี่ต้องกลัวคือเขาเจอกัน5 บาท 2 ดาวทุกบ้านแล้วพี่ อุ้ยมันอยู่กี่เทิร์นอ่ะกัดไอที่เรียง1 บาทถึง 5 บาทอ่ะ มันอยู่ถึงเทิร์นเมื่อกี้2เรียงกันหมดแล้วพี่ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะไอ้บ้านที่เล่นเรียกว่าอะไรวะไอ้บ้านที่มันเล่นคาซินอ่ะ มันมีโอกาสโลเพิ่มพี่ โอ้เขามาที่เบิร์ดทำไมมันเจอกันทุกบ้านทุกคราวเลยวะ เนี่ยเขาได้วูคองแล้วยังนี่ว่ะวูคองแล้วดีนะไอ้เชี่ยซื้อกักไว้ไม่งั้นแม่งวูคอง2 แตกเจ็บหนักแน่แต่คนอ้าวมีแต่ของแทงวะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน โง่เฮีย ตั้นออกอันหนึ่งโง่จับ
เร็วหน่อย โอ้เฮี ถ้าย 3อ่ะพี่ผมแตกเช่นแม่งสกิลทีเดียวผมหายแน่ อุนไดไม่มาสักทีอันไดไม่มาสักทีว่ะเอาแล้วนี่อ่ะขึ้น9หรืออะไรดีวะเนี่ย พี่เราลงอิงชาโดว์7ไม่ได้อีกเหรอ ก็มันไม่มาเนี่ยจะตาหน้าแล้วกันอยู่อีกตางแตกเดียวนี้แม่งเอ้ยชนะคนอื่นเขามาตั้งนานมาแตกเขาโยนนี้ โคตรโกงอยู่นี่ แล้วกูว่าเทรนตั้งนานเทรนมาในบอร์ดให้ซื้อ เอาไว้ออกชาโดว์7แล้วนี่โอ้โหไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่แต่ละตัวคือถ้าของไอชิ้นที่แม่งแจ่มๆแม่งมาอยู่กับเชนนะได้เล่นอยู่โอ้โหอิงชาโดว์7กูทีมดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้3 โมงนะครับเดี๋ยวไปพักก่อนถ้าพรุ่งนี้ต้องมาไวนะครับฝันดีทุกคนนะครับใครยังอยู่นะครับเจอนะครับทั้งทวิตทั้ง YouTube นะวันนี้ใช้ทวิตยิงเครื่องหลักอะครับและเครื่อง YouTube อะ YouTube เป็นไงบ้างคนดู YouTube เป็นไงบ้างวันนี้
เจอนะครับวันนี้นะครับวันนี้น้องพันคุณรูบี้ผลน้ำโพดนะครับ เดี๋ยวไปเช็คภาพก่อนไปครับผม